Софрон Данилов «Барымаҥ да, кубалар» роман. Бастакыта. Да, да, өйдөөтүм. Партия Тэҥкэли оройуонунааҕы комитетын бастакы сэкирэтээрэ Кэрэмээһэп Мэндэ Семенович телефон трубкатыгар саҥарда. Бары дьаһалы ылыахпыт. Бары Кинини ситэ этиппэккэ туруупкаҕа хойуу куолас кутулунна, ол саҥа дорҕооно улааттар улаатан телефон мембранатын тоҕото көтүөх айылаахтык хардьыгынаата. Секретарь трубканы ыга туппут тарбахтара улам туртайан бардылар. «Истэбин. Кыбартаал государственнай былаана туолуо». Кэрэмээһэп хаҥас илиитин адаарыспыт тарбахтарын хомуйа тутта. «Толоруохпут». Телефоҥҥа тугу дииллэрин иһиллээн тохтуу түстэ уонна иккиһин күүскэ эттэ. «Эрэннэрэбин. Мэндэ Семенович кэпсэтии бүттэр да турууппатын туппутунан илиитин түһэҕэр уурда. Ыарахан сүгэһэри көхсүгэр уурдарбыттыы, кириэһилэтигэр эбии ньыкыйан баран үөһэ тыынан кэбистэ уонна иһиллэр-иһиллибэттик ботугураата. Дьэ, балаһыанньа. Онтон сүүһүгэр түспүт баттаҕын өрө сыҕайыахтыы, илиитин төбөтүгэр илдьэн иһэн телефон турууппатын кэм да туттан олорорун көрөн, бэйэтэ да бэркиһээн, көхсүн этиттэ, трубкатын өс саҕа буолбуттуу телефон аппаратын үрдүгэр талыр гына бырахта итиэннэ кириэһилэтин халбарыччы анньан остуол кэтэҕиттэн тахсан кэтит кыһыл көбүөр дорожкалаах кабинетын иһигэр оргууй төттөрү-таары хаамта. Мэнди Семенович партия обкомун секретарыныын кэпсэтэригэр көмүһү сууйуу былаана тохтор кутталламмытын субу эрэ билбит курдук өйдөөтүм диир да өйдөөбүтэ ыраатта. Ыам ыйынааҕы былааны 9 бырыһыанынан толорботохторо. Бу ый былаана ааспыттааҕар быдан улахан. Билиҥҥи туругунан ол эмиэ туолбат кутталлаах. Кэлэр ыйдар киэнэр өссө үрдүк. Сыллааҕы былаан дьылҕата бу үс ыйтан тутулуктаах. Быһаарыылаах ыйдар. Кэрэмээһэп түннүк аттыгар тохтоото. Кини дьиҥэр тэйиччи эрээри субу баардыы бөһүөлэк иккилии мэндиэмэннээх үрүҥ таас дьиэлэрин үрдүгэр саба нөрүйэн турар чыпчаала көҕөрө тунаарыйар үрдүк хайа арҕаһын одууласта. Ол хайа үрдүттэн бу бөһүөлэк тутуулара быыкайкаан тооромос кэриэтэ көстөллөрө буолуо. Дьон эмиэ төһө да бэйэлэрин оччо-бачча улахаммыт дии сананаллар, эмиэ кыракый кымырдаҕас курдук кыймаҥнаһан эрдэхтэрэ. Айылҕаҕа да, олоххо да барыта оннук ээ. Бэйэҕинээҕэр үрдүкү мэлдьи улахан буолан көстөр. Бэйэҕинээҕэр алларааҥҥы мэлдьи намтыыр, кыччыыр. Тэҥкэли Саха сирин биир бөдөҥ хотугу оройуона. Манна дьон былыр-былыргыттан Муустаах байҕалга түһэр иҥсэлээх сүүрүктээх өрүс салааларын батыһа улуу сис хайалар быыстарыгар олороллор. Урут салгын суола үөскүү илигинэ Якутскайтан Тэҥкэлигэ атынан табанан эрэй бөҕөнү көрөн ый кэриҥэ айанныыллара. Ону да айаны-сырыыны кыайар дьон. Аны самолетунан аҕыйах чаас көтөн кэлэҕин. Былыр бу дойду күндү кылааннаах түүлээҕэ сөҕүмэр байымынан, табата бөдөҥүнэн, кыһыннары хаһыыга сылдьар сылгыта эмиһинэн тулуурдааҕынан сураҕырара. Билигин Тэҥкэли республикаҕа эрэ буолбатах, бүтүн Сойуус үрдүнэн атынынан биллэр көмүһүн промышленноһынан. Хайдах? Дьаһал ыларга дьэ саҥа тэринэ сатыыгыт дуо? Баччааҥҥа диэри тугу санаан олорбуккутуй? Кэрэмээһэ попком секретарын тимир-тамыр куолаһын кулгааҕар эмиэ истэ түстэ. Үнүрүүн кэпсэтэригэр арыый сымна соҕус этэ, холбоһуктар сводкатын тиэртэхтэрэ. Холбоһуктар сводканы тиэртэхтэрэ. Кураанах дьаһал наадата суох, былаан туолара наада. Былаан туолуохтааҕын мин билбэппэр дылы. Чэ, ол эрээри киниэхэ да кыһалҕа ээ. Киниттэн Москва эмиэ модьуйан эрдэҕэ. Мин бириискэлэһэр директордарыттан, паркомнарыттан модьуйарым кэриэтэ. Сөпкө модьуйар барахсаттар кыайбаккытыгар тиийбиккит диэн аһыныа төбөбүтүн имэрийтэлиэ этэ дуо? Государственнай былаан мүччүрүйбэт сокуон. Ону толорбот дьону кытта итинтэн атыннык кэпсэтиэххэ сатааммат. Өссө итиннээҕэр ордук хабардык кэпсэтиэхтэрэ турдаҕа. Кырдьыга да мин толорумуум, эн толорума, кини толорботун оччоҕо государствобыт иэдэйэр буолбат дуо? Былаан. Былаан улаханыын Улаханын улахан да кэрэмээһиптээх суоттааһыннарынан күүһү-уоҕу түмэн, кыаҕы барытын туһанан үлэлээтэххэ туолуон сөп этэ. Комбинат салалтата даҕаны оннук саныыра. Быһаас оройуон партийнай хаһаайыстыбаннай актыыба да оннук уураахтаабыта. Ол мунньахха биир да саарбахтыыр саҥа иһиллибэтэҕэ ээ. Кэрэмээһэп сонньуйда. Саарбахтааччы да саҥарбата ини, саҥардар да самнара охсуллуо этэ. Былааны кумааҕыга суоттаан толорор дөбөҥ, буору суурайан толорор күчүмэҕэй диэччилэр. Ол былааны оҥорбут дьону критикалыахтарын баҕардахтарына. Былаан санаабычча халлаантан хаба тардан ылыллан оҥоһулларыгар дылы. Инньэ диэн айаҕаланааччылар. Былаан разведка бигэргэтиллибит сыыппараларыгар олоҕурарын оройдооботтор. Тэҥкэли оройуонун бириискэлэригэр көмүһү сууйуу былаана эмиэ оннук оҥоһуллубата. Ханнык да салайааччы туолбата, эрдэттэн биллэр былааны ылына сатаабат ини, тэҥкэлилэр да толоруохтар этэ. Ону баара оройуон, оройуону ааһан республика биир саамай улахан бириискэтигэр Чагдаҕа көмүс көһүтүллүбүтүнээҕэр лаппа аҕыйаҕа иэдэттэ. Разведка кумахха баар көмүс бырыһыанын үлүннэрбит диэн этиллиэ да, былааны тохпут буруйуҥ онтон син биир чэпчээбэт. Ааспыт бээтинсэҕэ комбинат көмүһү сууйуу сводкатын холбоһукка ыытыаҕыттан Кэрэмээһэп өссө тугу дьаһаныахха сөбүй диэн саныы сатаата да, бириискэлэр салайааччыларын кытта сирэй көрсөн да, телефонунан да модьуйуулаах соҕустук кэпсэппититтэн ураты күттүөннээҕи тугу да тобулбата. Бириискэлэр күннээҕи үлэлэригэр итэҕэс-быһаҕас кэм да элбэх эрээри, оҥоһуллуохтаах барыта оҥоһуллубукка дылы, ол үрдүнэн былаан туолбат кутталланна. Кутталланна диир өссө дубук, туолбата чахчы билиннэ диэххэ сөп, өскөтө чагда бириискэтэ арыый өлгөм көмүстээх сиргэ кэтиллэ түспэтэҕинэ. Эрэннэрэбин. Кэрэмээһэп ити тылы олус да бигэтик саараҥнааһына суох эттэ. Сөкүүндэ аҕай иннинэ ити тылы итинник судургутук этэр санаата суох этэ ээ. Ардыгар тыл киһи баҕатыттан тутулуга суох бэйэтэ төлө көтөн тахсар баҕайы дуу. Эрэннэрэбин. Итинник судургутук этэн кини бэйэтин бөрүкүтэ суох өттүнэн көрдөрбөтө ини. Суох-суох кини ити тылы этэн алҕаһаабата. Бу түгэҥҥэ кини этиэхтээх тыла суос-соҕотох ити тыл этэ. Ити тыл киниттэн обком секретара күүтэрэ. Ити тыл этиллэрэ киниэхэ бэйэтигэр даҕаны наада этэ. Дойду киниэхэ эрэнэр, партия киниэхэ эрэнэр, ол эрэли толорбокко кини республикатын түһэн биэрэр бырааба суох. Кини бу сүҥкэн эрэли хайаан да толоруохтаах, толоруохтаах. Хара буорга умса хоруйдар да толоруохтаах. Мэндэ Семенович дьулурҕатык хамсанан кириэһилэтигэр тиийэн олордо уонна остуолун дьааһыгыттан хас да илиис кумааҕыны таһаарда. Бириискэлэр көмүһү сууйар учаастактар. Секретарь сводка кэрискэтин ааҕан истэҕин ахсын ол сводка сыыппараларын кэтэҕэр турар дьон субу көстөн кэллилэр. Арҕас бириискэтин директора бүрэ көрүҥнээх аҕамсыйбыт осетин Мурат Георгиевич Кайтуков тараҕайсыйан эрэр төбөтүн имэриннэ Кацо мин сүгэһэрим саамай критическэй кирбиитэ кирбиигэ сылдьар биир грамм эбиллиэ бүттүм Томтой бириискэтин быһаас оһолломмут директорын солбуйан олорооччу кылаабынай инженер өссө сэрии иннинэ Алдаҥҥа үлэлээбит саха биир бастакы горнай инженера Петр Петрович Бэстиинэп күҥҥэ сыраллан, тыалга оҕустаран чороччу хаппыт, 70-тан тахсан эрэр эрээри, өссө да тэтиэнэх киһи, көрдөһүү-күһэйии бэдинэн биир-икки тылы ыган таһааран баран илиитин нэлэс гыннарыа, Томтор эбэ хотун биэрдэҕинэ толоруохпут, биэрбэтэҕинэ кини тыла эрэ итинник. Дьиҥэр ол эбэ хотунугар ытыһын тоһуйан эрэ олоруо суоҕа, тыаһа-ууһа, айдаана-дарбаана суох сылдьан туох эрэйиллэрин бүтүннүүтүн оҥоруоҕа. Маарыннаһар майгыннаах эрэ дьон ордук тапсаллар диир алҕас быһыылаах. Бириискэ сирэйдээх директора түөрт уончалаах украинец Александр Николаевич Кравчук саанан дьүһүнүнэн да, быһыытынан-таһаатынан да кылаабынай инженерэ Бэстиинэптэн чыҥхатын, сааһынан отучча сыл балыс, кырылас кумахтаах чагда саамай үрдүк чабырҕайыгар үүнэн кынтайан турар бэс курдук дьуру-дьурлугур таһаалаах, сып-сырдык сэбэрэлээх. Чэ ол сааһа дьүһүнэ буоллун даҕаны. Майгытынан адьас ураты ээ. Саҥаран-иҥэрэн куппут-симпит, сүүрэн-көтөн элэстэммит Кравчук киһитэ биир эмэ тылы сибигинэйэ былаан этиэр диэри сүүс тылы субурутар. Киһитэ аҕыйахта атыллыар диэри төһө эмэ сиринэн эргиччи сүүрэн кэлэр. Ол гынан баран кинилэр курдук сөбүлэсиһэр, итэҕэйсэр, эрэнсэр дьон бу күн сиригэр бука аҕыйахтара буолуо. Автомобиль катастрофатыгар түбэһэн оһоллонон Дьокуускайга атаарыллаары сытан көрдөһөр көрдөһүүтүн көрдөһүүтэ диэн биир этэ. Миигин Петр Петрович солбуйдун. Былырыын Бэстиинэби эдэрчи киһинэн солбуйар туһунан тыл көтөхпүттэригэр Кравчук кыыран боотурҕаан кэбиспит этэ. Мин директордыырым тухары ити туһунан тыл быктарымаҥ. Табалаах хаһаайына сааһынан директордар директордартан барыларыттан эдэр эрээри барыларыттан бөдөҥ-садаҥ көрүҥнээх омуннаах-төлөннөөх нуучча бухатыыра Евгений Витальевич Кудрявцов прибой бөппүрүөскэ аһыы сытынан тыынна. Түксү, бу туох аатай мэлдьитин муҥ кыраайынан сылдьар диэн мин мантан анта биир да мүнүүтэни тулуйбаппын. Киһилии холкутук, кэмигэр утуйан, кэмигэр туран киноҕа, театрга сылдьан үлэлиэхпин баҕарабын. Түксү, босхолоон бу аат. бурҕалдьытыттан. Онтон эппит тылын дорҕоон сүтэ илигинэ нөрүс гынан, «Бэйэ эрэ, тугу оҥорботоххут диэтигит?» Чагда директора Игорь Гаврильевич Русаков нуучча дьонун холкутун сымнаҕаһын барытын иҥэриммиккэ дылы мэлдьи мичээрдии сылдьар, төһө да хоруннар хойуу кытаанах түүнэн саба үүммүт сирэйдээх киһи туох эрэ үөрүүлээҕи этэрдии унаарытыа. Бэйэбит разведкабыт эмиэ чинчийэн көрдө, өтөрүнэн көмүс эбиллэр сибикитэ суох. Дьэ сити, Кэрэмээһэп субуоткатын халбарыччы аста. Көр-көрүмэ эбии кыах, эбии резервэ көстөр сирэ суох. Маны этэн эрдэхтэрэ, төбөҕүттэн үөһэ ыстаныаҥ суоҕа диэн. Ол эрээри Тэҥкэли көмүсчүттэрэ төбөлөрүттэн үөһэ да ыстаныахтаах кэмнэрэ кэллэ быһыылаах. Оччотугар эрэ сатанар. Уонна ону ким да буолбатах Мэндэ Семенович тус бэйэтэ тэрийдэҕинэ сатанар. Дьэ хайдах? Син дуо? Ыйыттар даҕаны хардатын күүтэ турбакка кыһыл дерматин паапканы кыбыммыт үрдүк уҥуохтаах нуучча дьахтара остуол диэки дьоролдьуйда. Быһыытын-таһаатын кистээбэт эрээри киһи хараҕар быраҕыллыбат сиэрэй платье көстүүм, аҥардас үлэ эрэ туһунан саныырдыы боччумнаахтык ону ааһан кыраҕы Кыраҕа ымыттыбаттык туттубут дьүһүнэ дьахтары биллэ сааһырдара. Оттон үрдүк хобулуктаах туфлялаах дьулугур атаҕа толору соҕус бэйэтигэр ордук синньээн көстөр синньигэс биилэ, мыччыстаҕастааҕа биллибэт өссө да суһуктуйа илик ис киирбэх сирэйэ улаханнык эдэримситэрэ. Дьахтар үчүгэйкээнин бэйэтэ да билинэр быһыылааҕа, ол кини хааман иһэр быһыытыгар да өтө көстөрө. Үтүө сарсыарда, Мэндэ Семенович. Үтүө күн, Нина Павловна. Дьахтар паапканы аһан секретарь иннигэр уурда. Бүгүҥҥү почта. Кэрэмээһэп санаата өссө да телефонунан кэпсэтиититтэн арахсыбакка саҥата суох олорбохтоото. Чэ сөп, хайдах диэн эмиэ санаан иһэн төбөтүн хамсатан кэбистэ. Чэ бэйи кэнники. Кини паапканы чугаһата тарта. Муннугар эмискэ сибэккинэн үтэ үүммүт алааска көтөн түспүттүү дыргыл сыт билиннэ. Кэрэмээһэп өрө көрө түстэ. Үнүрүүн Чагдаттан иһэн аара Чабыда алааска тохтообуттарыгар Зорин туох диэтэ этэй? Тугуй, Мэндэ Семенович? Секретарь саҥата суох утары көрөн олордо, дьахтар боччумурбут дьүһүнэ ахсаан, иэдэстэрэ тэтэрэн, кулгаахтара кытаран бардылар, тэпсэҥнээн паркеты кыычырҕатан иһэн, остуол уһугун диэки сыҕарыс гынна. Тугуй? Онтон секретара кинини көрбөккө, кинини халты аһаҕас төннүгү көрөрүн өйдөөн эмиэ төбөтүн кыҥначчы бырахта, иэдэһэ моонньу туртайан бардылар. Кэрэмээһэ биллэ-биллибэттик үөһэ тыынна, кумааҕылары Арыйталаан көрүөхчэ гынан иһэн паапканы сабан лап гыннарда. Маны кэлин көрүөҕүм. Миэхэ ким эмэ наадыйар дуо? Бары наадыйаллар. Хаһыат редакторын иккис секретары секретарга ыыппытым инники ыстатыйатын көрдөрөөрү гынар. Төрүт сопхуос биригэдьиирин Нектигаевы тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар ыыттым. Тоҕо киирбит? Ветвраһы таһаараары. Сөп-сөп. Поселок советын председателэ Зуппоҕа уу баһар массыынаны райком бастакы секретара булан биэриэхтээх үһү. Ону райсовекка ыыттым. Киһиэхэ барытыгар бастакы секретарь наада. Ефрем Тихонович саҕанааҕы курдук. Кэрэмээһэп көхсүнэн титтэ. Райком урукку бастакы секретарын күлүгүрдэ соҕус ахталларын сөбүлээччитэ суох. Дьахтар кыратык тохтуу түһэн ылла да өһөспүттүү ордук чиҥ тымныы куолаһынан саҥарда. Сыл кэриҥэ ааспытын үрдүнэн үөрэнэн быстыбаттар, ничего үөрэниэхтэрэ. Үчүгэй, Кэрэмээһэп сөмүйэтинэн остуол тааһын табыгыратта. Соччо үчүгэйэ суох да буоллар дии санаата иһигэр, ити кини бэйэтэ олохтообут бэрээдэгэ бары бастакы секретарь айаҕа хамсыырын кэтэспэтиннэр, хас тустаах үлэһит ким да ыйытыытын күүппэккэ тустаах учаастагын бэйэтэ дьаһайдын диэн. Итинник бэрээдэк дьоҥҥо үлэлииллэригэр кыах биэрэринэн эппиэтинэстэрин үрдэтэринэн үчүгэй да, сороҕор наһаа түһэбит дуу, холобура төрүт биригэдьиирин көрсөн кэпсэтиэх хааллаҕа. Мэндэ Семенович итини көмөлөһөөччүтүгэр сымна соҕустук этиэн санаан иһэн дьахтар туохтан эрэ өһүргэммит сирэйин көрөн тутунна. Киирэригэр букатын атын настроениелаахха дылы этэ дии. Өйдөөн көрбөтөҕүм дуу, биитэр туохтан өһүргэннэҕэй. Дьахтары кытта үлэлиир эрэйэ бу ээ. Эр киһи буолар санаабыккын ол-бу эгилитэ-бугулута суох уун-утары этэн кэбиһиэх этиҥ. Оттон маныаха чэ ол эрээри толугураһынаан, аккуратнайынан, эҥкилэ суох үлэһит. Сибилигин миэхэ комбинат директора Зорин кэллин, итиэннэ кини барыар диэри кими да киллэримээр, истэбин. Чэ сити, Нина Павловна тугу эмэ сөбүлээбэтэҕинэ туохтан эмэ тэппи буоллан итинник байыаннайдыы истэбин диэччи. Дьахтар кэдэгэр көхсүн хамсаппакка дьирэлдьиччи хааман эрдэҕинэ Кэрэмээһэ паапкатыгар умса түстэ. Аны кыһыҥҥы түүлээх булдугар бэлэмнэнэр дьаһаллар тустарынан партия обкомуттан сурук, кэлэр сезоҥҥа былаан биллэ уларытыыһык, эмиэ ырычаахтаһыы бөҕө буолсу. Тыа булдунан олорботуҥ чахчы, кыыл иитиитин лаппа элбэттэххэ эрэ сатаныыһы. Ээ, бу үнүрүүҥҥү телеграммаҕа Госкомснаб эппиэтэ, һы, кыыл ферматыгар тимир сетка билиҥҥитэ суох, уу суолунан кэлиэхтээх, ол кэллэҕинэ ыытыахпыт диэбиттэрэ эчи холкуларын. Чэ, эмиэ ырыалаах олоҥхо эбит. Ол билигин суох хаһан кэлэн тарҕанар? Сибилигин наада этэ эбээт, хос эмиэ туруорсарга, ыгылытарга тиийиллииһи, хата бу үчүгэй соҕус иһитиннэрии көмүс комбинатыгар анаммыт массыына саппаас чаастарын гражданскай авиация управлениета аныгыс нэдиэлэни аһарпакка тиэрдиэм диэн эрэннэрбит. Тугуй доҕор бу? ССКП киин комитетыттан ээ сберкасса сэбиэдиссэйин үҥсүүтүн көрүҥ-истиҥ диэн ыыппыттар. Көр эрэ бу албыны, арыгылаан үлэтиттэн уһуллубутун критикалаабытым иһин иэстэһэн уһуллулар диэн кубарыппыт. Өссө маҥнайгы сүһүөх тэрилтэҕэ көрүллээт райком бюротун быһаарыытын иннинэ үҥсүбүт. Сымыйалаан бука туһамматым буолуо эбээт, Дьокуускайга пропагандистар курстарыгар үс киһини көрдөөбүттэр, кими ыытары чэ, пропагандалар бэйэлэр быһаарыахтара. Оскуолалар кэлэр үөрэх дьылыгар бэлэмнэрэ хаамыытын туһунан районно докладное сайын ортолосто да ким да кэм да наҕыллар эбит. Приемнай хоско дьахтардаах эр киһи саҥата өрө оргуйа түстэ. Эмискэ кабинет халҕана истиэнэҕэ охсулунна. «Гражданин!» Нина Павловна саҥата лыҥкынаата. «Гражданин буолбатахпын, табаарыспын, табаарыс Ершова!» диэбитинэн төрүкү өҥүн сүтэрбит эргэ күкээркэй плащтаах, тобугун ааһар остоох, элэйэн онон-манан үрүҥ чоҕурдаммыт күтүр улахан саппыкылаах киһи кабинекка көтөн түстэ. Товарищ Черканов диэбитинэн Нина Павловна тилэх баттаһа киирэн истэҕинэ кэрэмээһэп сапсыйан кэбистэ. Итиэннэ дорооболоһуох быһыынан утары турда. Киирбит киһи онуоха кыһаллыбакка илиитигэр тута сылдьар хортууһун балтыһах остуолга бырахта. Аны мэндэбит килбиэннээх сирэйин киһи миигинниги көрөн да абыраныа суох дии. Дуоһунастаах эрэ барыта хоһун ааныгар харабылланар идэлэнэн эрэр. Итинник буоллаххытына бар дьоҥҥутуттан тэйэр да инигит. Дьэ, Оччоҕо бүттэхпит диэн кэбиһиҥ, силиһиттэн арахсыбыт үүнээйи өр үйэлэнээччитэ суох. Кэрэмээһэп киирбит киһи хатыылаах тылларын кулгааҕын таһынан аһарда. Чэ, Тиит Турантаевич, олус айманыма, хайдах наар һуу-һаа курдук киирии-тахсыы айдааныгар олоруохпутуй? Чуумпуран үлэлии түһүөххэ эмиэ наада эбээт. Хата кэпсээ туох омуннааххыный үнүрүүҥҥү кэннэ? Эйин кытта атах тэпсэн сэһэргэһэ олорор соло суох диэтэр да Чараркаана плаһын кэппитинэн тирии бүрүөлээх дыгдалдьыгас кириэһилэҕэ олордон туката тимирчи түспүтүгэр түргэн үлүгэрдик ойон туран мас олоппоско сыҕарыйда. Сельпобутугар таһаҕас бырахтарар туһунан кэпсэтэ киирэ сылдьабын. Бу сарсыарда төннүөхтээх этим. Ону баара маарын гостиницаҕа утуйа сыттахпытына телефонна Телефоннаан уһугуннардылар. Хобороос Дабанова кыайан оҕоломмокко иэдэйбит үһү акушерка кыыс бэрт түргэнник операцияҕа оройуон киинигэр киллэриҥ диэбит. Ханнык Хобороос Кэрэмээһэп Чаркаанаптыын сэргэстэһэ олордо. Туй оттоон лыглыйа оҕонньор кыыһа. Күлүк Хобороос дуо? Ну-ну, директорым вертолет таах врачта ыыттара оҕус диэбитэ. Бу сарсыарданы быһа тылбын туора уоҕан сүүрэ сатаатым да тугу да ситиспэтим. Райздрав сэбиэдиссэйин суругун илдьэ врачтыын авиапорка тиийбиппитин кыккыраччы аккаастаан кэбистилэр. Доруобуйа харыстабыл министерствота укпут харчыта бүппүт үһү, онон босхо көппөппүт дииллэр. Сопхуос да төлүөҕэ иэс бара охсуҥ охсон кэриҥ дьахтар эрэйдэммитэ суукка кэриҥэ буолбут өлөрүгэр тиийбит диирбин төрүт аахайбаттар. Кыһыыта баара хаастыы, тайахтыы тахсалларыгар вертолет бэлэм, ыарыһахха буоллаҕына суох. Райсовет председателин үҥсээри гыммытым нэһилиэккэ тахсыбыт, онон бу эйиэхэ кэллим. Кэрэмээһэп саҥата суох туран остуолугар барда, телефон трубкатын ылан эрийдэ. Леонид Сидорович доо, Аарта совхозка ыарыһах дьахтарга санитарнай вертолету тоҕо ыыппатыгыт? Телефоҥҥа тугу эрэ элбэҕи өрүт үрдүгэр саҥардылар. Иһиттим, аны эн миигин иһит, диэтэ Кэрэмээһэп аа-дьуо. Туһата суох иэс көстүүлэргэ эйиэхэ быыбар биэрбиттэрэ саамай сөп уонна иһит. Аны чаас аҥарынан вертолет Аартыкка көтүөхтээх. Сибилигин врач тиийиэ, дьаһалы толорбуккун чаас аҥарынан мин көмөлөһөөччүбэр дакылааттаар. Сити курдук. Кэрэмээһэп трубкатын уурда, Чааркаанапка хайыста, вертолет билигин барыа. Хата, бу хаһыыта-ыһыыта суох түргэн дьаһал буолаарай, анарааҥҥыта оргууй ботугураабытынан турда. Нина Павловна, диэтэ Кэрэмээһэп селекторга, аны чаас аҥарынан санитарнай вертолет враһы илдьэ аартыкка көтүөхтээх, төннөрүгэр пуорка суһал көмө автомашината күүтүөхтээх. Баһаалыста итилэри хонтуруоллаа эрэ. Тиит Турантаевич эн ханналыыгын? Дьиэлиэм этэ. Оччоҕо бары Сэнина Павловна Тиит Турантаевиһы биһиги массыынабытынан пуорка тиэртэр. Сөп. Мэндэ Семенович, Зорин кэллэ. Киирдин. Тэҥкэли көмүһүн комбинатын директора Михаил Яковлевич Яковлевич Зорин хойуутук мэһиллибит буорунан симэн оҥорбукка дылы модьу-таҕа быһыылаах күлтэгэр соҕус харахтаах хотой киэнинии тордуохтаах муруннаах алта уончалаах киһи сэниэтэ суохтук дорооболоһон баран бу хоско өр буолар киһи быһыытынан кириэһилэҕэ дьиппинийэн олордо уонна Беломор бөппүрүөскэтин хаатын остуолга уурда. Кэрэмээһэп кыра оҕо эрдэҕиттэн Зорин аатын истэн улааппыта Горнай институту бүтэрбит эдэр инженер уол Хинньа Аҕа дойду сэриитин саҕана бу дойдуга кэлбитэ үһү. Бастаан утаа геологическай экспедицияларга сылдьыбыт, кэлин сааһыран, айаны-сырыыны ыарырҕатан комбинакка үлэлээбит, араас дуоһунаска барытыгар. Быһата, көмүскэ сыһыаннаах үлэҕэ кыратыттан улаханыгар тиийэ кини үлэлээбэтэх дуоһунаһа суох диэн ааттыыллар. Комбинат кэлиҥҥи директора эдэрси инженер киһи, старателлэр кэлиҥҥи директора эдэр это старателлэр артыалларын кытта туох эрэ бөрүкүтэ суох дьыалаҕа сөрөһөн уһуллан сууттаныаҕыттан 5 сыллааҕыттан бүтүн Тэҥкэли оройуонун көмүһүн промышленноһын дьаһайар. Директор буолумаары кырыйдым эҥин диэн аккаастанан чараахтаһа сатаабыта ылымматахтар, эдэр салайааччыттан саллыбыттара эбитэ дуу, үгүс уопуттааҕыҥ, сааһырбытыҥ эгэ эрэ үчүгэй диэбиттэр. Партийнай уурааҕынан моһуйбуттарыгар хайыа баарай сөбүлэһэригэр тиийбит. Михаил Яковлевич бу дойду сирин дойдутун аппатын хайатын үрүйэтин үрэҕин барытын ханнык баҕарар олохтоох киһиттэн итэҕэһэ суох билэр. Кэрэмээптээҕэр баҕас ордук билэрэ чахчы. Карта сурааһыннарынан буолбатах, тилэҕин тириитинэн. Көмүс бириискэлэрин үлэлэрин ымпыгын туһунан этэ да барыллыбат. Оройуон дьоно ортотуттан оҕонньоругар тиийэ бары кинини билэллэр, нэһилиэктэргэ кинини таас суорун диэн ааттыыллар кырдьаҕастар. Олоҥхо бухатыырын кэриэтэ билэллэр уонна ытыктыыллар. Оҕону кытта оҕо, дьахтары кытта дьахтар буолар боростуойун, эйэҕэһин иһин. Кэрэмээһэп былырыын бу оройуоҥҥа үлэҕэ кэлэригэр комбинакка Зорин директордыырын үөрэ истибитэ. Кини үгүс күчүмэҕэйи үчүгэй ыйы куһаҕан үчүгэй куһаҕан сыллары туораабыт баай уопута көмө буолуо диэн эрэммитэ. Кэрэмээһэп горнай инженер аатырдар да бэйэтин идэтинэн иккиэйэх эрэ сыл үлэлээбитэ ээ. Ол диэхтээн кини бүгүн даҕаны Михаил Яковлевич бу ыарахан балаһыанньаттан тахсары быыһы-хайҕаһы булаа ини диэн эрэх-турах саныы олордо. Кырдьыгы кистээбэккэ эттэххэ бу күннэргэ кини иһигэр кутуйах хаама сылдьар. Онтон Зорин холку бэйэтэ өссө холкутаабыкка дылы. Кини баҕар маннык балаһыанньаттан хайдах тахсары билэриттэн итинник буолуо. Михаил Яковлевич Якутскайтан обком секретаря Воронов телефоннаата былааны ыйыталаһар. Кэрэмээһэп телефонун кэпсэтиитин сымната соҕус сиэртэ. Зорин киһитэ эппитигэр кыһаллыбатах курдук иэдэс биэрэн олорон халыҥ уоһун сөртөччү туттан табах буруотун аргыый аҕай үрэн собулуннарда. Онтуката улам кэтирэн, убаан, хос ортотугар тиийэн сүттэ. Зорин өссө ыраатыннара сатаабыттыы хаста да төхтөрүйэн үрбэхтээтэ. Миэхэ эмиэ холбоһуктан атына диэн миигиттэн ыйыталаспаттар бигэтик эрэннэрэллэр эрэ. Тугу? Уһуллу уһулуохпут диэн Зорин бүппүт бөппүрүөскэтин төрдүгэһиттэн саҥаны уматынна. Эрэннэрэллэрин толоро оҕусталлар абырыа этилэр. Эн биһиги эн биһикки аанньанан уһуллубаппыт буолуо ээ, абыранарбыт саарбах. Ол баар ээ, Зорин улгумнук сөбүлэстэ. Атаҕыҥ адаарыйбытынан бардаххына да көҥүлүҥ. Чэ ити хаалын Михаил Яковлевич итэҕэли толорбокко уһуллуу партия иннигэр ыар буруй. Ама хайа коммунист итиниэхэ умсугуйа сытыаҕай, сатыаҕай. Итиэннэ уһуллуу кэмэ кэллэҕинэ кэтэһиннэрэ сатыа суоҕа, бэйэбитин эккирэтэн булуоҕа. Оннук. Ити сордоох бурҕалдьыттан саллыбычча эрэ этиллэр. Зорин бөппүрүөскэтин төрдүгэһин таас иһиккэ баттаата уонна киһитигэр эргилиннэ. Вороновыҥ өссө туох диэтэ? Хайаан да туран былааны толорору модьуйар. Ону, ону оттон эрэннэрдим, Кэрэмээһэп үөһэ тыынна. Сөп-сөп, мин эмиэ холбоһугу эрэннэрдим. Эрэннэрдэххинэ эрэ сатанар. Билигин ол-бу биричиинэ туруоруунан аһарына санаатах Сатаатаххына бүтэҕин, эрдэттэн былааны тоҕорго санаммыт, күүһү-кыаҕы түмэ соруммат диэхтэрэ. Ол кэнниттэн дьыл түмүгэр дьэ онон манан быһааран уҥа-хаҥас дайбаһан дагдайа сатыахха сөп. Эмиэ соруйан хой баһын туойан барда диэн кыһыйа санаата Кэрэмээһэп. Кэпсэтэр киһитигэр туой бөрүкүтэ суохтук көстө сатыыр адьынат таах буоллаҕа. Дьиҥэр государственнай былаан туолуон кимнээҕэр да ордук күүскэ баҕаран олордоҕо уонна баран тылбыт дьэ ити баар дагдайа сатыахха. Туолбатах былаан ыарахан дьаакыр буолан таҥнарын тардан тимирдэ туруоҕа дагдайыам диэн саараныма даҕаны. Сөп-сөп саараммаппын бэйэм даҕаны былыр-былыргыттан киһи тимириэ да суох түгэнигэр кыайан дагдайааччым суох таас кэриэтэ таҥнары суруллуу турааччыбын. Комбинат салалтата тугу тобуллугут, тугу сүбэлиигит, туох дьаһаллары ылабыт, хайдах гынан былааны толоробут, партияны эрэннэрбиппитин, дойду сорудаҕын ону истээри ыҥыртардым. Эчи эрийээччилэрбит да улаханнара бэрт партия дойду, киһи төбөтүн өрө көтөҕүөн да саллар. Ити тыл кырааската буолбатах, чахчыта итинник өйдүүбүн. Кэпсэппиппит курдук комбинат сүрүн специалистара түмсэн сүбэлэстигит дуо? Сүбэлэһэн. Дьэ, Зорин саҥата суох илиитин нэлэс гыннарда. Кэрэмээһэп кириэһилэтин тоҥолох уурар мастарын ыга харбаата, «Хайдах?» диэн төлө көтөн тахсыаччы буолбут тылы хамыстаата. Ити официальнай ыҥырыыта суох сүбэ мунньахха кини сылдьыахтаах этэ. Ону баара ыраах сопхуос учаастагар тиийэн самолет көппөккө, хаайтаран хаалбыта. Зорин телефонунан ыйыппытыгар «Миигин көһүтүмэ, хаһан тиийэрим биллибэт, бэйэҕит сүбэлэһиҥ» диэбитэ. Онтугата ити баар, илиитин нэлэтэр. Кэрэмээп киһитин утары көрөн олорбохтоон баран кыатаныаҕынан кыатанан оргууй ыйытта: «Туох диэн сүбэлэстигит?» Зорин саннын хамнатан кэбистэ. Кэрэмээп киһитэ саҥарарын көһүппэхтээн баран тулуйбата, ханна эрэ бараары тиэтэйбиттии сулбу устанан туран кабинет иһигэр хаамыталаата. Кини Эрэннэ да этэ бу хоту дойду бары кистэлэҥин, кубулҕатын ымпыгар-чымпыгар тиийэ билэр үтүө саастарын бу дьэбир хайалар быыстарыгар аһарбыт көмүсчүт дьон булугас өйдөрүгэр. Онтуката ити баар. Илиитин нэлэҥнэтэр, саннын хамнатар. Уруогун аахпакка оскуолатыгар кэлбит маҥнайгы кылаас оҕотугар дылы. Дьиҥ-чахчы ис сүрэхтэриттэн кыһаллан сүбэлэстэхтэринэ ама хайдах үүтү-хайаҕаһы булуо суохтарын сөбүй? Дьулуур, баҕа быраап. Биитэр бу дьыала суолтатын ситэ өйдөөбөт бэйэлэрэ дуу, ама доҕор. Секретарь Зорины утары остуол уҥуор тохтоото, онон мустан баран тугу да иҥэн-тоҥон дьүүллэспэккэ тарҕастыгыт дуо? Тоҕо дьүүллэһиэхпит суоҕай, дьүүллэстэхпит дии. Мин ону ыйытарга дылыбын дии. Зорин хайы-үйэ хараҥатыҥы түүнэн тордоҕуран эрэр сэҥийэтин убахтанна. Туох сүбэни буллугут диэн иһиттим ээ, ону мин Былааны бу курдук гыннахха толоруохха сөп диэн сүбэ-соргу кыайан көстүбэтэ. Кырдьыга оннук көстүө да диэн күүппэтэҕим. Бириискэлэргэ үлэ тэрээһинин итэҕэстэрин туораттахха, техника алдьаныытын муҥутуурдук аҕыйаттахха, өрөмүөнүн түргэтэттэххэ, сууйуллар боруода кээмэйин арыый элбэттэххэ, 2-3 бырыһыан эбии көмүһү биэриэххэ сөп диэн буолла. 2-3 бырыһыан быыһаабат, 10, 15 саамай аччыгыйа. Да-да, саамай аччыгыйа. Ити 2-3 бырыһыаммыт даҕаны элбэх эрэйинэн ситиһиллиэ. Оттон 10-15 төһө да баҕарбыппыт иһин баһан ылар көмүстээх сири төрөтөр кыахпыт суох. Кыахпыт суох, кыахпыт суох. Кэрэмээһэп киһитин тиһэх тылларын хатылаан хос-хос ботугураата хас эттэҕин ахсын ол тыллар иэдээннээх номохторо эбии арыллан иһэргэ дылы буолла. Ону утары этэн төттөрүтүн дакаастыыр кыаҕа суоҕуттан бэйэтэ да салла быһыытыйда. Дьэ онон хайыыбыт Михаил, Михаил Яковлевич диэтэ кини оргууй. Кыахпыт суох диэн сууланан кэбиһэбит дуу? Сууламматарбыт да Зорин хаатыттан бөппүрүөскэ хостоон иһэн төттөрү аста. Тиһэҕэр тиийэ муҥнаһан көрүөхпүт буоллаҕа, кыайтарбатаҕына хайыахпытый? Кыайыах тустаахпыт, хайаан да кыайыахтаахпыт. Бириискэлэр үлэһиттэрин өйдөрүн-санааларын бүтүннүүтүн былааны толорор туһугар түмүөххэ наада. Тугу барытын утуйар ууну, түптээх олоҕу да барытын сиэртибэлээн туран. Кэрэмээп саҥаран иһэн эмискэ аах барда. Бэйэтин тыллара бэйэтигэр халы-мааргытык ону ааһан олуонатык иһиллиннилэр. Хаһыат инники ыстатыйатын ааҕан эрэргэ дылы. Кими итэҕэтэ сатыыр кини? Итинэн Зорины дуо? Итинник тыллары Зорин кинитээҕэр өссө ордук имигэстик этэр ини. Бэйэтин дуо? Оннугар тахсар. Этэр суолгун соччо бигэтик итэҕэйбэт буоллаххытына, буоллаххына быһаччы тугу да быһаарбат тоҥуй тыллар үөскээччилэр. Оннук, оннук, Зорин өскүөрүтүн хардарда. Кини бу түгэҥҥэ өйө атыны саныыр, тыла атыны саҥарар курдуга. Тугу да сиэртэбэлээн туран, сиэртэбэлээн туран. Селекторга Нина Павловна саҥата иһилиннэ. Мэнди Семенович, санитарнай вертолет аартыкка көттө. Баһыыба. Секретардаах директор саҥата суох олордулар. Кэрэмээһэп тоҕо эрэ киһитин хараҕын утары көрө сатаата, анарааҥҥыта соруйан эбитэ дуу, түбэлтэ оннук эбитэ дуу, туой сыыһа-халты көрөн иһэр. Билигин буоллаҕына букатын атын сири, уулуссаҕа тахсар кэтит түннүгү одуулаан олорор. Итиннэ киһи көрүөх айылааҕа суохха дылы, арай уулусса уҥуорунааҕы дьиэ кырыысатын кырыысата туртайар. Михаил Яковлевич эн Тэҥкэлигэ 40 сыл үлэлээбитин устатыгар былаан туолбат түбэлтэлэрэ бааллар ини? Баар буолумуналар, дьэ оччоҕо хайыыр этигитий? Мин оччолорго комбинат директора буолбатах этим ээ. Ол да буоллар инженер киһи кэм билэн эрдэҕиҥ. Былаан тоҕуннаҕына тустаах буруйдаахтары сэрэтэллэрэ, быыгабардыыллара сороҕор үлэлэриттэн, партияларыттан да уһулталыыллара. Сэрии саҕана икки бириискэ директордар оннооҕор күлүүстэнэн хонор сиргэ баран тураллар. Үтүөнэн дьааһыйбат суол диэтэҕиҥ. Бу да сырыыга биһиги ардайдарбыт ардайдатарбыт саарбах. Арай эн саҥаһыар секретарь буолаҥҥын тута устуохтарын кэрэйиэхтэрэ, быыгабары баҕас эрдэттэн чаастанан кэбис. Учуотунай карточкаҕар эрэ суруллубаттар. Кэнникинэн быыгабарга чэрдийэн барыаҕыҥ. Быыгабарданнаххына хайҕаппыт кэриэтэ хананыаҕыҥ. Уһуллуохтарын оннугар хата быыгабардаатылар ээ, эрээ диэн. Мин үс сыллааҕыта сэттэ быыгабардана сылдьыбытым. Эһиилигэр былааны толордум да, онтукам барыта хотуллан хаалбыта. Уончата, сүүрбэчэтэ быыгабардамматах салайааччы салайааччы аатыры дуо? Ол эрээри бу сырыыга мин быыгабарынан эрэ бүппэт күнүм-дьылым үүннэ быһыылаах. Мэндэ Семенович телефоҥҥа селектортан Нина Павловна саҥата иһилиннэ. Табалаа бириискэтэ. Кудрявцев. Кэрэмээһэп көмөлөһөөччүм тугу-тугу этэрий диэбиттии аан диэки көрөн олорбохтоон трубканы ылла. Евгений Витальевич, дорообо, истэбин. Трубка тохтоло суох хардьыгынаата, Кэрэмээһэп провод анараа уһугунааҕы киһи эрчимнээх саҥатын быспакка иһиллээтэ уонна эттэ: Михаил Яковлевич, манна райкомҥа баар бульдозердар саппаас чаастарга аныгы нэдиэлэни ааспакка тиэрдиллиэхтэрэ. Онуоха диэри бэйэҕит кыаххытын, бэйэҕит саппааскытын туһаныҥ. Трубка эмиэ лаһыгыраата. Кэриэлэйимэ, сиэбиҥ түгэҕэр кыра эмэ саппаастаах буолуоҥ, диэтэ тохтуу түһэн баран телефоҥҥа Кэрэмээһэп. Сөп-сөп, хайаан да. Биир да бульдозер биир да чааска тохтуо суохтаах. Графиккыт хайдах туолан иһэр? Саҥа туох дьаһаллары ылан эрэҕит? Рабочайдары кытта үнүрүүҥҥү кэпсэтии кэнниттэн туох уларыйыы таҕыста? Уонна эмиэ иһиллээмэхтээтэ. Чэ сөп, бу күннэргэ мин эһиги диэки эмиэ тахса сылдьарым буолуо. Көрсүөххэ диэри, үөрдэн көрсүөххэ диэри, Евгений Васильевич. Трубкатын ууран баран Зориҥҥа хайыста тарбаҕын төбөтүн остуол тааһын тобугурата олорбохтуу түһээт, сэниэтэ суохтук эттэ. Кудрявцев эмиэ графигыттан хаалан иһэр. Икки бульдозер алдьаммыт, саппаас чаас кэлбэтэҕинэ алта-сэттэ бульдозер үлэлээбэккэ туруо диэн куттуур. Куттаабат чахчыны этэр Зорин түннүгү одууласпытын кубулуппакка хардарда. Чахчы мэлдьи баҕарар хоту буолан испэт. Чахчы киһи күүһүгэр, киһи өйүгэр бас бэриниэхтээх, коммунистар өйдөрүгэр, коммунистар эрчимнэригэр, Кэрэмээһэп куолаһыгар кыйаханар чинчиһилиннэ. Наар чахчыга бас бэринэн нүксүһэ сылдьар буоллахпытына хайаан коммунист аатырыахпытын сөбүй? Зорин төҥкөччү түһэн олорон бэйэтэ да билбэтинэн көнө биэрдэ. Ол хамсаныытын өйдөөтө быһыылаах иэдэһин биллэ-биллибэттик хамсатан сонньуйда. Алҕас өйдөөтүҥ миигин Мэндэ Семенович. Суох, суох, ити эйиэхэ эрэ эппэппин, бэйэбэр эмиэ сыһыаннаан этэбин. Аҕал эрэ бөппүрүөскэҕиттэн. Тарпаккын буолбат дуо? Тарпат да киһи тардыыһы ээ маннык буолан истэҕинэ, баһаалыста. Иккиэн табахтаатылар. Хайабыт да элбэх буруону таһаарар эбит диэн куоталаспыттыы түргэн-түргэнник бусхаартылар. Табах күлүн тэбиир таас иһиттэрин секретарь остуолугар уураннар Зорин Кэрэмээһэби утары хайыһан олордо. Мэндэ Семенович хаста да киһитин хараҕын тоһуйа көрөн ылла. Кини Зорин хараҕар күнтэн күн бүппэт түбүктэн, сылайыыттан, ыарахан балаһыанньаттан, мунчаарыыттан уратыны тугу да булбата. Киһиэхэ үчүгэйи эрэннэрэн эрэҥкэдитиэ суох харахтар. Онон Михаил Яковлевич маннык балаһыанньаҕа түбэспит салайааччылар бары быыгабарданар уһуллар этилэр. Зорин икки таныытынан хойуу буруону таҥнары үүрэн унаарытта. Тоҕо бары? Уһуллуохтааҕар уруйданааччылар эмиэ бааллара. Этэр курдук саҥа резервэни туһанан. Хайдах? Кэрэмээп нөрүс гынна. Ээ, ол былыр былыргыны баран Зорин сапсыйан кэбистэ. Кэпсээ. Михаил Яковлевич эмиэ кириэһилэтигэр иттэннэри түһэн били кырыысалаах түннүгүн диэки хайыста. Тиэтэйбэт буоллаххына. Уонча мүнүүтэни хайдах да эмэ тулуйуохпут. Зорин кириэһилэтигэр тиэрэ түһэн атаҕын атаҕар уурда. Сэрии түөрт-биэс сыл ааспытын кэннэ 50 сыллар эргин этэ бадаҕа бу дойду бириискэлэрэ Дальнестройга бас бэринэр эрдэхтэринэ манна директорынан Ермолинскай диэн киһи үлэлээбитэ кытаанах илиилээх хаһаайын этэ. Ох, кытаанах оччотооҕуга да былаан кыаҕа таһынан курдук этэ. Биир сыл былааммытын толорботубут, эһиилигэр буоллаҕына көрүллүбүтү таһынан үгүс көмүһү биэрэн Дальстрой үрдүнэн холобурга таҕыстыбыт. Билигин хотугу көмүс промышленноһын историятын хасыһан үөрэтээччилэр баҕар Ермолинскай дьаһаллаах да салайааччы эбит диэн сөҕүөхтэрин сөп. Кырдьык Ермолинскай хабараан дьаһаллары ылбыта, элбэх киһини уһулбута, сууттаппыта, хаайтарбыта. Ол эрээри онтуката туһалаабатаҕа атын туһалаабыта. Зорин халтаһатын симэн кэҥэриитин туппахтанна. Дьэ, Кэрэмээһэп сиэҕин арыйан харытын чаһытын көрөн киһитин тиэтэттэ. Былааны толорботох сылбытыгар геологтар баай көмүстээх сири арыйбыттара оҥхойго, ол сиргэ саппааһа үчүгэйдик чинчилиннэҕинэ, сабаҕалааһын бигэргэтилиннэҕинэ кэлэр пятилеткаҕа саҥа бириискэ үлэлиэ диэн буолбута. Эһиилигэр онтон эһиилигэр тоҕотун билбэтим. Оҥхойго геологтар разведкалыыр партиялара төрүт үктэммэтэҕэ. Ол оннугар былаан туолбат куттала тирээтэҕин ахсын онно старателлэр биригээдэлэр быраҕыллар идэлэммитэ. Кырдьык өлгөм көмүстээх сир эбит этэ кыһалҕаланнахха туттуллар ампаар кэриэтэ этэ. Хаһаайын онтукатын тоҕо-хоро ыскайдаабатаҕа, итэҕэс көмүһүн ыллар эрэ онно сууйууну тохтотон кэбиһэрэ. Инньэ гынан Ермолинскай сезон ахсын былаана аһары толорон хайҕал бөҕөҕө тиксибитэ. Оҕо эрдэхпинэ элбэхтик истибит аатым, дьон ытыктыыр да, саллар да быһыылаахтара. Саллымыналар бу дойду муҥур хаһаайына этэ, абыраатаҕына көҥүлэ, алдьаттаҕына көҥүлэ. Кэлин хайаабытай? Үлэлээбитим бэһис дуу, алтыс дуу сылыгар сураҕа социалистическай үлэ геройугар түһэрбиттэрэ ону ким эрэ государствоны албынныыр киһи диэн утаран киин комитекка дьыала киллэрбит үһү. Онуоха диэри саҥарбакка сылдьан баран, ким билэр оччо үрдүк тэрилтэҕэ тиийэ суруйар киһи бука саҥарбакка сылдьыбатаҕа буолуо ээ. Ермолинскай саппаас ампаардааҕын Дальстрой салайааччылара да билбэккэ сырыттахтара диэтэҕиҥ дуу. Биллэллэр да билбэтэҕэ буоллахтара ээ, хата, былааны толорор кинилэргэ даҕаны наада ини. Ермолинскай буруйдаммыта дуу? Эчи суох, Ермолинскай хоромньуламмыта диэн геройун биэрбэтэхтэрэ. Киһибит онтон өһүргэннэҕэ аатыран соҕуруу сус гынан хаалбыта. Барарыгар хата ас арыгы бэлэх-туһах бөҕө этэй. Чэ, кырдьык былыргы быһыы эбит, үөдэн сиэтин ол Ермолинскайы, Кэрэмээһэп хомойбуттуу үөһэ тыынна. Онон Михаил Яковлевич бүгүн туох да диэн сүбэлиир кыаҕыҥ суох, хомойуох иһин, Зорин төбөтүн төҥкөттө. Сүгэ кыайбатаҕына сүбэ кыайар диэччилэр, сахалар, эмиэ сүбэлэһэн көрүөҕүҥ, бириискэ инженердэрин, рабочайдарын кытта. Былааны толорор охсуһууга коммунистары өрө туруоруоҕун, бириискэ кыракый үлэһититтэн комбинат директорыгар тиийэ бүүс-бүтүннүү биир сүрүн санаанан тыыннаныаҕын, былаан хайаан да толоруллуохтаах, хайаан да, таҥара биэрдин. Таҥара буолбатах, кэрэмэһэп турда. Биһиги коммунистар итини ситиһиэхтээхпит. Мин да инньэ диэн эппит дьүһүнүм ээ ити. Зорин оргууй кириэһилэтиттэн өндөйдө. Нина Павловна саҥата иһилиннэ. Мэнда Семенович телефоҥҥа. Кэрэмээһэп телефон диэки сөбүлээбэтэхтии көрдө. Боруулаахтан телефоннуллар, сылгылар өлбүттэр. Туох даа? Кэрэмээһэп телефон трубкатын харбаата. Иккис Куоһаахтарыгар сэппэрээк ардайдаах намыһах тииттэринэн саба үүммүт буор хайа быара кэллэр кэлбэтэ. Чаара халлаан күөҕэ сибэкки оһуордаах саһархайдыҥы сарыы түүппүлэлээх атаҕа сир эндириттэн силис тэхтэриттэн тирэнэ түһэн тэйэккэлээн истэ. Кыыс туттара-хаптара таастан тааска ойуоккалыыр чубуку кыылы санатар. Таас хайа мааны кыыла чубуку кэриэтэ имигэс, чэпчэки, сыыдам. Тас көрүҥэ кулуһун курдук көнө, синньигэс уҥуоҕа, күөкэгэр моонньо, чочуйан оҥорбуттуу дьороҕор быһый атахтара аҕылаан биллэ-биллибэттик сэгэҥниир нарын синньигэс мунна, кыаһаан соҕус төп-төгүрүк сирэйигэр сибилигин үргэн ыстанан хаалыах хайылаахтык өгүрүк-төгүрүк көрбүт киэҥ хап-хара харахтара барыта онуоха хабааннаах. Мэктиэтигэр күөх кырыска үктэммит суола да хаалбакка дылы. Кыыс бүгүнүгэр диэри сыгынньах илиилэринэн ууга харбыырдыы садьыйбахтаан өрө сүүрэн тыбыгырайан иһэн хантас гынна, хайа көҕөрүмтүйэ тунаарар быара ол өссө да тэйиччи кэбис-кэбис тохтоомуохха үөһэ-үөһэ. Кыыс ытыһын көхсүнэн сүүһүн көлөһүнүн соттон ылла уонна салгын сиэн саһарбыт сотолоро эмиэ элэҥнээбитинэн бардылар. Кыырпах да былыта суох кылбаарыйбыт халлаантан чаҕылхай да чаҕылхай күн күлүмүрдүүр. Сир-дойду бүтүннүүтэ сылаанньыйа таалбыкка дылы, сиккиэр да биллибэтэх, сэбирдэх да хамсаабат, тииттэр лабааларын ыһыктан кэбиспиттэрэ таҥнары намылыспыттар, уу хаспыт оҥхойдорун батыһа субуруспут иирэ талахтар кыталык кыргыттардыы сиэтиһэ талбаарбыттар. Чаара тыын ылан көнө түһэн баран эмиэ үөһэ таласта. Уулаах отон саҕа кыһыл туораах ойуулаах маҥан сиидэс былааччыйа тииттэр быыстарынан элэгэлдьийдэ. Тэхтиртэн тэхтиргэ, эндиртэн эндиргэ туруору сир кэллэҕинэ кыыс илиитин чугаһынааҕы талахха уунар уонна сүр чэпчэкитик өрө кыырайа түһэр. Тохтоотоххо, мантан да үчүгэйдик көстөр ини диэн санаа күөрэйэн иһэн тимирдэ. Кыыс сымыһаҕын хам ытырда кэбиис, кэбис ытынным диэтим, ыттыахтаахпын өссө өссө үөһэ таҕыстаҕын ахсын салгына биллэ сөрүүдүйэн барда кумаар да сүтэ быһыытыйда кыыс тыынара кылгаан дайбанара бытаарыыта хайа быара дьэ кэллэ чаара быар ырааһыйатын быстар кытыытыгар үүммүт титириктэн тутуһан күөрэс гынан таба муоҕа быыстаах сып-сымнаҕас күөх отунан саба үүммүт остуол ньуурунуу дэхси хонууга баар буола түстэ Кыыс эргиллэ биэрдэ. Бу хайа быара аллараттан көрөргө намыһах соҕуска дылы эрээри үрдүк да эбит. Оол аллараа тииттэр эчи кыракыйдарыан киһи уончаны сүүрбэччэни хомуйан ылан ытыһыгар үҥкүрүтэ оонньуох айылаах. Чаара икки илиитин өрө былаастаан быластаан атаҕын төбөтүгэр тирэнэн өндөйөн үөһээ тыынна, бу үрдэлтэн сайыҥҥы сандаархай күҥҥэ харах ыларын тухары көҕөрүмтүйэ тунаарыйар дойдутун киэҥ иэнин эргиччи көрдө уонна «Һуу, үчүгэйиин!» диэн уоһун иһигэр саҥа аллайда. Кырдьык даҕаны, кыыс иннигэр дьиктилээхэй айылҕалаах хоту дойду тыл кырааскатынан кыайан ситэри ойууламмат эҥин эгэлгэ өҥүнэн-дьүһүнүнэн дьиримнии, суһумнуу сытта. Бу сир үрэҕин аатынан Дьэҥкир диэн ааттанар. Ол үрэх уһуга-муҥура биллибэт улуу сис хайаны икки аҥы тоҕо силэйэн, Таастаах диэн өрүскэ түһэр. Үрэх сүнньэ сорох сирдэринэн кэҥээн, быста-быста салҕанар субурҕа сыһыыланар, сороҕор манчаарылаах, көлүччэлээх төгүрүк алаастанар, ардыгар хайалар икки өттүттэн ыга киирэннэр силбэһэ сыһаннар, туруору таас эркиннэргэ кэтиллэ-кэтиллэ өрүтэ кыынньар. Төһө да дохсун сүүрүктэннэр күүстээх күрүлгэннэннэр, бу үрэх уута ырааһынан, ама тэҥнээҕэ баар үһү. Саамай дириҥэр киирбитиҥ да иһин, түгэҕин таастара субу дьэрэлиһэ сытааччылар. Ол иһин бука дьэҥкир диэн ааттаатахтара. Уутун амтанын туһунан этимэ даҕаны. Киһи истэр иһэ туруох курдук. Искин-үөскүн бүтүннүүтүн сөрүүкэтэ халыйан, эккин-хааҥҥын чэбдигирдэргэ, эрчимирдэргэ дылы. Чааралаах кыра оҕо сылдьан сылайдаллар, аччыктааталлар эрэ хайыр тааска тайанан үрэхтэригэр умса түһэллэрэ. Ыймахтаан-ыймахтаан тиистэрэ кыйдаҕына эрэ тохтууллара уонна сылайбыттара ааһа охсон эмиэ сырсан туораахтаспытынан бараллара. Аллараа үрэх сыһыыларын ото-маһа кылгас сайын оройугар ситэ силигилээн турдаҕына ханнык бэйэлээх ырай сиригэр кэллим диэх хайылаах уһун кыһыны быһа чоҥкуйа кырыарбыт айылҕа сааскы илгэлээх күн уота угуттаатаҕына өрөһүспүт кэриэтэ эмискэччи үлүгэр биир күн иһигэр күөх торҕоҕо суулана түһэр туох суоҕуй манна мутукчатын кэрэ аһытынан дыргыйар сымнаҕас тиит кумахтаах үрдүк хордоҕойдорунан кылыйар сырдык субалаах бээс, өһөспүттүү аҥхайдар күлүктэрин былдьаһар өргөстөммүт харыйа, алаастар кытыыларыгар кылбаһыйар наҥнаҕар хатыҥ, иирэлэр, талахтар, эрбэһиннэр, кытыаннар, болбукталар. Манна бэл Саха сирин киин оройуоннарыгар үүммэт тирэхтэр бөлүөхсэллэр. Сыһыыларга, алаастарга сайын саҕаланыыта киһи ааҕан сиппэт дьэрэкээн сибэккитэ өрө үтэн тахсар. Ол дьиримнии оонньуур сибэкки долгунун көрө-көрө бу буор сир үгүс да этиэхтэн кэрэ өҥү-дьүһүнү үөскэтэр эбит диэн сөҕөҕүн. Манна өссө чыыбаайы диэн кыһыннары хагдарыйбат дьикти күүстээх от баар дииллэр. Кыһыҥҥы бытархан тымныыга ол оту хаар анныттан хаһан аһыыр сылгылар ырыахтааҕар хата уойан дьылы туорууллар үһү. Оттон хайалар туох баар буолуой бу күн сиригэр кинилэр тэҥнээхтэрэ эчи баараҕайдарын, эчи сүдүлэрин чаара эргиччи көрдө, сорох сиринэн арыый намыһахтарын иннилэригэр уктан Тэйэ түһэн үрдүк мөҥүөннээх арҕас буолан сороҕор көтөр кынаттаах тыҥыраҕа да хатаныа суох дьулугур туруору таас эркиҥҥэ кубулуйан мэҥэ халлаанныын күөнтэспиттии ньим уоһуйан дьиппиэрэн тураллар. Арҕастарыгар кыһыннары-сайыннары уулбат кылбары маҥан муус күн уотугар күлүмүрдүү чаҕылыйар. Дэлэ үрдүк буолуохтар дуо ити хайалар, аннылара самаан сайын, арҕастара аргыардаах кыһын. Чаара эргиллэн ыттыбыт хайатын чыпчаалын хантайан көрдө. Онно эмиэ муус кылбайар, ити хаһааҥҥыттан сытар муустар эбиттэрий? Муустаах периодтан? Биитэр ол өссө инниттэн дуу, эчи киһи санаан да санаата тиийбэт, кыыс көҕөрүмтүйэ тумарыктыйар хайалара сөҕө бэркиһии одууласта. Төһө эрэ үгүс сыл турдулар бу курдук, төһө эрэ тыһыынча, мөлүйүөн сыл кинилэр арҕастарын хаарынан, самыырынан ибиирэн ааста. Кинилэр үйэлэригэр холоотоххо киһи олоҕо диэн чыпчылыйыы кэриэтэ. Бу хайалары көрөн туран ол-бу бытархайынан, күннээҕинэн өйгүн сынньыаххын баҕарбаккын, туох эрэ улахан, үйэлээх, өлбөт-сүппэт аналлаах суол туһунан саныаххын баҕараҕын. Чаара хараҕын симэн турбахтаата, суох кини улдьаа төбөтүгэр ханнык баархай санаа киирииһи, бэл бу хайалары ньим уоһуйбуттар, дьиппиэрбиттэр диэн санаан аарда дии. Ити дьиҥэр адьас алҕас этэ. Хайалар оннук тымныы тыыннаах буолбатахтар. Улахан киһи үтүө санаалаах буолааччы диэни Чаара ханна эрэ аахпыта. Кырдьык оннук. Бу хайалар эмиэ соннук дьон кэриэтэлэр. Билигин бу күөх түөстэригэр көтөҕөн киниэхэ аан дойдуну дойдутун көрдөрө тураллар. Хайалара суохтара буоллар ким кинини бу курдук кыырай халлааҥҥа күөрэтэн дойдутун киэҥ киэлитин одуулаттарыа этэй? Итиэннэ дьиктитэ өссө маннык баар. Сорох дьон Хайа баараҕайа бэрт буолан киһи кутун-сүрүн баттыыр, хайа аттыгар бэйэҕин кымырдаҕас кэриэтэ быыкайкаан курдук сананаҕын диэччилэр. Чаара төттөрүтүн хайаны көрдөҕүнэ уҥуохтуун улаатарга, өйдүүн үрдүүргэ дылы. Оннук да буолумна, кымырдаҕас кэриэтэ кыра киһи бачча үрдүктэн бачча ырааҕы киэҥи анаарыа үһү дуо? Киһи эмиэ сүдү. Чаара хаҥас диэки хайыста. Ол кинилэр олорор Кытыйа диэн алаастара. Кырдьык кытыйа курдук төп-төгүрүк. Алааһы иилии кырык ылбаҕар хатыҥ чараҥ көҕөрө туналыйар. Алаас ортотугар урут улахан күөл баара, онно саас ахсын хоруунан уу кутар эбитэ үһү. Манна олохтоох ыаллар биэс көстөөх сопхуос киинигэр көһөннөр ол хорууну кэнники ким да саҥардыбатах, ыраастаабатах. Хоруу бүөлэнэ оһон күөл кыччаан, көлүйэ оҕото буолан хаалбыт. Хата үрэх чугаһа абырыыр, билигин дьон да, сүөһү да үрэхтэн ууланан олороллор. Кыыс алаас анараа өттүгэр баар дьиэтин одууласта. Дьиэ хотон таһыгар тыынар тыыннаах баара биллибэт. Куйааска сүөһү хорҕойор сарайын аттыгар бүтэн эрэр түптэ тыргыллар. Көр, ол тыа саҕатынааҕы титииктэн ынах таҕыста. Хайалара буоллаҕай? Ырааҕа бэрт, наһаа кыччаан көстөр. Самыыта маҕаҥҥа дылы дии. Өрүөстээх буоллаҕа дуу? Аны иккис ынах таҕыста, ээ, эриэнчик эбит. Эбэтэ Намылҕа эмээхсин күнүскү ыамын бүтэрдэҕэ. Мааҕын үйэттэн өр ыабыт. Мааҕын үйэттэн өр ыабыт. Чаара ыаһан, көмөлөһөн барабын диэбитин төрүт буолбатаҕа. Ол бар да бар. Эһэтэ Дархан оҕонньор мантан өссө аллараа ол хайа култугунааҕы тиэрбэс толооҥҥо субан сүөһүнү көрөр, хоптолуун, хопто муҥнаах чаараны кытта сылдьаары кыыс диэки кылап-халап көрө сатаабытын сүрэҕэлдьиигин дуо диэн үлтү мөҕөн илдьибитэ. Барахсаттарым кумаарга туттаран иэдэйдэхтэрэ, түптэлиэм, хайыам, таарыччы туубун көрүөм, дьиэбэр кэлиэм суоҕа, күнүс хата балыкта ыла сылдьаар диэбитэ оҕонньор мааҕыын сарсыарда сиэнигэр чаараҕа оҕобор балык буһаран ууруом эһэтэ торҕо түптэн унаарыппыт хойуу күөх буруо халлааҥҥа өрө субуруйан тахсыбыт Дьэҥкир Чаара төрөөбүт сирэ. Кини оскуолаҕа киириэр диэри аҕата ийэтэ аах манна олорбуттара. Кэлин оскуола чугаһыгар сопхуос кинигэр дьиэ туттубуттара. Атын биэс-алта ыал баара да бары да көспүттэрэ. Арай Дарханнаах Намылҕа эмээхсин эрэ үөскээбит үрэхтэриттэн арахсыбатахтара. Дьонноро ыҥыралларын үрдүнэн кинилэр кыһыннары-сайыннары манна олороллор. Намылҕа эмээхсин хам түм көһөн дьону-сэргэни кытта олоруохха баара ону бу түөһэйбит акаары дойдулааҕымсыйан диэн оҕонньорун мөҕүтүннэр да манна олорорун бэйэтэ да бөрүкү сирбэт быһыылаах. Ыаллар сэнэх соҕус дьиэлэрин барытын бөһүөлэккэ көһөрбүттэрэ, инньэ гынан кытыйа иччитэхсийэн кэриэтэ турар. Дарханнаах дьиэлэриттэн ураты манна киһи ыраах сиргэ тиэйэн туһаммат хаарбах хотонноро, ампаардара, балаҕаннарын дьардьамалара бааллар. Дьэҥкир толоонноругар, алаастарыгар төһө да кураан дьыл буоллун, от сыт сыта үүнэр. Арыт дьылга бөһүөлэк чугаһыгар от үүммэтэҕинэ сопхуос отчуттара манна эмиэ тахсааччылар. Оччоҕо эбии ыал көһөн кэлэн сорох сүөһүнү манна кыстаталлар. Быйыл сир-дойду ахсын от үчүгэй үһү, онон бука отчуттар тахсыбаттара буолуо диир эһэтэ. Төһө да атын дьон оҕо дии санааталлар, Чаараа бэйэтин улахан киһинэн ааҕыммыта ыраатта. Ийэтэ кинини билиҥҥэ диэри үчүгэйин-куһаҕанын араарбат кыра оҕо диир быһыылаах. Чаара дьэҥкиргэ эһэтин аахха тахса сылдьыан баҕарбыта хас да сыл буолла, ону ийэтэ туох эмэ төрүөтү булан хаалларан иһэр. Быйыл онуһу бүтэрэ барабын диэбитигэр эмиэ саба саҥарбыта. Бачча оһолото суох эппиэттээх дьылгар дуо, хата эһэтэ түбэһэ киирэн «Күүгүнээмэ, төрөөбүт сирин-уотун көрдүн, үөрэҕи батыстаҕына өтөр эргиллэрэ биллибэт, онуоха диэри киһи биһигинниктэрэ тыыннаах тиийэрбит да саарбах» диэн күүһүнэн кэриэтэ илдьэ тахсыбыта. Чаара эһэтин кытта кэлсибитин кэпсиммэт, букатын кэпсиммэт. Хайда бачча сыл тухары маннык дьикти кэрэ сиргэ кэлбэккэ, бөһүөлэктэр буордарыгар-сыыстарыгар буккулла сылдьыбыт бэйэбиний диэн өссө бэйэтин мөҕүттэ саныыр. Бэл чыычаах оҕото бэл быыкайкаан кымырдаҕас үөскээбит уйалаах. Кини үөскээбит уйата бу дьэҥкир эбэ, ол кытыйа барахсан, ол толооннор, алардар, ол суорба таас хайалар, ол лиҥкинэс тайҕалар, Маннык дэлэгэй байым, киэҥ-куоҥ, үтүө дойдуга үөскээбит киһи хайаан түктэри майгылаах, кэдэрги быһыылаах буолуон сөбүй? Дьэҥкир курустаал ыраас уутун уймахтаан, бу көбүөр күөххэ күөлэһийэн, ити баараҕай очуостар чыпчаалларын көрөн улааппыт киһи өйүгэр хайаан хара санаа киириэҕэй? Чаара төрөөбүт сирин кэрэ киэлитин көрдөҕүн ахсын өйдүүн-сүрэхтиин ырааһырарга, сырдыырга, сымныырга дылы. Хаһан эрэ хойут буолбакка субу сибилигин бар дьоҥҥо туох эмэ үчүгэйи, үйэлээҕи оҥоруоҕун баҕаран кэлэр. Кыра сылдьан дойдум маннык үчүгэй эбит ээ диэн өйүгэр хантан оҕустарыай? Оҕонньо дии саныыһык дуо? Арай оскуолаҕа барар, сопхуос киинигэр көһөр дьылыгар атырдьах айан эргэтигэр эһэтэ аны санаатахха соруйан гыммыт эбит. Чаараны Кыыс Хайа диэн хатыҥынан, тэтиҥинэн Курдуу үүммүт хайаҕа илдьэ сылдьыбыта. Бэйэтэ ол хайаҕа нэһиилэ ытынна быһыылааҕа. Туруору балаҕан саҕа сүрдээх улахан кэлим тааска өйөнөн туран аҕылыы-аҕылыы сиэнигэр эппитэ: «Һыччыай, мин сынньаныым, эн баран көр, баҕар аны манна эргиллиэҥ суоҕа. Кыыс аҕа омук анала дииллэр сахалар былыр. Ханна? Чаара эһэтэ ханна ыыта сатыырын өйдөөбөккө ыйыппыта. Онно эһэтэ сиэнин хайа чабырҕайын диэки үтэйбитэ. Көр, үчүгэйдик көр. Тугу? Эһэтэ саҥата суох эргиччи далайан кэбиспитэ. Туох баарын көрдөрө сатыыр баҕайытай диэн муодаргыы саныы-саныы Чаара хайа чабырҕайыгар барбыта маҥнай тугу эрэ көрдүүрдүү атаҕын аннын чугастааҕытын онтон эһэтэ далайбытын хоту бу чыпчаал үрдүттэн арыллыбыт киэҥ эйгэни кэриччи одуулаан иһэн хараҕын муҥунан көрөн тугу эрэ этээри аппыт айаҕын аппытынан таалан туран хаалбыта. Субу түгэҥҥэ кини баччааҥҥа диэри бүрүллэн сылдьыбыт хараҕа эмискэ арыллыбыт курдук буолбута. Этиэхтэн да эриэккэс, кэпсиэхтэн да кэрэ дойду көстө түспүтэ кини иннигэр. Күһүн буолан сир ийэ бүтүннүүтэ саһарымтыгар көмүс өҥүнэн дьиримнии турара. Кыыс дьэ онно болҕойон көрбүтэ үрэҕин, толооннорун, хайаларын олус даҕаны баараҕай кэрэ эбит этилэр. Оҕо эрэйдээх оччотооҕуга дьиктиргээн сөҕөн да тугу саҥараахтыа баарай, арай бу сүҥкэн дьиктини көрөр үөрүүтүттэн сүрэҕин сыысчаана толугуруу мөхсө турбахтаан баран, соҕотоҕун бэйэтэ эрэ одуулууруттан кыбыстыбыттыы кэннин хайыспыта: «Эһээ! Эһээ!» Дархан оҕонньор сиэнин аттыгар кэлбитэ: «Көрүүй бу!» Чаара итинтэн ураты тылы кыайан булан эппэтэр да, сиэнэ бу түгэҥҥэ туох санааҕа, туох иэйиигэ тууйа туттаран турарын оҕонньор өйдөөбүтэ уонна итинтэн сиэнэ оҕо үөскээбит уйатын кэрэтин көрбөт, өйдөөбөт, тымныы, дьилэй сүрэхтээх буолбатаҕыттан өтөрүнэн үөрбэтэҕин үөрбүтэ. Дархан оҕонньор тоҕо эрэ оргууй сиэнин кулгааҕар сибигинэйбитэ: «Көрөбүн, мин 60 сыл устата көрөбүн уонна билиҥҥитэ салгыах быһыым биллибэт, эн көр, хараххынан, сүрэххинэн». Бу буор хайа быарыгар туран Чаара ол кыыс хайа чабырҕайынааҕы күнү өйдөөн кэллэ. Онтон ыла Чаара өйүгэр бу үөскээбит дьэҥкирин туһунан күн сардаҥатыгар маарынныыр ахтылҕан иҥэн хаалбыта. Остуоруйаны, олоҥхону иһиттэҕинэ, олор сирдэрин-дойдуларын дьэҥкиригэр маарынната саныыра. Биирдэ Олоҥхо сирэ-дойдута диэн өйтөн суруйууга бу дьэҥкирин ойуулаабыта, ону учуутала хайҕаабыта. Сөп ээ, олоҥхо курдук улуу айымньы маннык айылҕалаах дойдуга айыллыбыта чахчы. Чаара өйүгэр-сүрэҕэр үйэ-саас тухары сүппэт гына иҥэринэн баҕарбыттыы, хос-хос түсүһэн, үрдээтэр үрдээн, өрө харталаһан харах ыларын тухары кэрэлэнэн бара турар хайалар халлааны кытта силбэһэн тумарыктыйбыт арҕастарын үрүҥ көмүс дьураа буолан эрийэ-буруйа субуллаҥныыр үрэҕи, көҕөрө суһумнуур толооннору, алаастарын сугуйбут, сөхпүт хараҕынан эргиччи көрдө, эҕэрдэлиирдии дуу, быраһаайдаһардыы дуу уҥа илиитин үөһэ уунан далбаатаата уонна ол курдук турбахтыы түһээт, эрбэһин быыһынан аллараа диэки дыгыйда. Кыыс сып-сымнаҕас Күрэҥниҥи муоҕунан саба үүммүт биллэ-биллибэт ыллык устун дьулуруйда, урут манна киһи-сүөһү элбэх эрдэҕинэ хайаҕа ыттар суол омооно быһыылаах. Намтаан истэҕин ахсын ото-маһа улам хойдон барда. Кыыс сырыынньа соҕус сирдэргэ дьиэрэҥкэйдээн ыла-ыла тэлээриҥнээн истэ. Үөһэ дабайар эрэйдээх, аллараа түһэр дөбөҥ дииллэрэ кырдьык эбит. Мааҕын син балачча өр ыттыбыт хайатын тэллэҕэр тиийэ оҕуста уонна кытыыларыгар үөһүгэр хороспут, быардыы түспүт көһөҥө таастарга кэтиллэн, үрүҥ күүгэнинэн өрүтэ оргуйбахтаан, сүүрүгүрдэн дьэрэлийэ сытар үрэҕи ситэ талаҕынан холбуу баайыллыбыт сиэрдийэ далаһанан туораан, хойуу лабаалаах үллэҕэр үөттэр, дьулугур тирэхтэр быыстарынан кытылы кыйа илин диэки тэбиннэ. Икки аҥы өрүүлээх суһуохтара иннигэр-кэннигэр охсуоланнылар. Чаара сотору эһэтэ отууланар толоонугар киэллэ. Бу устата бүтүн биэрэстэнэн кэмнээх киһи курданарыгар тиийэр дулҕалаах тиэрбэс диэн толооҥҥо былыргы сэмнэх бүтэйи абырахтаан, Дархан оҕонньор сүөһүлэрин хаайан турар. Урут тиэрбэс оттонор ходуһа этэ. Ити бэйэлээх чөҥөчөк саҕа дулҕалары хоруйа сатаан элбэх сыра барбыта эбитэ буолуо. Ол билигин оттоммотоҕо уонча сыл буолла. Сэтиэнэҕинэн, талаҕынан бүтэйэ үүнэн хаалыаҕын Дархан оҕонньор күһүн биитэр саас өртөөн абырыыр. Мэччирэҥинэн баҕас үтүө сир. От диэтэххэ от баар, күөл диэтэххэ күөл баар. Эһээ, Чаара тумус ойууру өҥөс гынаат, хаһыытаата, эмискэ хантан кэлбитэ биллибэккэ хопто баар буола түстэ, эккэли-эккэли үөрүүтүттэн кыыс түөһүгэр ыстаҥалаата. «Маннабыын, кэл!» Дархан оҕонньор улахан тэлгэһэ саҕа култук ырааһыйаҕа күлүк сиргэ букунайа сылдьар эбит. Оҕонньор сиэнин көрөн абына-табына бытыктаах сэҥийэтинэн өрө анньан мичээрдээн, элэйбит тиистэрэ атыгыраан көһүннүлэр. Кыыс үөрэн элэстэнэн кэллэ. Тукаам, кэлэ оҕустуҥ дуу, Дархан ытыһын чарапчыланан күн диэки көрдө. Ырааппыт эбит дии. Били балык үтэн ууруох буолбут киһи туубун да көрө иликпин ээ. Буоллун, бу тугу үлэлиигин? Тыһаҕастарбар эбии түптэ оҥоробун, ити икки түптэлэригэр батыспаккалар хассан эттэри тириилэрэ баранан эрэр. Оҕонньор эппитин бигэргэппиттии чугастааҕы түптэ диэки муос-муоска охсуллан лаһыгыраан эрэрэ баара да үөмэхтэспит сүөлэр силэллэн үрэл гыннылар, икки кунан оҕус сүүстэриттэн анньыһан баран сииктээх кырсы тоҕута тэринэ-тэринэ төттөрү таар чинэккэлэстилэр. Онтон биирдэ кэлин атаҕынан куоһаахха үктэнэн бүдүрүйэн моонньо токуруйаатын кытта иккиһэ ойоҕоско түстэ. Уай, Чаара эһэтин сыйаҕын харбаата. Түксүлээн куттаныма, оҕонньор сиэнин уоскутта. Дьаабаллар, мэнигилээн тииһэллэр. Кырдьык өрөтөр буолбатах харсыспыт кунаннар хаһан да хаһан биһиги иирсэ сылдьыбыппытый диэбиттии моойдорун сыһыара анньыһан аа-дьуо кэбинэн ыллаҥната турдулар. Дархан түптэтин тула уһун титирик тоһоҕолору туу кэриэтэ өрө үмүрүччү анньыталаата. Эһээ ити туоххунуй? Ити оройдор мэниктии сылдьан түптэ уотугар үктэниэхтэрэ диэн мэһэйдиир дьүһүнүм билигин бүтүөм, тоойуом. Оҕонньор лаппааҕынан түптэни эргиччи хаста. Кэлиҥ, сороххут манна кэлиҥ, диэтэ кини анарааҥҥы түптэлэр диэки хайыһан. Үөдэттэр киэмсийэллэр дуу, тукаам бар бу диэки үүртэлээ. Оҕонньордоох кыыс тыа саҕатыгар икки тиит ыккардыгар баар от отууга кэллилэр. Тукаа, мин күөлтэн уу баһа туруоҥ дуу, мин үрэххэ туубар киирэн тахсыым. Эһээ, туу көрсүөхпүн баҕарабын. Чэ, киирис даҕаны. Дархан аҕыйахта хардыылаат түптэ атыттан ойон кэлбит хоптоҕо эргилиннэ. Эн хаал, хопто, эн хаал, сүөһүлэргин көр. Хоп Хопто албыннаһан кутуругун куйбаҥнатан көрдө да туһалаабата, иччитэ оҕонньор кытаанахтык көрбүтүттэн толлон төттөрү нэлбиҥнээтэ. Чаара туос тымтайы туу хостуур тордуохтаах маһыгар иилэн көхсүгэр бырахпыт эһэтин батыһан истэ. Оҕонньор саҕата саҥа саҕата суох бээс ырбаахлаах, сууйуллан-сууйуллан өҥүн сүтэрбит сототун ортотун эрэ ааһар түрүкүө ыстааннаах атах сыгынньах, көхсө холбойон хатыҥыра сүрдээх, ыстаана синньигэс биилигин нэһиилэ иҥнэн сылдьарга дылы, уҥуоҕунан да үрдүгэ суох, сиэнинээҕэр намыһах. Дархан туута үрэх култуктанан сүүрүгэ букатын мөлтүүр сиригэр күөх отунан иилии үүммүт бэтэрээ кытылыгар баар эбит. Манна от-мас күлүгэ бүөлээн күн уота киирбэт, үрэхтэн сөпсөрүүнэн илгийэр, кумаар халыҥ былыта көһүтэн сылдьыбыттыы балыксыттар үрдүлэригэр саба түстэ. Чаара илиитинэн атаҕынан далбаатанар, тэбиэлэнэр аакка турарын көрөн эһэтэ кыл дэйбиирин уунна. Бэйэтэ буоллаҕына кумаар баар диэн бөрүкү кыһаллыбакка, ибир да гыммакка ууну одууласта. Эһээ, туугун көрбөккүн дуо? Көрүөм, оҕонньор оргууй хардарда уонна хамсаабакка туран сибигинэйдэ. Тукаам, тугуй? Уот аһыйбыт сототун ытыһын хаптаҕа хап ытыһын хаптаҕайынан тас гынан сырбатан баран чаара тэһииркээбиттии ыйытта. Тоойуом, аргыый, оҕонньор сиэнин бэйэтигэр ыкса тарта итиэннэ халыҥ тыҥырахтаах сөмүйэтинэн ыйда. Көр эрэ, ол. Туох баарый? Ол, ол. Тугу да көрбөппүн, уу, сүүрүк, таас. Эн үрдүн эрэ көрүмэ ээ, уу иһин эмиэ көрдөҕүҥ дии. Чэ, бу мин ыйарым туһунан үчүгэйдик одуулаа эрэ. Оол-оол балыктар уста сылдьаллар, туу айаҕар чугаһыы-чугаһыы төннөллөр, биһиги күлүкпүтүттэн сэрэйхаччыйаллар, көрөҕүн дуо? Чаара эһэтин сөмүйэтин батыһа үрэҕи одууласта кырдьык уу иһигэр харатыҥы арҕастаах балыктар үөрэ үөрдэрэ сундулуһаллар, бэттэх диэки салалла-салалла төттөрү куйбарыс гыналлар. Ити ханнык балыктарый? Дьарҕаалар. Оол, биир улахан эмис дьарҕаа сылдьар. Итини мин эйиэхэ сэбирдэххэ суулаан буһаран биэриэм. Оннук буспуту сиэбитиҥ дуо? Һуох. Чэ, биһиги тэйэ түһүөх. Оҕонньордоох кыыс туора соҕус бөлкөй талах күлүгэр олордулар, чаары өҥөҥнүү сатаата да уу хараара килбэҥниир кырсыттан уратыны тугу да көрбөтө. Эһэтэ сэҥийэтин Өрө анньан эмиэ хамсаабакка олордо, чугаһаата. Хайдах ону биллиҥ? Ол уу кылаана дьиримниирин көр, кырдьык туу чугаһынан уу кырса биллэ-биллибэттик хамсыыр эбит. Дьэй, оҕонньор өттүгүн охсунна уонна ыстынан туран эрэр сиэнин илиититтэн харбаата, тиэтэйимэ, мөхсөн сэниэтэ эстэ түстүн. Чаара тохтоло суох дэйбииринэн далбаатанна. Эһээ, кумаара бэрт, оччоҕо тиэтэйиэх даҕаны. Оҕонньор тууну ачаах мас баттат тыыларын икки аҥы силэйтэлээн баран тордуоҕунан аа-дьуо кытыы диэки состо туутун киспериттэн өрө тарпытыгар уу тыаһа биллигирии түстэ дархан тылбыытын арааран туу иһиттэн хас да бөдөҥ дьарҕаанын харбаталаан кытыы диэки элиттэ тотуохпут дуо тоойуом эбэбитинээн Билбэтим, сөп буолуо, саарбаҕалаабыттыы туутун хаста да өҥөйөн баран оҕонньор быһаарда уонна таҥнары тутан ордубут балыгын барытын ууга сүөкээтэ. «Эһээ, тоҕо?» эрэ диэн хаалла Чаара. Дархан хардарбакка эрэ тылбыытын кэтэрдэн, туутун урукку оннугар сыҕарытан ачаах мастарынан баттатта. Итиэннэ балыктар үрдүлэригэр кумаарданан мөхсө турар сиэнигэр кэллэ. «Аҕыйах диэн мыынныҥ дуу?» «Мыыммаппын. Уонна тоҕо балыктары ыыппыппар хаһыытаатыҥ? Бэйэм. Бачча киһи бэйэм диэн тугун аатай? Оттон бултаан баран төттөрү быраҕаллар үһү дуо? Бырахпаппын тукаам. Күөх далайдарыгар төттөрү ыытабын, эбэлэрэ барахсаҥҥа өссө сылдьа түстүннэр, өссө улааттыннар, өссө уойдуннар диэн. Бу күөх далай көмүс хатырыктааҕа бастар бараммат элбэх дии-дии ыһар-тоҕор хатаммат. Сиири эрэ кэмнээн ылар куолу. Билиҥҥи быыкайкаан балык оҕото сотору үөн, сүүс, 10, 100 тыһыынча балык буолан ууһуо турар ээ. Чаһыччы, ол күөх оттон үргээрэ, тымтайдарын түгэҕэр от тэлгэтэн балыктарын уктулар, үрдүн эмиэ отунан саптылар. Эбэбит, Дархан үрэх сүүрүгүн батыһа көрөн уоһун иһигэр ботугураата уонна тордуох маһын уунан уу кытыытыгар хантаччы хаптаччы үктэтэлээбит отторун көннөртөөтө. Эбэбит билигин да тоот, өҥ, өҥ сайын буолсу. Эһээ, ол балыктар Чаара үөстэн кытыы диэки дьулуруспут үөр балыгы ыйда. Көрөҕүн дуо? Көрөн-көрөн, сылдьаахтаатыннар, айылҕа барахсан бар дьонун бултаан аһаатын диэн эгэлгэ да бэйэлээх күндү баайы үөскэтэ, ууһата турдаҕа, чэ барыах тука. Дархан тымтайан сүктэ уонна үрэх диэки махтанардыы хоолдьугун хоҥкутта. Баһыыба. Чаара эһэтин үтүктүбүтэ эбитэ дуу, туохха да туһалаабакка эрэ төҥкөччү туттан туран уоһун иһигэр ботугураата. Үрэх сыырын дабайан кытылтан тэйэн иһэн иннилэригэр лаглайбыт үөт аллараа лабаатыгар кыһыл түөстээх чыычаах тугу эрэ ыйытардыы утары хайыһан кэҕиҥнии олорорун көрөн оҕонньор тохтуу түстэ. «Туох даа, доҕоор, чыычаах хайдах өйдөөбөккүн» диэн сэмэлиирдии үрүт үрдүгэр чубугураата. Кырдьаҕаас хайдах сылдьаҕын диэн туоһулаһар эбиккин дуу, Дархан үөрэ-көтө сэһэргэстэ. Эн хайдаххыный? Үчүгэйгин дуо? Дьэ бэрт, кытаатыҥ. Бу күөххэ, бу уйгуга ыллаан-туойан, көрүлээмэхтээн биэриҥ, чэ сөп-сөп сарсыҥҥа диэри. Чыычаахтара кинилэри батыһа төбөтүн лэкээриҥнэтэ-лэкээриҥнэтэ эмиэ тугу эрэ чубугуруу хаалла. Балачча барбахтаабыттарын кэннэ синньигэс талах лабаата иэҕиллэн ыллыктарын туора түспүт. Бу улдьаа мэнигин биэрэҥнии оонньуу олорор дуу, талах уһугар араҕас моойдоох чыычаах өрө таҥнары күөрэҥнии-күөрэҥнии бычыгырыыр эбит. Тыый, доҕоор, миигин кырдьаҕарҕатын көрбөт даҕаны, эйигин кытта кэпсэтэ, Дархан сиэнигэр хайыста. Чэ, сэһэргэс, улахамсыйыма. Тугу диирий? Оскуолаҕын хайастыҥ диир быһыылаах. Бүтэрэн, бүтэрэн, талах чыычааҕа көтөн тырып гынна. Хаһыытаатаҕын тугун сүрэй, таас дьүлэй буолбатах ээ итинтикэҥ. Оҕонньор инники киирэн хаамара түргэтээтэ. Эһэтэ чыычаахтардыын кэпсэтэригэр да, кинини сэмэлиирдии саҥарарыгар да оонньуурун дуу, кырдьыгын дуу өйдөөбөккө Чаара кэнниттэн саҥата суох истэ. Толоон хаҕатыгар таҕыстылар. Чаараа, көр эрэ, Дархан хаамарын бытаарта, кыыс сэргэстэһэ түһэн хоттолоон иһин одууласта. Уҥуоргуну одуулаһыма, атаҕын аннынан көр, тукаам, оҕонньор илиитин далайда. Тулаҕын, тулаҕын, сугун ити үлүгэр туртайарын, быйыл сир аһа муҥутууһук, хата хойут бу диэки кэлэ сылдьаар. Отууларыгар тиийэн уу баһан кутаа оттон, чаанньыктарын көлөҕө оргута уурдулар. Дархан сиэнигэр көрдөрөн кэпсии-кэпсии били улахан дьарҕааны ыраастаата, астаата, ону көрөн хопто кэлэн оргууй тула хаама сытырҕаан баран ахсарбата быһыылаах, тэйиччи үөт күлүгэр тиийэн сытынан кэбистэ. Балыгын ортолуу астаан иһэн оҕонньор өрө көрдө. Хайыы-үйэ сыт ылан кэлэн даадырҕаһа олороллор эбит дуу, чэ көһөтө түһүҥ, эһиэхэ да өлүүгүт тиксиэҕэ. Чугастааҕы тииттэр мутуктарыгар тураахтар мустан оҕонньор илиитэ хамсыырын кэтэһэн кыҥнаспыттар. Даах, даах! Биир оҕо тураах мутугуттан тэбинэн отуу аттыгар тэлээрэн түһэн хааман догдороҥноото. Даах! Ээ, тиэтэйимэ, доҕотторуҥ иннилэригэр түһүмэ, оҕонньор ас өс саҕа буолан бордьугунаата. Иҥсэҕин кыан, атыттар ол олороллор дии. Тураах өс киирбэх мутугар төттөрү көтөн таҕыста. Эһээ, чаанньык куотта, Чаара өрө татакалыы түстэ. Куотан ханна да барыа суоҕа, Дархан холкутук саҥарда. Кыра аайы ыксаабат баҕайы тукаам. Чаанньыктарыгар чэй кутан көөнньөрдүлэр. Кутааҕар маста эбии бырах, диэтэ оҕонньор. Күлэ итийдин. Кыыс уотун күөдьүтэр кэмигэр Дархан хонууттан сэбирдэх хомуйда. Кэл эрэ бэттэх көр тукаам бу курдук гынар куолу. Уонна балыгын сайҕаан, иһигэр туох эрэ от-мас сэбирдэҕин уган, туус таммалатан, күөх от сэбирдэҕинэн быыһа суох хороччу суулаата, кутаата арыый сөҕүрүйбүтүн кэннэ кыһыл чоҕу икки аҥы тарыйан балыгы ип-итии олбоххо ууран баран үрдүнэн эмиэ күлүнэн чоҕунан саба тарыйда. Бүттэҕэ ити, хоторон сиирбит эрэ хаалла. Оҕонньор балыгын иһин быһаҕынан кыһыйан хатыҥ туоһугар муста. Бу эрэйдээхтэр кэтэһэн кэтэхтэрэ көһүйдэ быһыылаах. Бытаан да туттуулаах, бокоорбут муҥнаах диэн миигин мөҕүттэн эрдэхтэрэ. Тукаам маны оол чөҥөчөк үрдүгэр бары тииһинэллэрин курдук гына тарҕата соҕус уурталаа. Чаара тэйээтин кытта чөҥөчөк төрдүгэр тураахтар сабдыҥнастылар. Кыыс төннөн иһэн тохтуу биэрдэ. Субу кэнниттэн лабаатын лабааттан лабааҕа түһэн чаччыгыныардар батыстылар хайа биһиэхэ, хайа биһиэхэ диэн чардыргыырга дылылар. Кыыс ытыһын нэлэҥнэттэ, анарааҥҥылар ону ылыныах быһыылара биллибэт, биир кэм айахтара хам буолбат. Эһээ, чаччыгыныардар эмиэ көрдүүллэр. Эс, от-мас сиэмэтэ аһылыктаах бэдиктэр итинник аска иҥсэрбэттэр. Батыһа сылдьаллар дии. Бу туох үчүгэй оҕотой диэн эйигин хайҕаһан эккирэтэллэр ини. Миигин дуо? Чаара чаччыгыныардар олорор тииттэрин диэки хайыһан, сөмүйэтинэн былааччыйатын тэллэҕин икки өттүттэн кытаахтаан тэниччи тутан реверанс оҥордо. Чэ, оччоҕо баһыыбаларыҥ, кавалердар. Эһээ, мин илии суунар уу баһата бардым. Мин сайҕаммытым ээ, уонна айылҕа кирэ ыраас кир. Ол эрээри чэ бар-бар, бэйэҥ да сайҕаныаҥ. Сотору отууларын аттыгар остуол сирэйин курдук хаптаһыны ууран астарын тартылар, балыктарын хотордулар, үөлүллүбүт курдук саһарчы буспут минньигэс сытынан дыргыйар балыгы көрөн чаара иҥсэтэ көбөн кэллэ. Оҕонньор балык ортоку эттээх үөрэҕэһин сиэнин иннигэр уурда. «Таайом, маны барытын сиэн кэбис, дьэҥкир эбэҥ күндүлээбитин». Итиэннэ бэйэтэ килиэп куһуогар арыы сыбаан, ол үрдүгэр балык этин сыыһа этин сыыһа ууран кутаатыгар барда. Эргийэ хааман ботугуруу-ботугуруу илпит аһылыгын төлөн ортотугар түһэрдэ. Хайа хоптобут, Чаара эргичиҥнии түстэ. Хопто эн кэлиэҥ аҕай иннинэ аһаабыта, ол моҥкурдаан сытар, наадыйдаҕына өлүүтүттэн маппат тойон буолуо. Аһаатылар. Чаара маннык минньигэстик буспут балыгы хаһан да амсайан амсайа илигэ. Балык симэһинин кытта от-мас амтана, сыта-сымара бүтүннүүтэ холбоспукка дылы. Айаххар уктаххына, бэйэтэ ууллан күөмэйигэр кутулларга айылаах. Кутааҕа оргуйбут чэй да үчүгэйин эриэхсит. Буруо буолуо дуо, буруоттан адьас ураты нарын, киһи этин хаанын сайа киирэр дьикти амтаннаах. Бэл бу арыылаах килиэп, эс, килиэп баҕас дьиэҕэ астаммыта чахчы. Ол үрдүнэн туох эрэ дьиктилээх. Эһээ, аһылыгын барыта минньигэс да минньигэс. Балыгын сороҕун эбэбэр илдьиэм сөп дуо? Илдьээр, Дархан сиэнин имэрийэн эрэрдии одуулуу-одуулуу баласкааттаах чэйин үрэн бурдьугунатта. Чаара уокка ас биэриллэр биэриллэрин уруккуттан элбэхтик көрөрө, көрөрө да соччо аахайбат этэ. Арай биирдэ «Уокка тоҕо ас биэрэҕиний?» диэн ийэтиттэн ыйыппыта үгэс буоллаҕа дии диэбит анарааҥыта. «Үгэс диэн тугуй? Оттон дьон биэрэллэр, мин да биэрэбин. Дьону үтүктэр буоллаҕыҥ дии. Чэ-чэ, ыаспайдаама түксү», ийэтэ кыйахаммыта. Ол онон хаалбыта. Быһаас уолугар Дьокуускайга көспүт Балаайа эмээхсин туһунан күлэ-күлэ кэпсээбиттэрэ. Балаайа дьоно таас дьиэҕэ олороллор үһү. Ийэлэрэ көһөн тиийбитигэр малааһыннаабыттар. Эмээхсин уоллаах киһитин көһүппэхтээн баран, үрүүмкэ быһаҕаһынан арыгыны умайа турар газовай билиитэҕэ кутан соһуйуу бөҕө буолбут. Кыыс хараҕар тэбэнэттээх кыымнар ойуоккаластылар. «Эһээ, ити кутааҕа туох диэтиҥ?» «Ээ, көннөрү. Эһээ, этиий, мин эмиэ баҕар, былыргыттан үөрэнэн хаалбычча эһиги эдэр ыччаттар уокка ас биэрэр эҥин диэни мөҕөҕүт буолбат дуо? Хаалынньаҥ диигит дуу, үөдэн хаппыт диигит дуу? Куһаҕан тыллар дуо оччоҕо? Тоҕо куһаҕан буолуохтарай? Үчүгэйдэр дуу? Оҕонньор чочумча кутааны көрөн олорбохтоото. Үчүгэй буолумуналар. Оччоҕо тоҕо кистиигиний? Кистиир үһүбүн дуо? Оттон эппэккин дии. Бу да оҕону доҕоор, Дархан ытыһынан уоһун туора сотунна. Чэ, быһа холуйан маннык эттим. Уоттаах чох тэллэхтээх сымнаҕас күл сыттыктаах, кытарар төлөн суорҕаннаах, суостуган суох аан кутаа кутаам эбэм кутаам иччитэ, бырдьа бытык кыырык төбө хатан тэмиэрийэ аан дархан тойон эһэм анныгытын даҕаны аныгытын даҕаны аһата тур Чаара куруускалаах чэйин хаптаһыҥҥа уурда. «Эһээ, ол хатан тэмиэрийэ баара буолуо дуо?» Дархан мичээрдээтэ. «Тоойуом, ити кырдьаҕас акаары диэн амаҕаччылаан ыйытар дьүһүнүҥ дуу? Абааһы, таҥара суоҕун эн төрүөҥ быдан иннинэ билбитим тукаам. Абааһы суох сөп, таҥара суох сөп, оттон тэмиэрийэ баар дуо? Эс, хантан кэллэҕэй? Оччоҕо тоҕо алгыыгын махтанаҕын? Дархан чэйдээх баласкаатыгар түспүт от сыыһын талах лабаатынан ылҕаан кыҥастаста. Кыһыннары-сайыннары салгын сиэн саһарбыт ньолбоһох уҥуох сирэйин сырдаппыт мичээрэ улам уостан барда. Үс муннуктуу соҕус харахтара өссө кырыыланнылар, көҕөччөрдүҥү убаҕас хаастара кэҥэриитин диэки сыҕастылар. Оҕонньор от сыыһын ылҕаан бүтэрэн саҥата суох чэйин истэ. Чаара, мэнээх тылга тииһэммин өһүргэттим дуу, аны диэн буруйданан умса көрөн мутук төрдүгэһинэн сири тарбыы олордо. Тукаам, атын дьонтон ити курдук ыйыппат буол, диэтэ Дархан оргууй уонна баласкаатын быыбаркатын таҥнары тэбээн иһэн арбы-сарбы буолбут Чаараны көрөн тохтуу түстэ. Хайа ыччыы, тоҕо үүтүн тохпут оҕо курдук буоллуҥ? Сэмэлээбиппин Сэмэлээбэппин ээ мин эйигин, миигиттэн ыйытарыҥ сөп буоллаҕа дии, миигиттэн ыйыппатаххына кимтэн ыйытыаҥый? Чэ, төбөҕүн өрө көтөх, чэ-чэ. Чаара өрө көрдө. Аны мичээр. Чаара эһэтин утары көрөн мичээрдээтэ. Дьээ, бу үчүгэй. Ол-бу буолар-буолбат аайы санааны түһэрбэт куолутукаам. Тэмиэрийэ суох буоллаҕына тоҕо киниэхэ махтанаҕын, тоҕо алгыыгын диигин, сөпкө ыйытаҕын. Ол гынан баран мин дьиҥэ чуо уот иччитигэр туһаайан саҥарбаппын эбээт. Иччи диэн баарын өссө улаханнык саарбаҕалыы кырдьаҕас олоробун. Ити мин күөх ньаассын түөһүгэр күөлэһитэн, көй салгынынан тыыннаран, иитэн-аһатан сырытыннарар Ийэ дойдубут барахсаҥҥа бүтүннүүтүгэр махтанным. Тэмиэрийэ диэн этэ үөрэммиччэ эрэ этэбин, кэлэр да өттүгэр күөх уйгуттан көмүс хатырыктааҕыттан бэрсэ тур диэн алгыыбын, хайа, үчүгэйи өйдүүр үтүөҕэ махтанар куолу дии, киһи үтүөнү өйдөөбөт буолла да киһи аатыттан ааһар, киһилии мөссүөнүн сүтэрэр. Биир үтүөҕэ үс бүк үтүөнэн төлүөхтээх киһи. Бу биһиги иннинэн сирэйдээх икки атахтаах бииһэ күнү көрбүт күндү ийэ сирбитин харахпыт харатын кэриэтэ харыстыах тустаахпыт. Инньэ былыр-былыр былыр-былыр сир Сибиир айыллыаҕыттан ыла тыынар тыыннаах туһугар кымырдаҕаһыттан киһитигэр тиийэ наар үтүөнү, төлөбүрэ суох үтүөнү эрэ оҥоро-тэрийэ турара атын ама туох баар үһүө бу орто туруу дойдубут айылҕатыттан ураты. Онон тукаам, уокка ас биэрэр киһини хаһан да омнуолуу көрбөт буол. Өйдөөтүм эһээ, Чаара ботугураата. Аһаа, тукаам, аһаа. Саҥата суох аһаатылар, кыыс соторутааҕыта аҕай иннигэр ууруммут, күнү быһа да кыайан сиэ суох айылаах улахан үөрэҕэһэ бүтэ охсон хаалбытыттан соһуйда. Эһээ, бу! Чаара бэркиһээбиттии балык уҥуоҕун чөмөҕүн ыйда. Бүтэрдиҥ дуо? Көр ити киһи, былыр баайдар хамначчыт ылар дьоннорун аһатан көрөллөр үһү. Улахан уҥуохтаах кырбастары иннилэригэр уурталаан баран, сүүрүктэри сырыһыннарар кэриэтэ быһах той биэрбэккэ эрэ, барыларын тэбис-тэҥҥэ аһааҥ диэн дьарыйаллара диэн кэпсииллэрэ. Онуоха били муҥнаахтар уостарынан, тиистэринэн хадьарыйбытынан бараллар эбит. Сорох ол үгэһи билбэт дьон маанымсыйдаах буолан кырбастарын олбу өттүн тыҥырахтарынан кымаахтыы олороллоро үһү. Баайдар кырбастарын эрдэ көмүллээн бүтэрбит дьону үлэҕэ ылаллара, маанымсыйбыттары биитэр мөлтөх аһынньаҥнары үүртэлээн ыыталлара диэн буолар. Баайдарыҥ да өйдөөх түөкүттэр диэтэҕиҥ, ити сыысхала суох билгэ ээ. Аанньа аһаабат киһи эт-хаан да, өй-мэйии да өттүнэн тутах буолар. Туох барыта аһылыгыттан ээ. Миигин оччоҕо үлэҕэ ылыа этилэр дуу? Чаара күллэ. Ылымыналар, имири-хомуру аһыыр киһи үлэтигэр да хотоойу үгэстээх. Мичил миигиннээҕэр ордук аһастаах. Бүтүн Кытыйа күөрчэҕэ биирдэ олорон турар, Чаара сыл балыс тохсуһу бүтэрбит сурдьун аҕынна. Эһэтэ үнүрүүн Мичилтэн хайдах эрэ хом түһэн тахсыбыта, уолу ол иһин хайҕаата, үчүгэйдик санатаары. «Буолуо, буолуо» диэтэ Дархан, ол эрээри аһанньаҥ эрэ барыта үчүгэй диэтэҕиҥ дуу, сүрэҕэ суох, ааргы киһи эмиэ иҥсэлээх буолааччы ээ. Мичил үчүгэй, үчүгэй буолумуна тоҕо куһаҕан буолуой, оҕонньор сөбүлэстэ. Ол да буоллар Дархан атыны саныы олордо. Үнүрүүн кини дьиҥ иһигэр манна дьэҥкиргэ Мичили таһаарар санаалаах киирбитэ. Чаара кыыс оҕо ийэтин аттыттан арахсыа суоҕа хайа итиэннэ салгыы үөрэнэ барар буоллаҕына бэлэмнэниэ, хайыа этэ диэн тойоннообута. Оҕолор төрөөбүт сирдэригэр дьоно көһүөхтэригэр сылдьа иликтэрэ, оҕонньор сиэнэ уолга тутуу былдьаһан эһиил оскуолатын бүтэрдэр эрэ эмиэ үөрэнэ барыа, онтон аармыйаҕа ыҥырыллара кэлиэ да, дьэҥкиргэ таһааран сирин-дойдутун көрдөрөр санаалааҕа. Онтуката төттөрү эргийэн тахсыбыта. Эһэтэ ыҥырбытыгар уол дьиктиргээбиттик ыйыппыта: «Онно тугу гына барыахпыный?» Итинник харданы истиэм эрэ диэбэккэ олорон оҕонньор соһуйбута: «Хайдах тугу гына? Көрө!» Сиэнэ аанньа ахтыбатахтык эппитэ. Киһи көрөрө онно туох баар үһүө, хайа үрэх толоон, хайа үрэх толоон ханна да баар ини, Дархан бэркиһээбитэ бэрдиттэн эбитэ дуу, туох да диэн хардарар тылы кыайан булан эппэккэ саҥата суох бүк түһэн тобугун имэриммэхтии олорбута, эһэтэ хом түспүт дьүһүнүн көрөн аһыннаҕа буолуо Мичил алы гынар быһыынан оргууй эбэн эппитэ: «Мин сайыҥҥы сынньалаҥмар манна гаражка үлэҕэ киирэбин ээ, автомашина өрөмүөнүгэр механик буолуом этэ, арай вертолет сырыттар аҕыйах хонукка. Киэһэ оскуолатын бүтэһик биэчэриттэн кэлэн уол оннугар чаара айдааран турбута. Эһэбиниин дьэҥкирдэһэбин да сабаас. Ийэтэ аны күһүн үрдүк үөрэххэ киириэҥ, онон-манан аралдьыйыма диэн өйдөтө, ааттаһа сатаан баран кэлин эмиэ да кыыһыран силбиэтэнэн эмиэ да уйадыйан барбыта. Таарыччы оҕолору онон-манан иирдэр түөһэҥкэ оҕонньор эмиэ мөҕүллүбүтэ. Ол да буоллар Чаара иннин биэрбэтэҕэ. Ону көрөн миигин утумнаабыт диэн Дархан иһигэр биһирии санаабыта. Кини эдэр эрдэҕинэ өсөһүнэн аатырара. Билигин ити олох обургу талкылаан-талкылаан түнэ сымнаҕас оҥордоҕо. Түмүгэр Чаара учебниктарын, тэтэрээттэрин илдьэ сылдьан ааҕыах уонна экзамен туттарар туттара барар кэмэ кэми куоттарбакка киириэх буолан тылын биэрэн, эһэтиниин дьэҥкирдээбиттэрэ. Оҕонньордоох кыыс сымнаҕас баҕайы систээх ала дьоруо диэн аты мэҥэстэн сарсыарда күн тахсыыта туран айаннаабыттара. Дархан суолу быһа хас аарыма тиит, хас бөлкөй ойуур, хас сыһыы, хас хайа хаспаҕын, чочумааһын тустарынан араас үһүйээннэри сэһэргээбитэ. Чаара ону истэ-истэ дойдутун хас отун-маһын Хас ойуурун, очуоһун сөхпүт-махтайбыт хараҕынан уйадыйа одууласпыта. Инньэ гынан эһэтин улаханнык үөрдүбүтэ. Оҕонньор ыһар туорааҕы нүөл кырыска силис тардыаҕын өйдөөбүтэ. Оттон Мичил вертолет сырыттар. Ээ, халлаанынан көтө сылдьан былыттан ураты тугу көрүөҕэй? Бэркэ гыннаҕына тииттэр төбөлөрүн очуостар муустарын Ити үчүгэй суолунан массыынанан күлүкүт күлүкүтээччи суоппардар да суол быылыттан ураты туох үгүһү билэн-көрөн эрэр үһүлэр. Сир сири-дойдуну таптыыр туһугар ол сири билиэххэ наада. Халлаанынан көтөр аалынан куйаарда, алларанан аптамабыылынан сирилэтэ сылдьаҥҥын билэриҥ саарбах. Сири киһи эт атаҕынан элэтэ, тиҥилэҕин тириитин чэрдитэ хааман эрэ билиэн сөп. Дьэ бэйэ, Мичили даҕаны тобугар диэри бадарааны кэстэрэн дойдутугар таһаара сылдьыам ээ, эһиил быыкаа эрдэҕинээҕитин оччо өйдөөбөтө чахчы, тахсан үөскээбит уйатын көрдөҕүнэ көрөн, кутугар-сүрүгэр иҥэрдэҕинэ сатанар, төрөөбүт төрүт буорун аанньа ахтыбат, уйулҕата уйадыйан таптаабат бэдиктэн туох аанньа киһитэ тахсыай, вертолет сырыттар, тохтуоҥ ээ, көтөр аалланыаҥ суоҕа, аттаныаҥ да суоҕа, эт атаххынан илистэ хааман кэлиэҥ. Эһээ, таай эрэ мин бүгүн ханна сылдьыбытым буолуой? Эбэҕэр ынахтарын хомуйдуҥ ини, оҕонньор өскүөрүтүн таайбыта буолла. Чаара ханна эмэ саҥа сиргэ сылдьан таайтарар. Кини күн тахсан, үөскээбит сирин урут көрбөтөх кэрэ муннугун арыйан сөҕөн-махтайан кэпсээн үллэҥнэтэн кэлэр. Оҕонньор онтон бэйэтин хайҕаппытынааҕар ордук үөрэр. «Таайбатыҥ! Мин буор хайаҕа ыттаһырыттым. Ноо, онно тугу гынныҥ?» «Көрдүм. Тугу? Дойдубун, үрэҕи, толооннору, алаастары, хайалары. Хайдах эбиттэрий?» Чаара хайгыыра сөҕөрө муҥура суоҕун биллэрэн хараҕар симир, хараҕын симирик тэтэн төбөтүн илгистэн чыпчырынан кэбистэ. Дархан мичээрдээн сирэйдиин-харахтыын сырдаата. «Эһээ, мин тугу баҕарарбын билэҕин дуо?» Чаара сибигинэйэ былаан ыйытта. «Мин саамай-саамай улахан баҕабын?» Билиминэ, Дархан эмиэ оргууй саҥарда. «Эн үчүгэй да үчүгэй уолу таптыаххын баҕараҕын». «Эс, Чаара кытар гына түстэ. Эн тоҕо күлэҕин, мин кырдьык ыйытабын ээ». Мин эмиэ кырдьыкпын этэбин күлбэппин, тоойуом, киһи бу күн сиригэр ыал буолан оҕо төрөтөн олох олороору төрүүр, онтон тугуттан кыбыһыннаххыный, айылҕа айбыта оннук. Атыны эппитим ээ мин, Чаара умса көрөн олорон ботугураата тугу? Эһээ, Чаара Дархан өрө көрдө. Мин мэлдьитин мэлдьитин манна дьэҥкиргэ олоруохпун баҕарабын. Бу сиргэ. Эттэҕиҥ эчи үчүгэйиин, тукаам, аҕал эрэ төбөҥ сыысчаанын, кыыс төҥкөйөн чугаһаабытын оҕонньор оройуттан сыллаан ылла. Баһыыба чыычаах, үтүө сүрэхтээххэр, баҕарар буоллаххына эн манна кырдьык мэлдьитин олоруоххун сөп. Истибитиҥ дуо, мантан чугас, харгыга ол анараа өттүгэр Туруйалаахха өлгөм көмүс көстүбүт үһү. Онно эспэдииссийэлэр тиэстэн эрэллэр. Быйыл саас тахсан үлэлээн эмиэ бирилэтэн барылатан ахан биэрдилэр. Үнүр бөһүөлэккэ киирэ сылдьан сопхуоспут баартыйатын сэкиритээрэ Тиит Чааркаанабы көрсүбүтүм. Ол киһин кэпсээнэ олоҥхо курдук доҕор. Улахан көмүс баара чуолкайданнаҕына дьэҥкиргэ бириискэ аһыллыа үһү. Тиэхиньикэ сэп-сэбиргэл, дьон-сэргэ үлэҕэ үлүгэр кэлиэ үһү. Биһиги сопхуос бириискэҕэ көмөлөһүннэрэн, бу дьэҥкир толоотторун дулҕаларын кыртаран, мээккэлэтэн дэхси ходуһа оҥортуохпут диир Тиит. Оччоҕо манна ынах сүөһү улахан биэрмэтэ олохсуйуо, элбэх үөр сылгыны иитиэхпит. Быһата хопхуоспут биир улахан киинэ манна буолуо үһү. Бэйэтэ оскуоланыа, оскуолаланыа, балыыһаланыа, кулууптаныа үһү. Тукаа мин онно үрдүк үөрэхтээх луохтууру дуу, учуутал дуу буолан кэргэҥҥин кытта кэлиэҥ ээ, дойдуҥ барахсаҥҥа олохсуйа. Кырдьык буолуо дуо ити эһээ? Кырдьык буолумуна, тиит сиикэриги сэһэн оҥостооччута суох. Иэхэйбиин, оччоҕо мин, Чаара оччоҕо хайыырын чопчу булан эппэккэ ойон турда. Эһээ, ынахтары көрөн кэлэбин дуо? Көр-көр. Кыыс сүүрэн сыгынньах тилэҕэ кылбаһыйда. Оҕонньор түөрт атах буолан сүгүллэн туран көһүйбүт биирин имэриннэ, кутаатыгар тиийэн ситэ умайбатах чохтору иһирдьэ диэки тарыйа-тарыйа хатыҥнар быыстарынан сиэнин кыҥастаста. Сотору Чаара икки илиитин даллаччы тутан, маҥан үрүмэччи кэриэтэ тырыбынайан, имэ тэтэрэн кэлэн эһэтин моонньугар иилистэ түстэ. Дархан сирэйин сиэнин сымнаҕас баттаҕар кистээтэ. Кыыс эргиллэн күн уотугар көҕөрө суһумнуур толоону, ыраах өрөһөлөнөр хайалары эргиччи көрдө. Кэрэкэтин даа! Дархан ис-иһиттэн чэпчээн үөһэ тыынан кэбистэ. Таҥара биэриэ, таҥара абырыа дииллэрэ былыр. Ол таҥараларын маска ойууламмыт, дьабах буола киртийбит күлүгэр үҥэллэрэ-сүктэллэрэ, оҕонньор бэйэтэ бэйэтигэр кэпсиирдии аргыый саҥарда. Таҥара баар буоллаҕына бу баар дьиҥнээх таҥара, айыллыбыт аан ийэ дайдыбыт, иитэр-аһатар төрөөбүт төрүт буорбут, күн анныгар мантан ордук үрдүк таҥара суох, баар да буолуон сатаммат. Дьэ ол иһин ырайга олохтоох таҥараҕа үҥпэккэ бу иитиллибит ийэ сирбитигэр үҥүөххэ, сүгүрүйүөххэ баар, төрөөбүт төрүт буорбутун туохтан да күндүтүк тутуохха баар. Киһи бу бэйэлээх кэрэни харыстаабатаҕына, ама тугу харыстыай? Оҕонньордоох кыыс сарын-сарыннарыттан куустуһан, тапталлаахтык чаҕылыспыт харахтарынан ырыых-ыраах тырымныыр саҕахтары одуулаһа саҥата суох турдулар. Үһүс түүн үөһэ чугаһаата быһыылаах да, түннүктэр араамалара сабыы таҥас бүтэй дьурааланан туртаһан көстөллөр. Мэнди Семенович Кэрэмээһэп оронугар тыаһаабатарбын ханнык диэн сэрэнэн эргийэ урбайа сатаата, эмиэ да утуйаары үтүктэн Хараҕын симэн сурдурҕаччы тыыммахтаан көрдө, эмиэ да суорҕанын бүрүнэн токуччу туттан сыппахтаата, хайата да туһалаабата, төһө күүскэ утуйуон баҕарар да соччонон уута көтөн, хараҕа чэмэлийэн иһэргэ дылы. Мааҕын дьиэтин боруогун атыллыырыгар наһаа илистибит, төбөтүн сыттыкка тириэртэр эрэ тута утуйан хаалыах курдук этэ ээ, онтуката ити баар. Тугу да өйдүү сатаатын, санаата син биир бу кэнники түөрт күн устата истибитигэр-көрбүтүгэр төннөн тиийэ турар. Кэрэмээһэп табалаах уонна томтор бириискэлэригэр сылдьыталаата. Саамай уһук үчүгэй суола-ииһэ суох бириискэлэр, сайын киһи вертолетун эрэ тиийэр, командировкатын кыһалҕата диэн биллэр, былаан туолуута. Кини бу арыы сэдэхтик сылдьар сирдэрин үчүгэйдик көрүөн-истиэн, дьонун-сэргэтин кытта ирэ-хоро сэһэргэһиэн, государственнай былаан туолбат кутталламмытын кырдьыгынан кэпсээн, рабочайдар, инженердэр ортолоругар хасаа, хамсааһыны, көтөҕүллүүнү ситиһэн, ханнык эмэ саҥа кыахтары арыйыан баҕарбыта. Туох үлүгэрэй доҕор, саас 100 киһи сүбэтин холбоотоҕуна тугу эрэ тобула ини диэн барарыгар иһигэр эрэх-турах санаабыта баара. Түөрт суукканы быһа аатыгар эрэ кыратык нук гынан түһэн ыла-ыла икки бириискэ учаастактарын барыларын кэрийдэ, үгүс дьону кытта кэпсэттэ, мөккүстэ, мунньахтаата инньэ гынан ситиспитэ диэн тугу ситистэ? Рабочайдар, инженернэй-техническэй үлэһиттэр сүбэ мунньахтарыгар итэҕэһи-быһаҕаһы ыйсыы, сирэйгэ-харахха анньыһыы, критикалаһыы үгүс. Бары даҕаны көмүс сууйуутун элбэтиннэрэр былааны толорор туһугар кыһаллаллара көстөн турар. Ол эрээри Кэрэмээһэп иһигэр эрэҥкэдийэ санаабытын курдук хостонор көмүһү биллэ элбит элбэтиннэрэр, тосту өҕүллүү тахсар чинчитэ суох. Мунньахтарга этиллибит итэҕэстэр бары тура тылыннахтарына, көмүс бэркэ гыннар аҕыйах бырыһыан эбиллиэҕэ. Ити да наада эрээри кыра. Кыра! Ити кыра эбиллии былаан дьылҕатын быһаарбат. Дьиҥэ уопсай туругу удумаҕалатар киһи оройуон бириискэлэригэр этэр курдук тосту өҕүллүүнү күүтүү суоҕун сөп күүтүө суоҕун сөп этэ. Баар кыахтарын кыайан туһаммат, ыһыллаҕас тэрээһиннээх хаалан иһэр бириискэҕэ итинник уларыйыыны ситиһиэххэ син. Оттон күүһүн муҥутуурдук күүрдэн үчүгэйдик ритмичнэйдик үлэлиир сиргэ хайдах тосту өҕүллүү тахсыай? Арай төттөрү өттүгэр. Табалаах бириискэтин паркомун секретара Спартак Каратаев партийнай мунньах кэнниттэн сэһэргэһиитэ Өһүргэнэр ухханнаахтык эппитэ эмиэ да сөп ээ. Мэнде Семенович государственнай былаан суолтатын, ону толорор булгуччутун туһунан саҥа истэ сатыыр дьоҥҥо кэллим дии санаама ээ эн. Сити билигин тарҕаспыт хас коммунист, ону ааһан хас рабочай бүүс-бүттүүн итини бэркэ диэн өйдүүллэр уонна былааны толорор туһугар харыстаммакка үлэлиэхтэрэ, ону баҕас эрэнэн кэбис. Парком секретарын кытта иһигэр сөбүлэстэр да Кэрэмээһэп өссө лаппыйан эппитэ: «Эһиги бириискэҕит былаанын толорорун саарбаҕалаабаппын, ол гынан баран эһиги бэйэҕит эрэ тускутун санаамаҥ ээ, бүтүн комбинат былаанын туһун санааҥ. Эһиги былааҥҥытын толороргут кыра, былааҥҥытын быдан аһары толоруохтааххыт, тус бэйэбит эрэ сорудахпытын толордубут диэн өттөйүмэҥ». Мэнде Семенович ити кэнники тылларын арааһа алҕас эппитэ. Паркомнаах райком секретардара кэпсэтиилэрин саҥата суох истэн олорбут бириискэ директора Кудрявцев оргуйан өрөһөлөммөтөх үһү дуо? Хайдах өттөйөн? Биһиги өттөйөбүт? Чэ сөп, толордохпутуна өттөйүмүнэбит. Ол сыыһа үһү дуо? Мэндэ Семенович бириискэ үрдүнэн былааны толору чэпчэки суол дии саныыгын дуо? Бэйэҥ көрдүҥ шахталары, карьердары, дьон туох баар муҥ күүстэринэн, кыахтарынан үлэлииллэр. Сылайары-элэйэри түүнү-күнүһү аахсыбакка, бэл ыстаал тулуйбакка умайар бу үлүгэр күүрээннээх үлэҕэ ол барыта эйиэхэ кыра. Былааны толорор кыра, быдан аһарыахха наада. Ханна көрдүҥ эн оннук кыаҕы? Көрбүт биитэр сатаан булар буоллаххына баһаалыста, Кудрявцев күтүр улахан бэйэтэ сүр чэпчэкитик кириэһилэтиттэн ойон турбута. Директор даа, дьаһай, миигин босхолоо. Кэрэмээһэп суорҕанын түөһүттэн аллара сыҕайда. Киһи тыына-быара хаайтарыах итиитэ бэрт дуу тугуй? Эмиэ ардаары харааннаабыт бэйэтэ дуу? Эргиллээри кырабаатын хаачыгыратан кэккэлэһэ ороҥҥо сытар кэргэнин диэки сэрэхэдийбиттии көрдө, сымнаҕас бэйэлээхтик утуйан сурдургуу сытар. Кыра оҕо курдук сутуругун, сыыһын боччоччу туттан, иэдэһин анныгар уурбут, түүҥҥү боруорга хара баттаҕын быыһынан сирэйин омооно туналыйар, тыынара холкутун, сымнаҕаһын, ол-бу былааны толоро сатыыр кыһалҕа муҥнаабат быһыылаах кинини. Мэндэ Семенович икки ытыһынан кэтэҕиттэн тардыстан дьиэ үрдүн одуулаан сытта. Томтор бириискэтэ эмиэ биир оннук. Бэйэлэрин былааннарын толорууну эрэннэрэллэр, кыратык аһарыахпыт даҕаны дииллэр. Ити эрэннэрии кураанах тыл буолбатаҕын карьердары кэрийбит киһи бигэтик итэҕэйэр. Бириискэ быйылгы былаана улаханнык үрдэтиллибит. Рабочайа, техниката буоллаҕына биллэрдик элбээбэтэх. Үлэҕэ тимир дьиссипилиинэни олохтоон, дьону массыынаны сатаан аттаран туруоран эрэ бириискэ салайааччылар государство сорудаҕын толоруохпут диэн эрэллэммиттэр. Итини барытын көрө-билэ сылдьан өссө үрдүк көрдөрүүнү ситиһиҥ диэн модьуйар соччо сатамньыта суох эрээри, Кэрэмээһэп инньэ диэн тыл көтөҕө көтөҕөрүгэр тиийбитэ. Онуоха бириискэ директорын солбуйан олорор Петр Петрович Бэстиинэп олох ыарахаттарыгар эриллэн кыыда маҥан буолбут баттаҕын өрө имэринэ-имэринэ ити чахчы санааҕын саҥараҕын дуу диэн ыйытардыы секретарь сирэйин батары көрөн саҥата суох олорбохтообута уонна кэмниэ кэнэҕэс хайдах эрэ иһин түгэҕиттэн таһааран бүтэҥитик саҥарбыта. Былыр 38 сыллааҕыта Аллаҥҥа эмиэ шахта кылаабынай инженер этим. Сааһыыры оройуон кииниттэн салайааччылар кэллилэр, икки бүк сорудаҕы ылыннара. Дакылаат миитин бөҕө, шахтам директора сааһынан аҕыс оҕус эрээри аллара атаһым этэ, былааны өссө икки аҥар төгүл өрө тэптэриэхпит диэн ыһыы-хаһыы араатар бөҕө, мин буоллаҕына атыырдыы аккаастаан кэбистим. Итинник сорудаҕы хайдах да толорбоппут диибин. Инньэ диэн көннөрү эрэ этэр буолбатахпын тиритэ-хорута мөккүһэбин даҕаны, ардыгар этиһэбин даҕаны. Хайдах итинник дьэҥкэтик көстөн турар суолу сымыйанан эрэннэрэллэрин, государствоны баламаттык албынныылларын сатаан өйбөр батаран өйдөөбөппүн. Мин көрдөхпүнэ итинник сорудаҕы ылыныҥ диэн модьуйааччы оройуон салалтатын дьоно бэйэлэрэ да истэригэр соччо итэҕэйбэттэр быһыылаах. Дьиҥэр эһиги эмиэ итэҕэйбэккит диибин сирэйдэригэр. Оччотооҕуга эдэр дохсун этим. Мунньахха миигин өйдөтө сатаан баран араастаан хорутаабаттар үһү дуо. Куорҕаллааччы мин үһүбүн, харгыстааччы мин үһүбүн. Сонно тута комсомольскай ячейка бюротун оҥорон билиэппин былдьаан ыллылар. Бэйэбин үүрэн таһаардылар. Кырдьыгы этэрин иһин киһи биһи биһиги кэммитигэр хайдах манныкка түбэһиэҕин туһунан аймана саныы, мин ол түүн уопсай дьиэ кураанах хоһугар утуйбакка сыттым. Түүн үөһэ ааһыыта ылы-чып хараҥа түннүкпүн тоҥсуйдулар. Турдум. Таҕыс кэпсэтиэх диир директорым сибигинэйэр саҥата. Таҕыстым. Киһим саҥата суох тыа диэки күлүгүччүйэр. Мин батыстым. Дьиэлэртэн тэйиччи бэстэр быыстарыгар тохтоото. Тугу акаарытыйа сылдьаҕыный? диэн бардьыгыныыр киһим хайабыт акаарытыйарын билбэтим диибин. Күн сарсын бары эппиккиттэн аккаастан, алҕаскын билин, сорудаҕы толорор туһугар күүспүн бүтүннүүтүн биэриэм диэн эрэннэр, оччоҕо баҕар өрүһүнүөххэр сөп. Туохтан аккаастаннараҕын, кырдьыктан дуо? Туох алҕастаахпын билинэбин, сымыйалаабатах алҕаспын дуо? Суох, суох. Аккаары, хоҥ мэйи, хайдах өйдөөбөккүнэн, Тугу өйдөтө сатыыгын? Чээн, кырдьыккын эт эрэ. Ити эрэннэрэн араатардыыргын эн бэйэн итэҕэйэҕиҥ дуо? Итэҕэйбэтэрбин да наада эбээт, наада, наада, ону өйдөө, акаары. Өйдөөбөппүн, өйдүөхпүн да баҕарбаппын. Петя, көрдөһөбүн, ааттаһабын диэбитэ били бардьыгыныы турбут директорым оргууй. Ол титирэстээбит куолаһа сибилигин да кулгаахпар баар. Итинтигэн тугунан туолуйуон билэҕин дуо? Уотунан оонньуугун. Кэлин кэмсиммитиҥ иһин хойут буолуо. Кэмсиниэм суоҕа. Оччоҕо киһим саҥата тымныйа түспүтэ. Мантан антах мин эйигин билбэппин. Мин да эйигин билиэхпин баҕарбаппын диэбитим мин албыҥҥа үтэйэ сатаабыт урукку доҕорбор абатыйан уонна түҥнэри эргиллэн дьиэм диэки хаампытым. Уулусса муннугун эргийэн иһэн көрбүтүм мастар быыстарыгар киһим бөппүрүөскэтин уота кыламныыра. Онтон ыла көрсүбэтэхпит. Үс хонон баран оройуон киинигэр арыалдьыттаах киллэрэн атын дьоннор атыннык кэпсэппиттэрэ. Сүүрбэччэ сылынан туолуйбута сымыйа эрэннэриини утарбытым. Төһө да инчэҕэй эттээх тулуйуо суох айылаах эрэйигэр кыһалҕатыгар түбэһитэлээн сылдьаммын оччотооҕу дьиҥэр Уолҕамдьы соҕус быһыыбыттан кэмсиммэтэҕим. Кэлин сураспытым били шахтам сорудаҕын икки аҥаар бүк толоруохтааҕар биирин да кыайбатах этэ. Директор быыгабар сыыһа ылан баран бэркэ диэн үлэлии олорбут үһү. Кини баҕар бэйэтэ өйдүүрүнэн сөпкө гыммыта буолуо. Бэстиинэп нүксүччү түһэн олорбохтоон баран Кэрэмээһэби утары көрбүтэ. Оттон мин, мин билигин да кэмсиммэппин. Даа, дьэ балаһыанньа дии санаата Кэрэмээһэп. Быыс хайаҕас көстүбэт бүтэй муҥур балаһыанньата суох дииллэр да баар ээ быһыыта. Холобур бу билигин биһиги күчүмэҕэй балаһыанньабытыттан хайдах тахсыаххыный? Биһиги да ону-маны барытын тиҥсирийэ сатаатыбыт ээ, итиэннэ син биир бүтэй эркиҥҥэ кэлэн кэтиллэ турабыт. Арай, Зорин туох эмэ үөрдэр сонуннаах төннүө дуо? Чугастааҕы бириискэлэргэ барбыта да кэрэ иликтии тоҕо тутулуннаҕай? Сытыан аҕай иннинэ Кэрэмээһэп кини квартиратыгар телефоннаабытыгар трубканы эмээхсин ылбыта. Хойутаатарбын да хайаан да тиийиэм диэн биллэрбит үһү. Чэ, киниэхэ да эрэл саарбах, баҕар. Кэрэмээһэп кырабаатын аттынааҕы тумбочка иһин харбыалаата, үнүр сигарета уурбута ээ. Мэндэ Семенович табаҕын бырахпыта хас да сыл буолла эрээри, бу кэнники кэмҥэ тардыах санаата кэлитэлиир. Ордук муунтуйбут кэмигэр табахтаан сыыйдаҕына өйө-санаата дьэҥкэрэргэ, көхсө кэҥииргэ дылы гынар. Дьааттаах буруо сатана тугунан абырыыһы көннөрү албынныыр албаһаны дьэ туһугар эмиэ тартарыылаах абааһы дьаллык диэтэҕин. Ээ бу сылдьар эбит. Хайа, испиискэтэ. Мэндэ Семенович тумбочканы өҥөйөөрү өссө төҥкөччү түспүтүгэр кырабаатын куруһунатын төлүтэ тэбиэлээтэ. Хайа Мэндэ туох буоллуҥ? Кэннигэр кэргэнэ Сахаайа ыгылыйбыт саҥата иһилиннэ. Кэрэмээһэп сыттыгар тиэрэ түстэ суорҕанын өрө тардылынна. Ээ, бэйэм, бу үөдэн кырабаатын быраҕыахха баар, киһи хамсаатаҕын ахсын талыгырайар сытыйан. Туох буоллаҕай диэн куттанным ээ. Эс, туох буолуохпунуй? Эн хоонньугар сытаан, хата утуй-утуй. Кэрэмээһэп кэргэнин утутаары сымыйанан дьааһыйыаҕынан дьааһыйан сыҥаарҕаабыт сыҥааҕырдаабыта буолла. Мэндичээн, тоҕо утуйбаккыный? Сахаайа сыттыгын анныттан чаһытын ылан хараҕар чугаһатта. Уу, түүн ырааппыт дии, тоҕо утуйбаккыный? Итиитэ бэрт дуу, ханнык эрэ. Итиитэ суох, сөрүүн эн атынтан утуйбаккын. Туохтан? Атыны санааҥҥын. Но! Кэрэмээп соһуйда быһыылаах, мэктиэтигэр ороно талыр гына түстэ. Күнүүлүүгүн дуу? Хата, бу сонун буолаарай, дьэ ол кими санаан утуйбаппыный? Кими буолбатах тугу? Тугу да, ол эмиэ туохпутуй? Чэ билбэтэҕэ буолан кубулунума, син биир сатаан кубулуммаккын. Мин билбэт үһүбүн дуо эн көмүһүҥ былаанын саныы сытаргын. Былааны, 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 сымыйаҥ диэ. Кэрэмээһэп саҥата суох сыппахтаата уонна сэниэтэ суохтук хардарда: «Кырдьыгыҥ, оо, мэндэ, мэндэчээн, сатаатар түүн да сүгүн утуйуохха баар эбит» дьахтар үөһэ тыынна уонна эрин суорҕанын таарыйан сибигинэйдэ. Антах халбарый эрэ, атын кэм эбитэ буоллар Кэрэмээһэп хаппыт саҕаһа кыымтан күлүм гынарын кэриэтэ умайыктана түһүөх этэ, билигин буоллаҕына ойоҕоһугар сып-сымнаҕаһынан ипитиинэн даҕайбыт кэргэнин уҥа илиитинэн ыга тардан аһын саҕатыттан сыллаан ылла эрэ уонна илиитин төттөрү ыһыктан хамсаабакка сытта. Мэндэчээн үлэ кэмэ күнүс, түүн сынньалаҥ кэмэ туох аатай түүнү-күнүһү быһа сүгэһэрдээх сылдьар диэн Мэндэ Истэбин. Истэр буоллаххына утуй, түүнү быһа килэччи көрө сыппыккыттан былааныҥ туолуо үһү дуо? Билэбин. Чэ мин эйигин утутуум, Сахаайа өссө ыга түһэн ытыһын хаптаҕайынан эрин түөһүгэр суорҕанын таптайда. Чэ, утуй дуу, бай-бай, үчүгэй оҕо киһи тылын истэр куолута, бай-бай. Утуйдум Сахаайа, эн эмиэ утуй. Дьахтар улам оргууйдук бытааннык сибигинэйдэ, бай-бай. Уонна устунан утуйан, эр киһи моонньун диэкинэн сып-сылааһынан тыынан кычыгылатан аа-дьуо сурдурҕаан барда. Кэрэмээһэп харытын үрдүгэр нуоҕайбыт кэргэнин уйгуурдумаары ибир да гыммакка сытта. Түүҥҥү борукка дьахтар сирэйин омооно эрэ биллэр эрээри кини кэргэнин буспут моонньоҕон кэриэтэ саһарымтыйар хара хараҕын саба түспүт уһун кыламаннарын көтөн эрэр чыычаах кынатыныы тырыбынас синньигэс хойуу хаастарын кэҥэриитин диэкинэн биллэ-биллибэт сүһүөхтээх намчы муннун, чараас сэгэйбит уостарын быыһынан кылабачыйбыт инники тиистэрин кэккэтин санаатыгар субу ырылхайдык көрөн, тапталлаахтык имэрийэ одуулуу сытта. Сахаайа, дьиибэ даҕаны эбит ээ, Мэндэ Семенович кинини уруу-туруккуттан хинньэ хара хара төрүөтэҕиттэн билэргэ дылы. Дьиҥэр кинилэр аан бастаан көрсүбүттэрэ үһүөйэх эрэ сыл буолла ээ. Кэрэмээһэп хайдах ол иннинэ Сахаайа күн анныгар баарын да билбэккэ сылдьыбыта. Бэйэтэй. Билбэтэр да син көрсүбүт, көрсөн кэргэннэммит. Дьылҕа оҥоһуу ыйаах диэн бука атыны ааттыыллара буолуо. Сахаайаны көрсөн холбоһор оҥоһуулаах буолан кини бачча сааһыгар диэри кэргэннэммэтэх эбит бадаҕа. Эс, ол эрээри атын кыыһы кэргэннэммитэ буоллар, онтун эмиэ оҥоһуум, аналым диэх этэ бука. Бэйэҕэ билиннэххэ, кини урут хаста да кэргэн ылыах курдук санаталаан сылдьыбыта ээ. Оо, арай, Кэрэмээһэп ити санаатыттан ис-иһиттэн куттанан куойан кэллэ. Алдьархай да буолуо эбит, дьолбор, барахсаным сыыһа. Мэндээлээх Сахаайа Москваҕа билсибиттэрэ. Мэндэ эмиэ биир хотугу оройуоҥҥа Партия райкомугар 4 сыл иккис секретардаабыт киһи ол дьыл күһүнүгэр үрдүкү партийнай оскуолаҕа үөрэнэ тиийбитэ. Өктөөп бырааһынньыгар Москваҕа үөрэнэр саха студеннара куорат кытыытын диэкиттэн остолобуой куортамнаһан мустубуттара. Мэндэ онно институкка саҥа үөрэнэр студент оҕолордуун хайдах бодоруһаары диэн бэркэ саараҥнаан баран доҕотторо хаайбыттарыттан тиийбитэ. Үгэс быһыытынан бастаан дакылаат буолбута, онтон концерт ол кэнниттэн үҥкүүлээбиттэрэ. Кэрэмээһэ бастакы икки үҥкүүнү твистэрин, шейкаларын соччо сөпсөөбөт да, сатаабат да буолан табахтаан аһарбыта. Ол туран били бастаан кэлэригэр төһө да кырдьаҕаһымсыйдар кырдьаҕаһа кэлси дуо, эдэр киһи сиэринэн үҥкүүлээччилэри одууласпыта. Кини туораттан көрөрүгэр истэригэр оркестрбыт да субу дэлби барыах барыахтык дарбыйан, үҥкүүлээччилэрбит да субу ииримтийээхтик ииримтийиэхтик өрө таҥнары эриллэҥнээн сүрдээхтэрэ. Сиилээбиттии кэрийэ көрөн иһэн хараҕа туруору үрүҥ хара дьураа ойуулаах, шерстяной былааччыйалаах кылгас эриллэҕэс хара баттаҕынан тулаламмыт ис киирбэх, сырдык сирэйдээх хайдах эрэ өрүс имиллэҕэс иирэтин санатар ордук соҕус уҥуох үрдүк соҕус уҥуохтаах хатыҥыр кыыска иҥнэ түспүтэ. Ол кыыс музыка дэгэттэригэр уйдаран хамсанара, туттара-хаптара атыттар кэннэринээҕэр букатын атына. Хайдах эрэ ис-иһиттэн унаархайга, долгулдьугаска уонна киһи туох диэн этиэбитэ буолла, үрүйэ сүүрүгүнүү ылыбыраска дылыта. Үөмэхтэ сүҥкүлээччилэр быыстарыгар сүтэ-сүтэ күөрэйэр ол дьураа былааччыйаны Кэрэмээһэп кэтэһэ көрө-көрө музыканы батыһан бачыыҥкалаах атаҕын атаҕынан муостаны таһырҕата турарын өйдөөн бэйэтиттэн бэйэтэ кыбыстыбыта. Оркестр бальнай үҥкүүлэри оонньообута. Кэрэмээһэп били кыыс тохтообут сирин туһулаан дьулуруйбута. Ол кини хаһан тиийэрин күүтүүһүктэр дуо, саннын байаатыгар тиийэр баттахтаах чуумнуур курдук уһун уол ытыһыгар бигэнэн дьураа былаачыйа тэлээрбитин эрэ көрөн хаалбыта. Аныгыскы үҥкүүгэ хайаан да мүччү туппакка быһаарынан Мэндэ үҥкүү бүттэҕинэ кыыс ханан тахсан турарын кэтэспитэ. Оркестр эмиэ саҥа үҥкүүгэ ыҥыран Ньиргийээтин кытта саала ортотугар биир да паара киирэ илигинэ кини кыыс кулгааҕар тугу эрэ саҥаран өҕүллүбүт били чуумпуур уолу сыҕайа түһэн дьураа былааччыйалааҕы үҥкүүгэ ыҥырбыта. Кыыс соһуйбуттуу кини диэки көрбөхтөө көрбөхтөөн туран баран «Бырастыы гын» диэтэҕэ буолуо, чуумпуур диэки мичийбитэ уонна илиитин биэрбитэ. Саала иһигэр киирэн тарбаҕын партнерун санныгар ууран иһэн кини Мэндэ диэки көрөн сандаарыс гыммыта, харахтара көрсүһэ түспүттэрэ. Ол түгэнин кини киһи атын киһиэхэ өйдөнөрдүк туох диэн сатаан ойуулуо эбитэ буолла чэ холобура ыаһырбыт хараҥа күһүҥҥү түүн эмискэ чаҕылҕан чаҕылыйар дии оччоҕо чыпчылҕан түгэнигэр хара тыа иһэ бүтүннүүтэ күлүмнээн ылар ээ Кыыс көрөн сандаарыппытыттан Кэрэмээһэп эмиэ бүтүн бэйэтэ атаҕын тумсу устун төбөтүттэн оройугар тиийэ бүүс-бүтүннүү сырдыы түһэргэ дылы гыммыта. Кинини субу аҕыйах сөкүүндэтээҕигэ диэри үктэнэн сылдьыбыт кирдээх-хахтаах сириттэн туох эрэ биллибэт сүдү күүс өрө күөрэтэн таһаарбытын курдук буолбута. Ити күүскэ уйдаран, ити күүскэ уйдаран кини кыыстыын куба ньуолах түүтүнүү чэпчэкитик долгуһа устубуттара. Хайалара да тугу да саҥарбатаҕа. Маннык түгэҥҥэ ханнык да тыл олуонатык иһиллиэх быһыылааҕа. Үҥкүү бүппүтүн пааралар тарҕаһан саала ортото иччитэхсийиитэ эрэ өйдөөбүтэ Мэндэ, кини кыыстыын чугастааҕы муннукка дьон кэтэҕэр киирбиттэрэ. Уол онно даҕаны күөрэйбит үрдүгүттэн аньыылаах сиргэ түспэтэҕэ. Итинник сандаархай харах дьикти сырдыгар куустара сылдьан хайаан түһүө этэй? Уол баччааҥҥа диэри билсиһэ иликтэрин дьэ өйдөөн, дьон аал салларыттан кыыһы көхсүнэн бүөлээн туран тоҥхос гыммыта. Мэндэбин, Мэндэ кэрэмээһэппин. Сахаайа Андросовабын. Үрдүкү партийнай оскуолаттан Кэрэмээһэп этэн бүтэрэн баран кэмсиммитэ. Тугун эмиэ үрдүкүтэй киһиргэммиккэ дылы онто да суох биллэр суолу эн эппитин сыппатаары эбэн ботугураабыта. Быйыл саҥа үөрэнэ кэллим. МГУ-ттан журналистка факультетыттан үһүс курспун кыыс эмиэ мичээрдии сандаарыппыта. Анкетабытын толорон бүтэрдибит дуу? Илик Кэрэмээһэп кыыс күлүү-оонньуу былаастаахтык эйэҕэстик кэпсэтэриттэн улам эрдийэн көхсүн этиппитэ. Хайа диэкигиний? Саха сириттэн. Саха сирэ киэҥ, Советскай Союз сэттэ гыммыт биирэ дии. Бадаҕа ол сэттэ гыммыт биирин хайа өттүгэр силистээххиний? Таай, кыыс харахтара чаҕылыччы күлбүттэрэ. Кэрэмээһэп бу орто аан дойдуга саамай сөбүлүүр дьарыга ырыа этэ. Төһө да солист идэлэнэн театр сыанатыттан чугдаарбатар орто оскуолаҕа үөрэниэҕиттэн дьоҥҥо-сэргэҕэ ырыаһытынан биллэрэ. Кини кырдьык ис киирбэх, тенор куоластааҕа, урут оройуон киинигэр биир да бырааһынньык биэчэрэ кини ырыата-тойуга суох ааспата, онтуката өссө кини карьератыгар мэһэйдии сыспыта. Аан бастаан райком иккис секретарынан өрө таһааралларыгар «Ээ, боччума суох киһи, хас самай деятельность биэчэрин ахсын ыллаан айаарар» диэн утары сылдьыбыт сурахтаахтара. Ол да кини ыллыырын тохтоппотоҕо. Арай бастакы секретара буойан кулууп сыанатыгар тахсыбат буолбута. Хайалара эрэ Кэрэмээһэп онтон муунтуран күнүс райкомҥа эбиэтин кэмигэр кабинетын хатанан олорон ыллыыр үһү диэн тыл ыыппыт этэ да, сымыйалара. Ыллыыр сир эчи муҥурданан. Билигин ырыаҕа наадыйар аһылыктаах түмсүүлэр да үксээн тураллар. Инньэ гынан Кэрэмээһэп бу түгэҥҥэ саамай күүстээх инструменын куолаһын туттарга быһаарыммыта. Кини кыыс кулгааҕа сыста түһэн куолаһын намтатан ыллаабыта. Өлүөхүмэҕин дуу, Өймөкөөҥҥүн дуу, Хаҥаласкын дуу, Халымаҕын дуу, хантан хааннаах буолаҕын? Сахаайа төбөтүн илгистибитэ. Кэрэмээһэп арыый көнө түһэн кылыһахтаабыта. Тааттаҕын дуу, Табаҕаҕын дуу, Харбалааххын дуу, Хатаскын дуу, хантан хааннаах буолаҕын? Кыыс дьиктиргээбит хараҕынан уолу утары көрөн сибигинэйэн эппитэ суох. Кэрэмээһэп кыыс атын кулгааҕар төҥкөйбүтэ. Сунтааргын дуу, Сулҕаччыгын дуу, Аллаҥҥын дуу, Аммаҕын дуу, хантан хааннаах буолаҕын? Кыыс уол ырыатын хайҕаан сөҕөн хара кыламаннарын өрүтэ ыстаҥалыы чараас уоһа сэгэйэн турбута. Таайбатыҥ, Кэрэмээһэп хоолдьуга хоҥкуйбута. Бэринэбин, эн айыы санааҕар таайыахха диэри мин эйигин өссө да истэ туруом этэ. Таабырыныҥ итинэн бүтүө суоҕа диэн эрэнэбин, бу сырыыга бэринэбин. Оттон саамай кырдьыга ырыам итинтэн ордук тыллааҕа эбитэ дуу, суоҕа дуу билбэтим. Чурапчыбын, диэбитэ Сахаайа. Аа, били сир киинэ Чурапчы буоллаҕа дии. Да-да, уол куолаһыгар күлэр соҕус эҕэни истэн кыыс өрүкүнүйэ түспүтэ. Сир киэнэ саамай күндүтэ. Москваттан эмиэ дуу? Эмиэ, кыыс куолаһа өһөспүтэ. Тугунан? Истэн үөрүөҕү. Үөр, бастакытынан мин онно төрөөбүтүм, ол иһин. 100% сөбүлэһэбин, уол илиитин өрө ууммута. Иккиһинэн, Москва сэттэ булгунньахха турар дииллэр Чурапчы тоҕус булгунньахха. Булгунньахтарын ахсаанын аахпатаҕым, утарсар кыаҕым суох. Бу кэмҥэ оркестр эмиэ этиҥнии сааллыбыта, тугу эрэ саҥара-саҥара субу ыкса кэлбит чуумпуур уол диэки хайыһан көрбөккө да эрэ Сахаайа илиитин Кэрэмээһэп санныгар уурбута. Эмиэ күөгэҥнэс долгуҥҥа уйдаран тэлээрбитинэн барбыттара. Саҕаланнаҕа. Ол, Кэрэмээһэп икки сыллаах оскуолатын дипломун ылан, үлэлии дойдутугар кэлэригэр саахсаламмыттара. Сахаайа биир сыл Москваҕа хаалан, университетын бүтэрэн, быйыл саас кэлэн, оройуон хаһыатыгар сурук отделын сэбиэдиссэйинэн үлэлиэ үлэлээн эрэр. Үлэ күнүс, түүн сынньалаҥ диэхтиир, Сахаайа сөпкө этэр, дии санаата Кэрэмээһэп. Атын дьоҥҥо оннугун оннук да мин үлэ чааһа бүттэ диэн сүөкэммит сүгэһэри сүкпүппүн ээ бадаҕа. Былаан туолумаары гынна диэн бастакы секретардар бары маннык эрэйдэнэллэрэ буолуо дуо, биитэр мин бэрдим бэрдиттэн манныгым эбитэ дуу. Оройуон туһугар бастатан эппиэттиир киһи баарына райком икки секретарынан үлэлиир холку сынньалаҥ да этэ. Баҕар бастакы сылларга эрэ маннык эрэйдэнэриҥ. Кэлин чэрдийэн хаалан соччо аймаммат, долгуйбат буоларыҥ буолуо. Ким билэр Оннук чэрдийэ холкутуйар ама үчүгэй суол үһүө, туох кыалларынан кыаллыбатынан бүтүннүүтүн оҥорон хачыгыраһа сатаан баран уһуллубут да санааҕа астык ини. Биитэр мин тугу эмэ сатаабатым, тугу эмэ таба көрбөтүм эбитэ дуу. Ити эрээри мин эрэ буолбатах, оройуон көмүсчүттэрэ бары рабочайтан комбинат дириэктэригэр тиийэ төбөбүтүн сынньабыт дии. Ханнык эмэ кыах баара буоллар, бука, булуо этибит ээ. Ити эрээри киһи билбэт, сороҕор сүүс киһи тиҥсириһэ-тиҥсириһэ көрдүүллэр да көрбөттөр. Онтулара ааспытын кэннэ биллибити көрдөөбүттэрэ субу муннуларын анныгар сыппыт буолан хаалар. Оннук эмиэ баар. Чэ, мин эдэр саҥа үлэһит Билиэ-көрүө суохпун сөп, оттон Михаил Яковлевич, кини диэн бу дойду хаамар каартата тыллаа энциклопедията диэн сөпкө этэллэр. Түҥ бүтэй хааһахтан тахсар суолу тобуллаҕына кини тобуллуохтаах, тобулуохтаах, кини миигиннээҕэр ордук ыксаан сылдьар буолуохтаах. Түөрт уонча сыллаах эҥкилэ суох үлэтин былаанын тоҕон дуоһунаһыттан уһуллан түмүктүүрэ хайа сүрэ бэрт дии ини. Кыһалҕатыгар биир көмө-сүбэ буолуох киһи комбинат паркомун секретара Артамонов ыарыһах кэргэнин илдьэ Москвалаабыта. Эмчиттэр дьахтары хаан ыарыытыттан ыалдьыбыт бэркэ муҥутаан биир эмэ ый буолуо дииллэр үһү. Артамонов хайдах оннук киһини быраҕан кэлиэҕэй? Кэлбэт. Кэрэмээһэп хаҥас ытыһыгар хаалаах сигаретатын быччыктаан сытарын өйдөөтө. Баччыктаан сытан өйдөөтө бэлэһэ кычыгаланан кэллэ, кураанаҕынан ыйыстаммахтаата да кычыгаланара ааспата туран испиискэ булан табахтаатаҕына аһатаныыһык. Мэндэ Семенович кэргэнин төбөтүн сэрэниин-сэрэнэн өндөтөн уҥа илиитин босхолоото уонна куска үөмэн эрэрдии оргууй аҕай хамсанан атаҕын муоста муостаҕа түһэрдэ, кырабаатыттан өндөйөрүгэр куруһуна кычыгыраабытыгар бөкчөйбүтү бөкчөйбүтүнэн иһийэн турбахтаата уонна кэргэнэ уһуктубатаҕын билэн таапачкатын илиитигэр тутан көрүдүөргэ сыбдыйда. Куукунаҕа киирэн үрүҥ чаанньык тумсуттан сойбут хойуу чэйи ыймахтаан баран Кэрэмээһэп туруусугунан олорон сигарета тардан сыймаарта. Күөх буруону муннунан айаҕынан суптурута үрэн истэҕин ахсын санаата улам көнньүөрэн барда. Чэ бэйи, били суорун омоллоон күөх хөппө эппитигэр дылы син хайдах эмэ сыл тахсыбыппыт баар буолуо. Ол эрээри күөх хөппө курдук нэһиилэ сыккырыыр тыыммытын эрэ тиэрдэрбит хатаммат. Дьылҕабыт ситиһиилэнэн, кыайан-хотон түмүк дьылбытын Ситиһиилэнэн, кыайан-хотон түмүктээтэхпитинэ табыллар. Пятилетка бүтэһик дьыла дии. Бээ-бээ, Михаил Яковлевич кэллэҕэ туох эмэ үчүгэй сонуннааҕа буолуо дуо? Көр телефоннаабат ээ, утуйа сытар диэн эрдэҕэ. Сарсыарда көрсүөхпүт бэйэтэ да хонтуоратыгар барбакка быһа райкомҥа кэлэрини кини киһи били уопут бөҕө буоллаҕа дии, киһини үөрдэр кэһиилээх төннүө дуо? Оннуктааҕын да иһин ыгылыйан түүн түрүлүөннээбэт оҕонньор хойутаан төнүннэҕинэ билигин да утуйа илик буолара сөп. Хата чэй иһэн сыпсырыһа сыпсырыйа олордоҕо. Бээ-бээ тыаһата сылдьыахха дуу, уһугуннартаатахпына даҕаны оччо кыыһырар үһүлээр. Эс, оҕонньор баҕас утуйа илигэ чахчы. Кэрэмээһэп Таапачкатын анньынан аан хоско таҕыста, телефону эрийдэ. Балачча өр хардарбатылар, Кэрэмээһэп туруупкатын төттөрү уураары гынан эрдэҕинэ кэмниэ кэнэҕэс хойуу кэһиэхтээх куолас көөҕүнээтэ. Зорин истэр: «Үтүө киэһэ, Михаил Яковлевич. Мэндэ Семенович, дорообо. Киэһэ аатырыа дуу, түүн ээ, түүн да буолуо дуу, сарсыарда чугаһаан эрдэҕэ. Уһугуннардым дуу, бырастыы гын. Ээ, субу аҕай кэлэн турабын, аара массыынабыт батыллан, оҕонньор саҥата аах барда. Михаил Яковлевич, тохтуу түс, Зорин саҥата сибигинэйдэ. Эмээхсиним көһүтэн хоройон олорбут этэ. Сахан саҥа нухарыйда, телефоммут сатаатар утуйар хоспут ааныгар. Михаил Яковлевич Кэрэмээһэп эмиэ утуйар хоһун диэки дьиксиммиттии көрдө. Билигин утуйаҕын дуо? Эс суох чэйдиэм, хайыам, ыраах айантан кэлбит киһи. Мин бара сылдьабын дуо эйиэхэ билигин оргууй үөмэн. Утуйбат буоллаххына кэл мин чэй һылытыам. Дьиҥэр ити, ити курдук Дьиэҕэ итии курдук эрээри таһырдьа сөрүүн эбит. Бөһүөлэги илин арҕаа өттүлэриттэн таҥнары өҥөйөр хайалар уобалаҕастарынан сөрүүн салгын сирилэччи үрэр. Бэл, уулусса кытыытынааҕы чалым-чалбах үрдэ бөһүөрбүккэ айылаах. Кэрэмэһэп көстүүмүн саҕатын туруоран түөһүн саба тутунна, илин хайа аннынан устар үрэҕи сырса субуруспут үс уулуссалаах бөһүөлэк хотугу үрүҥ түүн тунаархай сырдыгар иһийэ таалбыт. Им-дьим. Арай бөһүөлэк ол-бу өттүлэригэр нуктаабыт ыттар баардарын эрэ биллэрэрдии биирдэ эмэ сэниэтэ суоҕунан ньоҕурҕаат ах бараллар. Ханна эрэ ыраах аэропорт суолун диэки автомашина мотуора дыыгыныыр, бөһүөлэк киинигэр чуоҕуспут үстүү иккилии мэндиэмэннээх үрүҥ оппуохалаах таас дьиэлэр түүҥҥү тунаархай боруорга хайдах эрэ кубарыйа багдаһан муннуктара кырыылара мүллүйэн түүл-бит кэриэтэ ууннаҥнаһарга дылылар. Уулусса аҥхайа хаспаҕа сүтэн дэхсилэммиккэ дылы. Зорин Эргэ тулламай эрэһиинэ холуоһаны сыгынньах атаҕар анньынан баркылаах маайканан эрэ олбуорун үрдүк баҕанатыгар саппыкыларын таҥнары кэтэрдэн ууннаҥнаан ынчыктаһа турар эбит. Кэрэмээһэпкэ саҥата суох илиитин биэрдэ уонна өҥө көстүбэт гына бадарааҥҥа ыстарбыт ыстаанын ылан иккитэ-үстэ олбуорга сыбаата Таҥаһын бадараана онтон бөрүкү көҕүрээбэтэ. Зорин ону көрөн бадараанын тарбаҕынан тоҥуохтуу туппахтаан иһэн эмискэ эмиэ үөһэ ыйыы бырахта. Куурдаҕына бэйэтэ да хоҥнуо диэн ботугураата, халлаан диэки хантас гынна. Ардаабат ини. Ардыах чинчитэ суох дии, хайа, хайдах сырыттыҥ, Михаил Яковлевич? Ити Зорин сырыытын быһаарардыы куурда ыйаабыт таҥастарын диэки кыҥнах гынна, халлааны өссө биирдэ эргиччи көрөн баран, сыгынньах окумалларын ытыһынан сууралаата. «Ычча, дьиэҕэ киириэх» Куукунаҕа аастылар электрическэй билиитэҕэ чаанньык оргуйан хаппаҕа үллэҥэлээбит. «Билигин биһиги бириискэ чэйин көөнньөрүөхпүт» диэтэ Зорин чаанньыгы сулбу тардан ыла-ыла, онтон ааныгар төннөн ытыһынан саба тутта-тута халҕанын эпсэри анньа сатаата да холбоччу тардыбыт баҕайы холуодатыгар сыстыах быһыыта биллибэтэ. Сатана баара көрүдүөр бүтүннүү сардаҥаран турааччы ээ, диэтэ кини илиитин выключательгэ уунан иһэн. Уматыма, Кэрэмээһэп тохтотто. Сырдык дии Таах да оннук ээ, сурук ааҕарга дылы, айахпытын булларар инибит. Зорин үрүҥ чаанньыгын кытта букунаста «Мэндэ Семенович бачча түүн тоҕо утуйбаккын, уум кэлбэт» диэтэ Кэрэмээһэп быһаарыта суох. Эдэр киһи хааныҥ оонньоон эрдэҕэ, ол эрээри итиччэ кырасыабай кыыһы хоонньу уктаһытан. Мин буоллар, өлөө сылайан утуйарбыттан ордуом суох этэ, хе-хе Кэрэмээһэп тугу да саҥарбата, кини киһитин тылын-өһүн иһигэр улаханнык сөбүлээбэккэ олордо. Хааны оонньотор эрэ, онтон атын кыһалҕата суох киһиэхэ дылы, сатаатар ханнык эмэ ыстаан булан анньыммат, самыытыттан нэһиилэ иннибит баркытынан ньыппыллан турар, өссө киҥинэйэн ыллыыр, ырыата даҕаны үгэс курдук былыргы бириискэ ырыата буолааччы, чэ, үчүгэй сонуну кэпсээн үөрдүө суох киһи быһыылаах, таах сибиэ кэлэн, аны син туохтаах эмэлээх буолан ыарыырын дьүһүнэ дуу. Бу былыргы кадрдарыҥ тылларын хам ытыра үөрэммит дьон, биһиги курдук оннук-маннык сонуннаахпыт диэн кэпсээн үргүҥнэтэргэ тиэтэйбэт идэлээхтэр. Зорин остуолга астардан ыскаап холодильник ааннарын аһар-сабар түбүгэр түстэ. Чэ, олор аһыах. Кэрэмээһэ паккаастаныан санаан иһэн олоппоһун остуолга ыкса тарта. Зорин остуол аннын харбы ылаһан кылбачыгас Убаҕастаах бытыылканы таһааран иһэн секретары төбөтүн илгистибитигэр саараҥнаабыттыы тутан турбахтаат, төттөрү аста. Итиэннэ аччыктаабыт киһи быһыытынан сойбут кэтилиэт, туустаах оҕурсуга үрдүлэригэр түстүлэр түстэ. Балачча өр хайалара да саҥарбакка олордулар. Хайа доҕоор, эн тоҕо аһаабаккын? Зорин биилкэтин хороччу өрө аспытынан тохтуу түстэ. Испэт аһаабат аата тоҕо ыалдьыттаатыҥ? Эйигин истээри бириискэлэр тугунан үөрдэллэр, үчүгэйдик үлэлииллэр, бульдозердарга саппаас чаас кэлэн холкутук тыыннылар. Үчүгэйдик үлэлииллэр, Кэрэмэһэ кыбдьыгыраата. Былааннарын толорбот аата хайдах үчүгэйдик үлэлииллэр? Арҕастар толороллорун аан өссө аһары толороллор буолбат дуо? Итиэннэ былааны толорботох да иһин үчүгэйдик үлэлиэххэ эмиэ сөп. Эһиги сводканан көрөн туох баҕарар диэҥ, оттон мин чагдалары куһаҕаннык үлэлииллэр диэхпин тылым тахсыбат. Көмүс көстүүтүттэн ураты бары көрдөрүүлэрэ көрдөрүүлэргэ аһары анньан иһэллэр. Аҕыйах көмүстээх сиргэ түбэспиттэрэ кинилэр буруйдара бу үһү дуо? Ол биһиги буруйбут, геологтар буруйдара. Чэ сөп-сөп, кэпсээ саас-сааһынан. Тугу быһаарыстыгыт, хайыырга дьаһанныгыт? Михаил Яковлевич бириискэлэргэ коммунистар, рабочайдар мунньахтарын Техника алдьанарын муҥутуурдук аҕыйатан, көмүстээх буору сууйар прибордар суукканы быһа тохтоло суох үлэлииллэрин хааччыйар иһин карьердарга социалистическай куоталаһыы тэнийбитин, бириискэлэр салайааччыларын санааларын быһата бу күннэргэ тугу билбитин-көрбүтүн одоҥ-додоҥ соҕустук сэниэтэ суоҕунан кэпсээтэ. Кэпсээн бүтэн сойон хаалбыт чэйин ыймахтаан баран кураанах ыстакаанын ытык угун курдук икки ытыһынан иккэрдигэр эргичиҥнэттэ. Онон Кэрэмээһэп киһитэ өссө тугу саҥаран кэтэспэхтии түһээт тулуйбатах-тэһийбэтэх быһыынан ыйытта. Онон оттон оннук хайдах Арҕас бириискэтэ сезоннааҕы былааннарын 3% аһары толорорго сорудахтаналлар. Чагдалар ааспыт ыйдарынааҕар 2-3% эбии биэрэргэ эрэннэрэллэр. Хайалара да этэллэрин толоруохтарын сөп, билиҥҥи тэтимнэрин ыһыктыбатахтарына. Оттон эн, Зорин киһитэ тугу ыйытарын өйдөөбөтөхтүү көрдө. Ону эн ону астынан төнүннүҥ. Астынан? Михаил Яковлевич секретарь кинини буруйдуур хабааннаахтык ыйыппытын сөбүлээбэтэр сөбүлээбэтэ быһыылаах, кини ытыһынан ыстакаанын үөһэттэн саба харбаан бэчээт ууран эрэр курдук остуол ортотугар лап гына уурда. Хос иһигэр хаамыах быһыылаахтык ойон тураат, баккынан сылдьан өйдөөн төттөрү олордо. 2-3 бырыһыаны эрэ эбии биэриэхпит диэн өссө эрэннэрэллэр, ону биһиги астынабыт. Мендэ Семенович хайдах итинник Зорин бэркиһээбиттии илиитин даллатан олоппоһун өйөннөрүгэр тиэрэ түстэ. Эн бэйэҥ миигиттэн итэҕэһэ суох билэҕин эбээт. Бириискэлэр иккиэн бары кыахтарын туһанан, муҥ кыраайдарынан үлэлииллэр. Билэбин. Уонна хайаан туолбата биллэр суолу дьонтон модьуйуохпунуй? Кэрэмээһэп хаһаайын Беломоруттан ылан тардан иһэн сөтөллөн иэрийдэ. Бөппүрүөскэтин пепельницаҕа ньыҕаччы баттаата. Онон былааммытын быйыл толорбоппут, саарабыла суох буоллаҕа, диэтэ кини дьэбирдик. Хаһаайын хардарбата. Туох эрэ ыараханы соһордуу ыҥыранна. Секретарь түннүк көҕөрөмтүйэ сырдаан эрэрин одууласта. Инньэ диэн эрдэттэн быһаарынан кэбиһэбит. Тоҕо эрдэттэн Зорин олоппоһо кычырҕаата. Күн-дьыл араастык иэҕилиннэҕинэ көҥүлэ, Чагда карьерыгар көбүччү көмүстээх сирдэр түбэһиэхтэрин эмиэ сөп, оччоҕо эмискэ дыгдас гына түһүөххэ син. Сир аннын барытын ыйдаҥардан көрбүт суох, геологоразведка сибидиэнньэтэ дьиҥинэн барыллааһын эрэ, научнай ньымаларынан барыллааһын. Ону күүтэбит дуо? Ити быыһыгар Михаил Яковлевич биһиги коммунистарбыт ээ, биһиги тугун эмиэ ити быыһыга быыһыгарай Мин ол-бу быыһа суох коммуниспын диэн сананан олоробун. Ол өссө ордук үчүгэй. Коммунистар эбит буоллахпытына сир-дойду тугу биэрэр эбит диэн күүтэн олоруо суохтаахпыт. Былаан дьылҕатын, үрүйэлэр буолбатах биһиги Коммунистар быһаарыахтаахпыт. Ону хааччыйыҥ, ону тэрийиҥ диэн партия биһигини бу дуоһунаска дуоһунастарбытыгар анаталаабыта. Ону кыайбат, сатаабат буоллахпытына биһигини Кэрэмээһэ билиитин киэр далайан иһиирэн кэбистэ. Билэбин, итиннээҕэр уохтаахтык остуолу охсо-охсо да этэллэрин элбэхтик истибитим. Зорин үөһэ тыынан кэбистэ. Миигин уһулларынан 30 сыл куттууллар. Онон куттаммаккын. Тоҕо куттаныам суоҕай, куттанабын, уһуллан көрө иликпин. Да аанньата суох суол буолуо, бука, ордук кырдьар һааска. Куукуна иһэ биллэ сырдаата. Өссө чэй иһиэҥ буолаарай? Хаһаайын илиитин чаанньыгар уунна. Кэбис, кэбис, кэрэмээһэ өрүкүнүйэ түстэ. Ыраатта дии, хас буолла? Зорин остуолга турар будильнигы эргиттэ. Түөрт чугаһаабыт. Баһыыба, мин дьиэлиим. Иккиэн таһырдьа таҕыстылар. Михаил Яковлевич ити былаан син биир туолбат, эҥин дэспиппит эн биһикки дьиэ иһинээҕи эрэ кэпсэтиибит диэтэ Кэрэмээһэп чиҥ-чаҥ куолаһынан дьиэ күүлэтин кирилиэһин түһэн иһэн. Итинник тыл-өс аны ханна да иһиллибэтэҕинэ сатанар. Туох баар күүс-күтэх бүтүннүүтэ былаан толоруллуохтаах диэн санааҕа түмүллүөхтээх. Эрдэттэн ыһыктынар быһыыны утары харса суох охсуһуохха наада. Эрдэттэн ыһыктынар быһыыны утары харса суох охсуохха наада. Оннук-оннук. Өрөһүйүллүбэт балаһыанньа суох диэн мээнэҕэ эппэттэр. Биһиги даҕаны ханнык эмэ кыаҕы буллахпытына сатанар. Булуохтаахпыт, булуохпут. Оннук-оннук. Олбуор ааныгар тохтоон турдулар. Эйигин утуппатым дии, диэтэ Кэрэмээһэ буруйдаммыттыы. Эс, билигин да үс-түөрт чаас утуйар бириэмэ баар, Зорин халлааны эргиччи көрдө. Кураан күн буолсу, ити гынан баран кэлин мин эмиэ аанньа утуйбат дьаллыктанным. Били гипертониялара булаары гыннаҕа дуу. Утуйбакка эрэйдэннэҕим ахсын Владислав Кузьмиһи ордугургу саныыбын. Ханнык Кузьмиһи? Ермолинскайы, урукку директоры, дьэ ол баар этэ нус-хас уутун хана утуйар директор. Ол кэмэ атын буолан, билигин баҕас билиннэҕинэ партийнай сэмэҕэ тардан кычыгыратыа этилэр ээ. Ким билэр кини обургу ханта хаптарара саарбах эбитэ ини. Уонна дьиҥэ туох диэннэр буруйдуо этилэрий саппаас сирдээххин диэн дуо? Государствоҕа көмүс наада, ыйааһынынан кээмэйдэнэр көмүс. Эрэйиллэр ыйааһыннаах көмүһү бэскигэ ууран биэрдэххинэ үчүгэйгин, биэрбэтэххинэ мөкүгүн. Кылаабынайа ол. Уонна норуот мээнэҕэ эппэт, кыайбыттары сууттаабаттар. Кыайбыттары хайгыыллар эрэ. Урут да оннуга, билигин да оннук. Былааны. Кэрэмээһэп киһитин ситэ саҥардыбакка эрэ «Сарсыарда райкомҥа кэлээр» диэн тоҥуйдук ботугураата уонна уулусса устун хаама турда. Кэрэмээһэп дьиэтигэр бачыыҥкатын көрүдүөргэ устан утуйар хоһун ааныгар тиийэн иһиллээн турда. Туох да иһиллибэтиттэн уоскуйа быһыытыйда. Сахаайа хата аан тыаһыттан да уһуктубата, тиэрэ эргиллэн илиилэрин кыра оҕоҕо дылы төбөтүн үрдүнэн быраҕаталаата, утуйар ырбааҕытын киэҥ уолугунан мап-маҥан түөһэ кылбайда. Мэндэ Семенович кэргэнин оронугар сытта, Зориҥҥа сылдьан уоскуйуохтааҕар эбии уйгуурда киһини уоскутары иһитинэрэри абырыа суох оҕонньор быһыылаах партия райкомун атын икки секретара иккиэн промышленностан ыраах дьоннор райсовет исполкомун председателэ Лось Платон Остапович муҥар түҥкэтэх нэһилиэккэ командировкаҕа сылдьар кэлэ охсон даҕаны тугу сүбэлиэҕэй Көмүс сууйуутун ымпыгын-чымпыгын билбэт киһи, орто үөрэхтээх зоотехник, үрдүк үөрэхтээх историк учуутал идэлээх буолан оройуон тыатын хаһаайыстыбатын оскуолалар, балыыһалар, кулууптар, дьааһылалар үлэлэринэн ол-бу хааччыйыы, эргиэн боппуруостарынан дьарыктанар. Ол оннугар кини иннинээҕи председатель хайа инженерэ киһи көмүс бириискэлэрин үлэлэриттэн атыны тугу да билиниэн баҕарбата үһү. Райкомун бастакы секретара былыргыттан комсомольскай партийнай үлэһит көмүс сууйуутугар сыһыаннаах үлэҕэ орооһоору гынарын адьас чугаһаппата үһү. Эн дьыалаҥ миитиннээһин үлэ биһиги дьыалабыт диэн. Инньэ гынан наһаалаан өр олорбокко эстибит этэ. Билигин билиҥҥи председатель лось промышленность дьыалатыгар ардыгар орооһор да бэрт сэрэхтээхтик мин специалиһа суох киһи санаабар эҥин диэн быһааран туран турар. Маннык оройуоҥҥа райсовет председателинэн эмиэ көмүсчүт киһи үлэлээтэр ордук буолуо эбит дуу. Туркуну иккиэ состор кэм арыы чэпчиэт этэ. Кэрэмээһэп Зорин оҕонньору сэмэлиирдии тыл ыһыктаталаата да бэйэтэ киниттэн тугунан ордугуй дьиҥэ Михаил Яковлевич туох кыалларынан барытын оҥоро тэлийэ сатаатаҕа. Ити Кэрэмээһэп мыынар бырыһыаннара да тиритэ-хорута үлэлээт эттэххэ, ситиһиллэллэрэ чахчы. Дьэ балаһыанньа. Айылҕа өлгөм көмүстээх сири куду анньан биэрэн дагдатарын көһүтэбит дуу. Мэндэ Семенович сыттыгынан төбөтүн саба уурунан сытта, кини сатаатар икки-үс чаас утуйдаҕына сатанар. Түбүктээх күн күүтэр. Зорин Ермолинскайы ордугургуур дии. Нус-хас утуйар этэ диэн. Оннук бигэ саппаастаах киһи утуйумуна былаана хайаан да туоларын билэр, холку буоллаҕа. Дьиҥэ кини инньэ гынан улахан буруйу оҥорбут диэххэ сөп дуо? Сууйуллубут көмүһү тиһэх грамыгар тиийэ бүүс-бүтүннүүтүн государство сиэйпэтигэр киллэрдэҕэ дии. Ол өҥө дуу, буруй дуу? Ити эрээри көмүстээх сири государствоҕа эппэккэ кистээн олорбут ээ. Ону чэ-чэ кэбис утуйуохха. Уулуссаҕа автомобиль лаһыгыраата. Дьиэ түннүктэрэ дыыгынаһа түстүлэр, самосвал быһыылаах. Тимир кузов кузовынан илгистэр. Бука бачча эрдэлээн ыраах айаҥҥа бардаҕа, суоппара да хараҥа хараҕа тэстэринэн ыытар эрэт быһыылаах түргэн айан, түргэн. Кэрэмээһэп сыттыгын анныгар аспыт төбөтө хайдах эрэ сымнаабыкка дылы буолан тумарыкка түстэр түстэ, өйө-санаата чопчу туохха да иҥнибэккэ ууннаҥнаан иһэн ситимэ быстаталаан барда Бысталанан барда устунан кини тыынардыын чуумпуран сыттыгын үрдүгэр уурбут илиитэ орон сыҥаһатыгар халтарыйда. Эмискэ сыттык өрө бурҕалла түстэ муоста диэки көтөн иһэн туумбочка үрдүгэр турбут таас иһиттэри суулларан лаҥкынатта. «Тугуй мин дээ?» Сахаайа суорҕанын хаһайбытыгар эргиллэбит. «Ээ, һуох-һуох!» Кэримээһэп муоста диэки харбыалыы-харбыалыы кыбыстыбыттыы ботугураата. «Сыттыгым түстэ. Эн духиларгын. Хата киһини куттаатыҥ, эйигин ороҥҥуттан үүрбүппүн дуу, утутуох киһибин дии, төттөрү көһүөҥ дуу? Эс утуй-утуй, тоҕо сыттыккын быраҕатталанныҥ, түһээтиҥ дуо, тугуй? Ээ, бэйэтэ, түһээн миигин бырахтыҥ дуу, аны?» Кэрэмээһэп саҥарбата. Сахаайа киһин ыйыталаспата, суорҕанын өрө тардынна, итиэннэ өр-өтөр буолбата, тыынара эмиэ сурдургаан барда. Кэрэмээһэп эмиэ да бэйэтин мөҕүттэ, эмиэ да сонньуйа саныы сытта. Түһээтэ дуу ити кини эс түүл буолбатах, кини утуйбакка сытан биитэр ситэ утуйа илигинэ санаата быһыылаах. Санаатым диирэ да соччо табыгаһа суох. Өйдөөбөккө сыттаҕына эмискэ күлүм гынна ээ. Үгүс санаа-оноо буолбатах соҕотох биир тыл, дьэҥкир. Кини төрөөбүт сирин аата. Бу утуйбакка муҥнаммыт түүнүгэр тоҕо ити аат көбөн кэллэ, оҕо сааһын ахтан дуо? Ээ, кэбис, онон-манан кубулдьутума, бэйэҕин бэйэҥ албыннана сатаама, төрөөбүт өтөххүн тоҕо санаабытыҥ биллэр. Эс, Кэрэмэһэп кимиэхэ эрэ мэлдьэһэн эрэрдии сибигинэйдэ. Кини туһата суох санааларын кыйдыырдыы ытыһынан сүүһүн суураланна уонна уҥа ойоҕоһугар эргилиннэ. Төрдүс Максим Белов хантайан хаһааҥҥыта эрэ халлаан күөҕэ кырааскалаах ылтаһын вывесканы одууласта. Дьэбин хараардыбытын быыһыгар «Го» ортотун диэкинэн «Ин», кэннигэр «А» буква омоонноро көстөллөр. Кинини аэропортан таарыччы аҕалбыт самосвал шофера бу дьиэ диэки ыйан эрэрэ. Бу быһыылаах кини наадыйар дьиэтэ. Белов ааны тарта, хатааһыннаах, кыра соҕустук тоҥсуйда, иһиллээтэ, туох да баар сибикитэ биллибэт, эмиэ тоҥсуйда. Бу сырыыга арыый иһиллэрдик турбахтаата, кэмниэ кэнэҕэс иһирдьэ хаамар тыастар талырдаата. Күрүчүөк халыгыраата, халҕан сэгэйдэ. Туох нааданый кырдьаҕас дьахтар саҥата иһилиннэ. Гостиница, хонуом этэ. Миэстэ суох, ыалга бар. Мин Аан лип гына сабылынна, күрүчүөк тордуоҕа оннугар киирдэ быһыылаах. Максим холдьоҕуллубутуттан соччо хомойбута биллибэтэ. Суох буоллаҕына суох диэн ботугураабытынан аан кирилиэһиттэн аллара ыстанан түстэ. Тула көрбөхтөөтө, ыалга бар диир. Ханнык ыалга? Кини манна биир да ыалы билбэт эбээт. Ол иһин эбитэ дуу, хараҕа бөһүөлэк дьиэлэригэр тохтообокко икки өттүттэн саба барыйан харталанан турар үрдүк хайалары одууласта. Мааҕын аэропорка самолет иһиттэн тахсыаҕыттан наар хантайа сылдьар. Ол баараҕай хайалар магниттара төбөтүн өрө тардарын курдук. Икки сыллааҕыта Максим Кавказка сылдьыбыта, мөккүөр суох Кавказ хайалара кэрэлэр, уран тарбахтаах художник ойуулаабытын курдуктар, сынньаныахха, күүлэйдиэххэ, көрүлүөххэ ананан айыллыбыт кэриэтилэр. Оттон бу арҕас хайалар хайдах эрэ киһи кутун-сүрүн баттыах сүдүлэр уонна дьэбирдэр. Максим Кавказ хайаларын анныларыгар кырылас кумахтаах пляжтарга көрү көҕүлүттэн туппут, сыгынньах этинэн өҥнөр дьэрэкээн публиканы санаата. Кэбис бу баараҕай тыйыс хайалары кытта ол публиканы хайдах да дьүөрэлии санаабаккын. Уол этигэр сөрүүн билиннэ, кини нэлэккэй тужуркатын молниятын хабарҕатыгар тиийэ сыыйа тарта, итиэннэ дьиэ Эрбии көөбүлэ симилиир собраниетыгар Барда. Туох буолуой кини манна утуйан туруо. Рюкзагын сыттанан сабараанньаҕа тыылыы тэптэ сылайбыт даҕаны эбит. Аэропорт буфетыгар аһаабыта ааһа охсон хаалбыт. Хата билигин хара килиэп куоһугун кытта халбаһыы тооромостооҕо буоллаар. Максим бу сытарын аҕата көрдөр. Уол сонньуйда. Бука оҕонньор улаханнык айманыах этэ. Максим аахпыт кинигэтигэр көрбүт киинэтигэр бүтүннүүтүгэр оҕолорун ичигэс дьиэлэрин иһиттэн таска бычыгыраппакка кыһаллааччылар ийэлэр, ону утарааччылар аҕалар. Дьиибэ, кини төрөппүттэр төттөрүлэр, ийэтэ ыыта сатыыра, аҕата бопсоро. Аан киэҥник тэлэлиннэ, ону бүтүннүүтүн бүөлүү кэриэтэ суон күлүк турда. Тоҕо тоҥсуйбаккын, тэбиэлээбэккин? Тугу? Максим өйдөөбөккө хардары ыйытта. Ааны? Уол туох диэн хардарын булбата. Итиннэ тугу гынаҕын? Утуйуом. Билэр ыалыҥ суох дуо? Суох. Киир дьиэҕэ, суон күлүк дьарыйардык этэн баран, ааны аһаҕас хаалларан иһирдьэ ньимис гынна. Максим хап-сабар сиргэ ыстанна уонна рюкзагын харбаабытынан кирилиэһи өрө сүүрэн таҕыста. Кыараҕас көрүдүөрүнэн иһирдьэ ааһан истэҕинэ кэннигэр саҥа иһилиннэ: «Тохтоо, ханна бардыҥ? Оргууй буол, дьон утуйа сыталлар. Ааҥҥын хатаа уонна манна киир». Максим ойоҕос хоско киирдэ. Үөһэ абажура суох электрическэй лаампа чаҕылыйар, хос түгэҕэр араамаҕа тиирэ тардыллыбыт сиидэс ширмэ аттыгар эттээх төгүрүк сирэйигэр чөҥөрүттүбүт көмүскэлээх сынтаҕар муруннаах, сааһырбыт дьахтар турар. Уол бастаан истибит куолаһынааҕар эдэр эбит. Ол оннугар ааҥҥа көстүбүт күлүгүттэн итэҕэһэ суох суон быһыылаах. Итиннэ утуй, дьахтар киирэр аан аттыгар онон-манан дерматин бүрүөтүн дьөлөн тахсыбыт куруһуналардаах дьыбааны ыйда. Тоҕо киллэрбиппин билэҕин дуо? Суох. Тоҥсуйбатаҕыҥ иһин. Баһыыба. Баһыыбалаах ээ, хантан маннык эйэҕэс кавалер кэллиҥ? Москваттан. Һыччах, дьахтар итэҕэйбэтэх тии ыйытта. Бары ырайтан кэлбит аатыраллар. Быһа Кэллиҥ? Быһа, Максим дьахтар куолагар баар эҕэҕэ кыһаллыбакка өскүөрүтүн хардарда. Чээ, москвич, утуй. Максим рюкзагын муостаҕа уурда, беретин кууркатын устан сыттык оҥоһунна. Хайыы, адьас оҕо эбиккин дии, дьахтар ширматын кэтэҕэр киириэх курдук гынан иһэн намыһах киһи хантайан кэпсэтэр гына дырайдарда тас таҥаһын устубута киһи аһыныах айылаах хатыҥыр-хатыҥыр эрээри оҕолуу толору иэдэстээх суптугур соҕус сэҥийэлээх сибилигин сууйан-сотон кэбиспиккэ дылы ып-ыраас мап-маҥан сирэйдээх үрдүк сүүһүн үрдүнэн сымнаҕас соломо баттахтаах барыны барытын дьиктиргээбиттии одууласпыт күп-күөх харахтаах уолу буолуо дуо уолчааны көрөн саҥа аллайда хатыҥырыын кырдьык Москваттан кэллиҥ дуо кыкырдьык сааһыҥ хаскыный Максим кулгаахтара тэтэрдилэр улахан дьон түктэри да кэмэлдьилээхтэр, мэлдьи киһи сааһын туоһулаһаллар. Кини тоҕо эрэ күөмэйин оҥостон көхсүнэ түттэ уонна сыыйан эттэ: «Уон тоҕуһум». Уол кыратык сымыйалаата. 18-ын туолан, 19-угар сылдьар этэ. Чэ, дьиҥэ, ол хайата да син биир. Сарсын милиция саҕаҕыттан ылбат ини. Тотооҕо, дьоҥҥуттан күрээн кэлэҥҥин. Аҕаҥ ийэҥ бааллар ини, бааллар, мин күрүөйэх буолбатахпын. Дьахтар оҕотута соҕус кэпсэппититтэн Максим өһүргэннэ санаата саппыкытын үрдүгэр түстэ. Уолчааныам ким диэҥҥиний? Дьахтар саҥата субу аттыгар иһилиннэ. Максим! Уол соһуйбучча аатын этэ охсон кэбиһэн баран арыый холур соҕустук эттэ. Белов! Максимушка, аччык инигин, мин сипсибилигин. Суох, топпун, топпун. Тот ээ, кими итэҕэтээри дьахтар ширмэ кэтээр киирдэ. Ыйытабын даҕаны, бачча түүн ханна аһыаҕай билбэт сиригэр. Максим аһыыртан булгуччу аккаастанар санаалаах саппыкытын куллукатын аан аттыгар илдьэн уурда. Ити иккэрдигэр остуолга иһит-хомус лаҥкынаата. Уол дьыбааныгар олоруохча буолан иһэн, тэриэлкэҕэ сап-саһарчы буспут бөдөҥ бэрэскилэри көрдө. Аччык эрэйдээх сыҥааҕын уута сүүрбүтүн биллэ. Бу өйдөөтөҕүнэ олус да аччыктаабыт эбит, хайыах баҕайыный, уолчаан олор, аһаа. Максим аатыгар да аккаастата аккаастана барбата, хап-сабар остуолга олордо. Дьахтар аттыгар быар куустан аһыырын көрөн турда. Уол тэриэлкэҕэ икки бэрэскэ хаалбытын эрэ кэннэ тохтоото. «Сиэ-сиэ, ситэри!» Максим саары түспэхтээт биир бэрэскини эмиэ ылла. «Баһыыба, бырастыы гын, хайдах ааттыырбын билбэппин. Тетя Нюра диэн. Инньэ диэтиҥ да манна миигин бары билэллэр. Баһыыба тетя Нюра. Максим билэр киһилээххин дуу манна? Суох. Тоҕо манна кэллиҥ? Үлэлии, сайыҥҥы каникулбар. Ханна үлэлиэххиний? Билбэппин. Ханна эмэ бириискэҕэ. Дьыл баччатыгар бириискэлэр үлэһиттэрин бары булунан олордохторо. Арай Иһит эрэ иллэрээ күн итиннэ биллэри сыһыарбыттара ээ, кэлэр-барар дьоҥҥо ыйан көрдөрө сырыт диэбиттэрэ миэхэ. Ханнаный, биллэрий, Максим эрэ көрө түстэ. Көрүдүөргэ таҕыстылар, дьахтар электричествоны уматта. Бу Максим кыра лоскуй кумааҕыга машинканан бэчээттэммит аахта. Биллэрии, комбинат старателлэр биригээдэлэригэр рабочайдары хомуйар, үлэлиэхтэрин баҕалаахтар бэрт түргэнник Кытыл уулуссатын 28 нүөмэригэр кэлэн кэпсэтиҥ. Дирекция. Баһыыба тетя Нюра. Олус эрдэ баһыыбалаама старателлэргэ киһи эрэ кыайан тулуйан үлэлээбэт, кытаанах бэрээдэктээх ыарахан үлэлээх дьон буолуохтаахтар. Үлэлиэм, диэтэ Максим бигэтик, анаабыт кэриэтэ түбэһэ кэлбиппин диэн үөрэ санаата. Чэ, оччоҕо сарсыарда баран кэпсэтээр, билигин утуй, уоту умуллардым. Максим бинсээгин устан сабынна, сотору атах тыа сыбдырдаан кэлэн үрдүгэр чараас суорҕаны саба бырахта. Уол халтаһалара силимнэһэн иһэн түөчэ ньуура аттыгар тыастаахтык өрө тыыммытын иһиттэ. Үкчү ийэм курдук, дии санаата кини. Кытыл уулуссатын 28 нүөмэрэ вывеската суох, онон-манан Толя абырахтаах эмэҕирбит кырыысалаах самнархай кыракый балаҕан эбит. Тас ааны аһаатын кытта Максим муннугар табах аһыы буруота саба биэрдэ. Анараа хаҥас муннугар кыра остуоллаах, аҕыйах олоппостоох, кэҥэс соҕус хоско уонча киһи сорохторо үөһээ түннүк холуодатыгар, эркиҥҥэ үүнэн сорохторо аллараа муостаҕа чохчойон олороллор эбит. «Здравствуйте», Максим аан күлүгэр туран саҥарда. Түннүккэ муостаҕа олорор дьонтон хайалара да хардарбата. Бары аан диэки хайыһан күөх буруонан тыыннылар. «Здравствуй, коли не шутишь», диэтэ арай остуол кэтэҕиттэн уҥуох-тирии дьүһүннээх хаччахай төбөлөөх аҕамсыйбыт киһи. «Кимиэхэ кэллиҥ?» «Манна». «Паря, аадырыскын алҕаһаабытыҥ буолаарай?» кып-кыһыл сирэйдээх быыкаайы куондардаах эргэ сиэрэй хортуу сэлээмэтин хойуу адаархай баттаҕар кыҥначчы ууруммут модьу-таҕа көрүҥнээх эдэр киһи чохчойон олорон өгдөҥөлүү түстэ. Оҕо саада бөһүөлэк анараа уһугар баар ээ. Дьон күлсэн буруо хос ортотугар үллэн таҕыста. Мин манна кэллим, диэтэ Максим кыратык да ымыттыбакка өһөстүк. Биллэриинэн. Биригээдэҕэ киирээри, тараҕай киһи ыйытта. Биригээдэ диэн туох аатай? Этэбин ээ, детсады көрдүү сылдьан мунан киирдэ диэн, кыҥнары хортуустаах кыһыл сирэйдээх киһи эмиэ хос түһүстэ. Көрүҥ эрэ ол сыыҥа Сыыҥа айаҕар киирээри гынна, Максим өс киирбэх өрө сыҥпытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Дьон күлсэн тоҕо бардылар. Тохтоо эрэ бу эн титиэрин, тараҕай буойда. Ким ыытта? Бэйэм. Туох үлэһиккиний? Студеммын. Суох, туох идэлээххиний диэн ыйытабын. Максим муох-пах буолла. Оттон үлэлиэм. Кэл, олор, тараҕай остуол аттынааҕы олоппоһуйда, үлэ эҥин араастаах, сорох иистэнньэҥ, сорох повар, сорох шахтер. Эн тугу сатыыгыный? Бульдозеры үлэлэтэҕин? Суох. Тракторы? Суох. Автомашинаны? Оскуолаҕа куруһуокка сылдьыбытым? Куруһуок. Шофер бырааптааххын? Суох. Механик буолбатаххын? Максим төбөтүн илгиһиннэ. Оччоҕо биригээдэҕэ тугу үлэлиэххиний? Тараҕай хомойбут быһыынан хаччаҕай төбөтүн имэриннэ. Максим ол старателлэр биригээдэлэригэр киниэхэ сөптөөх туох диэн ааттаах үлэ баарын булан этиэҕэй? Билбэппин. Лаппаакынан көмүһү хаһыйыаҥ дуу, били кыҥнары хортуус күлэрин дуу, сөтөллөрүн дуу кыатана сатаан үллэ кытаран олорон боччумуран ыйытта. Лаппаакынан? Максим лаппаакынан баҕас билэр. Аа, лаппаакынан. Маннык Кэтит, улахан лаппаахынан, кыҥнары хортуус лаппаахы кээмэйин көрдөрөн, икки илиитин даллаччы тутан баран хаһыйары үтүктэн садьыйбахтаата. Бу курдук, кыһыл көмүһү, аа? Сатыаҥ дуо? Сатыам. Хос тула олорооччулар эмиэ иҥэрсиһэ түстүлэр. Наалаама эрэ титиэрин, сүгүн кэпсэтиннэр, тараҕай сөбүлээбэтэхтии саҥарда. Биһиэхэ аны икки киһи наада, баҕар бу Эн ким диэҥиний? Кыҥнары хортуус элэктээн кэпсэтэрин өйдөөн Максим өһүргэнэн абаран сирэйэ сибилигин төлөннөрүөх айылаахтык кытара кыыста нэһиилэ ыган саҥарда Белов. Баҕар бу Беловы ыларбыт син буолаарай? Бэлэм көмүсчүт биһиэхэ кэлэн биэрэрэ саарбах туох диигитий? Тараҕай аттыгар истиэнэҕэ тиэрэ түспүт сирэйин күп-күөх буолуор диэри бириэйдэммит хап-харанан эриличчи көрбүт чылбыан киһи бөппүрүөскэтин тобоҕун киэр силлээн баран дьарымтыалаахтык эттэ «Тужуркаҕын уһул» Максим эмиэ элэк-хаадьы буолаарай диэн сэрэхэдийэн, хамсаабатах хараҕын кырыытынан уоран, кылап-халап көрөн эрэ кэбистэ. «Уһул!» Тараҕай сибигинэйдэ. Тараҕай этэр буоллаҕына мөккүөр суоҕу уһуларга, уһуларга тиийиллэр. «Ой, кыҥнары хортуу сиһигирэ түстэ. Эппитим ээ, детсад диэн. Быччыҥҥын көрдөр, эрилкэй харах дьаһайда. Сиэххин тиэр, Максим өндөйөн иһэн төттөрү олордо. Арай кини кинигэҕэ ааҕара былыр баһаарга аты атыылаһалларыгар онтун-мантын чинчийэн көрөллөрүн, аны айаххын ат дииллэрэ буолуо. Чууп, тутан көр эрэ. Барчыстаах сирэйдээх аҕамсыйбыт киһи аа-дьуо нүксүлдьүйэн кэлэн ырбаахы бүтэй уол быччыҥын туппалаата. Туох да суох, уу ньамаан. Техниканы сатаан ыыппат буоллаҕына сатаатар быччыҥнаах киһи наада. Эрилкэй харах хайа олохтооҕунуу тартаран лоп баачытык быһыта биэрдэ. Оннук дуо? Оннук, оннук. Тула өттүттэн сөбүлэстилэр. Чэ, оччоҕо итинник табаарыс Белов тараҕай умса көрдө. Максим тужуркатын кыбыммытынан таһырдьа таҕыста. Детсад соҕуруу! Кыҥнары хортус хаһыытыы хаалла. Соҕуруу! Максим күнү быһа үлэ көрдөстө. Үгүс тэрилтэҕэ сырытта сөптөөх үлэ көстүбэтэ. Үлэлиэххэ эрэ диэн ол-бу маҕаһыыҥҥа ыскалаакка илии атах буолуон баҕарбата. Киэһэлик бөһүөлэктэн тэйэ таастаах кытылынан хаамта, сөтүөлээри ууга киирээт сулбойон таҕыста. Илдьит итирээтэ, гостиницатыгар киэһэ хойут төнүннэ. Хайа, тетя Нюра ыйыта тоһуйда. Суох. Журбаҕа сылдьыбатыҥ дуо? Максим кими итинник ааттыылларын өйдөөбөккө ыйытардыы көрдө. Старателлэр биригэдьиирдэригэр, Кытыл уулуссатыгар. Тараҕайга дуо? Уол төбөтүн таарыйда. Сырыттым. Туох диир? Бульдозерист, механик наада үһү, көннөрү үлэһиккэ наадыйбаттар үһү дуо? Быччыҥыҥ суох дииллэр. Онон Максим улахаҥҥа уурбатахтык сапсыйан кэбистэ. Чэ бар, илиигин суун хайаа сэттис хоско орон босхолонно. Рюкзаккын онно илпитим. Аһыаҥ дуо? Топпун тетя Нюра соторутааҕыта остолобуойга аһаабытым. Чэ бар, утуй, сарсыарда чэйдии киирээр. Сарсыарда чэйдии олорон тетя Нюра оргууй ыйытта. Максимушка, туохха үлэлиэххин баҕараҕын? Көмүс сууйуутугар, ол иһин бачча ыраах кэлбитим. Оттон манна бөһүөлэк иһигэр үлэлиэххин? Суох, бириискэлэргэ барыам. Бириискэлэргэ эйигин көһүтэн олороллор үһү дуо, маннык бэйэлээх кэлиэ диэн. Көһүппэтэллэр да, чэ оччоҕо маннык тетя Нюра суон хараларын остуолга уурда. Билигин биһи иккиэн барыахпыт. Ханна? Максим килиэбигэр хараһыста. Журбааҕа. Кэбиис, тетя Нюра, мин бэйэм, бэйэм. Күүгүнээмэ, дьахтар өндөйөн испит уолу санныттан төттөрү баттаата. Аккаастаатылар диигин буолбат дуо? Миэхэ аккаастыахтара суоҕа. Аккаастыы холоон көрдүннэр эрэ. Тетя Нюра, аһаан бүттүҥ дуо? Дьахтар бирээн бэриэнньигин устан ширмэ кэтэҕин диэки бырахта, иһирдьэ көрүдүөр диэки хайыһан кимиэхэ эрэ хаһыытаата. Глаша, мин сотору кэлиэҕим уонна өссө да барбакка сананан хамсаабакка турар уолу көхсүттэн түрүйдэ. Хаамп Максим баҕарбатар да барсарыгар тиийдэ. Куотан хаалара эмиэ да сүрэ бэркэ дылы. Итиэннэ бачча үчүгэйдик, адьас уруута оҕотун кэриэтэ көрсүбүт аҕа киһи тылын истибэтэ эмиэ да табыллыа суох хайылаах. Чэ, аҕыйах мүнүүтэлээх кыбыстыыны тулуйуохха даҕаны, син биир холдьоҕон ыытыахтар дии санаата кини суолун ортолоон иһэн. Ити санаатыттан холкутаата, түргэнник тиийэн аккаастаттара охсуон эрэ баҕарда. Кытыл уулуссатыгар үктэнээт тетя Нюра эмискэ эргиллэн тохтуу түстэ. То Максим, только эн үчүгэйдик үлэлиэҥ. На совесть. Сөп да? Үлэлиэм. Уол оргууй хардарда. Дьиэҕэ киирбиттэрэ бэҕэһээҥҥитээҕэр быдан элбэх киһи мустубут, табах буруота, саҥа-иҥэ өссө ордук хойдубут, ким кимиэхэ туһулаан саҥарарын киһи арааран өйдүө суох үлүгэрэ. Моргуор хойуутуттан бэл түөтэ Ньуура соһуйда быһыылаах, тас аан аттыгар чочумча саҥата суох уҥа-хаҥас хайыһа турбахтаата. Максим дьоҥҥо көстүө суоҕун баҕаран намтыаҕынан намтаан, кини күлүгэр ньыкыйда. Хата бэйэлэрэ бэйэлэрин айдааннарыгар буолан дьиэлээхтэртэн ким да кинилэр диэки хайыспата. Чүөчэ Ньуура эриэн сиидэс былаатын кэтэҕин диэки хастыы тардынан баран бэттэх бөлүөхсүйбүт дьону соччо Бөлүөхсүбүт дьону соччо эйэҕэһэ суохтук халбарыччы сыҕайталаан остуолга чугаһаата. «Дорообо, Никодим Егорович!» Үтүө күн Анна Петровна Журба хаччаҕай төбөтүн имэриннэ. «Бу туох үлүгэр моргуорай, хайабыт дуорааннаахтык саҥарар эбит диэн куоталаһаҕыт дуу тугуй?» Көҕөрүмтүйэр иэдэстэрдээх үрдүк чылбыгыр эдэрси грузин телогрейкалаах киһини туруору тардан олоппоһу элээрдэн ылан дьахтары сэргэ уурда. Баһаалыста тетя Нюра, баһыыба Гурамушка. Субу учаастакпытыгар тахсыахтаахпыт, ону баара күнтэн күн итэҕэспит-быһаҕаспыт үксээн иһэр. Ол айдаана. Эн Журба ыйытардыы көрдө. Мин эһиэхэ үлэһит аҕаллым. Тетя Нюра ааҥҥа хайыста. Кэл эрэ бэттэх. Чэ-чэ, кыбыстан иэдэйэн турар Максим иһирдьэ атыл атыллыырыгар тиийдэ. Бу түү били бэҕэһээҥҥиттин курдук хортуһун кыҥнары ууруммут киһи иһирбитинэн өгдөгөлүү түстэ. Детсадтан диэбитим ээ мин. Аны ньээҥкэтиниин кэллэ. Үҥкүүлээн эрэйдии чохчойон уол сирэйин аллараттан өрө өҥөс гынна. Хайа суоскаҥ ханнаный? Түһэрэн кээспиккин дуу? Тетя Нюра бэйэтин көрүҥ көрүҥүгэр дьүөрэтэ суох сылбырҕатык ойон турда, өҥөҥнөөн эрэр киһи хортуһун ньылбы тардан ылла. Ха, Тетеря, аны манна сыстыбыккын дуу, эрдэтинэ киэр гынын бу иһээччини, истэҕин дуо Никодим Егорович, бу киһийдээх адьас чугаһатыма. Тылын биэрдэ ээ, Журба быһаарда. Тетерин тетя Нюраҕа хатылаа ол тылгын. Биир да хааппыланы тетя Нюра букатын кыҥнары хортуус Тетерин охсуо диэн сэрэммиттии ньохчос гынна. Тыллаах ээ, арыгы киһи тыла диэн тыл үһү дуо? Күөс күүгэнин кэриэтэ, билигин баар, билигин суох. Чүөчэ Ньуура хортууһу муннук диэки элиттэ. Кэр бар, өссө тылга тииспиттээх буола-буола. Оргуй-оргуй Чүөчэ Ньуура, күһүн көрөөр эрэ мин титиэрин ааттаар быһыынан тугу эрэ этэн иһэн дьахтар далайбытыгар муннук диэки куймукус гынна. Бай, Чүөчэ Ньуура дьиэ иһин эргиччи көрдө. Бары да билэр бэдиктэрим чуоҕуспут эбиккит дии. Никодим Егорович, бэйэҥ бэйэҕинэн билэттээбэт киһиэхэ дылы дьон да бөҕөнү мунньаахтаабыккын. Бу баларынан тугу тоҕо көтүөм дии саныыгын? Киһи тиийбэт, Журба оргууй саҥарда. Сезон үгэнэ хантан саҥа үлэһиттэр булаттыахпыный? Оттон бу, тетя Нюра Максим ыйда, бу үлэһит буолбатах дуо? Көмүскэ үлэлээри Москваттан оҥостон кэлбит. Тугунан сирдигит кинини эһиги? Арыгыһыта суох диэн дуо? Кини туох да идэтэ суох, түгэхтэн ким эрэ тыл бырахта. Старатель үлэтин тулуйуо суоҕа, Журба сэҥийэтин имэриннэ. Ол эһиги идэҕитин баһылыыр диэн улахан үһү дуо? Үрдүк үөрэхтээх киһи ити ититиэрэ сатыырын сатыа суоҕа дуо? Эдэр оҕо киһи хара үлэни да тулуйуо, ыарахан буолуо да, хайаан да тулуйуо, күрүө суоҕа. Мин ким хайдаҕын эндэппэккэ билэбин, Билигин бу эһиги хас биирдии бэйэҕит туоххутун ханныккытын сиидэ кэриэтэ курдаттыы көрөн олоробун. Максимҥа эрэн Никодим Егорович, мин мэктиэлиибин. Хайыыбыт, Журба дьонун диэки көрдө. Ким да саҥарбата. Истиҥ бука бары мин мэктиэлиибин. Күрээтэҕинэ эппиэтэ саата-суута миэхэ. Ылыахха, диэтэ хатыҥыр грузин. Утарар баар дуо? Журба ыйытта. Суох, суох, онтон-мантан ботур-итир саҥардылар. Тетя Нюра бэйэтинэн мэктиэлиирин кэннэ, суох. Суоскатын тетя Нюраҕа хааллардын, кыҥнары хортуус саҥата көөҕүнээтэ. Суоскатын, ха-ха, ким да күлбэтэ. Чугаһаа бэттэх, Журба Максима остуолга ыҥырда уонна тырыттыбыт муннуктардаах суумкатыттан кумааҕыны ылла. Мэ, бу анкетаны толороор, билигин итиннэ олор, сүбэлэһэрбит элбэх. Баһыыба Никодим Егорович, тетя Нюра турда, онтон дьоҥҥо эргиллэн тоҥхойдо. Баһыыбаларыҥ барыгытыгар үчүгэйдик үлэлээн, өлгөм булумньулаах төннүҥ. Тетя Нюра көннө, былаатын кэтэҕиттэн умса тардынна. Бэһис. Тас халҕан тыаһаабытыгар Сахаайа түннүккэ ыстанан тиийэн холуода күлүгэр сөрүөһүннэ. Ити, ити барда мэндэ. Кини мэндэтэ. Сорох бииргэ үөрэммит табаарыстара нууччалыы тартаран Миндюша дииллэр. Ол Сахаайа кулгааҕар адьас туоратык иһиллэр. Юша буолан, Мэндэчээн диэн ааттыыр кини, ардыгар быһаччы Чээн диэн сибигинэйэр. Дьон истибэтигэр тугуй, тугуй Чээн, чэйии Чээн, Чээн барахсан ол хоролдьуйа турда. Төбөтүн арыычча уҥа диэки кыҥначчы соҕус бырахпыт. Туох эрэ улахан санаа түстэҕинэ итинник туттааччы. Тугу атыны санаахтыыра кэлиэй, наар көмө, көмүһүн айдаана ини. Ардыгар бэл иккиэйэх эйэргэһэ олорон итинник төбөтүн кыҥначчы быраҕан эмискэ аах баран хаалааччы. Оччоҕо Сахаайа күнүүлээн уоһун боллоппута буолан бордурҕааччы. Эмиэ үлэтин санаата, уурай, билигин мин эрэ туспунан санаа. Мэндэ күлэ түһээт нөрүс гынааччы уоһуҥ боллойоро үчүгэй даҕаны ууруу суох атыны саны-саны ууруур албын уурабыл атыны тугу саныыбын ол албын киһи үлэҕин ону эн хайдах билэҕин ону билэр бэрт судургу мэйииҥ уҥа өттө үлэҥ онтукаҥ иҥнэри тардар Ай-яй, үрдүк үөрэхтээх киһи быһаарыыта диэтэххэ эчи судургутун. Оттон эйигин төбөм ханнык өттүнэн саныыбын? Хаҥас өттүнэн. Тоҕо? Сүрэҕим баар өттүнэн, чэ оччоҕо бу, Мэндэ төбөтүн хаҥас санныгар өйүүр. Ити мин Мэндэм, Мэндэчээним, чээним. Сүрэхтиин, быардыын, өйдүүн-санаалыын эрэ буолбатах. Ол ыас хара хойуу баттаҕар сэгэччи ууруммут хара килиэккэ ойуулаах бороҥ киэпкэтиттэн үрдүк соҕус хобулуктаах туфлятыгар тиийэ барыта Сахаайа илиитэ уурбут-туппут, сууйбут өтүктээбит таҥаһа. Мэндэ ити кэтэн иһэр таҥаһыгар бэйэтэ булбута атыыласпыта диэн букатын биир да утах сап суох. Ону ааһан киниэхэ анаан тугу эмэ атыылаһаары гыннахха, бастаан утаа улахан айдаан буолааччы. Уруккум да үчүгэй, миэхэ отой наадата суох. Инньэ диэн өрөлөстөр да ханна барыай, сотору син кэппитинэн барар. Арай үрдүк платформалаах туфлятыгар өр дьирээлэспитэ. Райком секретара ааттаах киһи муоданы эккирэтиһэр орой мэник уолаттарга дылы дьахтар кэриэтэ өгдөрөҥнүү сылдьарым хайа сүрэ бэрт ини диирэ. Партийнай үлэһит консерватор буолуо суохтаах, үлэтигэр да таҥаһыгар да. Сахаайа хардарсара. Киһи консерватора, новатора хоболугунан быһаарыллар үһү дуо? Дьиҥ бааргыттан ол-бу албаһынан үрдүү сатыыр сатаммат. Өтөрдөөҕүтэ командировкаттан ардахха түбэһэн бадарааҥҥа ньиччи кэһэн кэлбит бачыыҥката сарсыарда атаҕын тумсун да киллэрбэт гына хатыччы хатан, түүрэ тардан хаалбыт этэ. Онуоха дьаҕайыай, райкомугар атах сыгынньах барыа дуо, били моднай туфлятын кэтэригэр тиийбитэ. Оттон сууйар өтүүктүүр чаан Сахаайа аҥардас мин эрэ өҥөм диирэ кэлтэгэй соҕус буолара дуу. Мэндэ сололоох кэмигэр баҕас быар куустан көрөн олорбот. Итиэннэ билигин таҥас сууйар массыына үөскээн киһи эрэ сатыыр үлэтэ буолан турар. Сахаайа киниэхэ арай чараас таҥаһы итэҕэйбэт. Ыгарыгар илдьи мускуйан кэбиһээччи. Киһи олоҕо хайдах таҥнан сылдьарыттан биллэр диэн сөпкө этэллэр. Ханнык таптыыр дьахтар эрин кирдээхтик маратык таҥыннарыай? Мэндэчээн туора уулуссаҕа тахсан дьон дьиэ күлүгэр киирэн эрэр көр ол биллэ-биллибэттик бэттэх диэки хайыһан ылла. Мин одуулаһан турарбын сэрэйэр курдук. Сэрэйэрэ да буолуо. Дьон көрөллөрүттэн кыбыстыбата буоллар, илиитин күөрэччи уунуох өссө ыраахтан уураан ылыах этэ. Күнүскэ эбиэккэ диэри чээн. Сахаайа куукунаҕа барда, үлэ саҕаланара билигин да ыраах, Мэндэ быдан эрдэ барааччы, Сахаайа кигинэйэн ыллыы-ыллыы иһит сууйда, урут соччо ырыаһыта суох бэйэтэ Мэндэлиин билсиһиэҕиттэн сатаатар-сатаабатар да дьон истибэтигэр ыллаан кигинэйэр идэлэннэ. Ыллаа, хайаатар да ыллаа диэн хаайааччы Мэндэ мэлдьитин киһи ырыа аргыстаах сылдьыахтаах, үөрдэр даҕаны, хомойдор даҕаны, дьону сөхтөрөөрү буолбатах, бэйэтин туһугар ыллыахтаах киһи. Үчүгэй куоластан куоластаныма, ол туох да суолтата суох, киһи тус бэйэтин туһугар ыллыырыгар. Муостаҕа уу бырдаҥалаабытын сотоору төҥкөйбүтүгэр Сахаайа хайдах эрэ куртаҕа түүрүллэн, сүрэҕэ өлөхсүйүөх курдук буолла. Дьахтар мачаалкатын ыһыктыбытынан көнө түстэ, эмиийин аннынан хаҥас түөһүн ытыһынан баттаата. Чахчы дуо? Суох, сүрэҕэ тэбэрэ да соччо биллибэт. Сахаайа ытыһа аллараа агдатын аннын диэки сыҕарыйда, онно даҕаны уу чуумпу. Кини эмиэ мачаалкатын ылан умса түһэн араастаан имиллэҥнээн көрдө да сүрэҕэ ханан баарын да биллэриэ суох. Бастаан төҥкөйбүтүгэр хайдах эрэ биллэргэ дылы этэ ээ. Элбэх барыанньаны сиэбититтэн буолуо дуо, эс, урут да итиннээҕэр буолуох үгүс минньигэһи сии ыйыстара да кэлтэ-барта биллибэт этэ. Ээ, көннөрү санаатыгар эрэ эбитэ буолуо, баҕарбычча, даа-даа баҕарбычча. Мэндэлиин биир суорҕаны саптан сытыахтарыттан кини мэлдьи күүтэр, мэлдьи күүтэр аакка сылдьар. Күн-түүн бэйэтин иһиллэнэр, бэйэтин билгэлэнэр, ис айылҕабар туох эмэ уларыйыы тахсаарай диэн кэтэнэр. Ол курдук ааспат-арахпат күүтүүтэ сыл кэриҥэ ааста да билиҥҥитэ туох да сибики суох. Туох биллибэккиний, баччааҥҥа диэри күүттэриилээх күндү киһи тоҕо биллибэккиний? Уол да, кыыс да, ким да буол, Мэндэ биһикки киэнэ эрэ буол. Сорох дьахталлар баҕарбаттарын үрдүнэн оҕолоноллор дии. Оттон мин туох баар уйулҕам, туох баар сүрэҕим-быарым долгуйан, иэйэн, умсугуйан ыҥырабын, күүтэбин ээ, эйиигин. Кэлэн дьоллооруй даа, күммүт сыыһа, чыычаахпыт барахсан. Мэндэ эмиэ иһигэр күүтэ саныы сылдьар быһыылаах. Хам-түм сатабыла суохтук тутуннахпына мин диэки көрөн ыларыттан дьүүллээтэххэ, маҥнай утаа оҕо туһунан сылаанньыйа сэһэргэһэр ыраланар этибит, кэлин тоҕо эрэ иккиэн итинник сэһэргэһиини тумнар буоллубут. Сахаайа Москваттан кэлэригэр үчүгэй да үчүгэй кыһыл оҕо таҥаһын атыылаһан аҕалбыта, онтукатын Мэндэҕэ көрдөрбөккө чымыдаан түгэҕэр кистээн илдьэ сылдьар. Эрдэ атыылаһар сатанара дуу, сатаммата дуу. Сахалар төрүү илик оҕону биһиктээбиккэ дылы диэн сэмэлиир кэриэтэ этээччилэрэ, оччоҕо баҕар сатаммата буолуо. Эс таҥаһа эрдэ бэлэмнээбит ама туох сабыдыаллаах үһү. Уу, хайа иккэрдигэр чаас ырааппыт. Сахаайа редакцияҕа хос түгэҕэр түннүккэ туора тардыллыбыт үлэлиир остуолун кэтэҕэр олорон пудреницатын сиэркилэтигэр көрүнэн ытыһын тилэҕинэн баттаҕын онон-манан саҥардыы даҕайбахтаан эрдэҕинэ аһаҕас ааҥҥа редактор Николай Мефодьевич Нефедов кэтит кыһыл сирэйэ халыҥ санна көстөн уллуҥаҕын чиҥ тыаһа иһиллэн ааста. Ити аата тоҕус буолара өссө да чаас чиэппэрэ баар эбит. Үлэ чааһа саҕаланыа лоп курдук 15 мүнүүтэ иннинэ мүнүүтэнэн урут да хойут да буолбатах Николай Мефодьевич кабинетыттан тахсан редакциятын хосторун кэрийэн ким кэлбитин-кэлбэтэҕин көрөн киирээччи. Кини өйдүүрүнэн үлэтигэр дьалаҕайдык сыһыаннаһар киһи эрэ тоҕуска сыыһа-халты харбаһан кэлиэн сөп. Хойутаабыты тута мөҕөн-этэн кирдиэлэппэттэр да, кэлин сөптөөх түгэн түбэстэҕинэ хайаан да санатааччы. Ону бары да соччо омнуолуу санаабаттар, энчирээбэккэ буолуохтаах суол курдук энчирээбэккэ буолуохтаах суол курдук көрөллөр. Чэ, холобура, радио төһө бириэмэ буолбутун биллэрэр сигналларын кэриэтэ, үксүгэр өссө көр, күлүү аргыстаах буолар. Тылбаасчыт Кэнчээри үчүгэйэ бэйэтэ хойутаабатах эрэ буоллаҕына сырыы ахсын «Мороз воевода дозором обходит владение свои» диэн дабдыгыраабытын олоппоһуттан ойон туран чинэс гынан редакторын, редакторын чиэс биэрэн көрсөөччү. Николай Мефодьевич онуоха кыһаллыбат, тугу да истибэтэх-көрбөтөх быһыынан саҥата суох ааһа турааччы. Үчүгээйэп сарсыарда аайы киһи өһүргэниэн да курдук салгыбакка этэр строкаларыттан сылтаан эбитэ дуу, редактордарын суоҕун үгүстэр Мороз воевода диэн ааттыыллар. Нефедов анал журналистскай үөрэҕэ суох эрээри, үгүс сыл советскай партийнай үлэҕэ эриллибит биэс уончатыттан тахсыбыт киһи. Үс сыллааҕыта кинини партия райкомугар пропаганда отделыгар сэбиэдиссэйдии олордоҕуна биир ханнык эрэ боччумнаах соҕус боппуруоһу секретара суоҕуна сыыһа дьаһайан кэбиспитин иһин редакцияҕа ыыппыттар. Сахаайа Нефедовы хайдах эрэ астына көрөр. Кини халыҥ көхсүнэн бүөлүү турдаҕына ханнык да үргүөр кыайан киириэ суох хайылаах. Редактор диэн ситинник холку, киппэ, чиҥ-чиҥник үктэммит капитальнай киһи буолуохтаах. Санаан да көрдөххө, салгын үрдүбүтүн салгын үрбүтүн хоту тэлибирии сылдьар чэпчэки киһи хаһыаты хайаан салайыай. Хотугу коммунист хаһыат нэдиэлэҕэ үстэ түөрт үстэ түөрт балаһанан икки тылынан нууччалыы-сахалыы тахсар. Нууччалыы да, сахалыы да нүөмэрдэр ис хоһооннорунан үүт-үкчүлэр диэххэ сөп, матырыйааллар хардарыта тылбаастаналлар. Сахалыы хаһыаты редактор солбуйааччыта төһө да сынньаппыт иһин сэниэлэниэ суох хайылаах, бэрт сылайбыт, сындалыйбыт, көтөх көрүҥнээх, унньугур уҥуох сирэйдээх, үрдүк эрээри өкөччү тутта сылдьар буолан намыһахха дылы баара-суоҕа биллибэт киһи Вилюй Архипович Багынанов көрөн таһаарар. Вилюй Архипович Бүлүү эҥэрин диэки сэрии кэннинээҕи кырыымчык дьылларга орто оскуоланы бүтэриэҕиттэн корректортан саҕалаан наар араас оройуоннар хаһыаттарыгар үлэлээбит. Сааһыран иһэн кэтэхтэн үөрэнэн үрдүкү партийнай оскуолаҕа журналистскай отделениетын бүтэрбит. Сахаайа үлэлии кэлбитигэр редакторы солбуйааччы соччо үөрбүтэ-хомойбута биллибэтэҕэ. Бааҕынаанап диэн сахалыы тартаран араспаанньатын ботугураан баран илиитин ууммута уонна онтукатын кыыс саҥардыы таарыйаатын кытта сулбу тардан ылаат хоһугар ааһа турбута. Сахаайа иһигэр ону сөбүлээбэтэҕэ, сатаатар киһи сирэйин утары көрөн киһилии билсэри сатаабат. Сахаайа саамай дьиктиргии саныыр киһитэ Алла Андреевна Самохина, эппиэттиир секретарь. Редакция туох баар күннээҕи үлэтин бүтүннүүтүн хараҥатыҥы кыһыл маникюрдаах тарбахтарынан тигинэччи муоһалаан иһэр кэриэтэ кини. Муоһатын биирдэ да холкутук ыһыктан кэбиспэт наар дьигинэччи тардан иһэргэ дылы. Ким билигин тугунан дьарыктаныахтааҕа, ким ханна барара барыта киниттэн тутулуктаах. Редактордар төһө да дьаһайбыттарын иһин ханнык матырыйаал хаһыакка хаһан тахсарын дьиҥэр кини быһаарар. Строка кэмниир ыстаал линейкатынан хаҥас ытыһын тэс-тэс охсуна-охсуна миэстэ суох диэн кэбистэ да бүтэр. Эппиэттиир секретарь редакция ыстаабын начальнига, онуоха эбии Алла Андреевна партийнай тэрилтэ секретарэ Сахаайа кэлиэҕиттэн истибэтигэр көр истибитигэр көрбүтүгэр олоҕуран дьүүллээтэххэ, редакция дьоно саамай сөбүлээбэт, ону тэҥэ саамай толло саныыр киһилэрэ, арааһа кини быһыылаах. Тоҕо итинник эбитэй? Сахаайа дьиктиргиирэ ити баар. Самохина кинини аан бастаа бастакы күнтэн эйэҕэстик мичээрдии көрсүбүтэ. Билигин кинилэр өссө ордук чугаһастылар. Алла Андреевна киниэхэ наар көмөлөһөр, наар сүбэлиир-амалыыр аакка сылдьар. Ардыгар дьахталлар сиэрдэринэн эр дьонтон бүөмнээн сибигинэһэ, хобугунаһа да түһэллэр. Редакция дьоно онно ону өссө омнуолуох курдук быһыылаахтар. Самохиналыын сибигинэһэн баран салгыы кимиэхэ эмэ тиийэн тугу эмэ ыйыттаҕына анарааҥҥыта дөйүҥүтүҥү соҕус буолан хаалааччы. Дьэ дьиибэ. Биитэр Сахаайа көннөрү ытыктыыр дьүһүннэрин сатаан өйдөөбөт дуу, баҕар кини эдэр дьон сиэрдэринэн дьүүллүүрэ буолуо. Кырдьыга да сааһырбыт туора дьон сааһырбыт туора дьахтарга төһө да ытыктааталлар, сөбүлээтэллэр хайдах эдэр оҕо дьоҥҥо дылы илэ-сала көтө сылдьыахтарай. Редакция түөрт отделлаах партийнай олох, промышленность, тыа хаһаайыстыбатын уонна сурук киэннэрэ. Сурук отделын сэбиэдиссэйэ Сахаайа. Тугун кистэлэй, Сахаайа сурук отделын сэбиэдиссэйинэн анаабыттарын бастаан утаа таһыгар биллэрбэтэр даҕаны соччо сөбүлээбэтэҕэ. Оройуон хаһыатыгар киирэр сурук диэхтээн диэн, кини үлэтин мыына санаабыта. Бэркэ муҥутаан күҥҥэ уонча сурук киириэ ону регистрациялыыбын, отделларга тарҕатабын, онон бүтэбин дуу? Ол туһугар МГУ-ну бүтэрбит бэйэтэ дуо? Аҕыйах суругу испииһэктииргэ, олор ханнык отделга сыһыаннаахтарын быһаарарга илии-атах буолан сүүрэргэ ааҕар-суруйар эрэ киһи да сөп ини. Оннук сэбиэдиссэй аатырыах кэриэтин саамай алын литературнай үлэһитинэн сылдьар ордук. Ким бэйэҥ Кэм бэйэҥ тугу эмэ суруйаҕын биитэр атын дьон суруйбуттарын оҥороҕун. Сахаайа бастакы баҕата булгуччу аккаастаныахха диэн этэ. Онтон арыый уһуну-киэҥи эргитэ санаан баран туттуммута, бастакы секретарь ойоҕо дуоһунаһын мыынан аккаастаммыт диэйэллэр аны. Ол тыл-өс хайа эмэ уһугунан аны мэндэҕэ охсуулаах буолаарай. Дьолго сурук отделын анала улахан хаһыаттарга эрэ Сахаайа санаабытын курдук эбит, кырдьык да, кини редакцияларга күн ахсын сүүһүнэн тыһыынчанан сурук киирэн эрдэҕэ. Оччо үлүгэри чинчийэн ааҕар тугун-ханныгын быһаарар манан ахан буолбатаҕа чахчы. Оройуон хаһыатын суругун отделын үлэтэ бэйэтэ эмиэ туспа уратылаах эбит. Манна бары отделлартан саамай оперативнайдара саамай түбүктээхтэрэ итиэннэ туох да омуна суох дьоҥҥо саамай быһаччы тутатына туһалаахтара сурук отдела быһыылаах. Сурук отдела хаһыакка үлэһиттэр суруктара диэн судургу соҕус ааттаах салааҕа бэчээттэнэн бэчээттэнэр матырыйааллары бэлэмниир, ити салааҕа ханнык баанньык куһаҕаннык үлэлиир, үлэлиирэ, кимиэхэ пенсияны сыыһа анаабыттара, хайа ыал бөҕүн уулуссаҕа өрүскэ кутара, ким арыгылаан күлүгээннээбитэ, ханнык маҕаһыын хойутаан аһыллара биитэр табаара кэмчитэ, ким кими үөхпүтэ араас самодеятельнай куруһуок, фестиваль, спортивнай күрэхтэһии сонуннара, эмиэ да эмчиттэргэ махтаныы, эмиэ да айылҕа харыстабыла быһата олох-дьаһах күннээҕи боппуруостары диэн ааттанар суоллар бары киирэллэр. Ити иитэ-саҕата суох үгүс боппуруостары хаһыат кэмигэр сөптөөхтүк, ардыгар наада тирээтэҕинэ, сытыытык даҕаны сырдатарын ситиспит киһи үчүгэйи эндэппэккэ хайҕаан, куһаҕаны тутатына хоруотаан испит киһи оройуон олоҕор кыратык да буоллар сабыдыаллыан сөп эбит ээ диэн саныаҕыттан Сахаайа үлэтин адьас атын хараҕынан көрөн бэркэ көтөҕүллүбүтэ. Онтон ыла түгэн түбэстэҕинэ отделыттан корреспонденныыр үлэҕэ көһүөх санаата уурайбыта. Кини хаһыат ааспыт сыллардаах комплектарын бэрийбитэ. Олорго остолобуой аһа мөлтөҕүн, сорох сиргэ киинэ аанньа көрдөрүллүбэтин эҥин туһунан быстах-остох заметкалары Врачтарга махтанар аҕыйах суругу эрэ булан аахпыта. Кэбис, дьэ мантан антах үлэһиттэр суруктара рубрика хаһыат саамай боевой, саамай оперативнай уонна саамай быһаччы туһалаах рубриката буолуоҕа. Бу суруктарга оройуон үлэһиттэрин үтүөнү үүнэри истиҥник биһириир, мөкүнү түктэрини харса суох кэнэйдиир дуорааннаах куоластара иһиллиэх тустаах диэн быһаарыммыта инники соругун Сахаайа. Дьон сарсыарда хаһыаты ылаат аан бастаан төрдүс страницаны, суох-суох үһүс страницаны, кини үлэһиттэр суруктарын үһүс страницаҕа көһөртөрүөҕэ, арыйа баттыыр буолуохтара. Саныыр баҕарар дөбөҥүн, ону олоххо киллэрэр быдан күчүмэҕэйин туһунан былыр-былыргаттан этиллэр уос номоҕо быйылгыга эмиэ сыһыаннааҕын Сахаайа үлэтин маҥнайгы күннэриттэн билбитэ. Ол маннык. Сахаайа бастаан оройуон киининээҕи оҕо саадын райисполкомун биир үлэһитин туһунан критикалыыр заметкалары уонна пионер лааҕырын салайааччыларыгар төрөппүттэр махтанар суруктарын бэркэ уһанан, чочуйан бэлэмнээн эппиэттиир секретарга Алла Андреевнаҕа биэрбитэ. Бастакы материалларыҥ Самыхна мичээрдии-мичээрдии Сахаайа ууммут илиистэрин атын материаллар өрөһөлөрүн халбарыччы анньан баран сэрэнэ тутан иннигэр ууруммутам. Маҥнайгы боевой сүрэхтэнииҥ. Эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэлиэххэ эрдэ. Үчүгэй буолуохтара эрэнэбин. Миэннэрэ буолбатахтар ээ, мин бэлэмнээтим эрэ. Син биир, син биир эйиэннэрэ. Сахаайа эмиэ да кыбыста, эмиэ да махтана саныы-саныы, дьахтар ууммут илиитин хардары тутарыгар тиийбитэ. Кинини эҕэрдэлииллэр өссө эрдэттэн бүк эрэнэн туран уонна ким эмэ буолбатах эппиэттиир секретарь бэйэтинэн. Алла Андреевна итинтикэлэрин бу күннэргэ хаһыакка тахсаллара буоллар. Сөп-сөп ааҕыам уонна этиэҕим. Сахаайа көһөппүтэ да Алла Андреевна киэһээҥҥэ диэри тугу да эппэтэҕэ. Сарсыныгар Сахаайаны редактор ыҥыртарбыта. Баһаалыста олор Сахаайа Захаровна. Николай Мефодьевич кириэһилэтиттэн биллэ-биллибэттик өндөс гыммыта. Дьэ хайдах туох үлэлээн эрэбит? Саҥардыы үлэлээн эрэбин. Билигин туга биллиэй? Оннук редактор аадьуо роговой ачыкытын кэппитэ. Сахаайа Сахаровна эн биэрбит материалларгын аахтым, үгүс тыла суох быһаччы эттиэххэ наада. Хайҕаатым, анал үөрэхтээх киһи илиитэ тиийбитэ өтө көстөр үчүгэй. Алла Андреевнаҕа эт, маны өйүҥҥэ нүөмэргэ хайаан да ыыттын. Редактор пионерскай лааҕыр туһунан суругу ууммута, онтон ачыкытын көннөрүммэхтээн баран атын икки материалы олбу-солбу арыйталаабыта. Оттон балары Сахаайа Захаровна эдэр үлэһит буоларын быһыытынан сүбэлээн этэбин. Критическэй материаллары бэчээттииргэ ураты сэрэхтээх буолуохха наада. Бииринэн, дьиҥэр буруйа суох киһини хоруотаан киниэхэ травманы оҥоруоххутун оҥоруохпутун сөп. Иккиһинэн, буруйдаах буолбутун да иһин кими, тугу, хаһан, хайдах критикалыыр туһунан, ол критикан туох содулланыаҕын туһунан эмиэ толкуйданыллыах тустаах. Сөбүлэһэҕин дуо, мин этэрбэр? Ити этиллибит кини бэлэмнээбит матырыйаалларыгар туох сыһыаннааҕын өйдөөбөтөр да Сахаайа сөбүлэһэн кэҕис гыммыта. Үчүгэй, дьэ холобура бу биир ийэ детсад иитээччитэ кыыс оҕолору үчүгэйдик көрбөт, кини үлэлиир кэмигэр оҕолор редактор сонньуйбута, ыстааннарыгар ииктээн баран сынньан сылдьаллар диэн суруйбут. Кырдьыгы суруйбута буолуо. Оннук түбэлтэ ханна барыай, оннооҕор ийэ соҕотох оҕото хайаан мэлдьи харабыллаан туруоҕай, инчэҕэй ыстааннаах сүүрэрэ баар буолар. Биир эрэ түбэлтэ буолбатах, мин хас да ийэни кытта кэпсэппитим. Сөп-сөп, чэ оннук да буоллун. Мин детсад директорын кытта телефоннастым. Ити иитээччи кыыспыт быйыл Үлэ Кыһыл Знамята ордены ылбыт электростанциябыт бастыҥ үлэһитин кыыһа үһү. Хаһыакка бу заметка таҕыстаҕына комсомол райкома киниэхэ үрдүк үөрэххэ направление биэрэрэ саарбах. Ол детсадка киириэр диэри бэйэтэ ииктии үөрэммэтэх оҕоттон сылтаан эдэр кыыс кэскилин быһарбыт сатаныа дуо? Сахаайа туох да диэҕин булбатаҕа, кырдьыга кини ити туһунан урут санаабатаҕа. Оттон бу редактор иккис заметканы ылбыта. Райсовет инструктора сылдьар дьоннуун эйэҕэстик кэпсэппэт диэн. Эйэҕэстик эрэ диэн буолбатах, куруубайдыыр диэн. Терентий Федосеевыһы мин бэркэ билэбин. Конечно, сорохтор курдук күлбүт, үөрбүт илэ-сала көппүт, ону ааһан эйэҕэс-сайаҕас киһи да диэххэ сатаммат кинини. Ол эрээри элбэх сыл салайар үлэҕэ сылдьыбыт ытыктабыллаах киһи. Төһө да үгүс өҥөлөөх киһи дьоҥҥо куруубайдыыра ээ Сахая Захаровна тоҥкурууннук кэпсэтиэхтээҕэр буолуох күргүйдэһэн холдьохсон да туруллааччы үлэҕэ туох суох диэтэххиний чэ сөп бу икки материалы биирдэһин райсоветка атынын детсадка директорыгар бэрэбиэркэлээн дьаһалла ылыҥ диэн ыыталаан кэбис буруйдаах буоллахтарына чуо бэйэлэрин айдаана-дарбаана суох сэмэлээтиннэр ол курдук Редактор аккаастыыр тылларын сымнатан буоллаҕа буолуо мичик гыммыта Сахаайа ол мичээргэ хардарбакка төннүбүт заметкаларын бобо харбаабытынан саҥата суох тахсыбыта. Тахсан остуолугар умса түһэн аахпыта буолан өр олорбута, кырдьыга кини көһүппэтэх суолугар түбэспитэ. Бастакы матырыйаалларым хайдахтарый да мин туспунан оннук өйдөбүл олохсуйуо дии саныыра кини мөкүтүк оҥордохпуна мөкү, үчүгэйдик оҥордохпуна үчүгэй. Онон ити заметкалары бары дьоҕурун ууһун киллэрэн олус кыһаллан оҥортообута, табылыннар диэн астыммыта табылыннылар диэн астыммыта, үөрбүтэ. Кылгас, дьэҥкэ, чаҕылхай курдук этилэр. Мантыкаларын бэчээттэммэккэ төттөрү быраҕыллыахтара диэн санаа киниэхэ букатын суоҕа, онтуката дьиэтии баар. Заметкаларга этиллэр чахчылар барыта кырдьыктар ээ. Сахаайа бэйэтэ бэрэбиэркэлээбитэ, редактор да саарбаҕалаабат дии. Ол гынан баран, Детсад иитээччитэ кыыс аҕата орден ылбыт. Буоллун. Манна аҕатын туһунан суруллубат, кыыс критикаланар ээ, үөрэнэ барар. Редактор этэригэр дылы эдэр киһи үөрэнэр, үүнэр суолун бүөлүүр эмиэ да сүрэ бэркэ дылы. Онон киһи үксэ ытыктабыллаах аҕалаах, ийэлээх, абаҕалаах, убайдаах, эдьиийдээх буолуо. Киһи барыта да үүнэргэ үрдүүргэ тардыһара биллэр. Элбэх киһи ааспыт өттүгэр үтүмэн үтүөлээҕэ, өҥөлөөҕө эрэбил. Ол дьону сыыһаны оҥордоллор да хаһыакка критикалаабаппыт дуу? Оччоҕо кимнээҕи критикалыыбыт? Биллэр-көстөр төрдө-ууһа аймаҕа аата-суола суох эрэ дьону дуо? Хайы-үйэ сэмэлэммит, үлэлэриттэн уһуллубут эрэ дьону дуу? Оннугар тахсар, онон редакцияҕа киирэр критическэй суруктары ол-бу тэрилтэлэргэ ыыта-ыыта олоробун дуо? Олор диэн дьаһайда дии редактор. Ол ордук. Баҕар ити заметкалары бэчээттэтэ сатаан сыыһара дуу Сахаайа. Кылаабынайа итэҕэс туоратыллара, сыыһа суол көнөрө. Салайааччылара дьарыйан итэҕэстэрин ыйан кэпсэттэхтэринэ ити инструктордаах иитээччи кыыс көннөрүнүөхтэрин эмиэ сөп. Оччоҕо заметкалар хаһыакка бэчээттэммэтэхтэрэ даҕаны син буолан тахсар дии. Син буоларын ааһан өссө ордук буолар эбитэ дуу. Чэ сөп, редактор дьаһайбытын курдук да буоллун. Сахаайа ол-бу итэҕэһи ыйар сүүрбэттэн тахса критическэй суругу болҕомтолоохтук бэрэбиэркэлээн, түргэнник дьаһалла ылыҥ. уонна ону редакцияҕа биллэриҥ диэн оройуон араас тэрилтэлэригэр ыыталаабыта. Уонча хонук ааспыта да хайаларыттан да харда биллибэтэҕэ. Арай «Полярная звезда» сурунаал кэнники нүөмэрэ тиэрдиллэ илигэр биһиги буруйбут суох Якутскайтан кэлэ илик диэн почтаттан эппиэттээбиттэрэ. Телефонунан ыйыталастахха сөп-сөп сотору биллэриэхпит диэн эрэннэрэллэрэ. Сахаайа эмиэ хас да хонукка көһүппүтэ. Онтон дьэ биир ардахтаах курас күн кини суруктары ыыталаабыт тэрилтэлэрин кэрийбитэ. Дьиктиргиэн иһин редакцияттан кэлбит суругу биир да тэрилтэ салайааччыта чопчу өйдөөбөт эбит этэ. Бэркэ муҥутаан бэйэ эрэ кырдьык туох эрэ сурук баар быһыылааҕа диэн буолара. Чахчы өйдөөбөттөр эбитэ дуу биитэр өйдүү-өйдүү сибилигин харда биэрэр кыахтара суоҕуттан өйдөөбөтөхтөрө буолаллар эбитэ дуу. Итинник түүл-бит кэриэтэ эппиэт кэнниттэн аны ол суругу көрдүүр түбүккэ түһэллэрэ суругу ким эрэ кимиэхэ эрэ биэрбит ол киһи ханна эрэ барбыт биитэр ким эрэ өссө аллараа кимиэхэ эрэ ыыппыт аатырара сороҕор син чугастан сол хосторун иһигэр баар остуолга дьапталлыбыт көппөл көппөлгөн курдук үгүс кумааҕы быыһыттан булаллара Ол булан дьэ саҥа ааҕаллар уонна адьас субу сотору күн сарсын күн өйүн иккиттэн биирин быһаарыах буолан эрэннэрэллэрэ. Сахаайа ханнык баҕарар тэрилтэ салайааччыта бэчээт сигналыгар уон хонугу ааспакка эрэ эппиэттиир эбээһинэстээҕин туһунан партийнай ыйыыны санатара. Ону истэ-истэ сэбиэдиссэйдэр, директордар, начальниктар, управляющайдар бары улгумнук кэҕиҥнииллэрэ. Ол эрээри бэйэлэрэ да солото суох олордохторуна солуута суох суолунан аралдьытар өссө саанар хабааннаахтык саҥарар бу дьахтары сатанара буоллар кабинеттарыттан холдьоҕон да таһаарыахтарын баҕаралларын Сахаайа кинилэр харахтарыгар көрөрө. Быһыыта редакцияттан кэлэр сурукка хайаан да хардарары урут ким да соччо ирдээбэт буолан эппиэттээччи эппиэттиир, эппиэттээбэккэ хаалларааччы хаалларар эбит. Дьэ мантан антах үрүҥ сүнньүн быстыа да буоллар хас суругу барытын үрүҥэр-харатыгар тиэртэрэр тиэртэрэн тэйиэм диэн андаҕаммыта ити күн Сахаайа. Нөҥүө күнүгэр Сахаайа үлэһиттэр суруктарын аанньа ахтыбат салайааччылары чопчу ааттаталаан, сирэй-харах анньар сатирическай майгыннаах сытыы тыллаах өстөөх ыстатыйаны суруйан редакторыгар киллэрбитэ. Хааллар, ааҕыаҕым диэбитэ Николай Мефодьевич кумааҕыга умса нөрүйэн олорон. Алла Андреевна көрдө ини Суох. Нефедов өрө көрө түспүтэ, холус соҕустук хамсанан ачыкытын кэҥэриитигэр ыгаспыта редакцияҕа олохтоммут үгэс быһыытынан киниэхэ матырыйаалы секретарь бастаан бэйэтэ ааҕан баран киллэриэхтээх уонна эмиэ кумааҕытыгар төҥкөйөн баран тоҥуйдук эппитэ: «Хааллар». Сахаайа тахсарын оннугар остуол аттыгар олорунан кэбиспитэ уонна ыстатыйатын редактор ааҕа олорор кумааҕытын үрдүгэр сыҕарыччы аспыта. Николай Мефодьевич бу ыстатыйа өйүүҥҥү нүөмэргэ бэчээттэнэр бэчээттэннэр үчүгэй этэ. Бырастыы гын, ол иһин тиэтэйэн эйиэхэ быһа киллэрдим. Билигин ааҕарыҥ буоллар. Нефедов сөбүлээбэккэ кыйаханан сирэйэ кытаран иһэн дьахтар көрдөһөр сымнаҕас хараҕын көрөн биллэ-биллибэттик өрө тыыммыта уонна ыстатыйаны иннигэр чугаһата тардыбыта. Сахаайа редакторын кэтэһэ көрөн олорбута, анарааҥҥыта маҥнай ахсарбатахтык аат харата хараҕын халбарытара, онтон бастакы бюрократ директоры ойуулааһыҥҥа тиийэн биллэ сэргэхсийэн чыпчылыҥныы түспүтэ, иккис эпизоду ааҕарыгар мичик гыммыта, үсүһүгэр туттуна сатыырын умнан мичээрдии-мичээрдии үкчү диэн ботугураабыта. Ол ахсын Сахаайа эрэх-турах буолан ыстатыйатын хайы-үйэ биһирэппит кэриэтэ санаммыта. Тиһэх страницаларга кылыс тыллардаах түмүк этиилэргэ кэтиллэн редактор мичээрэ суһуктуйан барбыта, сорох этиилэри хастыыта да төхтөрүйэн аахпыта. Аахтаҕын аайы хараҕар ыстаҥаласпыт кыымнар умуллан сүтэн испиттэрэ. Да, Нефедов сэҥийэтин убахтанан Сахаайаны халты көрөн балачча ах баран олорбута. Да, дьэ, саарбах. Туох Николай Мефодьевич Сахаайа өрүкүнэйэ түспүтэ. Итиннэ суруллубут бүүс бүтүннүүтэ кырдьык, мин ыстатыйам хас запятойугар тиийэ сирэй эппиэттиибин. Суох, мин ону эппэппин, Нефедов уҥа ытыһынан эмиэ хаста да сэҥийэтин убахтаммыта. Ол гынан баран, чахчылары барытын төһө да кырдьыктаахтарын иһин, аҥар кырыытыттан хаһыат страницатыгар кэккэлэтэн истиэн буолбатах ээ. Биһиги ол чахчылартан оройуон партийнай тэрилтэтин ыытар үлэтигэр саамай туһалаахтара, саамай көмөлөөхтөрө диэбиппитин сүүмэрдээн ылан сырдатыах тустаахпыт. Хаамай туһалаахтарын, хаамай көмөлөөхтөрүн. Оннук буолбат дуо, Сахая Захаровна? Оннук, Сахая соччо бигэтэ суохтук хардарбыта. Итиэннэ урут эппитим курдук, ордук критическэй матырыйаалы бэчээттиэх иннинэ бары өттүн эргитэ санаан көрүөхтээхпит. Холобура, бу ыстатыйаҕа ахтыллар дьоннор улахан ытыктабыллаах дьоннор. Биһиги быстах суолунан киирэммит кинилэри оройуон, ону ааһан республика хаһыаппытын атын сирдэргэ эмиэ ааҕаллар. Үрдүнэн күлүү-элэк оҥосторбут сөп буолуо дуо? Итиннэ күлүү-элэк суох, дьиҥнээх чахчылар. Ол чахчылар күлүү-элэк кэриэтэ иһиллиэхтэрин сөп, онон бу бытархай Николай Мефодьевич бу суолтата суох бытархай суол буолбатах, Сахаайа эрдэттэн хаһаанан киирбит резервэтин бэчээт суруйууларыгар болҕомтолоохтук сыһыаннаһар туһунан инники ыстатыйалаах «Правда» сүүрбэччэ хонуктааҕыта нүөмэрин редактор иннигэр уурбута. Манна итинник түбэлтэлэр тустарынан адьас чуолкайдык этиллэр. Уонна манна биһиги дьоннорбутунааҕар быдан көбүччү дуоһунастаах дьон, министрдэр главка, главкалар начальниктар главкалар начальниктара, заводтар директордара, обкомнар секретардара ахтыллаллар. Олор биһиги дьоннорбутуттан эмиэ итэҕэһэ суох ытыктанар дьон буолуохтаахтар. Көрбүт, аахпыт ыстатыйам Нефедов хаһыаты төттөрү саҕайбыт. Сахая Захаровна бэйэҥ да өйдөөн көр, правда дуу, хотугу коммунист дуу? Кыратык, редактор мүчүк гыммыта. Уратылаахтар дии санаабаккын дуо? Саныыбын ол эрээри правда да, хотугу коммунист да үлэһиттэрэ үлэһиттэр суруктарыгар сыһыаннарын төрүт принцибэ биир буолуохтаах диэн эмиэ саныыбын. Эн оннук санаабаккын дуо, Николай Мефодьевич? Нефедов ыйытыыга хардарбатаҕа, дьахтар диэки соччо эйэҕэһэ суохтук көрөн эрэ кэбиспитэ уонна кириэһилэтигэр дьиппинийэн олорон урут ааҕан испит кумааҕытыгар умса түспүтэ. Хааллар сүбэлэһиэхпит. Сотору кини молния тимэхтээх паапкатын кыбынан тахсыбыта, чаас кэригинэн Топпо төннөөт, Самохинаны ыҥыртарбыта, секретарь үлэлиир хоһугар элбэх атах тыаһа иһиллибитэ, дьон саҥата ньамаласпыта. Өр-өтөр буолбатаҕа Сахаайалаах хосторугар старшай корреспондент Лена умнаһыгар төрөөбүт сахалыы сахатааҕар имигэстик саҥарар, бөдөҥ-садаҥ уҥуохтаах, үрдүк хонтоҕор муруннаах, күп-күөх харахтаах саара барбыт нуучча киһитэ Егор Федорович Соколов күлүм аллайбытынан көтөн түһэн уу сахалыы добдугураабыта. Дьэ хотуой, кыыс оҕо кылааннааҕа эбиккин, алдьархай үчүгэй ыстатыйаны суруйбуккун. Өтөрүнэн биһиги итинниги бэчээттиирикпит, дьэ атыыр айдаан тахсара буолуо. Ох курдук оҥостон сырыт. Улахан айдаан үөскээбитэ биллибэтэҕэ, үөскээбит да буоллаҕына үөһэнэн соҕус аастаҕа, ону билбит суох. Мэндэлээх Сахаайа анаан үлэспэтэллэр да үлэни-хамнаһы, дьону-сэргэни дьиэлэригэр дьүүллэспэт идэлээхтэрэ. Мэндэ арай биир киэһэ райкомугар бюролаан дэлби сылайан кэлэн куукунаҕа кэтэҕин истиэнэҕэ өйөөн хараҕын симэн олорон оргуй ыйыппыта. Үлэһиттэр суруктарын аанньа ахтыбат салайааччылар тустарынан ыстатыйаны эн суруйбутуҥ дуо? Куһаҕан дуо? Куһаҕана суоҕун ааһан үчүгэй. Редакционнай дии. Редакционнайы да ким ким эмэ суруйар ини. Ити курдук саҕалаабыта саҥа үлэтин Сахаайа. Сахаайа пудреницатын суумкатыгар уктан, остуолун дьааһыгыттан кумааҕытын ороон эрдэҕинэ, Кэнчээри Үчүгээйэп түөһэ нэлэккэй тыын быһаҕаһынан тыынан сүүрэн киирдэ. Воевода ааста дуо? Алтыс. Суол икки хайа иккэрдинэн эриллэ-бурулла субулунна, хайалар ардыгар субу ыкса кэлэн сыгынньах таас иэдэстэринэн ыпса түһэн ыбылы анньыахтыы үөһэттэн таҥнары нөрүйэллэр, ардыгар тэйдэр тэйэн өтөгөр буор түөстэрэ тиит ойуурунан саһарымтыйа көҕөрөллөр, аллараа сииктээх аппалара тирэхтэр сырдык субаларынан туртаһыйа кылбаһыйаллар. Айанньыттар иккиэлэр Аартык сопхуос паркомун секретара Чааркаанап Тиит Турантаевич уонна Тэҥкэли райсоветын исполкомун председателэ Платон Остапович Лось. Айаннаабыттара иккис күнэ. Лось ааспыт күһүн председателинэн быыбарданыаҕыттан оройуонун бу иккис тилэри кэрийиитэ чопчу соруктаах быстах тахса сылдьыылара аахсыбатахха, сабардыыр сирин иэнинэн Европа үгүс государствотын да баһыйар киэҥ оройуонун дьонноох-сэргэлээх сүрүн-сүрүн түөлбэлэригэр уонча хонук устата ааҕа сылдьыталаан, ааҕа кэрийэн, ону да самолет, вертолет баар буолан, иллэрээ күн оройуон киинигэр кыратык таарыйан суунан-тараанан баран аартыктарга көтөн кэлбитэ. Чааркаанаптыын бэҕэһээ күнүс бу диэки айаҥҥа туруммуттара, дьэҥкир орто сүнньүн сирин-дойдутун көрө-истэ сылдьар дьүһүннэрэ буо. Бөөлүүн хайа быарын чээл күөх хонуутугар аттарын өртөөн баран, бэйэлэрэ кумаартан күрэннэхтэрэ аатыран үөһээ сымара тааска тахсан сыппыттара да, Лось бөрүкү туһамматаҕа, хараам буолан үөһэтэ-алларата син биир быһыылааҕа, сеткатын саба тардыныаҕыттан тумнастыах курдуга. Инньэ гынан кумаарданабын диэн түүнү быһа сирэйин эттэнэн тахсыбыта. Аартык сопхуос салалтата хаһаайыстыбатын кэлэр пятилеткатааҕы сайдыытын кэскиллээх былаанын оҥорон киллэрбитэ оройуон салалтатыгар райком секретара Кэрэмээһэп дойдулаах сирдээх киһи бу ону бэркэ кэрэхсээбитэ, сүнньүнэн сөбүлээбитэ диэххэ сөп. Дьэҥкир бу орто сүнньүгэр элбэх ынаҕы, оннооҕор элбэх сылгыны иитии көрүллүбүт этэ ол былааҥҥа барыллаан дьүүллэһиигэ быһа-хото утарсыбатаҕа эрээри кырдьыгы кистээбэккэ эттэххэ лось ити үрүт үрдүлэригэр харталаспыт хайалар быыстарыгар соччо оччо элбэх сүөһүнү иитиэххэ сөбүн соччо итэҕэйбэтэҕэ. Үгүс сүөһүнү иитэн эти-үүтү элбэтэргэ дьулуһуу, биллэн турар, хайҕаллаах суол, ол эрээри былаан баҕа санааҕа олоҕурбакка, дьиҥнээх баар кыахха олоҕуруох тустаах. Ынаҕы сылгыны кураанах ыраҕынан былааныҥ кумааҕытынан аһатыаҥ суоҕа. Охсуллубут от, дэлэй мэччирэҥ наада. Олор хантан кэлиэхтэрэ ити сымара таас хайанан ыга симиллибит дойдуга? Баар, баар дэһэллэр сопхуос дьоно. Кэрэмээһэп да инньэ диэх курдук гынар. Былыр онно оннук ыал, манна маннык ыал баара дииллэр. Кыракый үрүйэлэри, маартары ходуйан, син сүөһүлэнэн астынан олороохтообуттара буолуо ээ. Оттон билигин уонча сүүсчэкэ сүөһүлээх буолбатах, тыһыынчанан сылгылаах ынахтаах улахан отделениены тэрийэр туһунан кэпсэт кэпсэтиллэрэ. Чэ, ол эрээри аартыктары эмиэ өйдүөххэ сөп. Кимиэхэ даҕаны төрөөбүт сирэ дьиҥ баарынааҕар ордук кэрэ, ордук дэлэгэй кыахтаах, ордук барҕа баай буолан көстөн эрдэҕэ. Кэрэмээһэп да боппуруоска оннук сыһыаннара баа буолуо дуо? Лось бэйэтэ да төрөөбүт Полесиетын остуоруйаларга ойууланар ырай дойдутун кэриэтэ ахтан аһарар ээ. Баарынааҕар быдан киэргэтэн, итинник саныыра Платон Остапович быгыһын бу былааны дьүүллэһэр сахха. Билигин кини ол санаата улаханнык түөрэлдьийэн иһэр, түөрэлдьийэрин ааһан түҥнэстэн да иһэр диэххэ сөп. Кини бэҕэһээ бүгүн илэ хараҕынан көрбүтүн бэри диэн бэркиһээтэ, сүрү диэн сөхтө. Бу ыга симиллэ сатаан баран кыайан батыспакка өрө хартылаһан тахсыбыт арҕас хайалар хоннохторун быттыктарыгар үгүс да үрүйэлэр, маартар, элбэх да толооннор, алаастар бааллар эбит. Онно-манна от күрүөтүн сэмнэхтэрэ сыталларынан дьүүллээтэххэ хаһан эрэ оттоно сылдьыбыт сирдэр эбит да, уонча сүүрбэччэ сылтан бэттэх хотуур түспэтэх буолан билигин күөҕү көрдөрүө да суох курдук сэтиэнэҕинэн бүрүллэн тураллар. Биллэн турар, бу киһини тобугун ааһар дулҕанан саба үүммүт хонуулаах сиргэ чугастааҕы кэм иһигэр бөдөҥ хаһаайыстыбаны тэрийэр санаабычча быһыы буолуон сөп. Ити аата ити аата ахса суох үгүс үрүйэлэри, толооннору оҥордоххо, тупсардахха дьэ ол туһа туспа. Оччоҕо манна үгүс сүөһүнү иитиэххэ сөп буолуо. Ордук сылгыны. Үгүс үп-харчы, күүс-күдэх эрэйиллиэҕэ ол туһугар Тэҥкэли оройуонугар хонууну тупсарар нүөлсүтэр нүөлсүтэр тэрилтэни тэрийэр туһунан боппуруос республика министрдэрин сэбиэтигэр иккис сылын көрүллэр. Ол тэрилиннэр чэ ханныгын да иһин аартыктар сөпкө санаммыттар, кэскиллээх былаан ааттаах ааттаах билиҥҥи туругунан хааччахтаннаҕына хайдах атаныай, кэскили өтө көрөн оҥоһуллуохтаах буоллаҕа дии. Эмискэ күтүр улахан хап-хара баҕайы сири-халлааны бүтүннүүтүн күөнтээн, иннилэригэр барыс гына түстэ. Лось салгыны сатарыппыт хабараан тыас дуораанын тыбыс-тымныынан кууспут күүстээх салгын уораанын билэн эрэргэ дылы этэ да, өттүгүнэн иэдэһинэн хайыр тааска ыарыылаахтык охсулунна. «Ай-ай!» диэн саҥа аллайбытын билбэккэ хаалла. Сороҕор оборон баран ыһыктыбат оборчо бадарааннаах, күөрэ-лаҥкы түспүт лааҥкылардаах, сороҕор кырылас кумахтаах адаар таастаах сиринэн икки күнү быһа айаннаан сылайан нэһиилэ нэлбиҥнээн испит ат сиргэнэн кыыла туран икки таныыта үллэ-үллэ тардырҕаан иччитэ илиитигэр эрийбит көнтөһүн төлө түһээри илин-кэлин атахтарыгар өрүтэ тэбиэлээн күөрчэхтэннэ. Лось сиртэн туран атын уоскутуута инники испит Чааркаанап төннөн кэллэ. Тоҕо хаһыытаатыҥ? Онтон киһитин сирэйин көрө түстэ. Тыы, иэдэскин дьуккуруппуккун дии, хаан тахсыбыт, оҕуттуҥ дуо? Лось хардарбакка эрэ былаатынан иэдэһин саба туттубутугар Чааркаанап төҥкөҥнөөн күөх сэбирдэхтэри булан уунна. Мэ, манан тутун, ааһыа, туох буолла? Ээ, һуох, Платон Остапович туох диэн булбакка, быһаарыта суохтук атын диэки көрдө. Сиргэннэ быһыылаах. Туохтан? Иннибитигэр эмискэ туох эрэ күтүр улахан хап-хара. Тугуй ол? Платон Остапович куттанан дуу, соһуйан дуу, көлөһөнү көхсүгэр үтэн тахсан ырбаахыта этигэр сыстыбытын биллэ. Уонна соччо улаханнык уурбатах быһыынан аҕала сатаан күлэ-күлэ оргууй эттэ: «Туох билиэ баарай доҕор ону? Билиллиэх тустаахтаак, айыы, абааһы уурайан турараны, онон сүүрэр атахтаах дуу, көтөр кынаттаах дуу буолуохтаах» Чааркаанап оту-маһы кэрийэ одуулаһан эргичиҥнээтэ: «Көр-көр сити, ити олорор быһыылаах, күтүр улахан хап-хараҥ, кырдьык да сүдү бэйэлээх хара улар. Мин ааһарбар утуйа сыппыт баҕайыта дуу, көр өссө кыҥнах гына-гына көрөр. Туох бэдиктэр түбүлээтилэр диир бадахтаах. Луос тэйиччи соҕус тиит төргүү мутугун модьу тыҥырахтарынан хам харбаан иэҕэҥнэтэ олорор көҕөрүмтүйэ толбоннурар хап-хара көтөргө хараҕа иҥиннэ. Улартан куттанан аттыын бэйэлин куппут көтө сыспыт эбит дии луос сонньуйда. Куттаныаххыт дуо, соһуйдаххыт дии, өрө лаһыгырайан киһини соһутар кыыл диэтэҕин, ордук борук-сорукка. Абааһы диэн мэлийэн билигин төһө да киһитэ-сүөһүтэ суох иччитэх тайҕаттан куттаммат буолуллан турар эһэ бөрө диэн ол-бу быһылааннаах суоллары кэпсээн үллэҥнэтээччилэр да, тыа кыыллара киһини уруттаан төрүт тыытааччылара суох ээ. Торҕоннообут эһэ бөрө 10-20 сылга биирдэ эмэ дэҥҥэ түбэһээччилэр киһи бэйэтэ өлөрөр, сойуолуур кинилэри. Баартаххына, оҕолорун сэймэктээтэххинэ кыыллара киириэ суоҕа дуо, ама? Чааркаанап эмискэ моонньун харбанна, өрө хантайда. Ким итиннэ мэниктиирий, саҕабар хатырыгы кутар. Үрдүлэринэн бэскэ кытархай хойуу кутурук хоройбут. «Тииҥ!» диэтэ луось күлэ-күлэ. «Түксүлээ!» Чааркаанап мэник оҕону мөҕөрдүү бардьыгынаата. Тииҥэ өссө үгүс хатырык сыыһын үрдүгэр ыста. Бэдик баары истибэтэххин иэҥҥин таһыйаайабый. Чааркаанап сиртэн мутук тоһоҕоһун ылан садьыс гынна. Кыһыл кутурук тиит умнаһыгар ойдо. Тохтообучча аттарбытын уулаталыах эрэ, Чааркаанап хайа анараа сирэйин кыйа сүүрдэр үрүйэ диэки хаамта. Кыйыр таас устун сып-сырдык үрүччэ кылыбырайар, кылыбырайар. Түгэҕэр туох баар бүтүннүүтэ дьэрэлийэн көстөр. Араас көрүҥнээх эгэлгэ дьүһүннээх таастар быыстарыгар халлаан күөх өҥнөөх төп-төгүрүк кыракый таас сардаҥарар. Платон Остапович үрүччэҕэ төҥкөйбүтүгэр кытыыта үмүөрүспүт хараҥаҕа арҕастаах балыктар сундулус гыннылар. Луос илиитин ууммутунан ууга умса түһэн эрдэҕинэ аргыһа хонноҕуттан харбаата. «Туох буоллуҥ, доҕоор, бу таҥастыын майардыын сөтүөлээри гынныҥ дуу? Ити күөх тааһы ылаары» Платон Остапович сиэҕиттэн ууну чаккыраппытынан турда. «Итинтигэҥ тэйиччи оҕус, манан дириҥ, саһааны чугаһатара Саһааны чугаһатара буолуо. Адьас субу сытар курдук дии. Уута ырааһа бэрт буоллаҕа ээ, киһи киртиппэт уута ыраас буолумуна, хата ол сырыынньа сиринэн уута иһиэх. Платон Остапович кытыл тааһыгар умса сытан, үрүт үрдүгэр ыймахтаата, истэр иһэ туруох курдук. Сир ийэ, от-мас, буор, кумах, саһарҕа, сардаҥа, салгын, тыал барыларын алыптаах сүмэлэрин иҥэриммиккэ айылаах, Киһи сатаан тылынан ойуулаан эппэт дьикти амтаннаах уута сөп-сөрүүнүнэн сүүрүгүрэн кини этин сааһын ааҕа тарҕанарга дылы. Былыргы дьон өлбөт мэҥэ уутун туһунан үһүйээннэр бука маннык үрүччэлэртэн күнү быһа күндү кылааннааҕы эккирэтэн көхсө куура хаппыт булчут муҥнаах кыл быстар тыынынан байааттаҥнаан кэлэн умса түһэн уймахтаабыт үрүччэлэриттэн төрүттээх буолуоҕа. Бу өлбүт өлбөт мэҥэ уутун киллиргэччи иһэн, мөлтөөбүт бэйэтэ эрчимирэн, ахсаабыт бэйэтэ ахсымыран, эмиэ сындалҕаннаах айаныгар аттаннаҕа. Чурумчуку курдук үрүйэни бүтүннүүтүн чупчуруйума, ордор эрэ, көтөр-сүүрэр тугу иһиэй, Чааркаанап сигаретатын оборо-оборо күллэ. Луос тииһэ кыйбытын биллэ. Чэ, ордоруохха даҕаны. Айаннаатылар. Үрүйэлэрэ кэҥээн, кылгас-кылгас солооннорго кубулуйан, харыйа, сэппэрээк, сороҕор тирэх, талах бөлкөйдөрүнэн быста-быста салҕанна. Тыын ылбыт аттар эмиэ сэниэлэнэн айаннаан куталдьыттылар. Хайалар быыстарынан сөрүүн салгын сирилэччи үрэн кумаар даҕаны ахсыы быһыытыйда. Платон Остапович атын сымнаҕас сиһигэр бигэнэн күөгэлдьийэн уоһун иһигэр ыллаан кигинэйэ истэ. Спад одной горы ветер по другой горы подвявае үрдүк үөрбэ хайалар чыпчаалларын таарыйа сыһа санньылыспыт халыҥ былыттар бысталанан суйданан халлаан түгэҕэ биллибэттик күлүмнүү мэндээрийэн барда. С другой горы подвявае да темна хмарка выступае. Эх, Платон Остапович өрө тыынан баран хараҕын симириктэттэ иччитэ э, тиэтэппитин билэн ата аа-дьуо хааман наскылдьытта. Да темна хмарка выступае, да дробный дождик уливае. Платон Остапович санаатыгар намыын долгуҥҥа бигэнэн устан долгуйан иһэргэ дылы буолла. Припять өрүс томтоһойо бысхалдьыйбыт киэҥ иэнэ күлүмүрдүү унаарыйбыт кытылы кыйа хойуу лабаалаах баараҕай дууптар сэмэ сэмэ сэлэлээбиттэр, олор кэтэхтэригэр уһуга муҥура көстүбэт киллэм сыһыылар, сир симэҕин эгэлгэтин дьикти дьэргэлгэнин өҥүнэн дьиримнииллэр. Ити кини өссө оскуолаҕа киирэ илик биэстээх-алталаах Платоша буспут сэлиэһинэй соломотунуу саһархай баттахтаах төбөтө дьиримнэс долгун быыһыгар сүтэ-сүтэ күөрэҥниир. Ситтэриэхчэ ситтэрбэккэ эриэккэс өҥнөөх үрүмэччини эккирэтэр. Ой, Платон Остапович ата суолга туора турбут аргыһын аттыгар кэтиллэн тохтообутугар соһуйан тэһиинин харбаата. Туох буолла? Аргыый, Чааркаанов нөрүс гынан сибигинэйдэ. Көр эрэ, лось аргыһын сөмүйэтэ туһулаабытын хоту көрдө, арыый арҕаа хадьыйбыт күн күөнүгэр үрдүк сис хайа кыырайар чыпчаалыгар суорун оҥорбукка дылы кырыылаах муннуктардаах суорба таас үрдүгэр этиэхтэн дьикти кэрэ кыыл турар эбит. Көрдүҥ дуо? Таас табата. Барахсаннарын чочуонай атахтарынан чэпчэки-чэпчэкитик дугунан уран оһуор муостардаах кыраһыабай төбөтүн мэҥэ халлааны иһиллиирдии күөрэччи бырахпыт таба сыгынньах тааска тирэммит туйахтарын уһугуттан намчы муостарын өргөһүгэр тиийэ бүтүн бэйэтэ бүтүннүүтэ күн уотугар куустарын күлүмүрдэс сардаҥаларынан дьиримнээбит тугун үчүгэйэй адьас устуоруйаҕа кэпсэнэр күн табатын курдук Платон Остапович сөҕө санаата туттан турара эчи сэргэҕин эчи тупсаҕайын быһыытыгар-таһаатыгар да биир ордук сурааһын биир итэҕэс чураа суох айылҕа ийэ айар үөскэтэр да буолар эбит биллэ билигин барыа ытыскын тоһуй таба дьигис гынаат турар тыа тааһыттан тэйиччи атын тааска ыстанан кыырайда уонна килбэлдьигэс уорҕата толбоннура оонньоон хайа арҕаһынан сиэлэн кынтаһыйда. Чааркаана ытыһын өҥөс гынна итиэннэ оонньуура кырдьыга биллибэттик хом түһэн ботугураата. Чэ сити, мэлигир. Туох мэлигирий? Дьол. Халлаантан таммалааччы дуон тукайыҥ луос күллэ. Итиэннэ дьол тоһуйбут ахсын ытыска түспэтэх бэйэтэни Сорохторго тоһуйбаталлар да тосхойооччу ээ. Ытыһы тоһуйан бэриһиннэрбит да дьол диэхтээн, сорох ону да сириэ суох этэ. Ким эмэ бэрсэрин күүппэккэ дьолу киһи бэйэтэ кыайан-хотон ситиһиэхтээх. Киһи дьоллоох дуу, дьоло суох дуу буолара киниттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Сон сөпкө этэбин дуо? Сөп бөҕө. Дьол Дьолу киһи бэйэтэ айарын туһунан кыһалҕа тирээтэҕинэ мин да итинтэн итэҕэһэ суох араатардааччыбын. Оттон оччоҕо тоҕо ытыскын тоһуйдуҥ? Чааркаанов хардарбата. Лось даҕаны дьаныһан иккиһин ыйыта барбата. Чочумча ол курдук саҥата суох айаннаан иһэн Тиит Турантаевич атын бытаардан аргыһыныын ойоҕолосто. Бу дойдуга маннык номох баар: күн табата дуу, көмүс таба дуу, чэ быһата, аптаах таба сүүрэн бырдааттаннаҕына туйаҕын анныттан көмүс кыымнар саҕыллан саккырыы тохтоллор үһү. Ол уот сарпа ардахтан сатаатар биир кыракый кыымы ытыһыгар тоһуйан ылбыт киһи үллэр үйэтин тухары толору дьоллоох буолуохтаах үһү. Хата ол күндү бэйэлээхтэрэ миигинник тэһэҕэс ытыһыгар ыалдьыттыа суох быһыылаах. Чэ, ыалдьыт таан да абыраабатын, онто суох сылдьыллыа, оннук буолбат дуо, Платон Остапович? Чааркаана паргыһыгар хайыһан оонньоон этэрин биллэрэрдии сонньуйда уонна инники киирэн көхсү холбоҥноото. Лось киһитин саҥатыгар курус дорҕоону бэлиэтии иһиттэ. Кини тугу эмэ көрдөөҕү этэн кинини көнньүөрдүөн баҕарда да, бу түбэлтэҕэ тоҕоостооҕу тугу да өйдүү охсубата, ол оннугар тоҕо эрэ тэбэнэттээхтик саныы түстэ. Мин тоһуйбутум буоллар хайаан да түһүөх этэ. Үрүйэлэрэ сыыйа таҥнары устан, арҕас хайалары тоҕу солоон, тус илин дьулуруйбут үрэххэ холбосто. Үрэх уҥа-хаҥас өттүлэринэн биэрэстэни эрэ кыайбат кэтиттээх толоон субуллар. Айанньыттар хайаны тэллэҕинэн толоону сыыйа, сэтиэнэҕинэн Бүтэйэ оспут ыллык омоонун батыстылар. «Хайа доҕоор, бу туохпутуй?» диэн саҥа аллайда Чааркаана бөлкөй тииттэри туораан саҥа толоону өҥөс гынаат. «Тугуй?» Луось тулатын эргим-ургум көрдө. «Ону көр, ону!» Чааркаанап толоон үөһүн диэки ыйда. «Ол, ол! Сирдээх-уоттаах киһи бэйэҥ билэҕин, мин эйигиттэн ыйытыахпын сөп этэ. Дьэ билбэтим, Чааркаанап атын соруйу соруйан тиҥилэхтээтэ. Тугуй-тугуй, доҕоор, ити кырдьык. Кырыс буор, кумах, таас өрөһөлүү анньыллыбытын уҥуордаан көмүсчүттэр этэллэринэн торфата ыраастаммыт хара буорунан көрөн сытар кэҥэс сиринэн бидилгэхтэтэн үрэх кытыытыгар тохтоотулар. Бу хаһан иккэрдигэр оҥоро-тута охсубут бэйэлэрэй? Чааркаанап икки мэндиэмэннээх дьиэ саҕа таҥыллыбыт промприбору кыракый сарай анныгар турар дизельнэй электромотору ол кэтэҕэр кыстаммыт буочукалары кэрийэ көрө-көрө сөҕөрө, биһириирэ да, сэмэлиирэ, буруйдуура да биллибэттик саҥарда. Адьас сибилигин көмүһү сууйарга бэлэм дии. Сопхуостан көҥүллэппиттэрэ дуо бу сиргэ үлэлиэхпит диэн. Эчи суох, көмүс саппааһын чуолкайдаан баран сопхуос сайдар кэскилин кытта дьүөрэлээн кэлэр пятилеткаҕа государственнай сууйууну саҕаланыллыа диэн кэпсэтии баараарай Эһиги райсоветтар билэн эрдэххит дии, төрдүн оҥорор дьон. Эһигиттэн ыйыппыттара буолуо. Мин билэрбинэн суох, суох, суох. Букатын соторутааҕыта таҥмыттар. Аны дьон бааллар буолаарай, Чаакаанап уҥуор-маҥаар ойуурдар диэки хайыһа-хайыһа хаһытаата. Эһэһэй! Хо-хо-хо! Ойуурдар ньимийэн турдулар. Арай сотору уҥа-хаҥас хайалартан тэйэн хаһыы ой дуораана буолан төнүннэ. Платон Остапович, дьэ бу аата тугуй? Дьэҥкиргэ көмүһү сууйуу саҕаланнаҕа диэн буолар дуо? Суох-суох, луось бигэтик эттэ. Оннук уураах суох. Уураах хойутаан да тахсар баҕайыта, уурааҕы суруйар өр буолбатах Чааркаанап атыттан түһэн промприбору эргийэ хаамта көрбүтүн итэҕэйбэтэхтии онон-манан туппахтаан тоҥсуйан ылла. Чэ кэбис, оҥостордуу оҥостубут дьон эбит. Хайдах-хайдах баҕайытай? Чахчы элбэх көмүстээҕэ бүтэһиктээхтик быһаарылыннаҕына бу дойду комбинаттаах сопхуос сүбэтин холбоон хардарыта көмөлөсүһэн үлэлиэхпит диирбит. Ханна бириискэ, ханна сопхуос учаастагын бөһүөлэктэрин олохтуур эмиэ уопсай сүбэнэн быһаарыахпыт дэспиппит баара. Онтукайбыт дьоннорбут биһигини кытта төрүт да аахсыбаттар эбит буолбат дуо? Чааркаана бэркиһээн чыпчырынна, хортууһун сүүһүгэр умса анньан кэтэҕин баттаҕын убахтанан саҥата суох турбахтаата, онтон төһө кытаанахтык олордуллубутун чинчилиирдии промприбор баҕанатын анньыалаата. Тиит Турантаевич айбаныма, көмүс саппааһын быһаарар дьүһүннэрэ буолуо, бигэтик, чуолкайдык. Ол атын буолар, хайаан да көмүһү сууйарга тэриммиттэр. Бульдозердара итиннэ ханна эрэ бэс Ханна эрэ мас быыһыгар турдахтара, быстах-остох биригээдэлэри бу курдук сүүрдэн, көтүтэн үлэлэттэхтэринэ биһиэхэ туох да көмөтө суох буолууһу. Итиэннэ сирбитин-дойдубутун да сир аатыттан аһарыахтара. Быстах биригээдэлэр көмүһү ылҕаан ылар эрэ адьынаттаах буолаллар. Сири-дойдуну харыстыыр, чөлүгэр түһэрэр эҥин туһунан саныы барааччылара суох. Онуоха баҕарбыттарын да иһин кыахтара суох буолар. Кинилэр кэннилэриттэн биир салаа от үүммэт халтаҥ өлүк сир хаалар. Дьэҥкир эмиэ оннук дьылҕаланыах соро дуу. Кэбис инньэ диэмэ, луось үрэх диэки хааман иһэн аргыһын аттыгар тохтоото. Государство сокуона, правительство уурааҕа диэннэр бааллар. Ону хайдах ким баҕарбытын хоту кэһэ сылдьыай. Уурааххын олус да эрэнэҕиин, чааркаана ботугураата. Эрэниминэ, толордуннар диэн уураах тахсар. Толоруохтара, баҕарбатахтарын да иһин толоруллуо. Оннук эрэ буоллун, Чааркаанап атыгар барда. Билигин Дарханнаахха барыах, биэс-алта биэрэстэрэ буолуохтара. Эрдэ тиийэн, «Тоҕо, бу диэки били аатырар алааһыҥ баар буолуохтаах этэ дии, аатын туох диэтиҥ этэй? Балыктаах. Онтуҥ мантан тэйиччи хас да биэрэстэ, аны онно сылдьан да диэн. Хайдах? Ото ити кэннэ, Чааркаанап хайыһан промприбор диэки далайда. Биһиги көрөн-истэн быһаарыахпыт дии санаабыппытын ити дьон бэйэлэрэ быһаара охсубуттар буолбат дуо? Уонна көрөн да, сэрэйэн паникалаама Тиит Турантаевич, этэбин дии, саппааһы быһаараллара буолуо, сокуон аата сокуон, уураах аата уураах. Мантан ыла көрө-нара, сэһэнэ-сэппэнэ суох айаннаатылар. Үрэх толоонун кыйа хаамтарбахтаан баран икки хайа дьиэ эллэҕэһинэн тус хоту түстүлэр. Өтөр иннилэрин тубус туруору сыгынньах таас хайа күөнтээтэ, киһи хантайан нэһиилэ көрөр үрдүк чыпчаалыттан сиргэ тиийэ кыһыл дьураалар субурустулар. Хааннаах хайа, диэтэ Чааркаанап аргыһа ол дьураалары одууласпытын көрөн. Бэйэм түбэһэн көрбөтөҕүм эрээри бу хайа үрдүттэн ардыгар кып-кыһыл таммах чоккуруур үһү. Ол бэлиэтэ ити, ону хаанынан ытыыр диэччилэр. Улахан алдьархай өлүү-сүтүү тахсаары гыннаҕына оннук ытыыр диэн буолар. Былыр хааннаах хайа быйыл хайдаҕый диэн кистии саба ыйыталаһаллара үһү. Үөһэ соһо кырааскалаах сирдээҕэ эбитэ дуу. Чааркаанап чочумча хайы хайа сырайын одуулаһа турбахтаата уонна «Хайа, ол таммалыыр дуу тугуй?» диэн ботугураан иһэн эмискэ атын тиҥилэхтээтэ «Эс, көннөрү эбит. Дьиэллэҕэстэрэ мантан антах кэҥээн хайдан хайаны икки өттүнэн кууһа барда. Чааркаанап уҥа диэкинэн хаамтаран иһэн эмискэ тохтуу биэрдэ. Көр эрэ, иннин сэндэҥэ тииттэр диэки ыйда. Эн түөһэлэриҥ, туох даа? Тайахтар, ол тураллар үһүөлэр. Лось онно эрэ өйдөөн көрдө, кумаары кыйдаан кулгаахтарынан сапсыммахтыы, төбөлөрүн булкуйбахтыы турар күтүр бэйэлээх кыыллары. Чэ турдуннар биһиги анараанан барыах, анараанан да син биир алааспытыгар тиийэбит, арыый төгүрүмтэ эрэ буолуо. Хайаны эргийэн уһун ньолбоһох хонуу сиргэ киирдилэр. Балыктааҕыҥ бу дуо? Лось ыйытта. Пахай бу алаас дуо, толоон буолбат дуо? Балыктааҕын балыйтараары гыммыттыы чааркаана өс саҕа хардарда. Балыктаах диэн туохха тэҥниэн булбата. Чэ быһата чугас эргин тэҥнээҕэ суох үтүө дойду. Чааркаанап атын быһа биэрдэ. Толоон баранан түгэҕэр уулааҕа буол уулааҕа уоллар да сөп-сөрүүн сиигинэн сытыйбыт от-мас никсик сытынан саба кууһар дириҥ, барык-сарык аппаҕа таҥхалыйан түстүлэр. Аппа устунан устатын тухары соҥуорбут харыйалар күнү-ыйы бүөлээн хараара сабыстан ыга симсибиттэр, хайдах эрэ манна бары-барыта киһи кутун-сүрүн хам баттыах айылаах. Бэл аттар кыахтарын былдьатан төбөлөрүн умса анньан иһэргэ дылылар. Өрө тахсан сып-сырдык тирэх ойуур иһигэр киирэн лось чэпчээбиттии үөһэ тынна, тулата бүтүннүүтэ кэҥээбит, ырааһырбыт курдук. Хайалар иэҕиллэн Кэннилэринэн чинэрийэн силэллэн биэрбиттэр. Балыктаахха кэллибит, Чааркаанап үөрэ-көтө эттэ. Аттарын кыратык айаннаталларын кытта иннилэригэр халыҥ тыанан тулаламмыт, уҥуоргута биир кэлимник көҕөрүмтүйэ тунааран көстөр киэҥ алаас арылла түстэ. Кырдьык лось бу оройуоҥҥа аҕыйах маннык алааһы көрбүтэ. Үөс диэки онон-манан күөллэр дьиримнии мэндээрэллэр. Хайа хайдаҕый? Чааркаанап эргиччи далайан кэбистэ. Үтүө дойду эбит. Түөттүүргү буолла ээ, чэ биһиги манна омурҕаннаан ааһыах, оол онно. Алаас илин кырдалыгар тиийэн тохтоотулар, аттарын сыбыдахтаан хабыалата ыыттылар. Мин уу баһата баһан таһаарыым диэтэ Чааркаанап, эн ол холумтаҥҥа уоттоотун. Лось оттор мас көрдөөн тыа саҕатын диэки хаамта, ха, бу иин сиҥнибитэ аҥхайан сытар, хата бу биир ыал Киэнэ диэтэххэ, кэҥэс соҕус иин буолаарай, баҕаналарын төҥүргэстэринэн да сылыктаатахха элбэх күрүөлээх-хаһаалаах ыал эбит. Мас көтөҕөн төннүбүтэ Чааркаанаба хайы-үйэ кэлэн уулаах сулуурчаан кыҥастаһа турар. Хайыыгыный ити тиит туран таайабыч. Ээ, балык оҕолоро баһыллыбыттарын ылгыыбын. Биһиэхэ миин наадата суох, чэй иһиэ этибит дии. Солуурчахтара оргуйарын көһүтэн алаас иһин одуулаһа турдулар. Күөллэргэ үөр кустар элиэтии көтөллөр, ойуур саҕатыгар чыычаахтар чуопчаараллар. Бу кимнээх өтөхтөрө буолла, лось туоһуласта. Билбэтим, мин бу дойду буолбатахпын ээ, Өлүөхүмэбин. Оол алаас уҥуор эмиэ өтөхтөр оннулара бааллар. Киһилээх сүөһүлээх эрдэҕинэ сэтиэнэххэ эрбэһиҥҥэ былдьата илигинэ дойду ахан эбитэ буолуо. Сир кэм Оттонор-мастанар киһи көрөр-харайар буоллаҕына тупсааччы. Алаас сыһыы баҕас быраҕылынна да тута дьүдэйэн барар идэлээх. Дьон сопхуос кииннэргэ түмсүөҕүттэн манна да киин оройуоннарга да кытыы сирдэр дьүдэйэн эрэллэр. Чааркаанап аттыгар сытар дүлүҥҥэ олорон баран тэһэ астарбыт курдук эмискэ ойон турда. «Туох буоллуҥ?» Луч ыйытта. «Дүлүҥ диэбитим сиргэ сытар эбит дии. Оттон тугуттан куттанныҥ?» Куттамматарбын да сэргэ үрдүгэр олорор сүрэ бэрт, төһө да эмэҕирэн тостон сыттар сэргэ диэн сэргэ, олбох мас буолбатах, ээ чэ ол ону эн өйдүөҥ суоҕа, белорустарга сэргэ суох буолбат дуо, баарын да иһин биһиэниттэн атын ини. Иччилээх дуо ол эһиги сэргэҕит, луос сонньуйда, иччилээх, Чааркаанап өссө буолла. Абааһыны иччини итэҕэйэр коммунист диэн сиилиэххин баҕараҕын быһыылаах дии. Диэ даҕаны, ити сорох билиҥҥи тугу да улахаҥҥа уурбат, тугу да ытыктыы, харыстыы сата санаабат, барыны барытын хоруо курдук үлтү кэһэр бардам быһыылаах, баламат тыллаах-өстөөх уолаттары соччо испэр киллэрбэппин. Итинник оройдортон үтүө дьон тахсыахтара диэн итэҕэйиэ суох санаам кэлэр. Эн итэҕэйэҕиҥ дуо, Платон Остапович? Түспэтийиэхтэрэ буоллаҕа дии. Сороҕо баҕар түспэтийиэ, сороҕо баҕас саарбах. Иччини итэҕэйбэппит диэн түөспүтүн кырбанабыт да, ардыгар мин итиниэхэ хабааннаах туох эмэ баар буолуон баҕаран ылабын. Былыр сахалар бу маннык алаастарга бүгэн, ыал буолан, оҕо төрөтөн, сүөһү-ас иитэн, үөрэн-көтөн ыллаан-туойан ытаан-соҥоон олороохтоотохторо дии. Олортон ити эмэҕирбит төҥүргэстэрэ эрэ хааллаллара куһаҕана бэрт буолбат дуо? Хайдах оннук туох да суола-ииһэ суох сүтүөхтэрин сөбүй? Кэбиис, кэбис, холобура бу өтөххө олорбут дьон тыыннара бу ийэ буорга ити төҥүргэстэргэ, ол эмэҕирбит сэргэ хайаан да иҥэн сылдьара буолуо. Өтөх төҥүргэстээх, сурт кэриэстээх диэн өбүгэлэрбит мээнэҕэ эппэтэхтэрэ чахчы. Хайа түҥ-таҥ тыллаһан бардым дуу, партия секретара ааттаах киһи ээ. Сөбүн сөп ол гынан баран киһи олорбутун бэлиэтэ сиҥнибит баҕаналарга хаалбакка өлбөт үйэлээх үтүө дьыалаларга хаалара ордук. Хаамай сөп. Ол туһугар икки илиибин уунабын. Мин арыый атын өттүн таарыйаары гыммытым да, санаабын сатаан эппэтим быһыылаах Чарканов кэм да алааһы кэрийэ көрө турар лосьтуун сэргэстэстэ. Тугу одууластын Платон Остапович? Үтүө дойду, лось киһитэ ыйыппытын истибэтэ да быһыылаах уоһун иһигэр ботугураата баай дойду. Сирбит аннын баайынан баҕас лось Чааркаанапка эргилиннэ. Мин сир аннынан баайын эппэппин, сир үрдүн баайын этэбин, көтөр кынаттааҕын, сүүрэр атахтааҕын этэбин, отун-маһын, айылҕатын этэбин. Хомойуох иһин, планетабытыгар маннык сир ахсааннаах хаалла. Кыах баарынан бүтүннүүтүнэн бу баайы-дуолу харыстыахха баар. Харыстыыры аан өссө үүннэрэ үксэтэ туруохха наада. Биһигиннээҕэр ордук өйдөөх, биһигиннээҕэр ордук кэскиллээхтик дьаһанар кэлэр көлүөнэлэрбитигэр энчирэппэккэ тиэрдэр гына. Биһиги да оннук санаалаах этибит. Бириискэни да, сопхуос отделениетын да тулалыыр айылҕаны хоромньулаабат гына эрдэттэн сүбэлэһэн тэрийиэхпит дэспиппит баара. Оо, чэйбит иккиэн күрэҥ паарынан бурҕачыйбыт холумтаннарыгар ыстаннылар. Хонууга салгын охсор сиригэр аһыырга тэриннилэр. Чааркаанап чэйин куруускаларга кутуталаан өйүөтүн курсуйбут үлтүрү үлтүркэй килиэбин тууйастаах арыытын хаһыат үрдүгэр таҥнары тутталаан баран аргыһа суумкатыттан пластмасса ылтаһын бааҥкалары хоруопкалары аһыталаан өһүлтэлээн араас өҥнөөх оһуор ойуулаах мөһөөччүктэри сүөртэлээн куурусса этиттэн халбаһытыттан чеснокка шоколаднай кэмпиэккэ тиийэ эгэлгэ аһы кини диэки сыҕайа уурталыырын көрө олордо лось тиһэҕэр эмп иһитигэр маарынныыр кыракый бытыылканы таһааран сырдыкка ыйдаҥардан көрдө, онтон тугун да кыайан быһаарбакка бүөтүн өһүлэн сытырҕаан иһэн ээ хартыыһа укпут эбит диэн ботугураата. Таптыыр дьахтар уурбута-туппута биллэ сылдьар чааркаанам сырбыттыы саҥарда дьоллоох киһигин, Платон Остапович. Да, мин Дианам, лось кэргэнин диэки кэргэнин туох диэн хайҕыан булбакка аахпарда. Онтон киһитин күлүгүрбүт сирэйин көрдө. Эн да кэргэниҥ миэнэ бу, Чааркаанап килиэбин тууйаһан ыйда. Ким таптыыра таптаабата өйүөнэн быһаарыллар диэтэҕиҥ дуу? Быһаарыллар. Кэбис, өйүө хайдаҕа дьиэҕэ-уокка бородуукта төһө баарынан быһаарыллар ини. Аһын арааһа баҕар буолуо диэтэ Чааркаанап оргууй итии чэйдээх куруускатын ытыһыгар эргичиҥнэтэ олорон. Оттон өйүөҥ хайдах бэлэмнэммитэ эндэппэккэ этээччи. Оннук быһаарар олус судургута бэрт буолаарай? Судургута суох, бэйэҥ көрүүй, Чааркаанап ас диэки ыйда. Кэргэниҥ эйигин таптыыра өтө көстө сылдьар буолбат дуо? Эйигин? Миигин таптаабат. Ону эн билигин ити өйүөҕүн көрөн эрэ быһаардыҥ дуо? Суох уруккуттан. Онтон эн таптыыгын дуу кэргэҥҥин? Мин эмиэ, Чааркаанап төбөтүн илгиһиннэ. Суох. Но, таптаспат эрээри хайдах кэргэннии буолан олороҕут? Ким эрэ күүһүлээн олордороругар дылы. Хайыам этэй, Чааркаанап утары көрдө. Таптаабат буоллахтарына арахсан баран хаалаллар дии. Ханна? Хайдах ханна? Ну, оттон күн анныгар биир эмэ таптыыр киһилээх инигин ол киһиэхэ. Таптыыр киһиҥ эйигин арай көрүөн да баҕарбат буоллун. Ну, оччоҕо ээ кэбис, оннук буолуон сатаммат. Дьэ, сатанар. Ол биир тыыннаах туоһута бу мин илэ бэйэбинэн олоробун. Эх, Платон Остапович, бу эһиги эдэр дьон ардыгар олус да судургутук санаахтыыгыт. Эрдии ойохтуу дьоннортон төһө үгүстэрэ дьиҥ таптаһан олороллоро буолуой? Аҥара буоллаҕына баһыыба. Оттон аҥара таптаспаталлар да көннөрү сөбүлэсиһэн дуу, оҕолоруттан тардыстан дуу, биитэр сэмэттэн-суҥхаттан куттанан дуу олороллор. Оннук. Биир эмэ оннук ыал баар буолуон сөп. Биир эмэ. Чаарканов тобугуттан тардыстан алаас иһин диэки көрөн олордо. Луось кини сыыһарын туһунан этэн иһэн тохтоото. Киһитэ кини тугу этэригэр соччо кыһаллыбат быһыылаах. Адьас туох да мөккүөрэ суох сөптөөҕү да саҥардахха ылыныа суох дьүһүннээх. Чааркаанап барытын бэйэтэ бэйэтигэр бэйэтэ бэйэтигэр быһааран бүтэн сырыттаҕа, итиэннэ киһи тус бэйэтэ сүрэҕинэн, эрэйдэнэн-муҥнанан билбит тыыннаах чахчытын оннук буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн көҥдөй куолулааһынынан уларытыаҥ үһү дуо? Бу түбэлтэҕэ ол-бу уоскутар тыллары этэр да табыгаһа суохха дылы. Луось тугу да булан саҥарбакка куурусса буутун тиниктэстэ. Эмискэ сылгы чыычааҕа көтөн кэлэн Чааркаанап сирэйин таарыйа таарыйымыахча тарыкынайда. Тиит Турантаевич соһуйан чинэс гына түстэ. Чыычаах сөбүн куттаатым, аны мөҕөн-этэн биэриэххэ диэбиттии хаста да өрүтэ дайбаммахтаан баран тэйиччи тоһоҕос маска олорон кыҥнах-иҥнэх гына-гына чуопчаарда. Тугу туойан эрэриҥ буолла, Чааркана ботугураата уонна аргыһыттан ыйытта: «Билэҕин дуо, сылгы чыычааҕа төһө уһун үйэлээҕий?» Луос чэйин сыпсырыйа-сыпсырыйа саҥата суох илгистэн кэбистэ. Уһун үйэлээх буоллаҕына бу чыычаах өтөх урукку иччилэрин өйдөтөлөөн эрдэҕэ. Ити биһигини атыҥыраан холдьоҕотолуур дьүһүнэ эрэ ханнык эрэ. Чааркаанап сэҥээрии эрэйэн олорбохтоот, киһитин сирэйин көрдө мичээрдээтэ. Хайа доҕоор, миигин Сэмэлиигин дуу, аһынаҕын дуу, тоҕо тылгыттамматтыҥ? Сэмэлиэххин туох да буруйу оҥорбутум суох, аһыныаххын сорго муҥҥа түбэспит курдук санаммакка сылдьабын. Таптаһар дьон охсуһуулаах буолаллар диэн арааһа сөпкө этэллэр. Хата биһиги саҕа эйэ домноох, дэмнээх олохтоох ыал бука аҕыйах буолуо. Тапталыҥ быһаҕас диэн айдаарсар кэлиэ дуу, күнүүлэһэн этиһэр кэлиэ дуу, биир кэмник өйөһөн-убаһан олордохпут эбээт. Бэйэм чааһым таптаабат дьахтарбын кытта биир да хонук бииргэ олоруом суох этэ. Таптала суох хайда дьоллоох буолуоххунуй? Буолуо, сорох ол дьоллоох тапталлара диэни билбэккэ төннөөр гынна быһыылаах. Син уһугун төбөтүн да буоллар билбитим эбитэ дуу. Тапталларын уотугар төлөнүгэр сыраллыбыт, мүөтүн сүмэтин ыймахтаабыт киһи эн миэхэ ону быһааран биэрээйэҕин, баҕар. Бэрт оннук да буолбатарбын санаабын этиэхпин сөп. Чэ, маннык 17-лээх аҕыстаах уол сылдьан Дьокуускайга техникумҥа бииргэ үөрэнэр кыыспар улаханнык ылларбытым. Тугунан кини миигин абылаабыт эбитэй? Туора дьон этэллэринэн дьүһүнүнэн да олус кырасыабайа суох этэ, оттон миэхэ кини дьүһүннүүн, быһыылыын, туттардыын, тыллыын-өстүүн туохха да холооно суох үчүгэйэ. Быһата мин туспар кин күн киниттэн эрэ тахсар курдуга. Сарсыарда кинини көрүөм диэн үөрбүтүнэн уһуктарым, киэһэ кини аатын ботугураабытынан утуйарым. Ол гынан баран тугу саныырбын киниэхэ этэрим, биллэрэрим кэлиэ дуо? Киһи буолан арай үстэ-түөртэ киинэҕэ ыҥыран сырытыннарбытым. Бүтэһик курспутугар кыыспын икки курс уола таба көрбүтэ. Кырдьыкпын этэбин, миэхэ аҥар атахпар да тиийбэт уол. Бэл, дьүһүнүнэн да миигиттэн ордуга суоҕа. Үөрэҕэр төрүт баллаас, общественнай үлэ диэни адьас билиммэт киһи. Майгытынан киһи киэнэ нэгэйэ, сатыыра эрэ үҥкүү. Кыыһым ол уолга букатын кутун туттарбыта, күлүн күлүк кэриэтэ батыһа сылдьар буолбута. Туора дьон баалларына уол кыыһы араастаан атаҕастыыр сураҕа иһиллэрэ да кыыс онтон кыһаллыбат этэ. Уола кимин-тугун, мин киммин-туохпун сотору өйдүөҕэ диэн мин кэтэһэр аакка сырыппытым. Онтон иккис чиэппэр бүтүүтэ уолу былырыыҥҥы былырыыҥҥыттан ыла экзаменыгар иэһэ элбэҕин иһин үөрэҕиттэн устан кэбиспиттэрэ. Мин кыыспын кытта анаан-минээн кэпсэтиһээри оҥосто сырыттахпына дьонум холбоһо охсон тыалаабыт сурахтара иһиллибитэ. Кыыс техникумун бүтэрэрэ сыл аҥара эрэ хаалбытын кэннэ үөрэҕин быраҕан бардаҕа ол. Кыыһы умна сатаа мин. Умнуһукпун дуо, бу сордоох. Күн-дьыл аастаҕын ахсын ордук тупсан иһэргэ дылы этэ кыыһым мөссүөнэ мин харахпар. Өр аҥардас сылдьыбытым онтон сылтаан, кыыһым эмискэ тиийэн кэллэҕинэ кэргэннээҕим куһаҕан буолуо диэх курдук санаа баара. Төһө өр оҕордук сылдьыамай урукку өйдөбүлүм өлбөөдүйэн барыыта кэргэннэммитим. Билиҥҥи, кэр... Билиҥҥи кэргэммин. Манна кэлиэм иннинэ Лена умнаһыгар партия райкомар иккис секретардаабытым, онно тиийэн били кыыспын көрсө түстүм. Кыыспын да буолуо дуо, дьүһүнэ, бодото суһуктуйбут, этин-сиинин сүүттэрбит, хайдах эрэ хагдарыйбыкка дылы буолбут дьахтары, өйбөр баар мөссүөннээҕэр быдан атын дьахтары. Икки оҕоломмут, эрэ иһээччи буолан эрэй бөҕөтүн көрдөрбүт, таҥаһа-саба да мөлтөҕө. Бу акаары баары көрсөөт да эмиэ иһим иирэн, таһым дьалкыйан турбат дуо? Мин кэргэммиттэн арахсыахпын да санаталаатым, ону хата били дьахтарым миигин көрүөн баҕарбат, хараҕым далыгар киллэрдэҕинэ даҕаны күдээрини көрөр. Дорооболостохпутуна аат харата төбөтүн хамсатар, кэпсэтээри гыннахпына кэпсэппэт. Биирдэ маҕаһыыҥҥа уочаракка кэннигэр түбэстим, харчытын төлүүрүгэр кирибиинигэ тиийбэтэҕэ. Мин ол тиийбэт бытархай харчыны пиралаабакка уурбутум. Атыылааччы ол харчыны ылбытын дьахтар төттөрү көрдөөн ылан мин иннибэр бырахпыта. Ити мин харчым буолбатах, бу гражданин гиэнэ. Мин сарсын аҕалыам. Гражданин ээ. Гражданин аатыра сылдьаҥҥын чугасаһарыҥ кэлиэ дуо, биллибэтинэн-көстүбэтинэн эрин. Ол бу үлэҕэ ыллара сатаабытым. Ону баары киһим сотору-сотору уһуллан иһэрэ. Кэлин Киһини кырбаан хаайыыга түбэспитэ. Сууттаммыт киһини куоракка колонияҕа атаардахтарын киэһэ дьахтарга дьиэтигэр барбытым. Уоскутуом, санаатын көтөҕүөм, көмө-тирэх буолуоҕум туһунан этиэм диэн өй баара. Хара бастакыттан кырыылаах хараҕынан үөрбэ тылынан көрсүбүтэ, олордубатаҕа даҕаны, аан таһыгар туран кэпсэтэрбэр тиийбитим. Таһаҕаһын туома бүтүннүүтэ көһөргө бэлэм гына кэлгиллибит этэ. Ханналаан эрэҕин бу? Ханналыым даҕаны, эн онно туох наадаҥ баарый? Оннооҕор букатын билсибэт дьон итинник ыйыталаһааччылар. Мин эйигин син билэр буолуохтаах этим дии, сатаатар хас да сыл бииргэ үөрэммиппит да быһыытынан. Чэ, оччоҕо истэн абаран Дьокуускайдыыбын, киһим сытар сирин таһыгар үлэ булан үлэлиэм. Хаһан бардыҥ? Күн харсын. Баҕар уһуну киэни саныаҥ буолаарай, кэргэниҥ доруобай киһи кылгас болдьоххо туох да булуо суоҕа сылдьыаҕа. Бэйэҕин оҕолоргун санаа, онно тиийэн дьиэ-уот, үлэ-хамнас да була охсоргут күчүмэҕэй. Манна хааларгыт ордук буолуо суоҕа дуо? Мин эмиэ көмө Босхолонно диэн мэҥийэн кэллиҥ дуо? Ойох ылыам диигин дуу, көрсүө оҥостуоххун саныыгын дуо? Саарыныма даҕаны киэр буол. Үгүстүк быһаарар түгэн даҕаны биэрбэтэҕэ, кэтэхпинэн халҕана аһан буут биэрэрбэр тиийбитим, онтон ыла көрө иликпин. Эрбит тойон киһитэйиэҕин өйүм хоппот, дьахтар эрэйдээх оҕолорун кытта ханна эрэ сору-муҥу көрө сырыттаҕа. Өйбүттэн төрүт сүппэт. Түүн күнүс соҕотох хаала түстэрбин эрэ мэлдьи санаан кэлэ турабын. Ыҥырара буоллар сир хайа да уһугар тылбын туора уобан тэбиниэм этэ. Эбит, дьэ ити тугуй, тапталлара дуу, биитэр көннөрү олох элэгэ дуу? Тапталга маарынныырга дылы. Тапталыҥ туһугар охсуһуоххун, тапталгын ситиһиэххин баар эбит. Эчи эттэххинэ абааһы көрө дьахтартан дьэ хайаан тапталы ситиһэҕин, ээ? Ыйан кулу баһаалыста. Платон Остапович илиитин нэлэс гыннарда. Айанньыттар киэһээриитэ кытыйа алааска тиийдилэр. Дархан оҕонньор тэлгэһэҕэ тахсан ытыһынан чарапчыланан кинилэри одуулаһа сатыы турда. Хопто аат харата туран тыыллаҥнаан баран саҥа кэлбит дьону үрэр эбэһээн истэҕин санаатаҕа буолуо. Аҕыйахта сэниэтэ суоҕунан Бох-бох! диэн иһэн билэр киһитин көрөн эккэлээн кутуругун куйбаҥнатта, Чааркаанап аргыһын билиһиннэрдэ. Оҕонньоор, бу былыргылыынан улууспут кулубата, аныгылыынан райсовеппит бэрэссэдээтэлэ Лось Платон Остапович, сахалыыта тайах Былатыан, араспаанньата Тайах диэн. Хата бу үчүгэй ааттаах-суоллаах оҕо буолаарай, Дархан лось биэрбит илиитин мичээрдии-мичээрдии бобо тутта, ол-бу чааркаан ииркээн буолуохтааҕар. Тыый бу оҕонньор эттэҕин чааркаан саҕа туһалаах тэрил баар үһү, былыр хапкаан эҥин суоҕуна баҕас. Дарханнаах намылҕа күүтүллүбэтэх күндү ыалдьыттары күндүлээри ас астыыр түбүгэр түстүлэр. Чаара кинилэргэ көмөлөһөн дьиэлээх ампаар көмөлөһөн дьиэлээх ампаар иккэрдигэр элэстэннэ. Оҕонньор дойдугун сиргин уҥа-хаҥас ыскайдаан эрэҕин дуу, аһыы олорон Чааркаанап кырдьык-хордьук күө бараа ыйытта. Хайдах? Ото ити харгы толоонун кимиэхэ биэрдиҥ? Бэйэҥ үөрэҥ көтөн эрэриҥ дии, көмүс көстүбүт диэн. Ол көмүсчүттэриҥ тахсан үлэлээтилэр быһыылаах. Итинтэн өрө туруйалаахха эмиэ тахсыбыттар этэ. Һы, түмүгэр тиийэн мэлдьи бэйэм буруйдаах буолар идэлээҕим баар ээ, Чааркаанап күлэр-оонньуур иккэрдинэн ботугураата. Итинтикэбит тугунан туолуйан тахсар? Чааркаанап ити тугу да соччо быһа-хото эппэт тылларыгар дьиксинии баарын Дархан оҕонньор дьиктиргии иһиттэ. Чэ, этэҥҥэ буолар ини Дархан оҕонньор сэҥийэтин бытыгын бобо тутан аллараа сыыйа-сыыйа бэйэтин да ыалдьыттарын да уоскутта. Сэбиэскэй былаас сөбүн көрөн дьаһайыа. Аһылык кэнниттэн дьиэлээхтэр ыалдьыттарга ампаарга икки сыарҕа үрдүгэр орон оҥорон биэрдилэр, сытан сынньана түһүҥ дэстилэр. Лось Чааркаанаптыын сэргэһэ сыппыта баара да хараҥаҕа дьагдьайан уһугунна, сыарҕатыттан ыстанан турда, аргыһын Онно кураанах, балык буһарар туһунан кэпсэтэн эрэллэр ээ, онтукатын мотуйа олордоҕо дуу. Платон Остапович бинсээгин бүрүнэн таһырдьа таҕыста, түүн ырааппыт да үүт тураан сырдык. Халлаан үрдүүк-үрдүк, тыа саҕатыгар утуйаары аҥаарыйбыт чыычаах хам-түм чыбыгырыыр, үөс диэки баҕалар хабыгыраһаллар, сип-синньигэстик тыргыллар түптэ аттыгар икки ынаах харахтарын симэн кэбинэ туран олбу-солбу пуус гына төлүтэ биэрэн тыыналлара дуорааннанан иһиллэр. Луось иһирдьэ хонууга ойдом үүммүт хатыҥнар быыстарыгар киһи элэҥнээбитин көрдө, Чааркаанап быһыылаах дии санаата, ол диэки хааман суксулдьуйда. «Тиит Турантаевич!» Хатыҥнарга тиийэн киһитин булан көрбөккө Луось ыҥырда. «Чааркаанап манна суох, мин чаарабын!» Луось саҥа кэлэр сирин диэки хантайда, аарыма хатыҥ суон умнаһа үөһэ тахсан икки модьу лабааҕа хайда Үүммүт кыыс ол икки лабаа иккэрдигэр олорор эбит, маҥан сиидэ сырбааҕытын тобугар сөрүү тардыммыт эчиин арынын намчытын бу хатыҥнары кытта бииргэ үүммүккэ айылаах. «Балык сиэҥ дуо? Турдаҕына аһатаар диэбиттэрэ, биитэр чааркаанабы күүтүөҥ дуу?» Чаара ыйытта. «Кэлин, Тиит Турантаевич ханнаный?» Эһэбин кытта барсыбыта, сүөһү көрө. Оол онно кыыс күөх тумарык диэки ыйда. Эһэм сүөһүлэрэ сылдьал Эһэм сүөһүлэрэ сылдьаллар, эһэм хоноро буолуо, Чааркаанап сотору кэлиэ, мин кинини тоһойон олоробун. Балык сиэтээри дуо? Суох, ыйытаары. Тугу? Кистэл буолбатах буоллаҕына. Кистэлэ суох, кыыс тохтуу түстэ. Платон Остаповы таҥнары көрөн олорбохтоото. Арба эн эмиэ билэн эрдэҕиҥ дии, миэхэ эһэм кэпсээбитэ, киниэхэ Чааркаанап эппит үһү. Ээ, эн хайдах хантайан туруоххунуй? Бэйэмин түһүүм. Түһүмэ-түһүмэ, мин сибилигин, луось утары турар хатыҥҥа хатаастан таҕыста. Сэрэн, итинтикэн баҕар эмэҕирбитэ буолуо, тостоорой, тостуо суоҕа, дьэ. Эһэбэр эппит үһү, манна бириискэ сопхуос учаастага үөскүө диэн, улахан бөһүөлэк тутуллуо диэн, ол хаһан буолуой ээ? Ол дуолус, лос чопчу күнүн-дьылын этиэн мунаахсыйда. Аны биэс-алта сылынан тутуллуо дуо? Тутуллан-тутуллан хайаан да. Оччоҕо университеты бүтэрдэхпинэ быһа манна анатыаҕым. Ким буолан кэлэргин күүтэбит? Эмчит, врач, кэлээр, күүтүөхпүт. Кыыс тииҥ кэриэтэ түргэн үлүгэрдик сүр имигэстик хамсанан сиргэ түстэ, икки илиитин быластыы ууммутунан эргичийбэхтээн ылла. Үчүгэйиин бу сир, бу халлаан, лось үүт үрүҥ Түүн алыптаах кынатыгар уйдаран бу олоҥхо тойугар дьүөрэлээх дьикти кэрэ дойду үрдүнэн көтөн тайааран иһэр курдук сананан кэллэ. Кини хаһан да кыайбатаҕын кыайар, хаһан да ситиспэтэҕин ситиһэр модун күүстэммиккэ дылы. Ол күүһүн-күдэҕин бүтүннүүтүн наар үтүөнү, наар үчүгэйи эрэ үөдүтэргэ биэриэҕин умсулҕаннаахтык баҕарыы кини сүрэҕин быарын кууста. Уон олоҕу да биэрэллэрэ буоллар, ону барытын кини аны этэ бу дьиктилээхэй дойду күн ахсын, сыл ахсын өссө ордон ордук тупсан, киэркэйэн иһэрин туһугар. Бу дойду бар дьоно өссө ордук дьоллоохтук олороллорун туһугар. Саҥа дуу, сиккиэр дуу сибигинэйэргэ дылы. Бу сир, бу халлаан. Луос түөһүн муҥунан салгыны эҕэрийдэ. Үчүгэйиин! Сэттис. Онон табаарыстар комбинат бу ыйдааҕы былаана туолбат кутталлааҕын бука барыбыт муҥутуур тыҥааһыннаахтык үлэлиирбит эрэйиллэрин салайааччылара ааһан хас биирдии горняк бигэтик өйдүүрэ наада. Былаан дьылҕата субу мин тус бэйэм хайдах үлэлиирбиттэн эмиэ тутулуктаах диэн хас биирдии рабочай саныах тустаах. Зорин микрофоҥҥа умса түһэн, нүксүллэн олорон кэһиэхтээх бүтэҥи куолаһынан аа-дьуо саҥарда. Ханнык бириискэҕэ, ханнык карьерга туох итэҕэс-быһаҕас баарын бүгүн сиһилии быһаарыстыбыт. Хомойуох иһин, дьиҥэр, итэҕэстэрбит эппиппитинээҕэр быдан үгүстэрэ чахчы. Олору хайдах туоратары эһиги миигиннээҕэр быдан ордук билэҕит, билиэх да тутустааххыт. Ол да буоллар, мин маннык суолларга эһиги болҕомтоҕутун туһаайыам этэ. Бастакытынан, Зорин биир кэмник сэниэтэ суохтук ботугуруурун истэ-истэ кэрэмээһэп кыйаханан кэллэ. Ити түүл-бит кэриэтэ үлүгүнэйэр саҥа кини билигин аҕай оҥостон, сорунан олорон эппитин-тыыммытын бүтүннүүтүн сотон кэбиһиэххэ айылаах. Ити түмүктээһиммит ээ, түмүктээһиммит. Түмүктээһин тыллар маннык улахан суолталаах тыын боппуруоска хабыр соҕус кэпсэтиини түмүктүүр тыллар итинник өһүлкэйдик этиллибэккэ, ыйыллыбакка ыйыллары соҕус кэм эрчимнээхтик, дьарымтыалаахтык этиллиэ этилэр буоллаҕа дии. Онтукабыт ити баар. Миигиннээҕэр быдан ордук билэҕит. Ордук билэр буоллахтарына тоҕо радиоперекличка оҥорбутай? Миигин уоскутаары дуо? Миигин билигин биир эрэ уоскутуон сөп. Былааннааҕар быдан элбэх ыйааһыҥҥа ууруллубут көмүс. Ону кини бэркэ билэр буолуохтаах. Бэйи эрэ. Бэйи-бэйи, Кэрэмээһэп көбөн испит кыйаханар санаатын саба баттаан кулгааҕын чугаһатан Зорин диэки иэҕэс гынна уонна болҕойон иһиллээн барда. Иһиллээн истэҕин ахсын сөбүлээбэтэх санаата улам ахсыы быһыытыйда. Аат харата саҥарарга дылы да буоллар ханнык эрэ пром прибор транспортерун хайдах тупсарарга, ким эрэ бульдозерын алдьаммыт саппаас чааһын хантан ылан солбуйарга тиийэ олус туһалаах дьаһаллары биэрэр эбит ээ. Дьаһаллары да буолуо дуо, сүбэлэри. Итиниэхэ холоотоххо Кэрэмээһэп этиитэ хата олус уопсай эбитэ дуу. Государственнай былаан кэһиллибэт сокуон буоларын, ол былаан хайаан да толоруллуохтааҕын этэргэ дылы бириискэлэр директордара, парткомнар секретардара киниттэн итэҕэһэ суох үчүгэйдик билэллэр ини. Ким өссө Ким эмэ өссө ыйытардаах дуо, Зорин микрофонугар эбии саба түһэн саҥатын арыый улаатыннарда. Суох, өйдөнөр өйдөөтүбүт. Динамиктан араас куоластар үрүт үрдүлэригэр хос түһүстүлэр. Оччоҕо бүтэбит. Эһиэхэ күндү доҕоттоор, манна мустан олорооччулары бары Зорин эргиллэн Кэрэмээһэп диэки көрдө, онуоха анарааҥыта кэҕис гынна. Бастатан туран райком секретарэ Мэндэ Семенович үлэҕитигэр саҥа ситиһиилэри баҕараллар уонна былааны толорор туһугар туох кыаллары барытын Кыаллыбата эмиэ, Кэрэмэһэ микрофоҥҥа нөрүс гынна. Да-да, барытын оҥоруохтара диэн эрэнэллэр. Баһыыбаларыҥ, толоруохпут туох кыаллары, динамик хардарда. Көрсүөххэ диэри, табаарыстар. Зорин кнопканы баттаата. Бүттүбүт. Радиоперекличкаҕа кыттыбыт дьон комбинат директорын солбуйааччылара, кылаабынай инженерэ, отделларын начальниктара, оройуон хаһыатын үлэһиттэрэ кистии саба чаһыларын көрө-көрө тиэтэйэ-саарайа тарҕастылар. Кэрэмээһэп эмиэ туран испитин Зорин соччо быһаарыта суохтук илиитин хамсатан тохтотто. Кабинекка киэйэх хааллылар. Кэрэмээһэп киһитин диэки эйэрдии, тиэтэтэрдии көрбөлөөтө да анарааҥыта кинини букатын да умнубут курдук биллэр-биллибэттик уоһун хамсатан хойуу сабыстыгас хаастарын түрдэһиннэрэн иннигэр сытар кумааҕыларын бэрийбэхтээтэ. Мэндэ Семенович көһүппэхтии түһэн баран туран кабинет иһигэр төттөрү-таары хаамта, кэҥэс соҕус кабинет эбит билигин да. Кэпсииллэринэн буоллаҕына Михаил Яковлевич кэтэххэ туспа ааннаах сынньанар хос баарын туспа кабинет оҥорторбут уонна өссө хоһун аан өттүн быһа астаран приемнайын онно аҕалан урукку приемнайа солбуйааччытын кабинета буолбут. Быһата биир кабинеттан үс кабинет оҥорбут. Ол үрдүнэн бачча киэҥ эбит. Комбинат урукку директора кырдьык да киэҥ да далааһыннааҕынан сураҕырара. Үлэтигэр-хамнаһыгар оннуга олус бэрт буоллаҕа дии. Ону баара ол киэҥ далааһыннарын тус бэйэлин туһаларыгар эмиэ тутталлар ээ, киһи хомойуоҕа. Онтукалара баҕас эмиэ киэҥ далааһын аатырдаҕай, киэҥ харбааһын ини. Михаил Яковлевич барахсан директорынан ананаат ол киэҥ харбааһыны сарбыйбытынан барбыт үһү. Кабинетын быстарарыттан саҕалаан хинньа аҕыс көстөөх Тоҥуулаах диэн сиргэ баар булт уһаайбатын эһэргэ тиийэ. Тоҥуулаахха аатырар дэгиттэр бултаах, киһитэ-сүөһүтэ суох үрэх баһа сиргэ булуустаах ампаардаах алта-сэттэ хостоох сиэдэрэй оҥоһуулаах улахан дьиэни урукку директор туттарбыта үһү. Өрөбүллэригэр вертолетунан онно тахсан бултуур үһү. Киин тэрилтэлэртэн кэлэр ыалдьыттар сынньанар сирдэрэ ол үһү. Комбинат дирекциятыттан оройуон тэрилтэлэриттэн да бастаах-бастаах соҕустар эмиэ көтүһэн тахсан кытыйа-хамыйа саласпыт буолуохтаахтар диэн кэпсииллэр. Онно сылы быһа анал хамнастаах оҕонньордоох эмээхсин дьиэни-уоту көрөллөр, аһы-үөлү астыыллар үһү. Өрөбүл күннэргэ иккилиитэ кырынар вертолет соболоҥо, остуорастаах асчыт хамнастара аһаныллар ас-үөл даҕаны комбинат сиэбиттэн хаһыанай харчынан төлөнөрө үһү. Ону киһи барыта билэр эбит да, ким да тугу да саҥарбат буолар буолуохтааҕын курдук саныыллар эбит. Бэл, народнай хонтуруол холбоһук ревизията биирдэ да аахайа сорумматахтар. Арай ханнык эрэ соччо суолтата суох мунньахха биир горняк дуу, геолог дуу тыл быктарабын диэн хата бэйэтин былдьаппыт сурахтааҕа. Зорин директорынан ананаат ол бултуур дьиэни сопхуоска биэрдэрбит, булчуттар олорон бултуур сирдэрэ оҥоһуннуннар диэн. Кэрэмээһэп Кириэһилэтигэр төттөрү олорон баран тэһийбэтэх, тулуйбатах быһыынан көхсүн этиппэхтээтэ, кабинет хаһаайына ону барытын истибэтэхтии, кумааҕытыгар умса түспүтүн кубулуппата. Онтон дьэ кэмниэ кэнэҕэс олоппоһун кэннин диэки садьыс гынна. Секретарь кыыс эр киһилии кыргыылаах уот кыһыл баттахтаах джинсы ыстааҥҥа купчуччу туттарбыт уһун атахтаах үрдүк хатыҥыр кыыс киирдэ. Балары түргэнник аадырыстарыгар ыыталаа диэтэ Зорин уонна Кэрэмэһэп дьиктиргээбиттии одууласпытын көрөн кыыска хараҕынан имнэммитэ буолла. Биһиги да муодаттан хаалсыбаппыт дуо, Света? Кыыс хардарбакка эрэ ааҥҥа куймукус гынна. Муодаттан хаалсыбаккыт быһыылаах да, Кэрэмэһэп эҕэлээхтик сонньуйда. Былааҥҥытыттан хаалаҕыт. Да, онно хаалабыт, хаалабыт, Зорин өс киирбэх. Хатылаан иһэн өрө көрдө. Ол эрээри Мэнди Семенович бүгүҥҥү радиоприкличка кэнниттэн мин ыйдааҕы былааммытын толорботорбут да, бырыһыаммыт арыый үгүөрү буолсу дуу дии санаатым ээ. Ээ, эн күлүү-оонньуу оҥостоҕун дуу тугуй Михаил Яковлевич Кэрэмээйэп ойон туруохтуу дьүккүс гынан иһэн кириэһилэтин тоҕонох уурар балтыһахтарын харбаабытынан остуолга түөһүнэн анньылынна. Былааны 10-15 бырыһыан аһарыахха наада. Ааспыт ыйдааҕы иэстэри сабар гына, эн буоллаҕына арыы үгүөрү буолсу диэн үөрэ олороҕун. Бэрт буолуох этэ, Зорин ыалдьытын үрдүнэн уҥуоргу истиэнэҕэ ыйаммыт картаны хараҕын симириктэтэн көрө-көрө ботугураата. Кэрэмээһэп киһитэ туох эмэ диэн утарарын самнарар хабыр тыллары субу этээри олорон ити иһиллэр-иһиллибэт ботугуруур саҥаттан ах бара түстэ. Туох бэрди диэн кини соһуйбучча бэйэтэ эмиэ сибигинэйэ былаан ыйытта. 15 бырыһыан аһары толордор, былааны аһары толоруохпун мин эйигиттэн итэҕэһэ суох баҕарабын, Мэнди Семенович. Баҕарар кыра, баҕаны олоххо киллэриэххэ наада, Кэрэмэһэ биллэ ахсаабыт куолаһынан саҥарда. Кырдьыга эн бүгүҥҥү кэпсэтиигин соччо сөбүлээбэтим. Эн мэлдьитин бу ыйдааҕы былааны толорор туһунан эрэ саҥаран таҕыстыҥ. Субу ыйдааҕына. Ыйдааҕыны быдан аһары түһэн графигы ситиһиэххэ диэн сүрүннүөххэ баара. Радионан кэпсэтиини бүтүннүүтүн. Туолбата көстөн турар суолу модьуйааччым суох. Зорин секретарын утары көрдө. Ол аата быйылгы былааны бүтүннүүтүн тоҕорбут көстөн турар суол буоллаҕа. Балаһыанньаны эн миигиттэн итэҕэһэ суох билэҕин, Мэндэ Семенович. Кырдьык бириискэлэргэ үлэ туругун Кэрэмээһэп Зоринтан итэҕэһэ суох билэр. Бүгүн эппиттэринэн Томторго кэнники 2-3 күҥҥэ сууйуллубут кумахха көмүс биллэ аҕыйаабыт. Итинник буолан истэҕинэ үгүөрүбүт да кыаллар кыаллыбатыгар тиийэр. Модьуйааччым суох. Кэрэмээһэп Зорин ити тылларын санаан эмиэ кыйаханыахча быһыытыйда. Туолбата көстөн турар суолу модьуйар акаары мин эрэ буоллаам дии оччоҕо кини өйдөөх киһи модьуйбат буоллаа дии. Суох модьуйуоҥ Михаил Яковлевич модьуйуох тустааххын. Ол эн эбээһинэһиҥ, ол эн иэһиҥ партия иннигэр, государство иннигэр. Модьуйуҥ, ол модьуйуугун туоларын ситиһиҥ модьуйуугут туоларын ситиһиҥ диэн анаабыттара эн биһиккини бу үлэлэрбитигэр. Балаһыанньаны төһө да билбэтиҥ иһин, билбитин иһин модьуйдаххына сатанара буолуо. Кэрэмээһэп биирдии тылларын арааран быһыта баттаан кытаанахтык саҥарда. Эн биһикки модьуйбат буолар бырааппыт суох. Былыр-былыргыттан итэҕэйэр эрэ суолбун саҥарааччыбын, диэтэ Зорин өһөстүк. Мин үгүс итэҕэстээҕим чахчы, ол эрээри Зорин тылын тыалга быраҕар лахсыыр сымыйаччы диэн ким да этиэ суоҕа. Онон эн комбинат былаанын толорорун итэҕэйбэккин. Итэҕэйбэппин диир кыра. Ээ, Кэрэмэһэ ити бүтүҥэтик этиллибит тыллартан түөскэ астарбыттыы чинэс гынан көхсүнэн кириэһилэтин өйөнөрүгэр охсулунна. Билиҥҥи туругунан былаан туолбатын бигэтик билэбин. Оччоҕо эн тоҕо директордыы олороҕун? Былааны тоҕоору дуо? Суох, Мэндэ Семенович, былааны толорор туһугар сордоһоору. Зорин үөһээ тыынан баран сымыһаҕын быһа ытыран саҥата суох олорбохтоото. Итиэннэ ол мин директордыырым дуу, директордаабатым дуу миигиттэн соччо тутулуга суох курдук көрөбүн. Онтон иннигэр сытар Беломор хаатын ылан иһэн төттөрү бырахта уонна хомойбут быһыынан эбэн эттэ. Кырдьыга, Мэндэ Семенович, мин туспунан итинник саныырыҥ буолуо диэбэт этим. Кэрэмээһэп киһититтэн киһитин тылларыттан улаханнык абатыйан олорон итини кулгааҕын таһынан аһарда, комбинат директора көмүс иһин аан бастакынан эппиэттиир киһи бэйэтэ бэйэтинэн былаан туолбатын бигэтик билэбин дии олороро тугун сүрэй. Итинник өйдөөх санаалаах сылдьан былааны толорор күүрээннээх үлэҕэ дьону хайдах түмэ тардыай? Үлэ ситиһилиннэ ситиһиилэниэхтээҕин бэйэтэ итэҕэйбэт эрээри, дьону хайдах итэҕэтиэй? Өссө кини диэбэт этим диэн хом санаалааҕа. Хайатаары гынар кини хайҕатараары гынар дуо ити тылын өһүн, ити быһыытын иһин? Былааны тоҕоору дуо диэн ыйыппыппын сөбүлээбэтиҥ дии бадаҕа. Мин бэйэм оҥорон көрөн ыйыппатаҕым, эн эппиккиттэн төрүттэнэн ыйыппытым. Һы, ол мин былааны тоҕоору директордыыбын диэбитим дуо? Зорин өрө көрө түстэ уонна киһитин дьиэ дьиэ киллэриэ дьиэх киллэриэ суох ымыттыбат сирэйин одуулаамахтаат сапсыйан кэбистэ. Чэ, хайдах саныырыҥ көҥүлүҥ саныыргын аһаҕастык эппит буоллаххына махтаныахпын эрэ сөп. Баһыыба. Эрдэ баһыыбалаама, мин эйигин сирэйинэн аһаҕастык кэпсэппэт дии саныы олоробун. Алҕаһыыгын. Алҕаһаабат быһыылаахпын хомойуох иһин, Зорин киһини үксүгэр халты көрө сылдьар бэйэтэ Кэрэмээһэп кыыра быһыытыйан түннүк диэки хайыспыт хараҕын тоһуйа сатаан уун-утары көрдө. Тоҕо эн биһикки икки коммунист икки салайааччы сирэйинэн аһаҕастык кэпсэппэппитий? Тоҕо эн дьиҥ баар балаһыанньаны эттэххэ сымыйаны эттэрбит кэриэтэ өрөһөлөнө түһэҕиний? Комбинакка дьыала туругун бэйэм бэркэ билэҕин. Бириискэлэр бары муҥутуур күүрээннээхтик үлэлииллэрин, туһаныллыбатах резервэбит диэн суоҕун эмиэ үчүгэйдик билэҕин. Дьэ уонна тоҕо былааны толоруохпут диэн сымыйанан түөспүн тоҥсун олорорбун модьуйаҕын. Сибилигин турукпутунан, сибилигиҥҥи сирдэрбитигэр үлэлээтэхпитинэ, былааммытын толорор кыахпыт суоҕун тоҕо эн билиннэйэххин баҕарбаккын? Тоҕо наада нааданый бэйэни албыннанар Зорин ити дьэбир тыллары ис хоһоонноругар дьүөрэлэспэттик, сэниэтэ суохтук иһиллэр-иһиллибэттик ботугураан иһэн көхсүнэ типпэхтээтэ. Сымыйанан чабыланар кытаанаҕа суох суол. Ол гынан баран суобаһым көҥүллээбэт. Былааны тоҕору суобаһыҥ көҥүллүүр дуу? Эс. Эн Зорин саҥаран иһэн бөппүрүөскэ хаатын харбаабытын эмискэ холустук ойон туран түннүккэ барда уонна таһырдьа диэки хайыһан аа-дьуо табахтаата. Турарыгар тиэрэ көппүт олоппоһо көхсүнэн истиэнэҕэ иҥнэри түстэ. Кэрэмээһэп туохтан соһуйуо-өмүрүө, туохха да ыгылыйа суох хайалаах мэлдьитик мөдөөттүк хамсанар Зорина Итиччэ үлүгэр сыыдамсыйбытын дьиктиргии көрдө итиэннэ киһитэ тоҕо итинник холустук туттубутун өйдөөн иһигэр кэмсинэ быһыытыйар санаа кыыма кылам гынна. Михаил Яковлевич манныгын кини урут хаһан да көрө илик. Оҕонньор секретарын тылын бу аан бастаан өһүргэнэ иһиттэ быһыылаах. Өһүргэнэрэ да сөп ээ. Былааны тоҕоору директордыыгын дуо? Былааны тоҕору суобаһын көҥүллүүр дуу? Эҥин диэннэр тустаах киһи истэригэр бука бэрт бөрүкүтэ суох тыллар буолуохтара. Ол эрээри кини былааны толору толорторуохтаах салайааччы былаан туолбата көстөн турар суол диэн дойҕохтуурун райком секретара киһи истэн эрэ кэбиһиэхтээх этэ дуо? Мин хайаан да былааны толорорго модьуйуохтаахпын. Былааны син биир толорбоппут диэн эрдэттэн ыһыктынары моһуйсуохтаахпын, эрдэттэн ыһыктынар коммунистары дьаҕарыйыахтаахпын. Ол эмиэ өһүргэстээх суол буоллаҕай, түҥ-таҥ тыллаһарын иһин төбөтүттэн имэрийиктэрээри гынар дуо кини? Итинник дьэбирдик санаатар да Кэрэмээһэп Зоринын Биллэ күрэҥсийбит хойуу баттахтаах кэтэҕин одууластаҕын ахсын сымныы быһыытыйан барда. Бу өйдөө өйдөөтөҕүнэ оҕонньор уһун да баттахтаах эбит, моонньун бүтүннүүтүн кэриэтэ саба түспүт дии. Адьас муодунай уолаттар киэннэрин курдук. Муодатын муодаттан хаалсыбаппыт диэхтиир да муоданы батыспатах оҕонньор буолуохтаах. Чахчыта баттаҕа Баттаҕы кырынан киэркэтинэ сатыыр солото да суох ини. Кэрэмээһэп кириэһилэтин тыастаахтык халбарытан турда, Зорин ол тыаска кыһаллыбата, табаҕын буруотун өстүөкүлэ сыһыары үрэн сыыйарын кубулуппата. Бэттэх хайыспыта буоллар Мэнди Семенович эйэ дэмнээхтик саҥата суох тоҥхох гынан баран тахса туруо эбит. Билигин туох эмэ диэн саҥаран таҕыстаҕына сатанар. Бэйи эрэ, Зорин кинини тоҕо эрэ тохтоп Пута ээ, ситини былаана туолбатын этээри дуо? Эс, суох бука тугу эрэ атыны этээри гыммыта буолуо, ону мин өһүргэтэммин эппэтэ быһыылаах. Мэнди Семенович түннүккэ Зоринныын сэргэстэһэ турда, киһитэ кини диэки хайыспата. Михаил Яковлевич, да, диэтэ Зорин тоҥуй соҕустук эрээри сымнаҕастык. Миэхэ тугу эмэ этэрдээххин дуо? Этэн да, Зорин саҥаран иһэн ах барда уонна ол курдук чочумча турбахтаат, эргиллэн киһитин хараҕын батары көрдө. Мэндэ Семенович эт эрэ, бэйэҥ этэриҥ курдук коммунист коммунистка этэринии, дьиҥ кырдьыккын, аһаҕастык, чиэһинэйдик. Биһиги билиҥҥи турукпутунан былааммытын 15% аһары толорор кыахтаахпыт дуо? Кыахтаахпыт диэн эн чахчы итэҕэйэҕин да? Кэрэмээп эмиэ Зорин хараҕын утары көрдө. Өскөтө суох, ол-бу өскөтө өскөтөтө суох эт. Биһиги туох оҥоһуллуохтааҕын, туох эрийиллэрин барытын оҥоро сатаатыбыт уонна инникитин да оҥоро сатыахпыт. Оннук буолбат дуо? Онон, баһаалыста, туох да өскөтөтө суох эт. Эн дьиҥ чахчы итэҕэйэҕиҥ дуо? Кэрэмээһэп халты көрдө. Зорин табах хойуу буруотунан таҥнары уһуутаан кэбистэ. Эппиэттиэххин баҕарбат буоллаххына эппиэттээмэ, Мэндэ Семенович. Эн балаһыанньаҕын мин бэрт үчүгэйдик өйдүүбүн, миэхэ директор киһиэхэ даҕаны итинник этэр табыллыбата чахчы. Эдэр эрдэхпиттэн санаабын аһаҕастык саҥаран кылгас сомноммут муҥнаахпын. Итиэннэ мин ити санаабын эйиэхэ эрэ эттим. Дьэ ону туох диэн сыаналыырыҥ бэйэҥ дьыалаҥ. Инньэ диэн кимиэхэ да туһаайбакка уоһун иһигэр бэйэтэ бэйэтигэр саҥарар курдук сэниэтэ суоҕунан ботугураат, Зорин туохха эрэ таҥнары баттаппыкка дылы нүксүлдьүйэн ыарахан-ыараханнык үктэнитэлээн остуолга тиийэн пепельницаҕа бөппүрүөскэтин төрдүгэһин ньаҕыйда, ньыҕайда уонна икки илиитинэн остуол сирэйиттэн тайанан өссө ордук бүк түһэн саҥата суох хамсаабакка турда. Кэрэмээһэп киһитин хаһааҥҥытааҕар да ордук нүксүйэн токуруйбут көхсүн көрөн хайыы-үйэ сүтэ охсубут кэмсинэ быһыытыйар санаатын кыыма эмиэ көбөн сирэлийэн кэллэ. Оҕонньор ыйыппытыгар хардарбакка хаалла дии. Хаалла ааттааҕа өрүһүйэн эрэ хардарбатах киһиэхэ дылы. Ээх биитэр суох диэн соҕотох тылы этэргэ үгүс бириэмэ наадата суох ини хардарыан баҕарбата ол кырдьык. Аһаҕастык чиэһинэйдик хардарыан. Дьиҥ иһигэр билиҥҥи кыаҕынан комбинат былаанын кыайан толорботун кини бэркэ өйдүүр ээ. Дьон истэригэр төһө да толоруохтаахпыт, толоруохпут диэн айаҕын муҥунан айдаарарын иһин ону баҕас дьэ өйдүүр. Өйдүүр уонна ону ол бэл бэйэтигэр да билиниэн куттанар. Дьиҥнээх чахчыны төһө да ыарахан, төһө да алдьархайдаах буоллар бэйэни албыннаммакка хайдах баарынан көрөргө эр сүрэх наада быһыылаах. Оччоҕо тугуй мэндэ куттас дуо? Кырдьыгы хайдах баарынан ылыныан чаҕыйар хоргус дуо? Оо-һуох, кини хоргус буолбатах. Кини карьератын туһуттан куттанан ити этэр тылларын саҥарар буолбатах. Государственнай былааны хайаан да толорорго сэттэтэ өлөн-тиллэн да туран толорорго күүстээх баҕа, кытаанах дьулуур киниэхэ ити тыллары этитэллэр. Оттон Михаил Яковлевич оннук баҕа, оннук дьулуур суох үһү дуо? Яковлевичка Оо, баар бөҕө буоллаҕа дии, былааннаммыт көмүһү толору государство ыйааһынын бэскитигэр ууран биэриэн кини хата кимнээҕэр да ордук баҕарар ини. Ол туһа диэн быһаас күн сылыйыаҕыттан ыла түптээн-таптаан утуйбакка да күнүстэри-түүннэри быһа түбүгүрэр дии. Хас биирдии грамм, хас биирдии киилэ көмүһү эбии сууйтара сатаан ордонор. Ити Кини бүгүн билиҥҥи туругунан былаан туолбатын бигэтик билэбин диэн Мэндэ абатыйа истибит тылларын соччо судургутук чэпчэкитик эппэтэҕэ чахчы. Кыһалҕа кыһайан этиттэрдэҕэ, быыс хайаҕас көрдүү сатаан баран мэлийэн, муҥур уһугар тиийэн эттэҕэ. Эйиэхэ эрэ эттим диирдии, сөп ээ. Райком бастакы секретара уонна комбинат директора икки оройуон икки тутаах дьонноро Бэйэ-бэйэбитин кытта аһаҕастык кырдьыгынан кэпсэппэт буоллахпытына хайдах сатаныай? Да, да, кырдьыгынан. Кырдьыга итинник билиҥҥи турукпутунан былааны толорор кыахпыт суох, Зурин сөпкө этэр. Ити көстөн турар суол. Төһө да бэйэ билиниэн баҕарбатаҕын иһин балаһыанньа итинник. Михаил Яковлевич балаһыанньабыт итинник ыараханнык ыараханын өйдөтөн туран тугу эрэ этээри гыммытын мин өһүргэтэн өһүргэнэн да буолуо дуо тылыттан баайсан акаарытык саҥаран хаҥыннаран кэбистим эрэ ханнык эрэ итинник тыллаах өстөөх киһини кытта аһаҕастык кэпсэтэн да дии санаатаҕа эрэнэн итэҕэйэн саҥарар киһини тулуйан истиэххэ да баар эбит оо дьэ Мэндэ Семенович бу иннинэ аҕай киһитин дьэбирдик буруйдуур тыллары букатын да төлө ыһыктыбатахтыы эйэ-дэмнээхтик кэпсэтиини салгыырдыы симиктик ыйытта. Онон Михаил Яковлевич былааны хааччыйыах, туһанылла илик кыахтар суохтар диирбитигэр тиийэбит дуу? Зорин төбөтүн өрө көтөхтө. Тоҕо суох буолуой баар? Туох кэрэмээп соһуйбучча саҥаллайа түстэ. Зорин тугу да хардарбата, паркеты кыычырҕатан остуолу эргийэ хаамта уонна утары истиэнэҕэ тардыллан турар карта иннигэр тохтоото. «Ити тугу көрдүҥ?» диэтэ Кэрэмээһэп киһитэ картаҕа ханнык точканы супту одуулаан туран ыраахтан хараҕынан көрдүү сатыы-сатыы. «Дьэҥкири! Дьэҥкири? Да, да, дьэҥкири, дьэҥкири!» Зорин үрүт үөһэ ботугураата. Кэрэмээһэп чугаһаан кэлэн хара тууһунан оҥоһуллубут Тэҥкэли оройуонун картатыгар өрүс, үрэх, үрүйэ сүнньүлэригэр кыра, орто улахан дарабыыналар саҕа хара төгүрүктэр аттыларыгар учаастактар, карьердар ааттара суруллубутун кэриччи көрөн иһэн күөх дьүһүннээх бөдөҥ дарабыына аттыгар суруллубут тылга хараҕа иҥиннэ. Соторутааҕыта суруллубут. Кэрэмээһэ бу оройуоҥҥа үлэлии кэлиэҕиттэн субу каарта аттыгар элбэхтэ турбут буолуохтаах. Адьас нэдиэлэ кэриҥинээҕи диэри ити күөх сурук суох этэ. Михаил Яковлевич Кэрэмээһэп күөх төгүрүк диэки ыйда. Дьэҥкир бу тоҕо бэлиэтэннэ? Көмүстээх сир. Көмүстээх сир соҕотох дьэҥкир эрэ буолбатах ээ. Геологтар түмүктэринэн аччыгыйа түөрт сиргэ промышленнай көмүс баар буолуохтаах. Олортон букатын Атыннык бэлиэтээбиккин дии, дьэҥкиргэ оһуобай бочуот. Тоҕо? Эн төрөөбүт сириҥ, ол иһин, Зорин сонньуйда, алҕаһаабат буоллахпына. Кэрэмээһэп киһитин көрүн-нарын үллэстэс үллэстиспэтэ, кыратык да ымыттыбакка күөх төгүрүгү батары көрөн турда. Оонньуута көрө суох быһаардаххына тоҕо? Зорин сирэйэ тута тымныйа түстэ. Дьэҥкир кумаҕа өтөрүнэн көстүбэтэх үгүс көмүстээх ол иһин. Геологтар билгэлээһиннэрэ оннук этэ да, баҕар, эмиэ. Комбинат геологтара ону эмиэ бигэргэттилэр. Сорох сирдэринэн былыргы күрдьэххэ баһаллар көмүс баар диэн буолла. Үчүгэй эбит ол гынан баран ити көмүс бүгүн биһигини абыраабат кэлэр пятилетка дьонун абырыаҕа. Абараттара киһи абырыа да этэ. Хайдах, Кэрэмэһэп оонньоон этэр дуу, кырдьык этэр дуу диэн киһитин сирэйин өрө көрө түстэ. Суол-иис оҥоһуллара, бириискэ тутуллара диэн ырыалаах олоҥхо кэлэр пятилетка кэнники сылларыгар хайыыллар. Ити сири саппааһын бүтэһиктээхтик быһааран комбинакка биэрэ да иликтэр буолбат дуо? Илигин илик да ол диэн формальность эрэ буоллаҕа. Билигин сир-дойду ахсын колхозтар сопхуоска кубулуйаннар сири анатан ылыы бэркэ судургутуйан турар. Аартык сопхуос кэлэр пятилеткатааҕы кэскиллээх былаанын киллэрбитэ. Онно бу дьэҥкир сирин-дойдутун тупсаран оҥорууну көрбүттэр. Манна үгүс сүөһүнү үөскэтэр, иитэр санаалаахтар. Быһата, сопхуос инники сайдыытын дьэҥкири кытта ситимнииллэр. Парткомнарын секретара Черканов миэхэ эмиэ сылдьыбыта, Зорин тыын тилэҕинэн сэҥийэтигэр үүнэн эрэр хойуу түүнү имэрийэн курдурҕатта. Дьэҥкир сайдар кэскилин былаанын комбинат уонна сопхуос буолан кыттыһан оҥоруоҕун диэн. Ону Ону оттон ити туһунан кэпсэтэр эрдэ диэбитим. Сөп-сөп эрдэ. Чааркаанап миигин эрэ үүйэ-хаайа туттаҕа диэтим. Эйиэхэ эмиэ сылдьа охсубут эбит дии. Эчи тиэтэллэрин. Маннык суолу ыксаабакка бары өттүн эргиччи толкуйдаан наҕылыччы оҥоруохха наада. Оннук-оннук Зорин тугу эрэ атыны саныы туран секретарь этэригэр сөбүлэһэн кэҕиҥнээтэ. Хайыы ырааппыт Тикэрэмээһэп сиэҕин сыҕайан хартын көрүнээт саҥаллайда. Аны чаас аҥарынан Дьокуускайга телефоннуохтаахпын. Туһаныллыбатах кыах баар диэн эрэриҥ дии. Онтукаҥ тугуй, Михаил Яковлевич? Бу! Зорин сөмүйэтинэн күөх туочканы баттаата. Тугуй ити? Дьэҥкир. Мэнди Семенович маннык байым көмүстээх сир былыр Дальстрой бастаан үлэлиирин саҕана эрэ түбэһэрэ эбитэ буолуо. Геологтар киһи итэҕэйиэ суох дьиктитин кэпсииллэр. Дьиҥин билээрибин мин онно аҕыйах промприбору туруортардым. Бэрт кыра сир торфатын ыраастаттым, кыратык боруобалаан сууйан көрөөрү. Хайдаах, дьэҥкиргэ дуо? Хайдах онно тиийдиҥ? Быһаас сир тоҥуна бырахтарбытым эргэ хаарбах прибордары, бульдозердары, арҕастар хаарбахтарын. Онтукаларыҥ? Онтукаларым оттон онно таах турдахтара. Прибору таҥмыт, торфаны ыраастаабыт биригээдэ дьоно бириискэлэригэр төттөрү кэлэн үлэлии сылдьаллар. Билигин мин саныыбын ээ, Геологтар төһө да кырдьыгы этэллэрин билэ таарыйа промприбордары кыратык үлэлэтэ түспүт киһи. Зорин Кэрэмээһэпкэ эргилиннэ. Хайдах буолуо этэй, Мэндэ Семенович? Кэбиис, кэбис, государство үлэлииргэ анаан туттара илик сирин, Кэрэмээһэп мэктиэтигэр кэннинэн чинэрийэ ылла. Михаил Яковлевич бары сокуону, бэрээдэги бэркэ билэр эрээри бэйэҥ бэйэҕинэн тугун тылай? Мин геологтар сабаҕалааһыннарын бэрэбиэркэлээрибин эрэ эбээт. Промприбордары үлэлэтэн дуо? Лотуогунан дуу, промприборунан дуу сууйар ол иккэрдэ туох улахан суолталааҕый? Суох, суох, Михаил Яковлевич, сатаммат, сатаммат, Кэрэмээһэ балтыһах остуолга сытар паап паапкалаах кумааҕытын үрдүгэр түстэ. Мэндэ Семенович сатаммат буолан сатаммат. Итинтэн атын туһаныллыбатах кыах баарын көрбөппүн. Эн буллаххына, баһаалыста, Зорин илиитин уунна. Кэрэмээһэ паракуумугар кэлэн күннээҕи боппуруостарын быһаарсан аппараатын үлэһиттэрин кытта сэһэргэһэрин, Якутскайы нэһилиэктэри кытта телефоннаһарын, дьоннору приемнуурун былаһын тухары Зорины кытта кэпсэппитэ өйүттэн тахсыбата. Букатын атын суолу дьүүллэһэ олордоҕуна өйдөөбөтөх-санаабатах өттүнэн күөрэйэн кэлэ турар. Кэнникинэн иһигэр кыйаханыахча да буолан ылаттаата. Мэндэ Семенович туран көһүйбүт илиитин атаҕын хамсаппахтаан тыыллаҥнаата уонна кабинетын иһигэр төттөрү-таары хааман иһэн элбэх киһи күйгүөрэн күлбүтүн дьиибэргээн түннүккэ кэлэн өҥөйөн көрдө. Бай, райком үлэһиттэрэ үмүөрүһэн тахсыбыттар хайыы, үлэ күнэ бүппүт эбит дии. Селектор дыыгынаата. Төрүтү кытта сибээс суох, линия быстыбыт быһыылаах, диэтэ селекторга көмөлөһөөччүтэ. Сибээс отделениетыгар биллэрдим. Баһыыба, Нина Павловна, үлэ бүттэ, эн дьиэлээ. Мэндэ Семенович, мин бүгүн толоруохтаах үлэлээхпин. Чэ, ити үгэһэ. Көмөлөһөөччүтэ бастакы секретара дьиэлиэн иннинэ хаһан да үлэтиттэн барааччыта суох. Кэм туох эмэ уталыйбат наадалаах аатырааччы. Дьиҥэр, баҕар, секретарым тиэтэл наадаланыаҕа диэн барбат. Инньэ гынан хас да түгэҥҥэ абыраан турар Кэрэмээһэби туох да диэ, үтүөкэн үлэһит. Итинтэн атын туһаныллыбатах кыах баарын көрбөппүн. Комбинат дириэктэрэ эрэлэ эстибит киһилии сэниэтэ суохтук саҥарбыта кулгааҕар эмиэ субу иһилиннэ. Мэндэ Семенович ол Саҥаттан куота сатаабыттыы кабинетын иһигэр түргэн-түргэнник төттөрү-таары хаамыталаата. Эн буллаххына, Мэндэ ол хантан булар, оччоҕо Кэрэмээһэп кириэһилэтигэр олордо уонна сирэйин уҥа ытыһынан ньылбы тунна, дьэҥкир. Былырыын геологтар оройуон инньэ соҕуруу быыһыгар чинчийбит квадраттарыгар төннөн иһэн түбэһиэхчэ булбуттар этэ, онно көмүһү. Зорин этэрини адьас лаппаахыга баһыллар баһырхай көмүһү. Дьиибэргээн нэдиэлэ кэриҥэ тохтоон балачча сири шурфалаабыт сурахтаахтара. Геолого разведка былаана хас да сыл инники оҥоһуллар. Онон дьэҥкир геолого разведка быйылгы былааныгар суоҕа. Ол да үрдүнэн экспедиция салалтата былааны таһынан үлэлээн, эһиил дьэҥкир көмүһүн саппааһын чопчу быһааран комбинакка туттарыахпыт диэн тылын биэрбитэ. Көмүһүн баайа уонна кэлин онно улахан бириискэ тутуллара букатын саарбаҕаламмат диэбиттэрэ. Барыбыт барыта курдаттыы иһиллэ олороро да эбэт ээ. Тугу эмэ онуоха-маныаха диэри искэ тутар диэн суох, онно көмүс көстүүбүт сураҕа сири-сибиири тунуйда быһыылаах. Аартык сопхуос салалтата Дьэҥкиргэ тэриллиэхтээх бириискэ көмөтүгэр тирэҕирэн ынах, сылгы сүөһүнү иитэр улахан ферманы үөскэтэри көрбүт кэскиллээх былаанын дьүүлгэ киллэрэ охсубут араатта. Сатаммат, Кэрэмээһэп ити тылы хайаан да этиэхтээх этэ. Зорин да утарылаһа барбата ээ, тоҕо да өрөлөһүөй, бэрээдэги билэр эрээри. Республика геологическай управлениета төһө көмүс баарын чопчу быһааран, ол саппааһы правительство уурааҕынан бигэргэттэрэн биэриэн уонна ону комбинат производствотын былааныгар киллэрэн Киллэриэн иннинэ ханнык да сиргэ көмүһү сууйар үлэни саҕалыыр сатаммат ээ. Итинник сокуон суоҕа буоллар, ким ханна баҕарар таптаабыт сирин тобулута түһэн сууйа сылдьыах этэ. Сиргэ-дойдуга государственнай сыһыаннаһыыны модьуйар саамай сөптөөх бэрээдэк. Оо, ол эрээри хаһан хотунан-соҕуруунан эргийэн, силигин ситэн үлэлииллэр сир буолара үлэлэниллэр сир буолара быдан, этэргэ дылы хара тураах туртайбытын кэннэ ини. Бэйэ эрэ туох-туох диирий оҕолоор Зорин, промприбордары туруортаабыт, өссө торфаны ыраастаппыт буолбат дуо? Хантан ылаттаабыт бэйэтэ ол прибордары, бульдозердары бириискэлэргэ да туһан көрүү үлүгэнигэр. Хаарбахтар диир да бэрт оннук хаарбах прибору таҥмыкка да остуойута суох ини, биир эмэ чаас үлэлээтэх үлэлэтээккин кытта үрэллэн хаалыа. Бульдозер даҕаны кэм үрүк түрүгэ торфаны кыайан ыраастыа ээ, чэ хайаан даҕаны олус хаалары хаарбаҕы кытта бодьуустаспатах оҕонньор буолуо, оннук-оннук. Ол аата тугуй доҕор, дьэҥкиргэ үлэлииргэ адьас тэриммит эбит дии, инньэ быгыһыҥҥыттан. Техниканы сүр сир тоҥуна тиэрдибитим диир. Ол туһунан урут миэхэ тугу да эппэтэҕэ ээ. Дьэҥкир билигин киһитэ-сүөһүтэ букатын эстэн иччитэх үрэх баһа дойду буолан турдаҕа. Урукку бөһүөлэги Дархан оҕонньор эмээхсинниин эрэ иччилээн олорор буолуохтаахтар. Ээ, арба онно субан сүөһүнү тутабыт диэтилэр этэ дуу, соҕотох Дархан оҕонньор көрөр сүөһүтэ диэн ахсааннаах ини син биир иччитэҕин кэриэтэ. Зорин оҕонньор омос көрдөххө турар оту тосту үктүө суох хайалаах көрсүөҕэ дылы да харса суохтук санаммыт эбит доҕор. Били үнүр кэпсээбит Ермолинскайыгар дылы. Бэйи ким эрэ кэлин кэпсээтэ, Ермолинскай быһаас Магаданнар юбилейдарыгар бочуоттаах ыалдьытынан сылдьан барбыт үһү диэн. Төрүт да сэмэлэммэтэх эбит буоллаҕа. Судургутунан санаатахха, кырдьык да, туох улахан буруйдааҕа кэлиэй, сууйуллубут көмүһү тиһэх грамыгар тиийэ государство сейфэтигэр киллэрдэҕэ дии. Кыырпах да саҕаны энчирэппэккэ. Инньэ гынан, государство ол кэмин көмүскэ наадыйыытын син толуйдаҕа. Көмүстээх сири уопсай былааҥҥа киллэрбэккэ, кистэлэҥ ампаар оҥостон олорбута сыыһатын сыыһа, сэмэлээҕин сэмэлээх суол да тус бэйэтин хармаанын халыҥатаары, тус бэйэтин туһатыгар оннук оҥостубатах ээ, государство туһугар оннук оҥостубут дойду туһугар. Көмүстээх сирдэри туһаҕа таһаарыы бэрээдэгин эрэ арыы кэстэҕэ, ол да иһин улаханнык сэмэлээбэтэх эбит буоллахтара. Абыраттарар киһи абырыа да этэ диир-дии Зорин дьэҥкири. Кини этэрин курдук онно арай бэрт тэттик биригээдэни быраҕан 200 промприбору үлэлэт, Чахчы өлгөм көмүстээх буоллаҕына кылгас да кэмҥэ адьас сомсон ылыахха сөп. Былааны толорууга улахан тэбилик буолуох этэ. Биригээдэ үлэлиир сирин сөм ыйан биэриэххэ сөп, уһаты-туора хамсаабат гына, сөп буолар көмүһү сууйдулар да тохтоон кэбиһэр гына, чэ быһата бириискэ разведкатын кэриэтэ. Ол арҕас туһаайыыта ээ. Арҕас учаастага оҥордоххо, биитэр комбинат дирекциятыгар быһа бас бэриннэриэххэ дуу. Комбинат геологическай разведкатын үлэтин курдук гына. Чэ ону баҕас оҕонньор бэйэтэ билэн дьаһайыа. Бээ-бээ, биригээдэ дэниллэр да ону хантан ылыллар бачча сай ортото бульдозеристары, прибористары Бириискэлэргэ хас рабочай тарбахха ааҕыллан сылдьар. Биир да киһини чорбоппотторо чахчы. Чорботуохтааҕар күн бэҕэһээҥҥэ диэри бульдозеристары эбии көрдүү олороллоро дии. Хантан көмүсчүттэр устаары этэрэ буолла Зорин, кэбис онтон суох тиийиммэккэ эрэйдэнэр бириискэлэриттэн биир да киһини уһултарар табыллыбат. Инньэ гынан били өс номоҕор этиллэр чөркөйгө дылы итинтэн иҥнэн хаалабыт дуо? Бэйи-бэйи, ити этэр курдук буоллар дьэҥкир барахсан көр абырыа эбит ээ. Мендэ Семенович, Нина Павловна саҥата иһиллиннэ. Сахая Захаровна, ээ, Кэрэмээһэп адьас атын саныы олорон ыйытта. Кэргэнин телефоҥҥа, да-да, баһыыба, Кэрэмээһэп трубканы ылла. Мин Сөп-сөп. Ээ, һуох, мунньахтаабаппын, көннөрү үлэлиибин, сотору тиийиэм. Мэндэ Семенович сибилигин барыах киһи быһыытынан ойон туран иһэн, өндөйбүтэ-өндөйбүтүнэн тохтоон хаалла. Бэйэ эрэ онон туох диэн буолла, бэйэ-бэйи Кэрэмээһэп кириэһилэтигэр төттөрү суулунна уонна сүүһүн ытыһыгар өйөөн умса түһэн олордо. Онон дьэ хайыыллар, билигин барыта кини быһаарыытыттан тутулуктаах. Зорин күн сарсыҥҥаттан да үлэни саҕалыырга бэлэм быһыылаах. Дьэ кини хайыыр? Геологтар соччо айдаарбаттар ини, бэрт кыра учаастагы өчөм ылан үлэлэттэххэ, чэ геологтары кытта уопсай тылы булуллуо, сопхуостар утарсыахтара дуо? Ээ, ол кинилэр кыра кыҥ-хаҥ саҥалара диэн. Уһугар тиийдэххэ кинилэр сирдэрэ буолбатах государство сирэ. Государство сирэ государство туһалаатын ээ. Бэйэ эрэ инньэ гынан хайыыр. Кэлин туга-ханныга билиннэҕинэ даҕаны оччо улахан буруйга ааҕыллыа дуо? Биирдэ баран эттэххэ кини буруйа диэн туох буолуоҕай? Чэ сөп, көмүстээх сири туһаныы бэрээдэгин кэһэр. Былааны государственнай былааны тохпут сааты-сууту, сэмэни-суҥханы ону ааһан үлэттэн уһуллары кытта тэҥнээтэххэ ол диэн, ээ чэ көмүстэтэн тус бэйэ хармааныгар куттаран эрэргэ дылы барыттан барытыттан куттанан кини тус бэйэтин туһугар кыһаллыбат государство туһугар кыһаллар ээ государство эрэ туһугар былааны толордоххо ол бу кыра кэһиини соччо аахсыа суохтарын эмиэ сөп Зорин сөпкө этэр кыайбыттары сууттаабаттар кыратык суолтатыгар мөхпүт эппитэ буолуохтара кылаабынайа кыайтарымыахха кыайыахха наада онон Кэрэмээһэп өрө көрдө, ыга туттубут уҥа сутуругун остуолун тааһыгар ыараханнык уурда. Хайдах эрэ уһуйуһуйбут харахтарынан уҥуоргу истиэнэни одуулаан олорбохтоото уонна «Чэ, сөп» диэн уоһун иһигэр ботугураат, телефон трубкатын харбаата. Дисканы өрүһүспүттүү түргэн-түргэнник эрийдэ, трубкаҕа уһун гудоктара дыыгынастылар. Ону тэһийбэтэх, тулуйбатах быһыынан иһиллээмэхтии түһээт трубкатын төттөрү быраҕыахча буолан иһэн Үлэ бүппүтэ ырааппытын өйдөөн дискатын хат эрийдэ. «Зорин» диэтэ хапсабар көөҕүнэс куолас трубкаҕа. Кэрэмээһэп туох диэн саҕалаан саҥарыаҕын булбакка мух-мах буолан саҥата суох олордо. «Алло, ким нааданый? Михаил Яковлевич эн?» «Ээ, кимҥиний? Мин, мин. Мэнди Семенович, ээ, мин, Михаил Яковлевич, эн Дьэҥкиргэ кимнээҕи үлэлэтээри гыммыккыный?» Эй, чэ, хатаммыт буолан, ол кимэ-туга наадата суох. Чэ, арай үлэлэтэр буол, хантан үлэһиттэр ылаҕын? Сатамматын кэннэ баран, чэ, арай үлэлэтэр буол диибин ээ. Үнүрүүн Журбаны кытта көрсүбүтүм. Ол оҕонньор өлүөр дуо, ыарытыйар сурахтааҕа, үрүк-түрүк сылдьар. Кырдьаҕас көмүсчүт муҥнаах, үлэтин суохтаан аһааҕырар ини, диэтэ Зорин соччо аахайбатахтык. Баҕар наада буолуоҕа, тэттик биригээдэ тэринэ сырыт диэбитим. Ускул-тэскил сылдьааччы киһи син баара буолуо. Кэрэмээһэп трубкатын кулгааҕар ыга анньан олордо. Алло, алло, Мэнде Семенович бүттүбүт да? Суох, суох, Михаил Яковлевич, Дьэҥкиргэ промприбордары үлэлэтэн көрүөххэ да син этэ. Төһө көмүстээҕин бигэтик билэ таарыйа. Кэрэмээһэп киһитэ тугу этэрин көһүтэн саҥата суох олорбохтоото да харда иһиллибэтэ. Михаил Яковлевич, трубка ньим курдук арай ыараханы көтөҕөн ырычаахтаһарга дылы хардьыгыначчы тыынар тыас иһиллэр. Дьону хайыыбыт, Михаил Яковлевич? Баҕар, сатанымаарай. Сатаныа, ким да туһугар буолбатах государство туһугар. Государство туһугар. Зорин секретарь тиһэх тылларын хатылаан ботугураата уонна тохтуу түһэн баран эттэ. Сарсыҥҥа диэри. Сарсыҥҥа диэри. Сахаайа Захаровнаҕа привет! Кэрэмээһэп үөһэ тыынна. Хайдах-хайдаҕай? Аны оҕонньорбун бэйэм тылбар киллэрэ сатыыбын дуу тугуй? диэн дьиибэргии саныы-саныы сүр чэпчэкитик ойон турда. Ахсыс. Тохтоо, тохтоо! Максим Белов күөмэйин муҥунан хаһыытыы-хаһыытыы хаҥас илиитин өрө ууммутунан, уҥатыгар луом тимири соспутунан тааһы, кумаҕы иннигэр өрө үтэн иһэр бульдозерга утары сүүрдэ. Анарааҥҥыта ону баардылаабакка мотуора тигинии ньиргийэн тимир нэһил Тиһиликтэрэ этиҥнии лүһүгүрээн субу ынан тиийэн кэллэ. Уол туора ыстанна уонна абатыйан хоһооно суох хаһыытыы-хаһыытыы бульдозеры ойоҕолоото. «Тугуй?» Кабина аһаҕас түннүгүнэн били Максимы оҕо саадыгар ыыта сатаабыт кыҥнары хортуус Максим билигин да кинини иһигэр итинник ааттыыр Журбаалаах ааттыылларынан Тетеря биитэр Тетерин Виктор Николаевич кыһыл сирэйэ былтас гынна. «Тохтоо диибин дии. Тоҕо? Онно, онно!» Максим мотуор Тыаһым баһыйа сатаан соччо быһаарыта суохтук хаһыытыы-хаһыытыы промприбор бункерын диэки ыйда. Титиэрин бульдозерын тохтотон умулуннарда, сүр сылбырҕатык ыстанан түһэн промприборга кэллэ уонна төбөтүттэн араарбат хортууһун кэтэҕэр анньан баран үһүүрэн кэбистэ. Уу, бачча элбэх валун мунньустуор диэри тугу гына турбуккунуй? Уонна кнопканы баттаан бункер двигателин тохтотто үөһэ головкаҕа турар операторга сигнал биэрдэ. Пром Прибор бүтүннүү ньим барда. Сибилигин аҕай тигинии, ньирилии турбут полигоҥҥа уу чуумпу буолла. Мин турбатаҕым ээ, мин мэлдьи Максим көлөһүнэ буору кытта холбоһон дьураалана сүүрүгүрбүт сирэйинэн сиэҕинэн туора охтунна. Турбатаҕым буоллар итиччэ элбэх мустуо суох этэ, дьэ эмиэ үлэһит буолан. Титиэрин бөппүрүөскэтин дьабадьытыгар сыҕайан баран бульдозерыгар хааман иһэн дьаһайда. Чэ итинтикэҕин хостоо, түргэнник, хас мүнүүтэ ыраас харчы. Бункер айаҕын күтүр улахан сымара таастар бүөлүү сыталлар. Максим бэтэрээҥҥэ таас анныгар луомун уган, олуйан баттыалыы сатаата да тааһы ибир да гыммат. Уол кыһыйан марайа-марайа түһүөлээтэ. Суох, кини кыаҕын таһынан быһыылаах. Кыратык хаҥас диэки сыҕарыппыт киһи түгэ түгэҕиттэн олуйан аллараа син түһэриэ этэ. Уух, уух, ыыр хамсаабат. Уол субу Бүтэйэ оспут айахтаах бункердарын аттыгар туруоҕуттан адьас мүнүүтэҕэ да тохтообокко ийэ хара көлөһүнэ таҥнары суккулунна. Төрдүс күнэ бүгүн. Ол тухары хара сарсыардаттан ыкса киэһээҥҥэ диэри биир кэм субу баанньыкка паарданан тахсыбыт киһи курдук. Киһи ыйааһынын хас эрэ бырыһыана арааһа улахан аҥара дуу, уу диэн үөрэтэллэр оскуолаҕа, ол кырдьык эбит. Күлтэй сытыйбыт таас сатана сыҕарыйыахтааҕар силир да гыммат. Көмүстээх кумах дииллэр мантыкаларын. Кумах дуо бу? Көмүстээх таас диэххэ баар. Хамсаабат диэн туруо баара дуо уол муҥнаах тула көтө сылдьан тааһын араас өттүттэн олуйан ырычаахтаһа сатаата. Суох кыайтарыа суох. Уол харытынан сүүһүн суuraламмахтаата. Хайыах баҕайытай бу бастакы икки күҥҥэ Максим сменатыгар чугас кумах элбэх буолан соҕотох Титиэрин бульдозера эрэ үлэлээбитэ. Иккис бульдозерга үлэлиэхтээх биригэдьиир Никодим Егорович Журба оҕонньор манна бункерга кинини кытта турсубута, ол икки күҥҥэ биирдэ эрэ промприбору тохтото сылдьыбыттара. Көһөҥө таастар түбэһэллэр да син хайдах эмэ гынан бункер айаҕар тиэрпэккэ уҥа-хаҥас садьыйан испиттэрэ. Бүгүн бэҕэһээ тааһа ордук элбээбит муҥа дуу. Бэҕэһээ биэстэ алтата тохтообуттара, үлэттэн тахсан баран Титиэрин Никодим Егоровичка үҥсүбүтэ: «Белов мөлтөҕө, мөдөөнө бэрт, күммүт аҥара таах хаалла» диэн. Ону оҕонньор «Оттон эн тоҕо олордуҥ, баран көмөлөһүөххүн, Витя итинник сатаммат» диэн хата бэйэтин сэмэлээбитэ. Кыҥнары хортуус билигин да көмөлөһөр санаата суох быһыылаах, кабинатын түннүгүнэн буруо сыыйыллар табахтыы сыттаҕа. Уол кыһыйбыт хараҕынан көрөн ылла. Оол антах ыраах журба бульдозера көмүстээх кумаҕы чугаһата сыҕайан ньирилии сылдьар. Кини бу диэки төрүт да чугаһааччыта суох, үлэтэ оннук. Максим ол бульдозер диэки көмө көрдөспүттүү кылап гынна. Атах тыаһа иһилиннэ, Максим эргиллэ биэрдэ. Үөһэттэн түһэн оператор Айдаар өрө бурҕалла сылдьар хоп-хойуу хара баттахтаах, кэтит сарыннаах намыһах лыгыйбыт саха уола кэтэҕин тарбана турар эбит. Максим буруйдаммыт быһыынан умсу көрдө. Айдаар будка хаптаһын истиэнэтигэр өйөнөн турар луому ылла уонна өкчөйөн бэттэх сытар сымара таас аннын өҥөҥнөөн баран анараата бункер айаҕынааҕы таас үрдүгэр ытынна. Максим кинини батыһан ыттан сэргэ турда. Иккиэн тэбис-тэҥҥэ луомнарын олуйдулар, сону күүппүт курдук таастара дьигиһис гынна. Үстэ-түөртэ олуйааттарын кытта аллараа үҥкүрүйдэ. Кыраттан да тирэнэн сыппыт эбит. Итини Максим хайдах өйдөөн көрбөтөҕөй. Никодим Егорович кинини икки Күнү быһа үөрэтэ-такайа сатаабыта да Максим санаатаҕына, алларааҥҥы тааска адьас липпиччи сытар курдук этэ. Ити үҥкүрүппүттэринээҕэр арыый кыра таастары олус илистибэккэ туора түһэртээтилэр. Бункер айаҕын бүөлүү түспүт икки улахан таастан биирдэстэрин тула өттүттэн төһүүлээн сыҕарыта сатаатылар да кыайбатылар. Муҥ күүһүнэн кырчаахтаһыы диэн дьэ банна буолла. Таастара кыратык өндөйөр да син биир оннугар төттөрү түһэн хаалар. Сэниэлэрэ эстэн аҕылаһа турдулар. Максим эмиэ уунан устар, киһитэ соччо тириппитэ биллибэт аҕылыыр эрэ. Айдар эмиэ төҥкөҥнөөн көрдө, онтон кыра соҕус тааһы луомун аттыгар сыҕарытта. Эмиэ олуйдулар. Максим муҥ кыраайыгар тиийэн луомун ыһыктыахча буолан иһэн киһитин көрдө. Ыһыктыма, ыһыктыма, өссө, өссө диир курдуктар киһитин кыһыл тымырдарынан дьурааланы күлтэйбит харахтара. Максим тыын быһаҕаһынан тыынаат эбии дьүккүйдэ, өссө өндөттүлэр, өссө, өссө тыыннара бүтэн дьэ ыһыт тыахча буолан эрдэхтэринэ Айдаар аттыгар сытар дьоҕус тааһы улахан таас анныгар атаҕынан сыҕайда. Һуу, уолаттар тыын ылан бөтүөхтүү турбахтаатылар, онтон эмиэ луомнарын уктулар. Анныгар салгын киирбит тааһын үҥкүрүтэр соччо ыарахана суох эбит. Аҕыйахта лаппыйан түһүтэлээбиттэригэр таастара бэйэтэ аллараа ньимис гынна. Бункер саамай аанын күөнтүү сытар бүтэһик тааһа Айдаар көрөн эрэ кэбистэ уонна төһүүлүү да соруммакка бульдозерга барда. Эх, сырааннар, эх, слабаки, өрөһөлүү анньыллыбыт кумах кэтэҕэ титиэрин саҥата көбдьүөрүйдэ. Луомунан биир, икки, бүттэ ол диэ. Титиэрин кырдьык киһилии киһилиэ суоҕа дии санаата Максим. Олус модьута суох дьүһүннээх эрээри тугу барытын кыайа-хото тутара сүрдээх. Үнүр чууп эппитигэр айдаардаах Максим соляркалаах буочуга эриллэр бүөтэ дьэбиннэрэн хам сыстан хаалбытын аһа сатаан бүтүн чаас сордоммуттара. Титиэрин бульдозерыгар уматык куттаары кэлэн уолаттар букунаһалларын сэнии көрөн турбахтаан баран бүөнү эрийэ сатаан эрэйдэммэккэ сүгэлээх луому ылан буочука үрдүн бүтүннүүтүн начаас иккэрдигэ тэлэккэлээн кэбиспитэ. Дьонноро кэлбиттэригэр Максим сыҕарыйан биэрдэ. Айдаар биллэ-биллибэттик мүчүк гына-гына будкаҕа өйөннөрөн барбыт луомун ылан титиэриҥҥэ уунна, анарааҥҥыта тула өттүттэн чинчийэн көрөн аҕыйахта атаҕынан тэбиэлээн көрөн сапсыйан кэбистэ уонна өр-өтөр буолбата бульдозерын собуоттаан бункерга чугаһата астарда. Айдаар туруоһунан тааһы кириэстии куустарда, массыына дьигиҥнээтин кытта били күтүр бэйэлээх таас түү мээчик кэриэтэ күөрэс гына түстэ. «Эй, Энтэ элигэн, смотри, воба!» Титиэрин кабинаттан быган дьаһайар быһыынан хаһыытаата. «Чааспыт аҥара ыт салаабытын курдук, ол барыта эйигиттэн!» Айдаар туруоһу хомуйан бульдозерга иҥиннэрдэ уонна баһыыбалаан ботугуруур Максим диэки хайыспакка да эрэ үөһэ скруберыгар ытынна. Прибор үлэлээн транспортер лентата эмиэ сыыйыллан барда. Бульдозер кэтит күрдьэҕэ таастаах кумаҕы хаһыйан аҕалан бункерга түһэрдэ, Максим ону эрэһиинэ шлангаттан тигинэччи тэбэр уу күүстээх сүүрээнинэн тыктарда. Хайыр таастаах кумах транспортер лентатыгар түһэн үөһэ көмүстээх породаны сууйар, эргиччи сандаас курдук дьөлөҕөстөрдөөх күтүр улахан буочукаҕа маарынныыр скруббер диэки ытта турда. Бункер айаҕар иҥнибэтэх кумахтыын бииргэ түһүспүт бөдөҥ соҕус боһомо таастар транспортеру хоточчу баттаан ыттан иһэллэрин айдаар утары кэлэн тордуохтаах тимиринэн аа-дьуо аллара сиргэ сууллара хаһыйталаата. Скруббернай буочука эмиэ тохтоло суох эргичийэн кумахтаах тааһы уунан саба ыһан үөһэ-аллара тамнааттаан лаҥкынаан лиһигирээн-лүһүгүрээн барда, көмүстээх кумах уонна бытархай таас ууну кытта буочука дьөлөҕөстөрүнэн аллараа холуодаҕа саккыраатылар. Буочука дьөлөҕөстөрүгэр баппатах кылбаччы сууйуллубут бөдөҥ таастар стакер диэн роликтардаах араама устун сүүрэр транспортерунан сиргэ тамнааттаннылар. Прибор атта бүтүннүүтэ сири титирэстэтиэх айылаахтык дирбийэ ньиргийэ турда. Максим үрэх толоонун сүнньүнэн өссө да үөһэ дьэлтэйэр күн диэки хараҕын кырыытынан көрөн ылла. Хайа кэтэҕэр түһүү өссө да ыраах, төрүт хамсаабат гына биир сиргэ хараҕаланан хаалбыттуу тугуй, мааҕыҥҥаттан хинньэ таастары хостуохтарын инниттэн итиннэ турарга дылы дии. Уол Хаҥас харытын хараҕар чугаһатан иһэн тохтоото. Арба, чаһыта суох этэ дуу, онус кылааһы бүтэрэригэр бэлэхтээбит чаһыларын быһаас волейболлуу сылдьан үлтү оҕустарбыта. Манна кэлэригэр аҕата бэйэтин киэнин устан биэрээри гыммытын ылбатаҕа. Бастакы хамнаспыттан бэйэм атыылаһыаҕым диэбитэ. Ол бастакы хамнаһа хаһан кэлэрэ өссө биллибэт. Кэлэр да буоллаҕына, ээ, чэ, чаһы буолан күн онтон түргэтииригэр дылы. Күүстээх уу сүүрээнинэн тиргиллэр шланга хара эриэн үөн курдук бүгүллэҥниир, күн арыый санньыйыыта букатын таба туттарымаары тилигириир буолла. Уу кэлэрэ тимирдэ дуу, эс. Суох, сарсыарда син биир маннык этэ. Кини бэйэтин илиитэ мөлтөөтө. Илиитэ эрэ да буолуо дуо, бүтүн бэйэтэ бүтүннүү туохха эрэ илдьи сыстарбыт курдук, төбөтүн оройуттан атаҕын тиҥилэҕэр тиийэ биир да бүттэлээх сир суох быһыылаах. Ириҥэрбит бааска дылы барыта бары дьаралыйар курдук, төбөтө, көхсө, илиитэ-атаҕа тус-туспа арахсан хаалыахха айылаахтар. Төбөтө ордук киэһэнэн дыҥ курдук буолар. Шлангалаах ууну бульдозер анньан түһэрбит кумаҕар туһулууртан атыны тугу да чопчу өйдөөбөккө дылы, урут баарын-суоҕун соччо баардылыы санаабат атаҕа билигин чугуун кэриэтэ ыараабыт нэһииччэ соһуллар. Манна үлэлээбит бастакы киэһэтигэр сырата-сылбата эстэн байаттаҥнаабытыгар Никодим Егорович сылайбыккыттан кыбыстыма, бастаан үлэлииригэр киһи эрэ сылайар баҕайыта аҕыйах хонугунан үөрэнэн хатаргыаҥ диэбитэ. Билиҥҥитэ үөрэниэх быһыыта биллибэт, баҕар букатын да хатаргыа суоҕа. Оччоҕо төһө өр бу курдук тулуйан сылдьыай, өр тулуйуо суох. Арай тулуйбатын, оччоҕо биир үксүн аһаабакка да хоттордо, үлэ кэнниттэн промприбортан балааккатыгар нэһиилэ сыһыллан тиийэр да сытынан кэбиһэр. Аһыах санаата кэлбэт наар сытыан утуйуон эрэ баҕарар буолар. Маҥнайгы икки киэһэҕэ биригэдьиири солбуйааччы Гурам Чиладзе саҕатыттан сахсыйан туруортаабыта да бала Бала сылайбыт киһи айаҕар ас букатын киирбэт эбит этэ. Сарсыарда күнүс кэм аһыыр, сыҥалаан да буоллар Никодим Егорович күһэйиитинэн «Хара үлэһит киһи элбэҕи аһыахтаах аһаа, ас абырыа» диир кини. Абыраабыта билиҥҥитэ биллибэт. Максим санаатыгар манна кэлбитэ бу чиккэҥнэс шланганы көһөҥө таастары кытта тустуута быданнаабыт курдук. Дьиҥэ түөрт эрэ күн үлэлээтэ ээ. Биэс хонуктааҕыта түөртүүр саҕана манна кэлбиттэрэ, Максимҥа барыта сонун, барыта үөрүүлээх этэ. Тэмэлдьигэҥҥэ маарынныыр күлтэгэр харахтаа үрдүгэр ытыллар пропеллердаах вертолет, кини вертолекка аан бастаан олорбута. Киһи илиитэ биэбэйдээбэтэх, уһуга-муҥура биллибэт көнньүнэн үүммүт дьиикэй тайҕа уонна сир-халлаан үөскүөҕүттэн киһи атаҕа үктэммэтэх күн сардаҥатыгар араас өҥүнэн дьиримниир сыгынньах таас хайалар. Көппүттэрин былаһын тухары Максим ис-иһиттэн сүргэтэ көтөҕүллэн, алыптаах остуоруйалар дойдуларыгар көбүөр самолетунан көтүтэн күүгүнэтэн иһэр кэриэтэ санаммыта. Барыта талбыт курдук, чахчы дьоллоох уолчааммын. Чүөчэ Ньуура барахсан мэктиэлээн, Москваттан туох эрэ үчүгэйи да үчүгэйи бэлэх ыытыам диир диирэ иһигэр уонна төһө да ыарахан буоллар тулуйуом, тетя Нюраны түһэн биэриэм суоҕа диэн андаҕайара. Аҕалаах ийэтэ маны кэпсээтэҕинэ итэҕэйэллэрэ биллибэт. Дьэ хайдах бу бэйэлээҕи бэйэ илэ хараҕынан көрбөккө, бэйэ этинэн-хаанынан билбэккэ олоруохха сөбүй? Саас үйэ тухары биир куорат биэс-алта уулуссатын эрэ өрө таҥнары сыыйан тахсар диэн ама дьиҥнээх олох аатырдаҕай. Уол оннук кэрэгэй дьылҕалаах дьоннору аһына санаабыта. Ким да кинилэри онуоха күһэйбэт ээ. Бэйэлэрин дьылҕаларын бэйэлэрэ сарбыналлар. Кини манна кэлэн сөпкө да гыммыт эбит, кини хараҕа көрөрүн, илиитэ хамсыырын, атаҕа сыҕарыйарын тухары дьэ хоту-соҕуруу, илин-арҕаа сылдьымахтыы түһэрэ буолуо. Төһө эрэ үгүс халыҥ тайҕалар, киллэм хонуулар, арҕас хайалар, кумах куйаардар, иһирик джунглар, өрүскэннээх өрүстэр, дэбилийэр байҕаллар кинини күүтэн эрдэхтэрэ буолла. Вертолет симсэ сатаан баран кыайан баппакка өрө харбаан тахсыбыкка дылы аата аахса суох элбэх хайалары уҥуордаан үрэх сүнньүгэр киирэн таҥнары сыыйан иһэн тохтоон уйдаран турбахтаат оргууй намтаан сиргэ олорон эгдэс гына түспүтэ. Максим вертолеттан аллараа дыыгыныы эймэһигэр хамсыыр былыт ортотугар ыстанан сирэйигэр-хараҕар саба түспүт кумаардары икки ытыһынан уҥа-хаҥас хаһыйа-хаһыйа арҕааттан илин субуллар уһун синньигэс толоону, ол толоону икки өттүттэн таҥнары өҥөйбүт быардарыгар диэри күөх тыанан саба үүммүт хайалары одуулаһан хантаарыҥнаан эрдэҕинэ хас да киһи үтүктүспүт курдук хаһытаабыта: «Белов, тоҕо тураҕыный? Эй, Белов, түргэнник!» Вертолеттан сүөкээбит таһаҕаһы тыа саҕатыгар таһаннар таһынар, онно балааккалары тардынар, кутаа оннун оҥостор, мас мастанар түбүккэ күн лаппа киэһэрбитэ. «Айдаар, эн уоттатун» диэбитэ хойуу сабыстыгас хааһын анныттан күрдьүөттээбит курдук супту көрбүт үскэл таһаалаах дириҥ дьирбиилэрдээх хара сирэйдээх аҕамсыйа барбыт чууп диэн киһи дьиэни-уоту тэриниини, аһы астааны кини дьаһайар быһыылааҕа. «Белов, эн уута баһан таһаар. Хантан? Хайдах хантан? Балааккалар аттыларынааҕы сылбахтары сосуһа туран кыҥнары хортуус өрө бэбээрэ түспүтэ. Аттынааҕы тииккэр водопровод кырааннара бааллар дии. Онтон итии тымныы уулаах. Эн итии уутуна эрий, түргэнник оргуйуо. Өйдөөтүҥ дуо? Титиэри тохтоо, чууп толоон иһин диэки далайбыта. Онно үрэх баар буолуохтаах. Максим икки тимир солууру холбуу тутан лаҥкына лаҥкынатан тоҕо эрэ кырса хастаммыт сири тумнан, кытыынан эргийэ тэбиммитэ. Ол эрээри төһө да тэйиччиттэн дэхси курдук көһүннэр ойуоккалаабыт да иһин, киһи кыайан сүүрүө суох сирэ эбит. Сылтан сыл сэтиэнэхсийбит, отунан саба үүммүт киһи киһини омуннаатахха самаҕар тиийэр күтүр улахан дулҕалардааҕа. Ойуулаары гыннахха ол дулҕалар сиэллэрэ атахха иилистэ сыталлар. Онуоха эбии хаһааҥҥыта эрэ уот сиэбит лааҥкыта күөрэ лаҥкыс лаҥкы түспүт этэ. Уол дулҕаттан лааҥкыттан иҥнэн умса хоруйталаан, илиитин сиритэ түһэн хааннаан, ыстаанын хайыта тардан, бэрт өр айаннаан сүүрүгүрэн кылабыр кылыбырайа сытар дьэп-дьэҥкир уулаах үрэххэ тиийбитэ. Уу кытыытыгар үктэммитигэр кини көрдөҕүнэ сып-сытыы тумустаах хап-хара көҕүстээх баҕайылар тобулута түһүөхтүү атаҕын диэки үмүөрүһэн сундулуспуттара. Максим соһуйбучча атаҕын сулбу тардан ылан иһэн тохтообута. «Ээ, балыктар дии, чахчы балыктарын балыктартан киһи куттаныах туһа суоҕун өйдөөн үргүтэлээри хаста да сири тиҥилэхтээбит, онуоха анарааҥылар кыратык дьигис эрэ гыналлара. Ити балыктартан тутан таһаардахпына киһи ахсын биирдиини дии санаан уол биир саамай улаханнарын туһулаан харбаан ылаары илиитин ууга батары баттаабыта, балыга аат харата хайбас гынан аһаран биэрбитэ. Иккиһин, үсүһүн уол наар кураанаҕа харбыыра. Итинник буоллаҕына Максим кытыытынан ураҕаһы ылан балыктар саамай мустан үмүөрүспүт кэмнэригэр сыал лаан-сыаллаан баран сырбаппытай, балык өллөҕүнэ өрөҕөтүнэн кылбас гына түһэр диэн биир ханнык эрэ кинигэҕэ аахпытын өйдөөн кэлбитэ. Ол туран сырбаппыт уутун долгуна сүппүтүгэр көрбүтэ хата биир да өрөҕө кылбайбатаҕа. Балыктара бу туох иирээкитэ кэллэ диэн кэлэйбиттии киэр дьаадьайбыттара. Ып-ыраас кылыбырас сүүрүгүнэн эҕэрдэлии көрсүбүт үрэҕи эйэҕэстик үмүөрүһэ үөрдээбит балыктары ааргытык охсуолаан хомоппутуттан хайдах эрэ ис-иһиттэн кэмсинэ быһыытыйбыта уол. Ол эрээри элбэх мэһэйдээх суола да, табыллыбатах балыктааһына да кэмэ суох үгүс кумаара бырдаҕа да Максим сүрэ-кута үөрэ долгуйбутун, сүрэҕэ күүрэ уйуһуйбутун уҕарыппатахтара. Кини тула өттүн бүтүннүүтүн сөҕөр, бэркиһиир, умсугуйар хараҕынан көрүтэлээбитэ. Бу туораттан тымныы үргүөрү киллэрбэтэрбин диэбиттии кэтит көхсүлэринэн хаххалаан турар модун хайалар, бу сымара таас хайалар кэккэлэрин икки аҥы силэйэн кэбил нэлэһийэ субуллар толооннор, ол толоон саҕатыгар күөх мутукчаларынан нуоҕалдьыйар тииттэр, үрүҥ субаларынан үрүмэтигэр тэтиҥнэр, бу үрүлүйэ кылбаһыйар үрэх, бу көҕүрүмтүйэ сандаарыйар мэҥэ халлаан, бу күлүмүрдүү дьиримниир күндүл күн бу барыта киниэнэ. Оннук, оннук. Балтика кытылларыттан Дежнев тумсугар тиийэ бүтүннүүтүгэр кини ийэ дойдута. Маннык улуу дойдулаах сүр, сирдээх киһи ама хайдах дьоллоох буолбат буолуой? Кутааларын аттыгар ким чөҥөчөккө, ким дүлүҥҥэ олорон бастакы аһылыктарын аһаабыттара, аһыы-аһыы үлэлэрин-хамнастарын быһаарсыбыттара Максим биригэдьиир Никодим Егорович Журба дьаһайар звенотугар түбэспитэ. Кинини кытта бульдозерист Тетерин, Кыҥнара Хортуус, оператор Айдар Бырдахов, Максим онно эрэ билбитэ кини Бырдахов диэн араспаанньалааҕын. Иккискэ Гурам Челадзе дьаһайар звенотугар бульдозеристар Гурам бэйэтэ уонна кими да бэл биригэдьиири аатын ааттаабат наар Паря диэн ыҥырар сэҥийэтинэн субуруйан түспүт уһун баттахтаах оҕонньор суйдар да модьу-таҕа көрүҥнээх татаар киһитэ Сабир Гиляжев бункеровщик киһиттэн барытыттан дьалты тутта сылдьар аҕамсыйбыт украинец Дмитрий Косенко уонна оператор баара-суоҕа төрүт биллибэт сытыары сымнаҕас Алексей Никитин. Тохсус киһи алтан чаанньык түгэҕин кытарымтыйар лэҥкэйбит төбөтүгэр биир да салаа баттаҕа суох элбэхтик имиллэн, кум-хам тутуллан, бырчыстыбыкка дылы кимистигэс хара сирэйдээх Филипп Тихонович Чуп дизели, насоһу, бульдозердары көрөрүн-истэрин таһынан аһы-үөлү дьаһайыахтааҕа. Звенолар 12 чаас буола-буола солбуһуохтаахтар. Бастакы нэдиэлэҕэ Журба звенота күнүс, Челадзе киэнэ түүн үлэлиир гына үлэспиттэрэ. Урут бөһүөлэккэ кэпсэтиһиигэ сэрэппиттэрин курдук биригэдьиир уонна кини солбуйааччытын дьаһалларын булгуччулаах олору сөбүлэһэр да сөбүлэспэт да буол биир тыла суох толоруохтааххын, үлэҕэ кыайабын кыайбаппын диэн кыҥ-хаҥ саҥа, найылаһыы, сүрэҕэлдьээһин букатын суох буолуохтаах диэн бигэргэтэн эппиттэрэ. Үс балааккаттан биирдэстэригэр арҕаа диэкигэ Максим Титиэринниин Айдаардыын түбэспиттэрэ, илиҥҥигэ Гиляжев, Косенко, Никитин, ортокуга Журба, Челадзе уонна Чуп. Эрдэттэн сэрэтэбин, биһигини кытаанах үлэ күүтэр, суукка аҥара атахха туран үлэлээһин киһи эрэ тулуйбат суола. Чэ, ону Беловтан уратылар бары да бэркэ билэҕит, ким да эһиэни кыһарыйан манна аҕалбатаҕа бары бэйэҕит көрдөһөн кэлбиккит, онон ханнык да ордук хоһу саҥа иһиллиэ суох Так, эһиги биири эрэ билиэхтээххит, күнүстэри-түүннэри үлэлиири, диэбитэ Никодим Егорович түмүгэр. Эһиги дьиҥэ үпкэ-харчыга наадыйан манна кэлбиккит буолуо. Ол да буоллар мин эһиэхэ этиэхпин баҕарабын, биһиги үлэбит бэйэбитигэр туһалыырын ааһан ийэ дойдубутугар туһалыыр. Дойдубут үгүс көмүскэ наадыйар, ону биэриэхтэрэ диэн биһигини эрэнэр. Кимиэхэ эмэ ити тыллар дарбааннаах соҕустук иһиллэллэрэ буолуо да кырдьыга оннук, комбинакка миэхэ инньэ диэн тоһоҕолоон эппиттэрэ, ону эһиэхэ тиэрдэбин. Холобура бу мин уһун солкуобай туһугар манна кэлбит үһүбүн дуо? Биһиэхэ кырдьаҕас оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ таҥнарга таҥас, аһыырга ас, туттарга харчы да баар. Миигиттэн Михаил Яковлевич көрдөспүтэ. Билэргит буолуо, Зорин, комбинат директора. Никодим Егорович, дойдугар өссө биирдэ көмөлөс диэн. Биир эмэ киһи сирэй бэйэтин туһугар көрдөстөҕүнэ аккаастыахха сөп. Оттон дойду аатыттан көрдөһүүнү хайдах аккаастыахпыный мин кырдьаҕас коммунист киһи. Эмиэ ол курдук кэлэн олорор бу уоппускатын саҥардыы ылан Кавказтаары сылдьар Гурам Георгиевич итини баҕас Журба киэргэппитэ. Горнай мастер Челадзе хайа эрэ бириискэттэн сатаспакка кыыһырсан уурайан үлэтэ суох ускул-тэскил сылдьыбыта. Онон табаарыстар көрдөһөбүн дойдубут эрэлин толоруоҕуҥ. Аһаан баран үлэлиир сирдэригэр киирбиттэрэ, тыа саҕатыттан үрэх кытыытыгар тиийэ толоон бүтүннүү хара буорунан көрөн сытара. Көмүстээх сир бу буоллаҕа, маны этэн эрдэҕэ биригэдьиирбит торфата ыраастаммыт бэлэм сир диэн. Дии санаабыта Максим биир эмэ көмүс тооромоһо сытарын булаары атаҕын аннын одуулаһан умса-төннө түһэн иһэн, онтугата хата кыракый кыырпах да кылабачыйбат наар хара буор, кумах, таас этэ. Буор түгэҕэр кистэнэ сытар баҕайыта эбитэ дуу. Промприбору Максим аан бастаан көрбүтэ, көмүһү сууйар сүрүн тэрил бу үһү, прибор буолан диэн күлэ санаабыта. Прибор диэн туох эрэ кыракый тэрили ааттыахха сөп, оттон мантыҥ мэндиэмэннээх дьиэ саҕа дии, хайдах атын ааты булбатах бэйэлэрэй? Бары үөһэ ыттан аллараа түһэн прибору дизельнэй электростанцияны насоһу кэрийэ сылдьан сирийэн көрбүттэрэ-истибиттэрэ. Ыйан-хайан, чинчийэн баран барыларын боруобалаан үлэлэппиттэрэ, прибор мотуордара ньирилии, транспортердарын лентата устан сыыйылла түспүттэрэ. Көмүсчүттэр бары ханна тугу гыныахтаахтарын билэллэрэ, онон көрүөх бэтэрээ иккэрдинэн арҕам-тарҕам буолан тустаах миэстэлэригэр тиийэн турбуттара. Арай Максим эрэ ханна барыан, тугу гыныан билбэккэ аллараа соҕотох хоройон хаалбыта. Тугу эмэ соруйаарай диэн хараҕынан Журбаны булбута. Анарааҥҥыта итиннэ кэлэн туппахтыы, манна кэлэн иһиллии, сүүрэ-көтө кини эрэ туһунан өйдөөбөккө сылдьара. Уол иһигэр хом санаан аһарбыта. Сотору ойууртан Чиладзила титиирин бульдозердарын тигинэтэн аҕалбыттара аны бары онно үмүөрүспүттэрэ. Максим бульдозеры билэрэ, Москваҕа тутуу ыытыллар сирдэригэр үгүстүк көрөрө. Титиирин туох эрэ тимирдэри тутан массыына анныгар киирбитэ. «Порядок!» диэбитэ кини өтөр буолаат оронон тахсан тойон эрбэҕин хороччу тутта. «Во! Уон сыл старателлээтим да маннык машинанан машинанан үлэлии иликпин. Журба промприбору дизели тэйиччи уу кытыытыгар турар насоһу бульдозердары уонна кырса тас буора хастаммыт полигону астыммыт хараҕынан эргиччи көрөн мичээрдээбитэ. Барыта Михаил Яковлевич эппитин курдук, ол иһин кини тыла сымыйа буолуо суохтааҕа да чэ Сарсыарда сэттэ чаастан үлэлиибит. Түүн дэлби сылайан бала утуйа сыттаҕына Максимы баттаҕыттан баччыктаан илгиэлээбиттэрэ куйахата түһээн дуу, илэ дуу уот аһайарын чопчу быһаарбакка сытан уол хараҕын аспыта уонна хараҥаҕа субу үрдүгэр төҥкөйбүт күтүр улахан төбөнү көрбүтэ. Муннугар арыгы сыта саба биэрбитэ. Ис детсад, дьэҥкир эбэ хотун өлгөм көмүһү куду анньан биэрэрин туһугар диэн сарылаабыта кыҥнара хортуус саҥата. Бу сырыыга хортууһа суох быһыылааҕа адаархай баттаҕа арбайара. Ис! Аҕа дьон тылларын истэ үөрэммит Максим өс киирбэх куруусканы ылан хантаппыта, онтуката доҕоор, адьас умайар уоту бэлэһигэр куттубатах үһү дуо, уол куолайын бүтүннүүтүн түүрэ салатан тыынын бопторон бөтүөхтээбитинэн тэллэҕэр охтубута. Ха-ха-ха, биир Ыйыр сыыһыттан дуо, ээх, сыраан, кыҥнары хортус алларастаабыта. Дьиҥнээх старатель испиири уу курдук иһэр баҕайыта. Ыл, айдаар, иһэн көрдөр эрэ бу чоппуускаҕа. Максим нэһиилэ тыынан ылан уу-хаар аллыбыт хараҕын соттубута, балаакка түгэҕин диэки айдаар күлүгэ барыйара. Ол диэки тимир курууска кырыыта тиискэ охсуллан лаһыгыраабыта, утаппыт киһи ууну ыймахтыырыныы күөмэйин убаҕас куллугуруура иһиллибитэ. Тугун сүрэй диэн дьиктиргии дьулайа санаабыта Максим. Ама кинилэр да куолайдарын сиэбэтэ буолуо дуо, чэрдийэн хаалар бэйэтэ эбитэ дуу. Аны миигин көр, кыҥнары хортуус иһэн бүтэрэн баран куруускаҕа орпут таммахтары оборон чупчуруйбута. Оо, барахсаны сып-сылаанан угуттаан, айдаардаах кыҥнары хортуус бу иккис бытыылкалара быһыылааҕа икки эрдэлэригэр биир арааһа кураанахтыйбыт бытыылка этикетката туртайара. Тугун таптаан дьон арыгыны иһэр баҕайыларый Максим урут Москваҕа улахан бырааһынньык остуолугар түбэһитэлээн дьону үтүктэн иккитэ-үстэ биирдии эмэ үрүүмкэни иһэн боруобалаабыта да туох да киһини умсугутуо үчүгэйдээн булбатаҕа. Мэ ис иккиһиҥ арыый дөбөҥнүк ааһыаҕа үсүһүн өссө үчүгэйдик төрдүскэр мэ-мэ тыыннаах испиир буолбатах уулаах Максим куруусканы киэр хаһыйбыта суох хайдах суох кыҥнары хортуус бардьыгынаабыта эйигин күндүлүүллэр ис онон бүтэр өссө аккаастанар биитэр киэбирээн дуу энтилигиэммин диэн Максим улаҕа хайыспыта көр эрэ маны өссө кини иһэрдээх испэхтээх хата үчүгэй аҕайдык уол төбөтүгэр туох эрэ инчэҕэй биллибитэ биир таммах кулгааҕын диэкинэн үҥкүрүйэн хараҕар киирэн аһаппыта илиитинэн түспэтэр диэн ыгылыйа саныы сыппыта Максим Чэ сыт, эйигиттэн хаһан да үчүгэй старатель тахсыа суоҕа, айдаар, бэйэбит иһиэх, куруускаҥ ханнаный? Куруускалар тиксиһэн хачыгыраспыттара. Былыр сэрии саҕана дириҥ үрэххэ дириҥ үрэҕи билэҕин дуо? Ээ, арба эн онно эмиэ көмүс сууйбутум диэтиҥ этэ дуу? Кыҥнары хортуус тыла биллэ бөлүөрбүт этэ. Билэҕин буолбат дуо, дириҥ үрэҕи онно бастаан куубуттан иккилии буут көмүһү сууйбуттар үһү. Ол аата хаһый? Ээ, 30-32 килограмм. Чахчы-чахчы, бэл геология учебниктарыгар инньэ диэн суруллубут сурахтааҕа. Манна эмиэ оннук көмүстээх үһү. Оччоҕо дьэ биһиги харчы бөҕөнү хоторуохпут, оччоҕо мин дойдулуом Оренбурга. Истибитиҥ дуо Оренбуру? Ээ, эн хантан истиэххиний? Саха сирин кутуйаҕа, эн бу иччитэх дьиикэй сиртэн ураты тугу билэҕин? Тугу да билбэккин. Үс сыл буолла дойдулуу сатаабытым. Харчы син баар курдук буолар да бүтэн хаалар. Дьэ муода кыыл диэтэҕин бүтэрэ түргэнэ диибин диэн. Былырыын бэл Дьокуускайга тиийэ сылдьыбытым, онтон төннүбүтүм. Тиһэх солкуобайдарым Дьокуускай кирдээх-хахтаах пивнойдарыгар хаалбыттара. Хата билэр киһибин көрсөн аргыстаһан төннөн тэҥкэли тэҥкэлини дьоллообутум. Эх, биир сымыыт ханна сытыйбатаҕай. Эй, Айдар, ыллыах, эх, там, где золото роют в горах. Титиэрэ истиэхтэрэ, Айдаар буойбута. Ээ, киэбирбэтиннэр, иһиттиннэр да хайаатыннар. Виктор Титиэрин оннооҕор буолуохтары көрбүтэ. Билэҕин дуо, Виктор диэн аат омуктуута туох диэний? Кыайыы диэн. Уонна баран баттаҕа бараммыт оҕонньортон куттанан, тыыммын-быарбын хаайан сытыам дуо? Көҥүл көмүсчүт дууһата көҥүллүк ыллыан-туойуон баҕарар. Там, где золото роют в горах. Тугуй бу? Балаакка аанын диэкиттэн дьарымталаах саҥаны истэн Максим эргиллэ түспүтэ. «Аа, Гурамушка!» кыҥнары хортуус утары өндөйөн иһэн кыаммакка төттөрү лаххына олорбута. «Туох айдаанай бу?» «Гурамушка айдаан буолбатах, ырыа. Солист Виктор, өйдөө, Виктор буолбатах, Виктор Гюго курдук солист Виктор Тетерин ыллыыр. Истиэҥ дуо, харчыта суох, босхо. Түүн үөһү Түүн үөһүгэр дуо? Буоллун, биһиги детсадниктар буолбатахпыт ээ, көмүсчүттэрбит детсад оҕотаарай бу сытар. Ити илиигэр тугуй? Курууска. Уонна? Ну, оттон бытыыкка. Аҕал. Тоҕо? Бэйэҕит сөбүлэспиккит биһиэхэ сухой закон. Өссө эн грамм да арыгыны иһиэ суох буолан тылгын биэрбитиҥ. Билигин буоллаҕына итирик олороҕун. Аҕал диибин дии. Гурамушка, кыҥнары хортуус албыннаһан ньылбыйбыта. Мин эйиэхэ Гурамушка буолбатахпын, Чиладзебын. Ну, оччоҕо товарищ Чиладзе, мин дьарҕа радикулиттаахпын, онтобун компресстанабын испииринэн, ол компресстана сылдьан таарыччы кыратык компресстанаргар мин одеколон биэриэм, испиири солбуйар. Пыы, ол аҕал Бу быычыкаа ээ, Чиладзе бытыылканы эһэ охсон ылла быһыылааҕа кыҥнары хортуус саҥата сарылаабыта. Эн былдьыыр быраабыҥ суох, бэйэлээх бэйэм ыраас харчыбар атыыласпыппын. Бытыылкаттан убаҕас сиргэ тохтон кырдьыгыраабыта. Олустаама Чиладзе, олустаабаппын. Үлэспит бэрээдэкпит маннык. Чиладзе кураанах бытыылканы сиргэ бырахпыта. Өссө баар да? Суох, суох, мин ол магазиммын дуо? Кыҥнары хортуус аттыгар сытар үрүксээккэ бүк түспүтэ. Көрдөр итинтиккин. Илиигин киэр гын! Рюкзагы икки өттүттэн бычыктаһан тардыаласпыттара. Көрдөр! Ыыт! Биэриэм эрэ суоҕа. Саараныма даҕаны хайаан да көрөн тэйиэм. Ыыт диибин дии! Кыҥнары хортуус эмискэ ойон туран Чыладзаны түөскэ тэппитэ. Анарааҥҥыта тэмтэрийэн иһэн өрүһүнэн кыҥнарыны уолугуттан харбаабыта Максим сулбу ыстанан тиийэн илиилэригэр иилистибитэ. Кэбиһиҥ, уурайыҥ! Кыҥнары хортуус чаҥкыныы түспүтэ. Рюкзагы былдьаа, сулбу охсон ыл, рюкзагы! Чыладзе тоҕоноҕунан Максимы үтүрүйбүтэ. Белов, тэйэ тур, эн манна буккуһума. Ити холкутук этиллибит тыллартан Максим ыгылыйбыта уҕараан илиитин ыһыктан тэйэн биэрбитэ. Хайаа! Трус! Кыҥнары хортуус эмиэ чаҥкынаабыта. Айдаар! Айдаар рюкзагы! Айдаар атаһын хаһыытын төрүт да истибэтэх, мучумааҥҥа букатын да кыһаллыбатах курдук бүк түһэн саҥата суох олороро. Челадзелаах титиэрин балаакканы өрө сүгэн үллэҥнэтэн булумахтаспыттара, онтон балаакка уҥа муннугун диэки ыарахан баҕайы ньылк гына охсуллубута. «Ой, ыт!» кыҥнары хортуус ынчыктаабыта. Челадзе рюкзактан сүөкэнэн сиргэ бурҕалла сытар таҥас быыһыттан бытыылканы ылан ытыһынан түгэҕэр охсон баран таҥнары туппута. Испиир сүөкэнэр тыаһын истэн кыҥнары хортуус ол диэки дьүккүйбүтэ. «Чугаһаама!» Гурамушка кыратык кыратык ордор, сарбаҥнаама, дьиккэр маны хаһан эрэ өйдүөҕүҥ, сааныма, манна куттастар суохтар диэбитэ Чыладзе холкутук уонна наадатын ситиспит киһи быһыытынан ааҥҥа барбыта. Спокойной ночи. Кыҥнары хортуус балаакка ортотугар умса түспүтэ уонна испиирдээх буору оборон суубурҕата-суубурҕата төттөрү тибиирэ сыппыта. Сарсыарда Максим таһырдьа мас мастыыр тыастан уһуктубута, Айдаар таҥастыын, майырдыын тэллэҕэр туора түспүт этэ, кыҥнары хортуус били испиирдээх буоругар умса түһэн хаччыгыныы сытара. Турдулар дуу, суох дуу? Чыладзе саҥата ыйыппыта. Суох, суох, чууп көөҕүнээбитэ. Чыладзе балааккаҕа киирэн Максим таҥнан эрэрин көрөн эҕэрдэлээтэҕэ буолуо ытыһын нэлэтэн сирэйин аттыгар туппута уонна туох да саҥата суох кыҥнары хортууһу айдаары саҕаларыттан ылан туруору тардан олордуталаан кэбиспитэ. Туруҥ, түргэнник! Ыарыылаах соҕустук баччыктааталаатаҕа буолуо, иккиэн харахтара харахтарын аһыахтарын иннинэ үтүктүспүт курдук сүнньүлэрин ньууххаммыттара. Максим кыҥнары хортууһу көрөн кыатаммакка күлбүтэ, сирэйэ бүтүннүү хап-хара этэ, тииһэ эрэ килэйэрэ. Анарааҥыта ону сөбүлээбэккэ кынчарыйан ылбыта. Түргэнник диибин дии, эһигини көһүтэн олоруохпут дуо? Аны эмиэ охсуһуохтара диэн дьиксинэ саныы олорон Максим кыҥнары хортуус бөөлүүҥҥү айдаан туһунан биир да тылы быктарбакка сирэйигэр хаппыт буорун тононо-тононо таһырдьа куймукус гыммытын, кини кэнниттэн айдаар сукуҥнаабытын соһуйа көрбүтэ. Дьэ ити курдук старателлэр биригээдэлэрин үлэлэрэ саҕаламмыта. Никодим Егорович Журба маҥнайгы икки күҥҥэ Максимы промприбор туһунан туох да өйдөбүлэ суох уолу бункеровщик идэтигэр үөрэппитэ. Хаһан, ханна, тугу оҥоруохтааҕын дьиҥ практикаҕа көрдөрөн тус бэйэтин илиитинэн туттаран-хаптаран туохха ордук болҕомтотун ууруохтааҕын ыйан кэрдэн такайбыта. Оҕонньор бэрт мөдөөт соҕустук хамсанара да бары-барыта кэмигэр оҥоһуллан бүтэн иһэрэ, промприбор тохтообокко биир кэм эриэ-дэхситик үлэлиирэ. Манна кыра илии-атах үлэһит диэн суох, бункер үлэтэ бункерынан төһө кумах ааһара, ол аата түмүгэр тиийэн төһө көмүс сууйуллара эйигиттэн тутулуктаах диэбитэ уолга Никодим Егорович. Эн бункер хабарҕатын сөбүн көрөн, кыаратан, кэҥэтэн биэриэхтээххин, бункертан транспортернай лентаҕа кумаҕы кэмнээн түһэриэхтээххин. Аҕыйаҕы түһэрэриҥ ночооттоох, оччоҕо мотуордар да, транспортер да кыахтара кыайан туһаныллыбат. Сороҕор халтайга үлэлиир кэриэтэ буолаллар. Оттон элбэҕи түһэрэриҥ эмиэ сатаммат, оччоҕо транспортер кыайан тарпакка харан хаалыа биитэр кумах лентаҕа баппакка скрубберга тиийбэккэ аара тохтуо. Көр эрэ ити лентаны билигин саамай сөп нагрузкалаах, элбэҕэ да, аҕыйаҕа да суох, һириччэ кэриҥэ буолуохтаах өйдөөтүҥ дуо? Максим санаатыгар итиннэ киһи өйдүү сатыыра туох да суоҕа, ону ааһан бункеровщик үлэтэ бэрт судургу суол курдуга. Бункер хабарҕатын бүөлэппэт, кумаҕы кэмнээн түһэрэр эмиэ улахан дьаалы буоллаҕай, онуоха туох ураты сатабыла, туох улахан үөрүйэҕэ наада үһү. Кумаҕы аллара үтэйэн уулаах шланганан туһулаатыҥ да бүтэр. Омос санааҕа эрэ итинник быһыылааҕа. Бункеровщик үлэтэ туох ханнык буолуоҕун эрдэттэн өтө көрөн хас хамсаныыны ааҕан туттары эрэйэр эбит этэ. Коля, ээ кини Никодим Егорович күлүгэр сылдьан биир киһи үлэтин иккиэ үлэлиир күннэригэр кырдьык холку соҕус курдуга, үһүс күннэригэр эбиэт кэнниттэн соҕотох хаалан баран бункерын тула адьас холоруктуу ытыллан тахсыбыта. Кумаҕы уунан суурайан түһэрэ турдаҕына, кумах быыһыттан сымара таас түөһүллэн тахсан хабарханы бүөлээри хаайара, ону ороон ырычаахтаһар кэмигэр кумаҕа антах ааспакка бэттэх өрөһөлөнөн хаалара. Ити күн кини нэһиилэ атаҕын соһон балааккатыгар сыһыллан тахсан сыттаҕына Никодим Егорович киирбитэ. «Максим, маладьыаскын, сменаҕын тилэри үлэлээтиҥ. Мин өссө эрдэ туораан хаалыа диэн куттаммытым. Чахчы эр киһи эбиккин, көмүсчүт бэрдэ буолууһуккун», диэбитэ оҕонньор умса сытар уолу көхсүттэн таптайа-таптайа. «Быччыҥнарын ыалдьаллар дуо? Хайаан да ыалдьыахтаахтар. Бастаан кимиэхэ баҕарар ыарахан кытаат тулуй, чэ билигин күүскүн түмүн уонна ойон туран суун аһаа, эдэр киһи аһаатыҥ да эмиэ чиччигинии түһүөҕүҥ». Журба этэринэн Максим бүгүн эҥин хатарҕаан барыахтаах, ол аата этэ-сиинэ ыалдьара уҕарыйыахтаах этэ. Онтуката хайа баарый, этэ-сиинэ син биир ыалдьар, син биир сылбаахы буолан сылайда. Чэ, ол эрээри бүгүн бэҕэһээҥҥитээҕэр арыый ордукка дылы. Оннук-оннук бэҕэһээ үлэ бүтүүтүгэр улаханнык эстэн тиийбитэ, охтумаары субу-субу бункерыттан тайанан турбахтыыра, хонууга быраҕыллыбыт балык кэриэтэ салгынын иҕирийэ сатаан айаҕа аппаҥныыра. Уулаах шлангата таба туттарбакка субу-субу мүччү көтөн муҥнуура. Бэл Семена бүппүтүгэр Айдар бункер мотуорун тохтот диэн сигналлаабытын өйдөөн-дьүүллээн көрбөтөҕө. Анараа киһи бэйэтэ кэлэн тохтоппута уонна атаҕар нэһииччэ турар уолу быһаарса ыйыталаһа барбакка саҥата суох хонноҕун анныттан ылан балааккатыгар дэллэритэн таһаарбыта. Бэҕэһээ төһө да быста илиһиннэр бункерын син тиһэҕэр тиийэ үлэлэппитэ кырдьык соҕотох бэйэтэ буолбатах. Айдаар көмөтүнэн диэххэ сөп. Журба сорудаҕынан буоллаҕа буолуо, оператор сотору-сотору түһэн бункеры көрөн-истэн, ардыгар көмөлөһөн үлэлэһэн барара. Максим Айдаарга улаханнык махтана санаабыта. Кини оннуккун-манныккын кыайбаккын-хоппоккун диэн хаһан да мөхпөт-эппэт этэ, саҥата суох кэлэрэ, саҥата суох үлэлэһэрэ, саҥата суох барара. Кыҥнары хортуус буоллаҕына, бульдозерынан чугаһаатар эрэ наар кинини күргүйдээн, күлүү-элэк оҥостон тахсара. Тоҕо кумаҕы сууйбакка тураҕын, транспортердарыҥ кураанах айанныыллар, тоҕо таастары ыраастаабаккын, Энтэллигэн сөпкүн ыллыҥ дуо? Төһө да сылайдар сындалыйдар Максим бүгүн бэҕэһээҥҥитээҕэр ордук чахчы ордук. Бүгүн Айдаар аҕыйахта түһэ сырытта. Бункер айаҕар таастар симиллибиттэригэр эрэ. Онтон атыныгар барытыгар бэйэтэ соҕотоҕун үлэлээтэ диэххэ сөп. Кэнникинэн ыараан хаалбыт атаҕын нэһиилэ соһон сылбаҥнаатар да бункеры уһуннук тохтото илик. Ити саамай тиһэх түбэлтэни аахсыбатахха. Оо, ол гынан баран эт быччыҥ ыалдьыыта, күүс-сэниэ эстиитэ диэн кэмнээх буолсу дуо, ону бэйэ билинэрэ эмиэ үчүгэй ээ. Иллэрээ күн холобур туга-ханныга ыалдьарын дьүүллээн-дьаабылаан билбэт этэ, наар дыҥ курдуга. Бүгүн бу илиим, бу атаҕым ыалдьар диэн кэм арааран билэр, көр күн да ырааппыт, хам хараҕаланан хаалбыт дии санаабыта да син сыҕарыйар эбит. Сотору алын кырыытынан хайа арҕаһыгар дугунуута смена бүтэр. Бүгүн кинини полигонтан айдаар соһон таһаарыа суоҕа бэйэтэ тахсыа. Аа-дьуо, тэмтээкэйдээбэккэ эрэ, сүһүөҕэ сүһүөҕү булунан, атаҕы оргууй түргэнник ыларга сэниэ да мэлигир, бигэтик уурталаан. Иккис бульдозеры аттынан Никодим Егорович көрдүн, көрөн итэҕэйдин Максим Белов бүгүн бэйэтэ сүһүөҕэр уйуттан тахсан иһэрин, Максим Белов кини эрэлин түһэн биэрбэтэҕин. Тохсус Сахая Захаровна сарсыҥҥы нүөмэргэ эппиэттиир секретара Алла Андреевна машинканан симэ баҕайы бэчээттэммит суруктаах лиистэри уунна. Сибилигин оҥордоххо сатанар, күн ыраатта. Оттон маны, ити тугуй, оскуолалар өрөмүөннэрин туһунан. Ити кэлин, маны кытаат, түргэнник. Күннээҕи наборга бэрт тиэтэллээх, бэрт наадалаах матырыйаал эрэ бэриллээччи. Үксүгэр правительствоны иһитиннэрии. Сахаайа матырыйаалы ылан көрдө. Олорор дьиэлэри туһаныыны бэрээдэктиэххэ. Кэлин лииһи арыйда, коммунальнай хаһаайыстыба отделын сэбиэдиссэйин ыстатыйата эбит. Бу ыстатыйаны тоҕо бачча үлүгэр тиэтэттэхтэрэй? Аныгыскы нүөмэргэ таҕыстаҕына даҕаны эргэрбэтэ эрэбил. Чэ сөп, салалта билэн дьаһайан эрдэҕэ. Сахаайа бастаан уопсай ис номоҕун быһаара таарыйа барыгылдьытан аахта, онтон дьэ хас тылын, хас этиитин бэрийэн сороҕор үрдүгэр, сороҕор строкалар иккэрдилэригэр, сороҕор ойоҕоһугар көннөрөн редакциялаан барда. Ыстатыйа саҕаланыытыгар олорор дьиэ боппуруоһа улахан суолталааҕын, маныаха партия правительство мэлдьитин кыһаналларын туһунан бүтүн страница аҥарын тухары уу-хаар соҕус тылларынан этиллибититтэн биир этиини эрэ хаалларда. Быһаччы чахчылара дьэ бу кэллилэр. Райсовет постсовет исполкомнарыгар, тэрилтэлэр мискомнарыгар квартира көрдүүр дьон уочарата элбээбит, олорор дьиэ Тиийбэтин биир сүрүн биричиинэтинэн сорох пенсионердар урут элбэх кэргэннээх эрдэхтэринэ ылбыт киэҥ квартираларыттан арахсыахтарын баҕарбаттара буолар, диэбит ыстатыйа автора. Итиэннэ ордук площадьтаах дьонтон онтукаларын административнай дьаһалынан тутан ылаттыыр бэрээдэги олохтуохха диэбит. Холобур быһыытынан Кузнецова ылыы диэн пенсионерканы аҕалбыт. Үс хоско соҕотоҕун олорор үһү, ол оннугар Горбатенко ылбы Горбатенко ылбы курдук рабочай кылаас бастыҥ бэрэстэбиитэллэрэ. Бэйэ бу ханна Горбатенконый? Били манна кэлэ сылдьыбыт киһи Горбатенко Леонид Борисович диэн этэ дии. Сол кини эбит. Ылбы дии. Рабочай кылаас бастыҥ представителэ ээ, сатаатар көннөрү рабочай да буолбат. Сахаайа кинини дьиҥнээх рабочайынан да ааттыа суох этэ. Бастыҥ диэхтээҕэр. Ый кэриҥнээҕитэ үрдүк дьороҕор уҥуохтаах чумчугур сирэйин тула кыһыллыҥы сулардыы бытыктаах отуччалаах киһи Сахаайа остуолун иннигэр дьирэс гына түспүтэ уонна икки өттө иккиэн адаарыччы суруллубут «Путевой лист» диэн былаанканы лап гыннара уурбута. «Автобаза рабочайбын Горбатенко диэммин, маны сарсыҥҥы хаһыакка бэчээттээҥ. Аан бастаан дорообо» диэбитэ Сахаайа уонна олоппоһо ыйбыта. «Баһаалыста олоруҥ, кэпсээҥ». Тиэтэйэбин, сэһэргэһэ олорор соло суох биһиэхэ рабочайдарга сарсын хаһыат страницатыгар көрсүөххэ диэри. Сахаайа сарсын хаһыат тахсыбатын, саамай чугастааҕы нүөмэр өйүүн эрэ тахсарын ол нүөмэр версткаланан бүппүтүн быһаарыан санаан эрдэҕинэ тас аан лип гына сабыллыбыта. Ыгым ыалдьыт хаалларбыт суругун Сахаайа ылан аахпыта сурук бэрт быһаччы ис хоһооннооҕо. Советскай дойдуга барытын барынан барытынан ким хайа иннинэ рабочай киһи хааччыллыах тустаах автобаза салайааччылара буоллаҕына тутуллан бүтэн эрэр 12 квартиралаах олорор дьиэлэрин үксүн ол-бу хонтуора үлэһиттэригэр биэрэр санаалаахтар. Бу дьиэттэн миэхэ оҕолоох кэргэннээх рабочай киһиэхэ хайаан да бастакы уочарат квартира биэриэх тустаахтар диэн суруйбут этэ Горбатенко. Кырдьыга Сахаайа хара маҥнайгыттан суругу суруйбут киһини сөбүлүү санаабатаҕа. Сарсыҥҥыга хаһыакка бэчээттээҥ диэн дьарыйардык саҥарыыта миэхэ бастакы уочарат квартира биэриэх тустаахтар диэн булгуччулаахтык модьуйуута да кини тириитин таһынан киирбитэ. Хайа уонна кэпсэтэригэр да сурутар да рабочайбын да рабочайбын диэҥин онон куоһурданара даҕаны. Сахаайа автобазаҕа бара сылдьыбыта. Директоры, партком секретарын кытта кэпсэтэлээбитэ анарааҥҥылар Горбатенко аатын истээт аны эһиэхэ тиийдэ дуо диэн саҥаллайбыттара. Рабочайбын диир дуо диэн бу бааз За төрүттэниэҕиттэн шоферунан үлэлээбит, кэлин кылаабынай инженер, директор буолбут аҕамсыйбыт киһи соһуйбута. Рабочай үрдүк аатынан спекуляциялаабатын, дьиҥэ кини рабочай да буолбатах, уотпускаҕа сырыттахпытына солбуйааччым орто үөрэхтээх аанньа диспетчеринэн ылан кэбиһэн, үлэлээбитэ даҕаны сыл аҥара буола илик. Ити иккэрдигэр профкомнары шантажтаан таас дьиэҕэ биир хостоох квартираны детсадка оҕо миэстэтин ыла оҕуста, аны билигин үс хостоох квартираны көрдүүр. Суох-суох уончалыы сыл үлэлээбит дьоннорбут сөптөөх олорор сирэ суох сырыттахтарына киниэхэ квартира бэриллибэт. Бастаан кини үлэтинэн көрдөрдүн хайдах үлэһитин, ол кэнниттэн тугу эмэ модьуйдун. Парком секретара, профком председателэ да итиниэхэ толору сөбүлэһэллэрэ. Онуоха эбии соторутааҕыта профсоюз мунньаҕар рабочайдар Горбатенкоҕа уочараты кэстэрбитин иһин профкомнарын кытаанахтык критикалаабыттар этэ. Ону кэпсии-кэпсии илиилиин, сирэйдиин оҕунуох тимир аалыыта буолбукка дылы бэрт сытыары сымнаҕас көрүҥнээх оҕонньорсуйа быһыытыйбыт профком председателэ кэтэҕин тарбаммыта. Ити мин буруйум, хас да ыйы быһа арахсыбакка муҥмун муҥнаабыт ээ, онтон ыксаан ээх дэтэлээн кээбэспитим, билигин көрдөрбүн эрэ ыраахтан куотабын. Сахаайа кадр отделыгар сылдьан Горбатенко үлэтин киниискэтин көрбүтэ орто оскуоланы бүтэриэҕиттэн дойдутугар Украинаҕа үс-түөрт тэрилтэҕэ балтараа сыл манна кэлэн Иирэлээх шахтатыгар икки ый үлэлээбит этэ. Күн сирин көрүөҕүттэн үлэлээбит ыстааһа итинэн бүтэр. Бука Иирэлээххэ харчыны лаппаахынан хаһыйаары тиийэн баран буут биэрдэҕэ итиэннэ дьэ манна рабочайбын диэн түөһүн оттоҥсунан дьиҥнээх үлэһит дьон үгүс көлөһүннэрин тоҕон ситиһэр быйаҥнарын сомсо охсоору сырыттаҕа. Үчүгэй үлэтинэн үчүгэй квартираны ылар бырааптанарыгар баҕаран Сахаайа Горбатенкоҕа эппиэт сурук ыыппыта. Ол Горбатенконы аны рабочай класс бастыҥ представителэ буолан күөрэс гынна. Сахаайа суругун туппутунан Алла Андреевнаҕа барда, анарааҥыта кини быһаарыытын оччо-бачча истэ да барбата, редактор дьаһала диэн кэбистэ. Сахаайа редакторыгар киирдэ. Горбатенко диэн туох ханнык киһитин кэпсээтэ, ол киһи сурук киллэрэ сылдьыбытын, онуоха бэчээттээбэккэ эрэ эппиэттээбитин эттэ. Вот-вот Николай Мефодьевич лоппоһун өйөнөрүгэр көхсүн өйөөн, ачыкытын устан, остуолга ууран баран симириктээн көрдө. Сити туһунан Мин эйигин кытта кэпсэтиэхпин баҕарбытым. Ситиннэ сытар эн алҕаһыҥ. Эйиэнэ эрэ да буолуо дуо, редакция бүтүннүүтүн алҕаһа. Үлэһиттэр суруктарыгар ситэ болҕомтото суох сыһыаннаһарбытыгар райкомҥа пропаганда отделыгар ыҥыра сырыттылар. Ити ким? Ким диэн этэй? Горбатенко. Ах да, Горбатенко үҥсүбүт суруга эргийэн кэлбит. Рабочай Горбатенкоҕа квартираны бастакы уочарат биэриҥ диэн ыйаахтаах. Таарчы биһигини эмиэ сэмэлээн биһиги эмиэ сэмэлэммиппит. Суругун бэчээттээбэтэхпит иһин. Миигин кытаанахтык сэрэттилэр. Ол хантан кэлбит оннук ыйаах? Редактор саҥата суох сөмүйэтинэн дьиэ үрдүн ыйан кэбистэ. Николай Мефодьевич ол сыыһа ыйаах Сахаайа тылын итэҕэтэ сатаан нөрүс гынан остуолга чугаһаата. Автобазаҕа уончалыы сыл үлэлээбит дьон үчүгэй квартирата суох сылдьаллар. Сыл аҥара үлэлээбит Горбатенко тоҕо уочарата суох ылыахтааҕый? Туох өҥөтүн иһин? Үҥсүбүт өҥөтүн иһин дуо? Николай Мефодьевич итини инньэ диэн быһааран биэрдэххинэ, редактор ачыкытын кэтэн кэҥэриитигэр тимиччи баттаата. Үөһэҥҥи тэрилтэлэр сөпкө дуу, сыыһа дуу дьаһайбыттарын биһиги быһаарбаппыт. Ким ону быһаарарый? Биһиги кинилэр дьаһалларын толорор эрэ эбээһинэстээхпит. Онон бу ыстатыйаны хайдах баарынан бэлэмнээ, сарсын хаһыакка тахсыахтаах. Ол биһиги алҕаспытын көннөрүммүппүт кэриэтэ буолуоҕа. Ханнык алҕаспытын? Мин алҕаһы оҥорбут кэриэтэ санаммакка олоробун. Редактор иҥиэттэн кэбистэ, кумааҕытыгар умса түстэ. Автобаза салайааччылара да, рабочайдара да алҕаһаатахпыт дии санаабаттарыгар эрэнэбин. Автобаза салайааччылара да, рабочайдара да алҕаһаабатахпыт дии санаабаттарыгар эрэнэбин. Редактор харытын чаһытын көрдө. Тиэтэй Сахая Захаровна бириэмэ ыраатта. Кырдьык, үлэ күнэ улаханнык кэлтэгэйдээбит. Хайа матырыйаал бэчээттэнэн көрүллүөн, типографияҕа барыан наада. Сахаайа барагылдьыччы соҕус көрөн хайдах баарынан бэлэмнээ. Ол да буоллар строкатын ахсаана олус элбээбэт гына уу-хаар тылларын ыган баран били рабочай кылаас бастыҥ представителигэр кэлэн эмиэ иҥнэ биэрдэ. Суох Горбатенконы итинник сиэллээн кутуруктаан ааттаан ыытыаҕын санаата буолбата. Чэ, көннөрү рабочай буоллун. Дьиҥинэн кини дьиҥнээх рабочай үрдүк аатын сүгүөҕэ ыраах да эрээри, оригиналбын кытары биэриэҕим. Сөбүлээбэтэхтэринэ бэйэлэрэ бастыҥынан ааттаатыннар. Редактор дьаһайбытын хайыай, Сахаайа машинистка аайаҕа бэчээттэтэн табыгыраттарда, кини аайа үлэлиирин сырыы ахсын сөҕө көрөр. Маастар диэн баар буоллаҕына кини чахчы маастар, нууччалыы, сахалыы дэгиттэр наһаа грамотнай, түргэнэ диибин диэн тарбаҕа хамсыырын киһи кыайан арааран көрбөт. Тылларын тиһэх сүһүөхтэрин этиэҥ иннинэ ол тылгын бэчээттээн бүтэн көһүтэн олорор буолар. Сахаайалыын соччо чугасаһа иликтэр да сүрдээх ис киирбэх көрүҥнээх бэртээхэй майгылаах киһи быһыылаах. Арай аһары уйан эбитэ дуу, сороҕор киһи оччо аахайы да суох тылыттан алдьа алдьарыйан хараҕын уута сарт түһээччи. Дьиэтин олоҕо да бэрт уу долгуран буолбатах курдук этэллэр. Сорох сарсыарда үлэтигэр ытаан-соҥоон, мап-маҥан сирэйэ марбаччы иһэн кэлээччи. Оччоҕо редакцияҕа ибир-сибир ботугураһааччылар «Оо, Аайа оҕонньор эмиэ истэҕэ. Ол оҕонньорбут почтаҕа үлэлиир, эмиэ да ыарыһах, эмиэ да иһээччи сордоох үһү. Сахаайа ыкса билсиһээри хаста да сылтах булан сэһэргэһэн көрбүтүн сыллыыр абата Аайа араспаанньата инньэ диэн чугаһаппата, биир-икки тылынан ээх, суох диэн быһыта хардартаан кэбистэ. Ортолуу бэчээттээн иһэн Аайа тарбахтарын клавишаттан хомуйа тардан ылла уонна өҥөс гынан бэчээттээбит тиһэх строкатын көрдө. Кузнецова ким диэтиҥ? Ыл ии. Лидия Ивановнаны этэллэр эбит буолбат дуо? Атын Кузнецова ыл ии пенсионерка баара биллибэт. Кини-кини Аайа бэчээттээн иһэн тохтоото. Ити аата Лидия Ивановна барахсаны хайаары гыналлар? Дьиэтиттэн көһөрөөрүгүн дуо? Хайа саата да бэрт буолаа ини, инньэ гыннахтарына. Манта инньэ Аайа хайдах эрэ сүрэҕэлдьээбиттии, сэниэтэ суохтук бэчээттээтэ. Сахаайа бүтэн, кумааҕытын хомунан тахсаары турдаҕына машинистка үөһэ тыынан кэбистэ. Бэчээттэниэх муҥа дуу ити? Буолаары буолан сарсыҥҥы нүөмэргэ. Аайа Сахаайаны утары көрдө. Эйиэхэ туох буолуой эн билэттээбэккин Лидия Ивановнаны да, Михаил Кузьмиһы да. Михаил Кузьмич диэн кэргэнэ дуо? Сахаайа тиэтэйэн да турдар саҥата суох барыаҕын кэрэйэн ыйытта. Кэргэнэ этэ. Тоҕо этэ? Өлбүтэ. Киһи эрэ тэҥнэспэт үтүө киһитэ этэ, бу дойду дьоно оҕолоруттан оҕонньоругар тиийэ кинини билэллэрэ, киһиэхэ наар үтүөнү эрэ оҥоро сылдьар барахсан этэ, билэр да билбэт да киһитигэр иһэн сордонон да өлөөхтөөбүтэ. Иһээччи эрээри барахсан буолар дуо? Аайа иэдэс биэрэн олоппоһугар хонос гынан машинкатын кареткатын тыастаахтык халбарыччы аста. Наар куһаҕан дьон эрэ иһээччи буолаллар үһү дуо? Сахаайа үлэтиттэн бүгүн тоҕо эрэ хаһааҥҥытааҕар да сылайан төнүннэ. Соччо киһи илистиэҕин тоҕо көппөтөххө дылы ээ. Муҥар мэндэтэ кэлбэтэ, көһүппэхтээн баран райкомҥа телефоннаата, мэндэ суох эбит, дьуһуурунай туруупканы ылла. Мэндэ Семенович түөрт чаас саҕана Зоринныын тахсан барбыттара диэн буолла. Хойутуур түбэлтэтигэр телефоннааччы этэ, тиэтэйбит бэйэтэ дуу, куукунаҕа киирэн Сахаайа ыстакаантан чааскытын ылан иһэн тохтоото, кэбис, соҕотоҕун чэйдээн диэн аһыах баҕата да суох. Күрэҥ паарынан көбүөхтүү турар чаанньыгын көрөн электроплиткатын выключателин эрийдэ, утуйар хоһугар киирдэ итиэннэ сиэркилэҕэ бэйэтин көрүнэн соһуйда. Хайа, таҥаһын уларыттамматах эбит дуу? Куоптатын устуох быһыынан илиитин өрө уунан иһэн төттөрү түһэрдэ ээ иччэ кэнники. Хоһун иһин мэндээрки соҕус хараҕынан эргиччи көрөн ылла уонна орон аттыгар олоппоско олорон түннүгүнэн таһырдьаны одуулаата. Дьахтар киһи дьиэтигэр мэлдьитин солото суох, мэлдьитин түбүк үөһүгэр сылдьааччы, Сахаайа даҕаны тугу да гынара суох буолан хам бааччы олорбута ахсааннаах. Кэм тугу эмэ сууйара-соторо, тигэрэ абырахтыыра, тугу эмэ астыыра-үөллүүрэ, арай Мэндэриин киэһэ ону-маны сэһэргэһэн эйэргэһэн олороллорун аахпатахха, оттон бу бүгүн кини тугу да оҥороро-дьаһайара суохха дылы. Эс суох буолуо баара дуо, баарын иһин бэйэтэ баҕарбата. Бэйи бу туох буолла кини, туохха эмэ улаханнык табыллыбатах дуу, кими эмэ кытта иирсибит, этиспит дуу киһиэхэ дылы. Этиһэр иирсэр дьаллык Сахаайаҕа төрүт да сыстыбатах диэххэ сөп. Кими эмэ кытта өтөрүнэн кыҥ-хаҥ саҥарсыбытын да өйдөөбөт кини арай биирдэ эмэ студентка дьүөгэлэриниин сөпсөспөтөхтүк көрсүһэн ылбыта баара дуу, оччоҕо туохтан булүгэр кута-сүрэ самынна Дьэ дьиибэ, Сахаайаҕа хайдах эрэ хайдах эрэ бэйэни астыммат, ону ааһан бэйэни сөпсөөбөт уххан баар курдук. Бэйэни астыммат диэн өссө да кыра, киниэхэ өссө туох эрэ куһаҕаҥҥа улдьаммыкка дылы сибики баар. Сибики эрэ буолбатах, оннук чувство баар, чахчы баар. Сахаайа мэктиэтигэр субу сыстан ньаҕайдана сылдьарын көрүөх айылаахтык тарбахтарын ытыһын түөһүн көрүнэн ылла. Ол өс киирбэх быһыытыттан бэйэтэ да курустук сонньуйда. Күлүмээ диэн бэйэтин бэйэтэ сэмэлэнэрдии санаан иһэн Сахаайа мичээрин умулуннара оҕуста уонна төбөтүн өрө быраҕан эрчимнээхтик ойон турда чэ сөп түксү ол-бу буолан түксү Сахаайа хара куудараларын илгистэн кэбистэ ити аата кини бары саараҥ санааларын кыйдаатаҕа диэн буолар Мэндэ кэлэригэр тугу эрэ сонуну астаабыт киһи Сахаайа куукунаҕа холодильнигын аһан өҥөҥнүү турдаҕына өйүгэр эмискэ эйиэхэ туох буолуой диэн хомнуур ухханнаахтык этиллибит тыллар күлүм гына түстүлэр. Машинистка аайа тыллара өссө бэчээттэниэх муҥа дуу диэбитэ ээ били ыстатыйаны чахчы ис сүрэҕиттэн сөбүлээбэккэ эппитэ итини кини бээ-бээ Сахаайа көнөн холодильнигар тайанан турбахтаат аанын хап гына саба бырахта ити ааты кини билиҥҥи туруга арааһа ити ыстатыйаттан төрүттээх Ол эрээри кини редактор быһаччы дьаһалын толорбута. Кини редакторга бас бэринэр үлэһит. Ыстатыйа соччо табата суох эбит да буоллаҕына кини туох буруйдааҕый? Кини оҥор диэбиттэрин оҥорбута онон бүтэр. Эйиэхэ туох буолуой диэн хатыылаах тыллары Сахаайаҕа эмиэ кулгааҕар иһиттэ. Туох диэн эттэҕэй ити? Үчүгэй дьон үөҕүлүннүннэр, куһаҕан дьон хайҕанныннар ол барыта эйиэхэ син биир диэн дуо? Хайдах миэхэ син биир буолуой? Һы, оттон сибилигин аҕай бэйэҕин көмүскэнэн санаабытыҥ буолбат дуо? Оҥор диэбиттэрин оҥорбутум, онон бүтэр диэн. Кэбис ити алҕас санаабыппын. Ол тугуй мин өйө-санаата суох мас чууркабын дуу, биитэр үчүгэйи куһаҕаны ырыҥалаабат ааргыбын дуу? Суох, миэхэ син биир буолбатах. Мин эмиэ үчүгэй үрдүүрүгэр көмөлөһүөхтээхпин. Мин эмиэ куһаҕан куччууругар кыһаллыахтаахпын. Бэчээттэниэх муҥа дуу, ити аата аайа бу ыстатыйаны хаһыакка бэчээттэтиэ суохха баар диэн эттэҕэ. Оттон редактор сорудаҕа өссө алҕаспытын көннөрүнэр кэриэтэ диэбитэ дии. Аайа Кузнецовтааҕы хайҕаан эрэрэ. Ыстатыйаҕа буоллаҕына Кузнецовтаах дьиэлэрин былдьаан ылан Горбатенкоҕа биэриэххэ диэх курдук суруллар. Бэйэ эрэ хайдах-хайдаҕый? Соҕотох киһи үс хоско олороро, үс киһи биир хоско симиллэрэ хайдах да сатамньыта суохха дылы. Оччоҕо Сахаайа туохтан бачча үлүгэр ороһуйда? Эс чэ, барыны барытын ыарык баттык оҥостон. Эн билбэккин. Мин ол киһини барытын билиэхтээхпин дуу, биитэр билэр дьоннорум туһунан эрэ ыстатыйаны бэчээттиэхтээхпин дуу? Дьэ эмиэ модьуйуу дии, түмүгэр тиийэн редактор дьаһала дуу, машинистка билэрдии өрө тыыммыта дуу? Биллэн турар. Сахаайа холодильнигы эмиэ аһа баттаан бөһүөнэх соҕус балык быһаҕаһын таһаарда, хата билигин мэндэтигэр сибиэһэй балык ыһаарылаан тоһуйуо. Муннун иһигэр туох эрэ көрдөөх матыыбы кигинэйэн ыллыы-ыллыы дьахтар хаптаһыҥҥа үҥкүрүтэ сылдьан балыгын араастаата, бысталаата. Ити тухары төһө да ол-бу ырыанан аралдьытына сатаатар өйүттэн били ыстатыйаны төрүт арахпата. Редактор сорудаҕа. Инньэ дии-дии тугу баҕарар түктэрини даҕаны оҥорон бэчээттэтэ сылдьыа дуу? Ол тугуй кини, робот дуо? Төрдүн түгэҕин тургутан көрбөккө киһи суруйбутун барытын оҥоро сылдьар. Арай онтуката сыыһа буоллун? Оччоҕо ким эппиэттиир? Редактор эрэ дуо? Суох, кини эмиэ эппиэттиир. Өссө бастатан туран кини эппиэттиэ эппиэттиэхтээх. Тус бэйэтэ бэчээттэппит хас ыстатыйатын, суругун иһин, олор хас биирдии этиилэрин, тылларын иһин ким хайа иннинэ кини бэйэтэ эппиэттиир. Бүгүҥҥү ыстатыйатын иһин эмиэ. Эппиэттиирэ диэн кыра, арай ити ыстатыйаттан сылтаан үчүгэй дьон иэдээннэрэ элбээтин, мөкү дьон үөрүүлэрэ үрдээтин, саамай куһаҕана диэн дьэ ити баар. Ол кини сэмэ-суҥха ылбыта диэхтээн. Сахаайа машинистка Аайа бэчээттэниэх муҥа дуу дииригэр кини диэки хайдах эрэ ааттаһардыы чоҕулуйбут мунчаарбыт хараҕын субу көрө түстэ. Аайа бука Сахаайаны өйдөөрөй мунаахсыйа түһээрэй устунан ыстатыйаны баҕар тохтотоойоллор диэбитэ буолуо. Ону баара хата мантыкаты төрүт да куойатыгар-маҥкытыгар оҕустарбатах, күдээринэ ааҕан барыгылдьытаат редакторыгар биэрбит. Оо дьэ, бэй эрэ, аадырыһын ханнык диэтилэр этэй? Рыковскай уулуссатын тохсуһа диэн этэ дуу, бадаҕа оннук, оннук. Онно бара сырыттахха тиийэн тугу диэҕэй? Чэ оттон көннөрү кэпсэтиэ, тугу? Бээ-бээ, кэбис хайаан да бара сылдьыахха, көрбүт-билбит тастык. Бай, аҕыс чугаһаабыт дии, хаһыаты бэчээттээн эрдэхтэрэ. Сахаайа тиэтэлинэн туфляларын анньынаат таһырдьа ыстанна. Раковскай уулуссата бөһүөлэги хаҥас өттүнэн Магаданныыр айан суолун ойоҕолуу барар. Раковскай, Раковскай диэни ботугуруу истэ Сахаайа бу дойду көмүһүн бастаан арыйбыт дьоннортон биирдэстэрэ. Ол киһи туһунан ааҕыталаабытын быстах-остох санаталаата. Дьиҥэ, бэрт соччо дуона суоҕу билэр эбит. Бэл кини хаһыат үлэһитэ киһи. Эгэ ыччаттар оҕолор аатын эрэ сурах тамах курдук истэллэрэ баа буолуо дуо? Кэнники кэлэр көлүөнэлэр Араковскай диэн кимин-тугун төрүт да саныы барыахтара суоҕа турар ээ. Сахаайа муннугу эргийэн көрдүүр уулуссатыгар киирдэ 73 дьиэ. Анараа өттүттэн ааҕыллар эбит. Боругуран дьиэлэр түннүктэринэн онно-манна электрическэй лаампалар кылахачыстылар, трасса улахан автомашиналар лиһигирэс тыастарынан биир кэм ньирилиир, көлүөһэлэр кэннилэриттэн өрүкүйэр буор боругу кытта силбэһэн тута сүтэн хааларга дылы. Суол уҥуоругар аҕыйах метр буолаат эмиэ саҕаланар. Эмиэ сыырга, сыыр күнү-ыйы күөнтээн саба нөрүйэн турар хайаҕа кубулуйар. Сахаайа наадалаах дьиэтин булан олбуорга киирдэ. Уһун субурҕа сэнэх соҕус бэрэбинэ дьиэ эбит, сүрдээх үгүс чуолҕан курдук ааннаах, били ыстатыйаҕа квартиратын нүөмэрэ ыйыллыбатах этэ. Сахаайа хайа ааны тоҥсуйуон саныы турдаҕына уулуссаттан толору суумка тутуурдаах дьахтар киирдэ. Эт эрэ баһаалыста Кузнецова э, Лидия Ивановна ханнык квартираҕа олороруй? Дьахтар саҥата суох олбуортан бастакы ааны ыйда. Аһаҕас ааннаах кыра күүлэ курдугу ааһан Сахаайа халыҥ боолдьох бүрүөлээх ааны тоҥсуйда. Харда иһиллибэтэ, күүтэн турбахтыы түһээт аһа баттаата, ортотугар билиитэ оһохтоох ньолбоһох соҕус куукунаҕа киирдэ, ким да суох. «Дорооболоруҥ!» Им-дьим, билиитэттэн хаҥас диэки таҥас сабыылаах аан көстөр Сахаайа таҥас сабыыны сэгэттэ аантан кыратык халдьы улахан түннүк анныгар туора тардыллыбыт остуолга күрэҥсийбит баттахтаах хатыҥыр кыракый дьахтар кумуччу туттан таһырдьа диэки хайыһан олорор. Иннигэр кэмчи соҕус ас, бүлүүһэлээх чэй, саахар, килиэп, арыы тардыллыбыт. Утарытыгар остуол нөҥүө өттүгэр эмиэ чааскылаах чэй кутуллан турар. Бырастыы гыныҥ, мин Сахаайа дьиэ иһийбит чуумпутун үргүтүөн кыбыстыбыттыы ботугураата. Киириэххэ син дуо? Таһырдьаны одуулаан олорор дьахтар ол симик саҥаттан дарбааннаах хаһыыны истибит курдук соһуйан дьик гына түстэ уонна эргиллэн хайдах эрэ туманныра мэндээрбит хараҕынан ааҥҥа турар дьахтары сөбүлээбэтэхтии көрөн ылла. Бырастыы гыныҥ, Сахаайа хайан да билбэккэ тэпсэҥэлээтэ. Дьахтар биллэ-биллибэттик кэҕис гынан баран эмиэ түннүк диэки хайыста. Сахаайа саҥата суох турбахтыы түһээт сэрэммиттии ыйытта: «Лидия Ивановнаҕын даа?» Дьахтар эмиэ биллэ-биллибэттик дьик гынна, өрө тыынан баран хараҕын симэн олорбохтуу түһээт сөмүйэлээх тойон эрбэҕинэн кэҥэриитин убахтаата уонна дьэ бэттэх хайыһан ыйытардыы көрдө. Мин Андросова диэммин. Дьахтар тугу эрэ өйдүү сатыырдыы чочумча утары көрөн олорбохтоот, аттынааҕы олоппоһу халбарыччы аста. Сахаайа остуол уҥуордааҕы толору чэйдээх ыстакаан диэки кылап гына көрдө, эмиэ таҥас сабыылаах ааннаах, түгэх хостон ити чэй кутуллубут киһитэ тахсыа диэн күүттэ да ким да биллибэтэ. Ол курдук уора-көстө хардары-таары көрсө-көрсө саҥата суох олордулар. Дьиэлээх дьахтар да ыалдьыт туох наадалаах кэлбитигэр соччо-бачча кыһаллыбата. Ону ыйыталаһыах чинчитэ да биллибэтэ. Кини соторутааҕыта аҕай санаан олорбут санаатыттан ситэ арахса иликкэ дылы. Дөрүн-дөрүн түннүк диэки хараҕын быраҕан ыла-ыла биллэ-биллибэттик өрө тыынан кэбиһэр. Ким эрэ күүтэр быһыылаах дуу? Түгэх хоско эмиэ уу чумпуга дылы. Ити иккис чааскыны иһиэхтээх киһини күүтэрэ дуу? Бу түбэлтэҕэ дьиҥэ Сахаайа кэпсэтиини саҕалыан сөп этэ. Урут билбэт ыалыгар саҥа кэлэн баран, саҥата суох ньимилийэн олорор диэн туох аата киһи билсибэт дьонугар ким кэм туох эмэ соруктаах кэлэр буоллаҕа дии. Дьэ Сахаайа туох соруктаахпын диэн этиэҕэй, кырдьыга, кини тоҕо манна кэллэ, туох соруктаах? Сахаайа Лидия Ивановнаны утары көрөн олорон маннык курас дойду чысхаан салгыныгар үгүс сыл харааччы сиэппит саһархай иэдэстээх дьарамай баҕайы эрээри үлэҕэ-хамнаска эриллибит модороон модьу илиилээх киһи хайдах да куһаҕаҥҥа кытыктаах буолуон сатаммат диэн бигэтик эрэнэн кэллэ барахсан диэн Аайа сөпкө эппит быһыылаах. Лидия Ивановна мин хаһыат редакцияттан сылдьабын. Баччааҥҥа диэри орто дойду Күннээҕи түбүгэр букатын кыһаллыбат курдук умса туттан соҥуоран олорбут дьахтар эмискэ олоппоһугар көнө биэрдэ уонна Сахаайаны батары көрдө: «Суох, суох, мин мантан бу түннүктэн ханна да көспөппүн, ханна да, тыыннааҕым тухары» Лидия Ивановна ким эрэ хонноҕуттан сулбу тардан туруораары гынарыттан өсөһөрдүү көхсө бөгдьөйөн олоппоһугар өссө дьиппинийэн олордо. «Арай өллөхпүнэ, оччоҕо да, баҕар оҕом Миля кэлиэҕэ, суох, суох, Дьахтар уон тарбаҕынан онуонунан кытаахтаһа сатыырдыы остуол сирэйин тарбыы-тарбыы төбөтүн быһыта илгиһиннэ, онуоха күрэҥсийбит баттаҕын сүүмэхтэрэ сүүһүгэр саба түстүлэр. Сахаайа бастаан утаа итинник эрэ күүппэтэх буолан соһуйан, ыгылыйан уҥа-хаҥас көрбөхтөөн ылла. Дьиэҕэ атын киһи баара биллибэт, кини билигин тахсан барара хайдах да сатаныа суох, хаһаайкатын намырыттаҕына сатаныыһы. Сахаайа ыгылыйбыта арыый ааһан остуолга ыкса чугаһаан ботугураата. Лидия Ивановна уоскуй, Мин букатын атыҥҥа. Дьахтар биир кэм төбөтүн илгистэн баттаҕа буралла дьигиҥнии олордо, хараҕа хараара дьиппиэрэн тугу да өйдөөн-дьүүллээн көрбөт да курдук. Милицияттан, райсоветтан сылдьыбыттара тыыннааҕым тухары ол кэриэтин Сахая Лидия Ивановна икки санныттан ыга кууһан кулгааҕар хаһыытаата. Мин букатын атыҥҥа сылдьабын, истэҕин дуо, Лидия Ивановна? Мин букатын атыҥҥа. Лидия Ивановна кини тугу хаһыытыырын адьас да истибэт быһыылаах кууспут илиилэри тоҕо илгистэ сатыы-сатыы эппитин хос-хос ботугуруу олордо. Түннүкпүн былдьыахтарын кэриэтин дууһабын былдьаатыннар. Суох, суох, түннүкпүн! Сахаайа олоппоһун ыкса тардан хаҥас илиитинэн дьахтары моонньуттан кууһан, уҥа илиитинэн кыра оҕолонуу намыратар кэриэтэ санныттан имэрийэ олорон Тыынын ылаары арыый хам буолбут кэмигэр кулгааҕар сибигинэйдэ: «Лидия Ивановна, уоскуй, мин эйигин көһөрбөтөллөр дии сылдьабын, көмөлөһөөрү» дьахтар ах барда уонна төбөтүн хоҥкутан олорбохтоот Сахаайаны итэҕэйбэтэхтии тобулу көрдө: «Кырдьык дуо? Ити хараҕы утары көрөн туран хайа да бэйэлээх киһи сымыйанан этиэн сөбө суоҕа. Сахаайа субу түгэҥҥэ ис санаатын саамай кыралыйар турар кырдьыгын эттэ. Кырдьык, көмөлөһөөрү. Эмискэ Лидия Ивановна күүркэйбитэ ааһа охсон нукус гына түстэ, илиитэ босхо баран аллараа санньылыстылар. Ону баара мин диэн кини буруйдаммыттыы ботугураата уонна саҥата суох бүк түһэн олордо. Хос иһигэр балачча уу чуумпу бүрүүкээтэ. Сахаайа өйүгэр били ыстатыйаҕа пенсионерка Кузнецова ылыы үс хоско олорорун туһунан строкалар охсулуннулар. Аан хаҥас таҥас сабыытын быыһынан көстөрүнэн итинтэн атын хос суох быһыылаах, хантан ылан үс хос диэбиттэрэй уонна бу икки хос дуома ама дьиэ-уот төһө да кырыымчыгын иһин хос да аат аатыраахтааннар, дьиҥэ биир хоһу быыһаан ортотугар хас да хаптаһыны саайбыттар, бука үһүстэрэ ити киирэ түһэр ньолбуһах куукуна сыыһа буоллаҕа. Оо, обургулар бэйэбитигэр туһалаах дии санаатахтарына эбэн-сабан сымыйаны да итэҕэтиэх күтүрдэрэ. Сахаайа түннүк барык сырдыгар кыһайан чаһытын көрдө. Аҕыс аҥаар ааспыт дии. Дьуһуурунай балаһалары ааҕан бүтэн эрдэҕэ. Атын тиэтэллээх матырыйаал Телетайпынан кэлбэтэх буоллаҕына, сотору бэчээккэ илии баттыыра буолуо. Оччоҕо били ыстатыйа сарсын бэчээтинэн тарҕанар. Оо, дьэ, хайдах гынан көмөлөһөр дьэ кини бу Лидия Ивановна муҥнаахха муҥнаах диир да кини аатыттан олорор дьүдэх дьиэтин дуомуттан ураты тугу да билбэт ээ бу дьахтар туһунан мааҕын сатаата машинистка аайаттан үчүгэйдик иҥэн-тоҥон ыйыталаспатаҕа Лидия Ивановна хаста да дириҥник тартаран өрүтэ тыына-тыына икки ытыһынан имэриммэхтээн бураллыбыт баттаҕын көннөрүннэ уонна букатын уларыйа охсон хаалбыт уота хайдах эрэ муллубукка дылы буолбут бороҥ хараҕынан ааттаһардыы унаарыччы көрөн баран сэниэтэ суохтук саҥарда бырастыы гын итиэннэ илиитин садьыс гынна чэй иһиэҥ дуо суох баһыыба сатаатар биир чааскыта соччо сойо илигэ буолуо чэ сөп баһыыба Сахаайа Лидия Ивановна илиитин хамсаппытын ити кутуллан турар чааскыны ыл диэтэ дии санаан ону ылаары ууммутугар анарааҥыта сиэҕиттэн харбаата тыытыма итини ити Михаил Кузьмич киэнэ Сахаайа илиитин сулбу тардан ылла этин саанан тымныы биллэргэ дылы гынна Лидия Ивановна олоппоһуттан турбакка олорон чэй кутта аттынааҕы долбууртан барыанньалаах иһити ылан ыалдьытын иннигэр аста сугун барыанньа былырыын элбэҕи хаһааммытым кыыһым кэлиэ диэн кэлбэтэҕэ эгэ быйыл кэлиэ дуо Кэлиэ Лидия Ивановна Сахаайа дьахтар мунчаарбыт санаатын аралдьытаары эгэ-дьэгэ буолла. Оҕо төрөппүт ийэтигэр кэлиминэ ханна барыай? Төрөппүт ийэ да аатыраахтааммын. Хайдах? Сахаайа ыйыппытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Лидия Ивановна ытыһынан хараҕын саба туттан олорбохтоото. Хайдаҕа диэн туох кэлиэй, бэрт судургу. Сахаайа бу киһи кута-сүрэ тэһийиэ суох борук-сорук иччитэх дьиэтигэр соҕотоҕун кумунан соҥуоран олорон куучуйбут дьахтартан бу дьахтар кинини дьиктитик көрсүбүтүттэн соһуйбута, дьиксиммитэ букатын ааһан хаалла уонна устунан бу орто аан дойду күннээҕи кыһалҕатыттан букатын тэйбиккэ дылы дьахтары ис-иһиттэн бүтэйдии аһынан кэллэ. Муҥнаах муҥатыйарын таптыыр диэн хаһан эрэ аахпыт строкаларын өйдүү түстэ. Баҕар, кэпсээтэҕинэ кырдьык чэпчиэ буолаарай? Кэпсээ, Лидия Ивановна. Тугу? дьахтар өрө көрдө. Оҕоҥ, бэйэҥ, Михаил Кузьмич туһунан. Эн, кырдьык, Лидия Ивановна Сахаайа диэки хайыста, кырдьык. Чэ, оччоҕо, диэн иһэн Лидия Ивановна ах барда уонна кэм да итэҕэйбэтэхтии ыалдьытын одууласта. Эн, кырдьык, Михаил Кузьмич туһунан Сахаайа саҥата суох кэҕис гынна. Дьахтар хараҕар халтаһаларын сабыччы түһэрэн иһийэн олорбохтоото. Чэ, истиэххин баҕарар буоллаххына диэн ботугураата кэмниэ кэнэҕэс Михаил Кузьмичтыын Мишалыын 48 сыллаахха холбоспуппут Свердловскайга кини Горнай институкка үөрэнэрэ мин балыыһаҕа сестралыырым. Ол дьыл ыарахан буоллум. Миша тиһэх курска үөрэнэр кыһыныгар оҕолоннум. Миляны, мин төгүрүк тулаайах этим, детдомҥа иитиллибитим. Миша дьоно инньэ Краснодарскай кыраайга олороллоро, онно ыҥыра сатаабыттара да киһибиттэн арахсыахпын кэрэйэн барбатаҕым. Инньэ гынан ол кыһын студент стипендиятын сыыһыгар муҥ-таҥ бөҕөнөн кыстаабыппыт. Сорох түүн Миша вокзалга таһаҕас куруустаан, кыра харчы аҕалара. Муҥ-таҥ диэхтиибин да ол тиийиммэт-түгэммэт күннэрбит саамай дьоллоох күннэрим эбиттэр. Акаары баара оччотооҕу Иннибэр маннааҕар быдан чаҕылхай күннэр күүтэллэр диирим. Ийэҕэ оҕотун бүөбэйдиириттэн ордук дьол ама туох баар үһү. Ону бу ааргы оҕобун боҕуу курдук саныырым. Билигин буоллаҕына ону минньигэс түүл кэриэтэ ахтабын. Ол саас Миша үөрэҕин бүтэрдэ уонна Саха сиригэр ананна. Дьэ хайыыбыт диэн боппуруос тирээтэ. Мин Мишабыттан арахсыахпын букатын баҕарбатым. Кини сатаатар биир кыһын оҕоҕун кытта мин дьоммор кыстаа диэбитин кыккыраччы аккаастаан кэбистим. Билбэт сирбитигэр геолог ааттаах дьон кыһыл оҕолоох кырылыйан тиийиэхпитин кэрэйдибит. Оҕобутун кэлэр кыһыҥҥа диэри эрим ийэлээх аҕатыгар хаалларан, олор үөрүүнэн ыллылар. Дьэ, бу дойдуга кэллибит. Кэлээт, экспедицияҕа бардыбыт. Мин эмиэ барыстым. Коллектор буоллум. Кэлин ол идэбинэн курска үөрэммитим. Кыһын уоппускабытыгар дьоммут аахха тиийдибит. Оҕом сүүрэн дэллириэ сылдьар киһи буолбут. Атыҥырыыр. Кэлин нэһиилэ сыстыбыта. Икки ыйынан төннөрбүт кэллэ. Оҕобун илдьэ кэллэхпинэ, үлэлээбэккэ оҕо көрөн дьиэҕэ олорорбор тиийэбин. Геолог үлэтиттэн амтаһыйдаххына, арахсыаххын баҕарбаккын. Бэл, мин биир сезон эрэ үлэлээт ылларбытым. Түүн түһээн мэлдьи икки атахтаах үрүт үктэммэтэх халыҥ тыаларын, адаар хайаларын, кылыбыра сүрүйэ ыраас уутун, кутаа уотун көрөҕүн. Мишам даҕаны экспедицияҕа миигин илдьэ сылдьарын сөбүлүүрэ, онуоха эбии дьоммут аах «Онно илдьэҥҥит оҕону тымнытан хайаан ыырытыннарыаххыт» диэн хаайыстылар, онон оҕобутун эмиэ хаалларар буоллубут. Кэлиэм иннинээҕи түүнү быһа кистээн ытаатым. Оччотооҕуга аны кыһын эмиэ кэлиэм ээ, тоҕо бачча үлүгэр айманным диэн дьиктиргээбитим баара. Онтум алҕас эбит. Сүрэҕим эндэппэккэ билээхтээбит. Аны санаатахха ол оҕобут бука букатыннаахтык бырастыылаһыым эбитэ этэ. Кыһын ахсын син баран иккилии ый олорон кэлэрбит да оҕом улам дьиҥнээхтик тэйэн барбыта. Тиийдэҕим ахсын арааһы атыылаһан бэлэхтээн, араастаан албыннаһа сатыырым да Миилэм миигин туора киһи курдук көрөрө, бэрт улаханнык көрдөстөххө, ааттастахха эрэ маама диэн ааттыыра. Ол оннугар эбэтин маама, баабаа диирэ. Дьэ ол курдук. Эгэ улаатан баран эйэргииһи дуо, ийэргииһик дуо. Аҕата баарына манна аҕалан үөрэттэрээри гыммыппытын төрүт буолумматаҕа. Билигин отутуттан таҕыста, заводка үлэлиир, кэлин ордук эбэтэ өлүөҕүттэн маама диэн имигэстик ааттыыр буолла, сүрэҕинэн иэйэн буолбатах, өйүнэн өйдөөн итинник ааттыыр. Аҕата өлбүтүгэр да кэлбэтэҕэ, ааспыт сайын ааттаспытын бэрдиттэн дьэ кэлиэх буолбута да кэлбэтэҕэ. Быйыл кыһын эргэ тахсыбыт, сыбаайбатыгар ийэлээхпин, ийэлээхпин этэ диэн ыҥырбата. Ааспытын кэннэ биллэрбитэ. Аны кэлиэ дуо, кэлбэт. Лидия Ивановна бөтө бэрдэрэн ах барда. Итини барытын кини кимиэхэ эмэ иһитинэриэн баҕаран буолбатах, быдан үйэтинээҕи умнан кэбиспит суолун бэйэтэ бэйэтигэр санатарга дылы соччо өҥө-дьүһүнэ иэйиитэ суохтук биир кэм оргууй аҕай саҥаран кэпсээтэ уонна тохтоон икки ытыһынан бобо харбаабыт чааскытын айаҕар тиэрдэн иһэн төттөрү уурда. Оҕолоно илик дуу? Сахаайа сибигинэйэ былаан ыйытта. Тоҕо эрэ бу дьиэ иһигэр улахан саҥа сатамньыта суох буолуохха айылаах. Илик. Оччоҕо оҕолонноҕуна өйдүөҕэ төрөппүт ийэ диэн тугун саарбах, бачча сааһыгар диэри өйдөөбөтөх киһи Лидия Ивановна төбөтүн өрө көтөҕөн Сахаайаҕа хайыста уонна тугу өйдөтө сатыыбыт эн биһикки киниэхэ оҕо ийэтигэр мин кыһыл оҕо эрдэҕинэ бырахпыт киһи ийэ үһүбүн дуо дьиҥэр, ийэ оҕону төрүөҕүттэн борбуйун көтөҕүөр диэри сууйан-тараан, аһатан-сиэтэн, көрөн-истэн улаатыннарыахтаах. Мин буоллаҕына биирдэ уоппускабар бара сылдьан, Милены туохха эрэ сэмэлээри гыммыппар тойонум оҕонньор «Кэҕэ» диэн ботугураабыта. Кырдьык мин кэҕэбин. Миилэ буруйа суох, мин бэйэм буруйдаахпын. Ол буруйбар дьэ бу олордоҕум. Кэнники тылларга Лидия Ивановна куолаһа титирэстээн ылла. Кыыһыҥ кэлбэтэҕинэ бэйэҥ барыаҥ буоллаҕа дии. Суох. Тоҕо? Кини ыыппат, диэн кимтэн эрэ кистиирдии Лидия Ивановна остуол уҥуорунааҕы чааскылаах чэй уонна түннүк диэки кылап гына көрүтэлээн баран сибигинэйдэ. Ким? Кини? Миша. Миша, Сахаайа соһуйан саҥа аллайа сыста. Дьиэлээх дьахтар били мааҥҥыттан курдук сирэйэ эмиэ боруоран, ис-иһиттэн кумуччу туттан олороруттан хайдах эрэ этэ аһыласта. Кини ыыппат. Хайдах? Лидия Ивановна этиэххэ дуу, этимиэххэ дуу диэн тургутардыы Сахаайаны батары көрөн олорбохтоото. Онтон илиитинэн имнэнэн бэйэтигэр ыкса сыҕарытта. Көрөҕүн да ол кылбайары Лидия Ивановна түннүгүнэн ыраахтан саба нөрүйэр хайаны ыйда. Сахаайа хайа кэтэҕэр түспүт күн сардаҥаттан Кытарымтыйа өһөҕүрбүт былыттар күөннэригэр араастаан суһумнуу оонньуур хайа арҕаһын кэриччи одууласта. «Эн үөһээни көрүмэ, хайа быарын көр, онно көбүс-көнө ырааһыйаҕа Мишаны көмпүттэрэ. Доҕотторо бу дойду кырдьаҕас геологтара күүстэринэн кэриэтэ уҥуоҕар дьэбиннирбэт ыстаалынан обелиск оҥорбуттара. Ол кылбайар, көрөҕүн дуо? Сахаайа үрүҥ тумарыкка хайа быарыгар туох эрэ туртайарын көрдө. Ити туһунан урут ким да киниэхэ кэпсээбэтэҕэ. Хам-түм түгэҕэр хам-түм хараҕар түбэһиннэрдэҕинэ да тугун-ханныгын быһаара санаабакка эрэ күдээринэ көрөн аһарар быһыылааҕа. Көрөбүн, көрдүм. Сахаайа түннүк холуодатыгар мултуйбут чуубуктаах чубууктаах удьурхай хамса кэнсиэрбэ баанкатыгар өйөммүтүгэр, ол аттыгар быһаҕас мохуорка хаата турарыгар хараҕа тохтоон ылла. Ити Миша киэнэ, ону көрөн дьиэлээх дьахтар ботугураата. Сахаайа хараҕа аны остуол анараа өттүнээҕи чааскылаах чэйгэ кэтилиннэ. Ити эмиэ. Күн лаппа киэһэрэн үрүҥ боруорга бары-барыта күнүскү чуолкай сурааһыннарын сүтэрэн багдаһан бардылар. Сахаайа санаатыгар остуол, ыскаап, иһит-хомуос эрэ буолбатах, кэм-кэрдии, олох, өлүү туһунан өйдөбүллэр даҕаны дьэҥкэ суолталара суураллан үрүҥ тумарыгынан бүрүллэн барарга дылы гыннылар. Бу үрүҥ боруорга баар көстүбэт күүс кини өйүн-санаатын саба баттыырга дылы буолла. Сахаайа ис-иһиттэн тэһииркээн таһырдьа тахса охсуон баҕаран кэллэ. Хаһыаты бэчээттээн эрдэхтэрэ сарсыарда Лидия Ивановна ону ааҕыы, оо дьэ ону өссө кини Сахаайа бэйэтин илиитинэн оҥорбут ээ. Лидия Ивановна мин барыым дуу? Дьиэлээх дьахтар киһи көһүппэтэх сылбырҕатык ыалдьытын илиитин харбаата тохтоо диэн ыгылыйбыттыы сибигинэйдэ уонна ыалдьытын тарбаҕын ыга тутта. Эн аатыҥ ким диэн этэй? Сахаайа. Сахаайа, Сахаайушка тохтуу түс. Мин кэлин кэлэ сылдьыаҕым ээ, Сахаайа турда. Наҕылыччы, билигин Сахаайушка көрдөһөбүн, дьиэлээх дьахтар ааттаһардыы ыалдьытын өрө көрдө. Өссө кыратык олоро түһүүй. Ол ааттаһар харахтан Сахаайа сүрэҕин үөлүйдэ. Чэ сөп, уот уматабын дуо? Кэбис уоттаннахха хайа аанньа көстүбэт. Лидия Ивановна хаҥас илиитин тарбахтарын уһугунан харахтарын даҕайталаата уонна иҥнэх гынан саннын Сахаайа санныгар сыһыара анньан ылла. Баһыыба кыысчааным, «Оо, эн билэриҥ буоллар мин тугу оҥорон баран кэлэн олорорбун» диэн тэһииркии аймана санаата Сахаайа. «Мин тиэтэйэбин ээ, Лидия Ивановна» диэн ботугураата. Дьиэлээх хаһаайка эмиэ түннүк диэки хайыста, чочумча сырдаан ылбыт сирэйэ боруоран тыйыһыра быһыытыйда. Лидия Ивановна билигин бу хостон ыраатан, бүгүҥҥү күнтэн арахсан олорор быһыылаах. Сахаайа кини биир туруктан атын турукка киирэри дөбөҥнүк дьиибэргии санаата. Эмиэ да эйигин кытта кэпсэтэргэ дылы, эмиэ да эн аттыгыттан суох буолан хааларга дылы. Кини ыыппат диэн сибигинэйдэ эмиэ Лидия Ивановна. Кини Миша өлбүтүн 40 күнүн ылан бараммын кыыспар Краснодарга барарга тэриммитим. Күтүөм иннинээҕи киэһэ түүннэтэ соҕус онно Мишабын кытта бырастыылаһа ыттыбытым соҕотоҕун күһүн этэ. Халлаан хараҥарбыта, ардах хаар иккэрдинэн саппах түһэрэ. Бардахпына аны иккиһин манна эргиллибэппин, онон киниэхэ кэриэс-хомуруос тылбын барытын этэн бараары кими да илдьибэтэҕим. Хайаҕа кыратык ыттааппын кытта үөһэттэн таҥнары тыал бөҕө түстэ. Миигин үөһэ таһаарымаары гыммыт, миигин холдьоҕор курдук ол икки ардыгар хайа арҕаһын кэтэҕиттэн халыҥ да халыҥ былыт түөһүнэн сыҥаан тахсан, онон-манан син кыратык туртайан көстөр халлааны саба хаппахтаан кэбистэ. Дьэ уонна тыбыс-тымныы самыыр, ыаҕастаах уунан куппатах үһү дуо? Мин ону ол диэбэккэ үөһэ ытыннар ыттан истим, ардах суурайан киһи таба тирэммэт үлүгэрэ төһө эмэ өрө тахсан бараммын халтарыйан таҥнары сурулуубун, кэнникинэн төрүт уон тарбахпынан кытаахтаан түөспүнэн сыыллан тахсан истим. Халлаан хайата ыстанан бытарытта сир сиҥнэн тохто турара да буоллар син биир тохтуо суох этим. Лидия Ивановна ол эрэйдээх суолунан субу сибилигин сыыллан иһэр курдук түргэн-түргэнник тыыммахтаата, икки илиитинэн остуол кытыытын баччыктаата. Сахаайа эмиэ кинини кытта өрө ыттыһан иһэрдии эт-этэ быыппастан эрэргэ дылы буолла. Кини Лидия Ивановнаны бу ыар ахтыытыттан хайдах эрэ аралдьыппыт киһи дуу дии санаата. Ким да кинини маны кэпсээ диэн модьуйбатаҕа ээ, бэйэтэ баҕатынан кэпсиир, өссө тохтоон истэ түс диэн көрдөһөн. Лидия Ивановна үгүс күн түүн сүрэҕэр сөҥөрдөн муунтуйбут санаатын таһаарара буолуо ити кэпсээнинэн. Итини кэпсиирин устатыгар Мишаттан кытта субу чугаһаспыт, сэһэргэспит кэриэтэ буолан эрдэҕэ. Билигин киниэхэ кини эрэйин-муҥун өйдүүр амарах сүрэх, кини этэрин уйадыйа истэр чуор кулгаах эрэ наада. Киһи муҥуоҕар кыл тыыным эрэ тиийбитэ. Харыйа лабаата үллүктээх буору кууһан умса түһэн сыппытым. Ол сытан хараҕым уутунан сууна-сууна Мишалыын олорбут олохпутун хас биирдии бэлиэ түгэнигэр тиийэ санаабытым Свердловскайы бастаан билсиспити эппитин, холбоспуппутун, ыал урут сибиинньэ туппут хоспохтоорун куортамнаһан олорбуппутун, Милябыт төрөөбүт үөрүүтүн, эрдэ сааскыттан күһүҥҥү хаарга диэри экспедицияларга сылдьарбытын, бу дойдуга кини биһикки отучча сыл устатыгар үктэммэтэх үрүйэбит диэн бука суох буолуо. Ити билигин көмүс хостуур сирдэрэ барыта кэриэтэ Миша арыйсыбыт сирдэрэ. Дьэ онтон бука Бу букатыннаахтык арахсыбыт диэн санаан инчэҕэй тымныы буору уурууру «Миша!» диэн хаһытаабытым. Хантан эрэ иҥнэ ыраахтан «Аа-ыы» диэн дуораһыйарга дылы гыммыта. Миша саҥата «Геологическай партияларга сылдьан ыраатан сүтэрсээри гыннахпытына кини итинник хаһыытыыр буолара. Мин үрүт үрдүгэр хаһытаа да хаһытаа буолбутум. Санаабар элбэхтик ис-испиттэн иэйэн-куойан ыҥырдахпына Мишам дириҥ иинин түгэҕиттэн күөрэйэ түһүөх хайылааҕа. Хаһыытаан-хаһыытаан күөмэйим бүтэн сэниэм эстэн нэһиилэ уйуттан турбутум уонна дьэ тиһэх төгүл бырастыылаһан сүгүрүйэн баран төттөрү салбыҥнаабытым. Ардах сэллиэхтээҕэр өссө эбии сытайан түспүтэ. Хабыс-хараҥа аллараттан уу, үөһэттэн уу этэ. Мин симмэр түһэн атаҕым аннын көрө да соруммакка түҥ-таҥ түһэн истэхпинэ, сирилэс тыал быыһыгар эмискэ кэннибэр «Лидусь!» диэн хабараан хаһыы сааллыбыта. Бу күн анныгар соҕотох Миша эрэ миигин итинник ыҥырара. Ити Миша миигин ыҥырара букатын саарбаҕалаабатаҕым санаабытым. Хаһыы хоту эргиллэ биэрбитим. Ол кэмҥэ субу үрдүбэр нимси түһүөхтээх иҥсэлээх үлүгэрдик этиҥ этэн лаһыгыраабыта. Ону даҕаны хараҥа халлааҥҥа чаҕылҕан уоттара тоһутталаммыттарыгар көрбүтүм. Били ыстаал бүрүөлээх баҕана оннугар Миша икки илиитин мин диэки уунан туртайан турара. «Лидусь, ханна бардыҥ?» Эмиэ хабараан хаһыы сүрэхпин, быарбын үүйэ тутан кулгаахпар кутуллубута. «Миша, Миша, эппитим дии бардым букатын. Лидусь, барыма даа, миигин соҕотохтуу хаалларыма даа. Миша, барбаппын, аны барбаппын, барбаппын. Лидусь, ити Бастааҥҥылардааҕар быдан намчытык этиллибит ааппар Мишам барахсан үйэтин тухары сүрэҕэ иитиэхтээн сылдьыбыт тапталын истэн «Мишенька» диэн эмиэ тапталлаахтык ааттыы-ааттыы мин сыыры өрө сүүрэн тахсан кинини кууһа түспүтүм. Түүн хойут ыалларым суоллаан тахсан мин Иин остуолбатын кууһа сытарбын булан киллэрбиттэр этэ. Икки ый балыыһаҕа сытан тахсыбытым. Бастаан утаа бэйэтин кытта илдьэ бараары гыннаҕа дуу дии санаабытым ылбатаҕа. Дьэ, онтон ыла бу үһүс төгүрүк сылын олоробун. Бу түннүкпүттэн арахсыбакка. Сарсыарда бу түннүгүнэн кинини эҕэрдэлээбитинэн турабын, киэһэ бу түннүгүнэн кинилиин бырастыыласпытынан утуйабын. Ардыгар кини онно дуу, манна дуу баарын кыайан араарбат буолабын. Миша сороҕор саманна бу дьиэтигэр мин таспар баарга дылы, онно Лидия Ивановна аан хоско далайдык көхөҕө тас соно бэргэһэтэ ыйанан тураллар, аллара эрэһиинэ саппыкыта, иһирдьэ көстүүмүн дуомнар ити хамсата олус туорхаһыйбыт кэммэр мин киһибиниин сэһэргэһэ-сэһэргэһэ чэйдиибин, суох буолбута диэн буолар да Кэбис-кэбис, кини баар. Онно, итиннэ, манна барытыгар баар. Бу күн анныгар күлэ-үөрэ сылдьыбыт киһи хайдах күтэн курдук сүтэн хаалыай, бэл испиискэ тоһоҕоһо сүппэт дии. Оннук буолбат дуо? Лидия Ивановна Сахаайаны ыарыылаахтык харытыттан харбаабытынан кураанахтык дьэрэлийэ хараҕынан уун утары көрдө. Бэйэтэ хараҕа сиигирэн, ытыырын нэһиилэ кыатаммыт Сахаайа Дьахтар уу-хаар баспыт хараҕын көрүөм диэн олорон соһуйда. Итинник уйулҕа уймаһыйар кэпсээнин кэнниттэн куруйа умайыктанар кураанах хараҕы көрөр ынырыга. Сахаайа хараҕын куоттаран умса туттан иһэн ботугураата оннук-оннук. Итини бу түгэҥҥэ кини бэйэтэ да туох баар уйулҕатынан итэҕэйдэ. Миша кини хаһан да көрбөтөх Мишата көстүбэтэр да, ханна эрэ манна бу хос иһигэр баарга дылы. Баһыыба тукаам Лидия Ивановна сыста түһэн Сахаайаны төбөтүттэн уураан ылла истибиккэр, өйдөөбүккэр. Сорохтор ити туһунан кыратык эмэ да тыл быктардахпына иирээки дии саныыллар. Мин иирээки буолбатахпын буолбат дуо ээ? Лидия Ивановна кыччыгый бэйэтэ өссө кыччаан, кумунан икки Ити иккэрдигэр адьас уларыйан сымнаан, туохтан да букатын көмүскэлэ суох буолан хаалбыкка дылы, оҕолуу ыраас хараҕынан тиһэх дьүүлүн этэр тылы күүтэрдии өрө мыҥаата. Суох, суох, Сахаайа икки хараҕын уута субуруйбутун эмискэ эргиллэн Лидия Ивановна кууһа түстэ. Онуоха анарааҥҥыта күрэҥсийбит баттахтаах төбөтүн ыалдьытын түөһүгэр анньан дьигиҥнии-дьигиҥнии саҥата суох ытаата. Ол олорон Сахаайа эмиэ саныы түстэ. Хаһыаты бэчээттээн эрдэхтэрэ, сарсын ыстатыйа тахсыа, адьас сыыһа ыстатыйа. Сыыһа диэн этэр өссө дубук, букатын хара тыыннаах, сордооҕу сорун сонотор, муҥнааҕы муҥун элбэтэр ыстатыйа. Суох, Сахаайа ити ыстатыйаны бэчээттэттэрэ эрэ суоҕа. Ол туһугар кини туох баар Баҕарар сэмэҕэ суҥхаҕа да бэлэм, муҥур уһугар тиийдэҕинэ Мэндэттэн көрдөһүө, Мэндэ өйдүөҕэ, хойутаары гынна. Билигин хас мүнүүтэ күндү, хас мүнүүтэ ахсын ыстатыйаны тохтотор кыах аччаан иһэр. Лидия Ивановна, мин дьиэбэр эппэккэ кэлбитим. Оччоҕо хойутаайаҥый? Хойутаайаҥыный? Лидия Ивановна өрө тыынан баран былаатын уһугунан сирэйин-хараҕын хотунна. Күүттэхтэрэ. Чэ, баһыыбаны кытта бараахтаа. Лидия Ивановна көнөн икки ытыһын баттаҕын имэриннэ. Абыраатыҥ, тукаам, сүрдээҕин чэпчээтиҥ, көхсүм кэҥээтэ, хараҕым сырдаата. Кэлэ сылдьар буолабын дуо, Лидия Ивановна? Баһаалыста кыһыычааным, мин ааным мэлдьи аһаҕас, бэл түүн хатаммаппын, хайдах эрэ киирэн кэлиэ диэх курдук саныыбын. Хайаан да сотору кэлиэҕим, көрсүөххэ диэри. Лидия Ивановна ыалдьытын атаараары турда. Сахаюшка, мин эйигин билэр эбиппин. Эн райком секретарын кэргэнэҕин булбат дуо? Дьиктиргээмэ, бөһүөлэккэ киһи киһитин ааҕа билэр. Эйигин миэхэ килиэп маҕаһыыныгар ыйан көрдөрбүттэрэ. Чэ бараахтаа. Мин түннүкпүнэн Мишабын эмиэ олор Мишабыныын эмиэ олорбохтуу түһэм. Мантан мин кини уҥуоҕун бэл кыһыҥҥы буурҕалаах хараҥа түүн көрөбүн ээ, харахпынан булбатахпына сүрэхпинэн. Таптаһар дьону туох да кыайан араарбат эбит, бэл өлүү. Түннүкпүнэн көрө Мишалыын сэһэргэһэ олорон өлөрүм буолуо. Сахаайа күөмэйигэр бүрүү түспүт кытаанаҕы ыйыста сатыы-сатыы таһырдьа таҕыста, олбуор аанын диэки хааман эрдэҕинэ иннигэр күтүр улахан киһи бэрис гына түстэ. Арааһа, дьиэҕэ кэтэр тулламай бачыыҥкалаах, моонньо кэҥээн дьаллаһыйан түөһүгэр тиийэ түспүт эргэ свитер модьу түөһүгэр тиирэ кэппит, аччыгыйа биэрэстэ сири муҥ кыраайынан сүүрэн кэлбиттии тыастаахтык тыынан аҕылаабытыгар кубархай сирэйин салгыы түспүт моҕоҕо дьигиҥнээтэ: «Эн хаһыаттан сылдьаҕын дуо?» Сахаайа кыратык кэҕис гынан баран тумнан ааһыахтыы туора атыллаата. «Бырастыы гын, суон үрдүк киһи Сахаайаны эмиэ күөйэ хаамта. Кожевниковпын, Евграф Тимофеевич, эмээхсиним эппитэ Лидия Ивановнаҕа хаһыакка үлэлиир дьахтар кэллэ быһыылаах диэн. Ол иһин бу мааҕыҥҥаттан эйигин кэтэһэн турабын. Эн кырдьык редакцияҕа үлэлиигин дуо? Кырдьык, ол гынан баран табаарыс мин тиэтэйэбин. Үс мүнүүтэҕэ, баара-суоҕа үһүөйэх мүнүүтэҕэ табаарыс Андросова. Табаарыс Андросова, тоҕо Лидия Ивановнаҕа кэлэ сырыттыҥ? Мин киниэхэ тоҕо сылдьарбын көрсүбүт киһим аайы отчуоттуур эбээһинэһим суох, Сахаайа былдьаһыктаах мүнүүтэлэри ыытарыттан кыйаханна. Эбээһинэһиҥ суох, ол гынан баран биһиги ону билиэхпитин баҕарабыт. Кимнээххитий ол эһиги? Бу дойду кырдьаҕас геологтара Михаил Кузьмич Кузнецов бииргэ үлэлээбит табаарыстара. Билэрбит өссө тоҕо наадатын ыйыттаххына маннык. Соторутааҕыта райсовет тан, милицияттан сылдьыбыттар. Лидия Ивановнаны дьиэтиттэн көһөрөрү тэринэллэр үһү. Эн онно көмөлөһөр сорудахтаах буоллаххына истэн кэбис. Лидия Ивановна ханна да көһүө суоҕа. Ол туһугар биһиги ханнык баҕарар үрдүк суукка тиийиэхпит. Эн ити туһунан кимиэхэ да Киниэхэ тугу эмэ саҥардыҥ дуо? Суох. Үчүгэй. Саҥардаҕа буолуо диэн куттаммытым. Инньэ диэххин билбитим буоллар киирэн саҕаҕыттан ылан таһырдьа быраҕыам этэ. Сахаайа саҕатыттан сахсыллан эрэрин хараҕар көрөн күлүөх санаата кэллэ. Туохтан мичээрдиигин итиннэ киһи күлүөҕэ туох да суох. Кожевников кыыһыра быһыытыйда, аҕалыыра күүһүрэн кэллэ. Эх, дьон үтүөнү өйдүүр өйдөрө кылгаһын сөҕөбүн. Михаил Кузьмич билигин кинилэргэ ханнык эрэ бокуонньук, өссө арыгы иһэн өлбүт бокуонньук. Оттон отучча сыл устатыгар кини төһөлөөх үлүгэр эрэйи-муҥу көрбүтүн, төһөлөөх үлүгэр үтүөнү оҥорбутун билигин ким эмэ өйдүүр дуо? Муҥа ити баар ээ. Кырдьык, кини улахан начальник буолбатаҕа, онуоха дьулуспат да этэ. Рядовой геолог этэ. Ити билиҥҥин Билиҥҥи бириискэлэр үксүлэрэ Михаил Кузьмич Лидия Ивановналыын аһыспыт көмүстээх сирдэрэ. Сатаатар ону кэриэстээн өрө туталларын оннугар ити ыт уйатын саҕа дьиэлэрин дуомуттан көһөрөөрү тииһэллэр. Дьэ бу хайа сиргэ батар быһыыный? Михаил Кузьмиһы арыгыһыт этэ дииллэр дии. Сымыйалара, туос сымыйалара Кожевников Сахаайаны ситэ саҥардыбакка ынан кэллэ. Курустаал ыраас киһи этэ. Сөбүлээбэтэҕин сирэйгэ утары этэр туруору киһи этэ. Ол баҕас кырдьык. Ити гынан баран ардыгар олус чиэһинэй, олус утарытынан буолар үчүгэйинэн аҕаабат быһыылаах. Кэлин ыарыһах буолан Михаил Кузьмич комбинакка үлэлээбитэ. Онно бу Зорин иннинээҕи директор государство үбүн-аһын ыскайдаа ыскайдыырын хаста да партийнай мунньахха критикалаабыта. Директор түктэри быһыыларын комбинат үлэһиттэрэ бары билэллэр да, атын ким да мык диэбэтэҕэ. Арай Михаил Кузьмич эрэ утары саҥарбыта. Ол саҥаран бастаан үлэтиттэн уһуллубута, онтон айманан ускул-тэскил сылдьан партийнай билиэтин былдьаппыта. Директоры бары өйүүллэрэ. Райком, Дьокуускай, Михаил Кузьмич муҥнаах үлэтэ да Партията да суох сир-халлаан иккэрдигэр муор-туор сылдьан өлөөхтөөбүтэ. Оттон эһиги, биһиги дуо? Дьүүллэммитин, уһуллубутун сураҕын эрэ истэн хаалларбыт. Директорыҥ өй хаата этэ. Наадалаах кэмигэр утарсыһыах, көмүскэһиэх дьоннору онно-манна ыыталаан кэбиһэрэ. Кэлин үрдүк сууттарга ыыппыт сурукпут ууга тааһы бырахпыттыы тимирбитэ. Кыайан көмүскэспэтэх буруйбутун саатар билигин боруостуу сатыахпыт. Лидия Ивановнаны атаҕастаттарыахпыт эрэ суоҕа. Ол курдук өйдөөн кэбиһиҥ. Ким? Мин да? Бары, Сахаайа эмиэ хаһыат бэчээттэнэн эрэрин санаан ыгылыйа түстэ. Чэ мин тиэтэйэбин. Итиэннэ хамсаабакка турар Кожевникованы тумна хааман кэликкэ диэки хардыылаан иһэн төттөрү ойон кэллэ. Табаарыс, табаарыс Кожевников сарсын тахсар хаһыакка ыстатыйа бэчээттэнэн эрэр. Туох? Онно Лидия Ивановна квартиратын туһунан баар. Киэҥ дьиэҕэ соҕотоҕун олорор диэн. Ээ, тоҕо ону мааҥҥаттан эппэккиний? Кожевников сибилигин редакцияҕа ыстаныахтыы эргиллэ биэрэн кэлииккэ диэки дьүккүйбүтүн Сахаайа сиэҕиттэн харбаата. Тохтоо, бараҥҥын да билигин редакцияҕа дьуһуурунайтан атын ким да суох, мин билигин баран ол ыстатыйаны уһултарыам, хойутаабатах буоллахпына. Туох аатай хойутаабатах буоллахпына диэн хайаан да уһултарыахха наада. Уһултарыам, Кыайан ситиспэтэхпинэ сотору эйиэхэ кэлиэм, сөп дуо? Оччоҕо эһиги тиийиэххит ону дьаһайар дьоннорго сөп дуо? Сөп-сөп, тоҕо тураҕыный тиэтэй Сахаайа редакцияҕа тиийбитэ ким да суох эбит, типографияҕа тэбиннэ. Киирээт да тыына кылгыы түстэ. Уҥа улахан хоско бэчээттиир массыына тилигирии ахан турар. Баҕар саҥардыы саҕалаан эрэллэрэ буолаарай. Сахаайа тилигирэс тыас диэки сүүрдэ. Оо, ырааппыт, халыҥ үлүгэр кииппэ кыстаммыт. Тохтооҥ, тохтооҥ! Массыына кэтэҕиттэн хаччахай төбөлөөх ол оннугар айаҕын тулалыы бар хойуу түүлээх Морозов диэн оҕонньор киһи кэллэ. Тугуй, туох буолла? Василий Николаевич иккис, үһүс балаһалар бэчээттэннилэр дуо? Саҕалаан эрэбит. Василий Николаевич көрдөһөбүн тохтооҥ, бэчээттээмэҥ. Тоҕо? Биир ыстатыйаны устабыт. Но, бэчээттии турдахха устар диэн. Дьэ, эмиэ үлэһиттэр. Василий Николаевич сөбүлээбэккэ бордурҕаан бытыгын туллаҥнаттар да массыынаны тохтотто. Массыына тохтообутун истинэ редактор солбуйааччы Вилюй Архипович Багынанов кэллэ. Кини бүкини бүгүн кини хаһыаты көрөн таһаарар эбит. Тоҕо тохтоотугут, Василий Николаевич? Бу табаарыс Андросова тохтотто. Ыстатыйаны устабыт диир. Багынанов Сахаайаҕа хайыста. Редактор дьаһала дуо? Суох, мин. Оччоҕо сатаммат. Ити туһунан кэпсэтэр да туһата суоҕун биллэрэн Багынанов унньугур уҥуох сирэйин тугу эрэ ыйыстан эрэрдии ньолос гыннаран кэбистэ. Иһит эрэ Вилюй Архипович, редактор илии баттаабытын мин уларытар быраабым суох, Багынанов Морозовка сапсыйда. Бэчээттээҥ. Истиий да, эн, Сахаайа эргиллэн баран испит Багынана эргиллэн баран испит Багынановы ситэн ылла. Истиий да, ити ыстатыйаны бэчээттиир хайдах да сатаммат, букатын сатаммат. Туох үлүгэрэ буолла ол? Багынанов кыйаханан өкөгөр бэйэтэ көнөн кэлэргэ дылы гынна. Сахаайа Кузнецоваҕа сылдьыбытын, кинини киэҥ дьиэлээх дииллэрэ сымыйатын, ол дьахтар улахан үтүөлээх киһи огдообото буоларын, ыарыһаҕын эҥин тиэтэйэ-саарайа быһыта-орута кэпсээтэ. Ити кэпсээн Багынановка соччо тиийбэтэ быһыылаах. Син биир сатааммат редактор эрэ дьаһалынан. Уонна хос түгэҕин диэки өкөҥнүү турда. Сахаайа сүүрэр-хаамар иккэрдинэн редактор дьиэтигэр киирдэ барда. Редактор арааһа утуйуон иннинээҕи күүлэйэ быһыылаах олбуорун иһигэр хааман липпирдэтэлии сылдьар эбит. Сахаайа Багынановка эппитин өссө ылыннарыылаах буолаары диэн сороҕун хос-хос этэ-этэ кэпсээтэ. Тоҕо эн онтон бачча үлүгэр долгуйдун, Сахаайа Захаровна? Хайдах долгуйуом суоҕай улахан алҕас тахсан эрэрэ. Уоскуй, Сахаайа Захаровна, ханык да алҕас суох этиннэ. Хайдаах? Ити ыстатыйа сарсын хайаан да бэчээттэниэхтээх. Тоҕо? Үөһэттэн дьаһал оннук үтүө түүн, Сахаайа Захаровна. Николай Мефодьевич сис туттан баран олбуор түгэҕин диэки хааман хаама турда. Николай Мефодьевич! Анарааҥыта эргиллибэтэ даҕаны. Сахаайа абатыттан сымыһаҕын быһыта ыстыы-ыстыы хайыа баарай Кузнецовалааҕын олбуоругар тэбиннэ. Муҥар Кожевников Ханнык квартираҕа олорорун мааҕын ыйыппатах эбит да хата үгүс эрэйэ суох булла. «Хайа тугуй?» диэбитинэн утары турда Кожевников. Сахаайа уйуһуйбут дьүһүнүн көрөөт, «Этэ сатаатым да ылымматылар. Редактор, солбуйааччы редактор, хаһыат бэчээттэнэн бүтэн эрэр. Тиэтэйиҥ, сибилигин райкомҥа тиийиҥ, бастакы секретары модьуйуҥ, барытын кэпсээн биэриҥ, ыстатыйаны уһула иликтэринэ Арахсымаҥ. Баһыыба табаарыс, оччоҕо биһиги кэпсэтиэхпит кытаанахтык. Ваня, Кожевников остуол уһугар кинигэлээх олорор хоро суолугар эттэ: «Бар сүүр, Шамякины, Черныҕы ыҥырталаа, түргэнник кэллиннэр». Уол хап-сабар ыстанаатын кытта Сахаайаҕа хайыста: «Айманыма, барыта үчүгэй буолуо. Шамякиннаах Черных иккиэн кырдьаҕас коммунистар, оройуон бочуоттаах гражданиннара. Эн уоскуй, барыта этэҥҥэ буолуо». Сахаайа дьыала үчүгэйдик быһаарыллан бүппүтүн курдук уоскуйа санаан дьиэтигэр кэл кэлбитэ. Ваннай хоско таҥас сууйар массыына үлэлээн тигинии турар. Мэндэ, Сахаайа, эн чэйгин сылыта тур, сойдо буолуо, мин сотору бүтүөм. Куукунаҕа ас остуол остуолга бэлэмнэнэн тардыллан турар Мэндэ аһыы илик эбит кинини көһүттэҕэ. Сахаайа плиткаҕа Чаанньыгын сылыта ууруох курдук гынан иһэн тохтоото. Кожевниковтаах сотору райкомҥа тиийиэхтэрэ. Мэндэ кэлин да сууйаар ээ, кыра хаалла бүтэриим. Сахаайа таҥаһын уларыттан, илиитин суунаан иккиһин куукунаҕа киирэн эрдэҕинэ телефон тыаһаата, трубканы ылла райком дьуһурнайа Мэндэни ыҥырар. Мэндэ, телефоҥҥа. Кэрэмээһэп тахсан трубканы ылла, өр истэн турда, онтон ырбаахытын сиэҕин тиэрбитин түһэринэ-түһэринэ кэргэнигэр хайыста. Райкомҥа кырдьаҕас геологтар кэлбиттэр. Сибилигин миигин көрсүөхтэрэ. Көрсүөхтэрин баҕараллар үһү. Чэ, эн аһыы тур. Мэнтэтин көһүтэ сатаан баран Сахаайа сытта. Сыттар да утуйуох быһыыта суох. Хаста да таҥнан райкомҥа тиийэн Кожевниковтаахха көмөлөһүөн санаталаан кэллэ. Кэргэнэ уһаатаҕына ахсын ыгылыйара эбии бэргээн истэ. Итиччэ көстөн турар дьэҥкэ суолга тоҕо бачча өр буолаллар. Мэндэ лаппа түүннэтэ кэллэ, чочумча куукунаҕа ааһаат спальняҕа киирдэ. Айдааны төрүөттээн бараҥҥын тугу да билбэт ньимиликээн буола сытаҕын дуу? Мэндэ кыыһырбыта булла. Ыстатыйаны хаһыат Хайаатыгыт? Сыыһа ыстатыйаны таһаартара сыспытыҥ иһин сарсын редакцияҕа дьүүллэнэриҥ буолуо киһи. Сахаайа ойон туран Мэндэ моонньугар хатааста түстэ. Хасса да редактор Нефедов урут Сахаайа дороботугар хардара эҕэрдэлээн мичээрдиир бэйэтэ уоһун иһигэр тугу эрэ бордурҕаан, хайыспакка да эрэ ааһа турда. Онус Максим кытаанах баҕайытык утуйа сытан хараҕын аһа түстэ. Балаакка иһэ сып-сырдык ипитии, күн адьас халлаан оройуттан тыгарга дылы. Уол хараҕын туора соттубутунан тэллэҕэр олоро биэрдэ. Бу тугуй? Күн баччатыгар диэри кини тоҕо үлэлээбэккэ сытар? Тоҕо ким да уһугуннарбата? Эргиллэн көрбүтэ, Тетериннаах Айдар эмиэ утуйан чыгыныы сыталлар. Онно эрэ өйдөөтө Максим бүгүҥҥэттэн ыла кинилэр звенолара түүн үлэлиирин. Түүн үлэлиир хата сөрүүн ордук буолуо, кумаара күнүскүтээҕэр элбиирэ дуу. Атаҕын түүрэ тардынаат Максим сиргэ дьиккэс гына тура түстэ, икки ытыһын түөһүгэр тэрэччи тутан баран үстэ-түөртэ кэннин диэки сайбахтаата, чохчойон тобугун үрдүгэр олорон дэгдэҥнээн ылла дьэ бэрт, этэ-сиинэ төрүт ыалдьыбат, туох баар туһата суоҕа, уута-хаара сыата бэргэтэ көлөһүн буолан тохтон, бүтүн бэйэтэ бүтүннүү түү кэриэтэ чэпчээбиккэ дылы. Оттон түөһүн иһин лыҥкына сүөрүү киэптиир курдук. Уол түөһүн толору салгыны эҕирийэн ылаат, күөмэйин муҥунан хоһооно суох хаһыытаары гынан иһэн тутунна. Максим сыгынньах атаҕар бачыҥкатын анньынан таһырдьа ыстанна. Ойуур саҕатыгар күн уотун сылааһыгар хойдубут кумаартан хатыҥ лабаатынан дэйбиирдэнэ-дэйбиирдэнэ зарядкалаатах, мас быыһынан сүүрэн элэгэлдьийдэ, кини арааһа урут хаһан да бэйэтин бу курдук чэпчэкитик санамматаҕа, атаҕа соччо соруттарыыта суох бэйэлэрэ сиртэн өрө тэйэргэ дылылар. Икки илиитин быластыы уунан эрчимнээхтик сапсыннаҕына сиртэн өрө дэгдэйэн күөрэс гына түһүөх хайылаах. Үлтүрүйбүт сиэркилэ лоскуйун тиит хатырыгар кыбытан туран Максим кичэйэн бэрийэйдэннэ. Москваттан сүүсчэкэ километрдаах туристическай походка сылдьыбыт уолаттар сирэйдэрэ бар түүнэн саба үүнэн кэлэллэрэ. Максим төбөтүгэр баттаҕыттан ураты түү үүнэрин төрүт сөбүлээбэт. Субу хайа хаспаҕынааҕы ордуутуттан тахсыбыт дьиикэй киһиэхэ маарыны туох үчүгэй дээх баҕайытай диэн дьиктиргии саныыр. Максим кутаа чугаһыгар остуолга турар будильнигы көрдө. Смената саҕаланыар диэри бүгүн бүтүн алта чаас баар. Күн күлүмүрдүү көрөн турдаҕына алта чаас. Баччааҥҥа диэри бу сири-дойдуну үчүгэйдик көрө-билэ илик. Мэлдьи күн киирэрэ чугаһаабытын кэннэ үлэтиттэн тахсаат, аһаат оронугар охторо. Чэ, охтубата да буоллар, түүн төһө ыраат ыраатаахтыы, тугу көрөөхтүү этэй? Дьэ бүгүн кини туох сиргэ-дойдуга кэлэн үлэлии сылдьан үчүгэйдик көрүөҕэ. Аһаан баран Максим хайа диэки салаллыаҕын саныы-саныы толоон кытыытыгар киирбитигэр маҥнай бүтэҥи соҕус онтон улам сатаархай лаһыгырас тыас иһилиннэ. Тыас чугаһаатар чугаһаан субу кэллэ. Уол тыас хоту күн аннын диэки чарапчыланан көрбүтэ, били кинилэри аҕалбыт дуу, онуоха маарынныыр дуу вертолет көтөн адаарыйан иһэр эбит. Промприбор туһугар кэлэн оргууй намтаан олорунан кэбистэ. Максим ол диэки тэбиннэ. Вертолет аттыгар Журба, Чиладзе чууп тураллар. Үөһэттэн хас да куулу түһэрдилэр. Ол кэнниттэн комбинезоҥҥа маарынныыр үкчү биир таҥастаах өттүктэригэр бэстилиэт кобууралаах аҕамсыйа барбыт үс дьахтар түстэ. Максим ити кууллары балааккаҕа илдьитэлээ, Журба дьахталлары кытта кэпсэтэ туран уолу көрөн соруйда. Кириэп ыга симиллибит икки куулун икки санныгар иҥнэрэн иһэн Максим тохтуу биэрдэ. Арааһа бу вертолет көмүһү ыла кэллэҕэ. Баччааҥҥа диэри кини сууйбут көмүстэрэ диэни харахтыы иликкэ да. Кэлиэхтэриттэн туой суоҕуна көмүс мунньуллубут колодатын арыйаллар эбит этэ. Устубут көмүстэрин ылҕаан, ыраастаан баран балааккаларын аттыгар хоспох сыыһыгар уураллар үһү. Максим көрдөҕүнэ ол хоспох мэлдьи күлүүстээх буолара. Төһө-хачча көмүһү сууйбуттарын Максим билбэт, билэ да сатаабат. Устар дьон сурбаалаах тардына оҕус үрдүттэн үчүгэй дииллэрэ. Арай биирдэ түбэһэ түһэн көрөн тахсыбыта. Тахсыбыт титиэрин дьэ уолаттар мантан барарбытыгар сиэптэрбитин тэлитэ тардыталаан кэҥэтиннэхпитинэ сатаныыһы, баллайар баһаам көмүс, били кэпсиир дириҥ үрэхтэрин киэнигэр эрэ тиийбэт быһыылаах, Фортуна син мичээрдиир күннээх эбит ээ диэбитэ. Чиладзыллаах үһүө буолан тыаттан кууллары сүгэн киирдилэр. Кууллар ахсын ылтаһын бааҥкалар бааллар эбит. Дьахталлар бааҥкалар пломбаларын бэрэбиэркэлээн төҥкөҥнөстүлэр. Көмүстэрэ ити бааҥкаларга баар быһыылаах. Дьахталлартан биирдэстэрэ Журба тэниҥнэппит кумааҕытыгар илии баттаата, эр дьоннор ыбыс-ыарахан бааҥкалары вертолекка тастылар. Максим көмүсчүт ааттаах да көмүстэрэ диэн хайдах өҥнөөҕүн-дьүһүннээҕин да көрбөтө. Чэ, дьүһүнэ диэн биллэр, дьахталлар кэтэр ытарҕаларын биһилэхтэрин курдук ини. Вертолет өрөтөр буолбата өрө ыйанан таҕыста. Кырдьыга Максим хайда эрэ хомойо быһыытыйда. Кини бастаан көмүһү сүөкээн, ыйаан-хайаан туттарыахтара диэх курдук санаабыта баара. Сатаатар вертолекка тастарбатылар. Төһө ыарахан эбитин илиитинэн таһан билиэн, билэн хаалыах этэ. Белов тоҕо тураҕыный? Илдьитэлээ, Чиладзе тиэтэтэлээтэ, тиэтэттэ. Толоон бүтэн үрэх хааһыгар тиийэ тиит, харыйа булкаастаах хара тыа ыга анньан киирдэ Максим тыа үөһүн диэки бардар баран истэ. Толооҥҥо хаамардааҕар Ойуурга хаамар быдан ордук эбит. Төһө да оллур-боллур курдугун онно-манна сыгынахтардааҕын, лааҥкалардааҕын иһин кэм киһи самаҕар тиийэр дулҕата сэтиэнэҕэ суох. Итиэннэ саҥатын-иҥэтин, ырыатын-тойугун үлүгэрэ диибин диэйин, тыа иһэ биир кэм эймэнэ, күөгэҥнии, долгуҥнуу олорорго дылы. Хас тиит лабаата, хас от-мас төрдө биир кэм чып-чыбыы, чыыбырҕас, дапдааҕырҕас, топтобугурас, сыпсыыгынас, быппыыгынас. Максим тохтоон бу хаһан да истибэтэх музыкатын сөҕө истэн турда. Урут кини тайҕа уонна чуумпу диэн өйдөбүллэр ыкса ситимнээхтэрин курдук саныыра. Кини аахпыт кинигэлэригэр үксүлэригэр инньэ диэн суруллара. Онтуката баара, киһи ордук куоракка олорор киһи үйэтин сааһын тухары үөйбэтэх, ахтыбатах эҥин өҥнөөх дьүһүннээх дорҕоонун эгэлгэтэ, ханнык да бэйэлээх нарын, уустук музыкальнай инструмент сатаан кыайан үтүктүбэт дьиктилээхэй мелодиялара куолас киэнэ намчыттан намчыта, лыҥкынастан лыҥкынаһа, сыыйыллаҕастан сыыйыллаҕаһа манна баара. Олор үөһэттэн аллараттан өлгөмнүк кылыбырыы тохтоллоро, сүүрүктүү кутуллаллара, дьырыбыныы дьырылыыллара. Ити дорҕооннору, ити тойуктары бүтүннүүтүн бу күөх тыа, бу үрдүк мэҥэ халлаан, бу чэлгиэн салгын, бу күлүмнэс күн үөскэппит курдуктара. Ити ырыатынан, тойугунан бу сир-дойду миигин эҕэрдэлиир, миигин уруйдуур диэн ис-иһиттэн көтөҕүллэ үөрэ санаата Максим. Тугунан хардарыай кини кини итиниэхэ? Кыахтааҕа буоллар кини кыра эрдэҕинэ төбөтүн ийэтин сымнаҕас түөһүгэр кистииринии, бу эйэҕэс амарах сири-халлааны ыга кууһан, сылаас түөһүгэр төбөтүн ууран сүгүрүйүөх этэ. Сүрэ-кута уйуһуйан Максим төбөтүн босхо ыытан турда. Хомойуох иһин бу кини тулатыгар ыллыыр-туойар көтөрдөр ааттарын да билэттээбэт, билэрэ диэн ол тиит чыпчаалыттан таҥнары көрөн олорон дааҕыргыыр хара тураах. Ити хаппыт куруҥаҕы сытыы тумсунан тоҥсуйан тобугуратар кыһыл туоһахталаах төбөлөөх тоҥсоҕой. Оттон бу төргүү мутуктан утары көрбүт кыһыл түөстээх Чыычаах аата туох диэний? Эбэтэр ити чөҥөчөк муоҕун үрдүгэр сип-синньигэс атахтарын өгдөрөҥнөтөн эргичийбэхтиир саһархай чыычаах туох диэн ааттааҕый? Максим атыллыахча буолан эрдэҕинэ атаҕын анныгынан анныгар былырыыҥҥы хаппыт сэбирдэх хачыгыраата. Дьик гынан умса көрдө, саһархай көхсүгэр синньигэс хара дьураалаах моҕотой моҕотойу кини билэр. Кэлэн Өрө хантайан быыкайкаан, дарабыына курдук төп-төгүрүк саархайдыҥы харахтарынан одуулаан олорор эбит. Одуулуур эрэ буолбатах, ыйытарга дылы «Эн кимҥиний?» Максим мичик гынна. «Мин Максиммын, Беловпун, онтон эбэн эттэ: үчүгэйбин, үчүгэй киһибин». Кырдьык, айылҕа ийэ айыытын саамай чыпчаала буолар киһи бииһин биир саамай ырааһа, биир саамай кэрэтэ кини этэ. Кини сыа-хаар кэриэтэ дууһатыгар олох обургу кыра да хара мэҥи түһэрэ илигэ. Билиҥҥитэ кини күн сир сырдыгын көрөрүн тухары наар үтүөнү, үчүгэйи эрэ оҥорор баҕалаах, кэлэр кэмнэртэн наар кэрэни, кэрэмэһи эрэ күүтэр айыы оҕото этэ. Максим тыа иһин диэки бардар баран истэ. Ол тухары эймээркэй ырыа, тойук кинини тула өттүттэн арыаллыы дьиэрэйдэ, бу сибилигин үктэнэн иһэр сирбэр урут киһи атаҕа үктэммитэ бу эбитэ дуу, суоҕа дуу дии санаата кини. Баҕар сир-халлаан үөскүөҕүттэн кини эрэ манна хаампыта эбитэ дуу. Оннук буолуон сөп, көтөрө-сүүрэрэ чычааһа бэрт. Киниэттэн хаһан да икки атахтаах куттаабатах курдук. Кинилэри үргүбэтэх көтөрдөөх сир диэн маннык сирдэри ааттаан эрдэхтэрэ. Биитэр бу дойду кыыллара көтөрдөрө киһи туох да куһаҕаны оҥорботун итинник итэҕэйэ, эрэнэ үөрэнэн хаалбыттара дуу. Итинник саныы-саныы хаампахтаан иһэн Максим эргичийэ түстэ. Бэйэ эрэ илин арҕаата ханнаный? Тула өттүгэр биир кэм тиит ойуур лиҥкиниир, онон-манан хахыйахтар, талахтар кылбаһаллар, кинилэри олорор толоонноро хайа диэки баарый? Кини бу халыҥ ойуурга киэһээлээх э, кээһиилээх окко иннэ сүтэринии сүтэн хаалыах хайылаах. Кырдьык, мунан хааллаҕына ким кинини булуой, бу үлүгэр уһуга муҥура суох тайҕаттан уол туристическай походка үөрэппиттэрин өйдөөтө. Тиит хойуу лабаалаах өттө соҕуруу, хайа уонна ол күн баар дии. Сөп-сөп, кинилэр үлэлиир толоонноро бу диэки. Максим үрэҕи буларга быһаарынна. Үрэҕэ муҥнарыа суоҕа. Үрэҕин өрө баттын да харгыга тиийэр. Итиэннэ бачча үгүс доҕор-атаас, тыаны эймэһитэр ахса суох чыычаахтар, иннигэр-кэннигэр хачыгыраһа сырсар эриэн моҥотойдор уонна бэйэлэрин саҕа кутуруктаах тииҥнэр ама муннара сырыттахтара сирдээн дьиэтигэр тиэрдиэхтэрэ. Дархан оҕонньордоох Эриэнчик диэн ынахтара сүтэн хаалла. Былырыын кытараан баран быйыл хойутаан да буоллар ууламмыта. Намылҕа эмээхсин бэҕэһээ түөртүүргэ Эриэнчиги кирсин быспыт диэн хотон аттынааҕы далга хаайбыта. Онтуката аан сиэрдиэтин толкуйан тахсан барбыт. Оҕонньордоох Чаара бэҕэһээ киэһээни быһа Бүгүҥҥү бүгүнү быһа чугас эргин көрдүү сатаатылар да булбатылар. Эмээхсин ханна эрэ от-мас хонноҕор бүгэн сытарын көрбөтөххүт буолуо диир да, оннук айылаах сирдэри хастыыта да кэрийтэлээтилэр. Эриэнчик дьиэмсэҕэ суох үһү. Ньирэйин кытта бырах баран хааллаҕына да көҥүлэ, онон уталыппакка хайаан да булуохха, тэйиччи көрдүөххэ диэн буолла. Оҕонньор илин эҥэргэ Чаара бу арҕаа диэки бардылар. Чаара дьиэтиттэн кытыйа алаастан арааһа олус ыраатта. Эриэнчик төһө да оҕотуттан көтөҥөммүтүн иһин ама бачча ыраах кэллэҕэй, ол эрээри киһи билбэт, ийэ оҕотун туһугар тугу баҕарар оҥорорго бэлэм дииллэр дии. Кыыс өссө иннин диэки барыаҕын дуу, төннүөҕүн дуу саараан турда. Мантан бүтэҥитик да буоллар туох эрэ курулас тыас иһиллэр. Сир-дойду бэйэтин төрүт уус тыаһыттан ураты тыас. Били үнүрүүн Чааркаанап эппит сиригэр харгыга көмүсчүттэр тахсыбыт сурахтаахтара. Эһэтэ оҕонньор удьурхай көрдөөн тыаны сыыйа сылдьан кэлэн баран соччо сөбүлээбэтэхтик инньэ диэн кэпсээн аһарбыта баара. Олор тыастара иһиллэн эрдэҕэ. Кыыс арахсыспат аргыһа хопто инники сүүрэн иһэн иччитэ тохтообутугар төннөн кэлэн тоҕо тохтоотуҥ, хайа диэки барабыт диэн ыйытардыы кыҥнах-иҥнэх гына-гына утары көрөн кэлин атаҕар олордо. Хоптолоох Чаара саҕа бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр доҕордуулар бу күн анныгар бааллар эрэ суох эрэ, кыыс хараҕынан имнэннэ, тарбаҕын хамсатыа эрэ кэрэх, кини тугу баҕарарын, туох диэн соруйарын хопто эндэппэккэ өйдүүр. Итэҕэһэ диэн саҥарбат эрэ. Дьиҥэр киһи тылынан эрэ саҥарбат, кини тылынан эрэ Дьиҥэр киһи тылынан эрэ саҥарбат, бэйэтин тылынан саҥаран бөҕө, Чаара кинилиин туох баҕарар туһунан ирэ-хоро кэпсэтэр. Хопто ону барытын да буолбатар сүнньүн баҕас өйдүүр быһыылаах, бэйэтин тылынан ыйылаан, бордурҕаан, биитэр баргыытаан хардарар. Ол харданы эмиэ сатаан өйдүөххэ наада. Чаара өйдүүр үксүн сэрэйэн да буоллар, бу билигин хопто мунааран олорор. Тоҕо? Чаара бэйэтэ мунаарар, ол иһин. Хопто өссө көрдүбүт дуу, дьиэлиибит дуу? Кыыс төҥкөйөн ыйыт, ытыттан ыйытта. Ар диэн кылгастык баргыытаан баран хопто баран испит ойуурдарын диэки хайыста. Чэ сөп, Чаара харытын чаһытын көрдө. Өссө биир чаас көрдүөх, лоп курдук биир чааһынан төннөбүт. Сөп да, барыах. Хопто ойуур быыһынан тэбиннэ. Иннилэрин диэки тииттэр сэндэҥэрэн көстөллөр. Манна урут Чаара хаптаҕастыы, сугуннуу, уулаах отоннуу тиэстибит ахан сирэ. Кини манна хас отун-маһын, хас оллурун-боллурун ааҕа билэр диэххэ сөп. Ол сэндэҥэрээччи кыра соҕус толоон кытыытыгар сугун бөҕө үүнэр буолара, аата да оннук сугуннаах. Тиит ойуур бүтэн, хатыҥ икки тирэх икки былааһа үүммүт сирэ кэллэ, хайдах эрэ бары барыта сырдыы сардаҥара түһэргэ дылы гынна. Төһө да мастар көҕөрөн силигилээн лабааларын намылытан турдаллар, ырааххыы-ыраахха диэри курдаттыы туналыйан көстөргө айылаах. Чааралаах сотору толоон саҕатыгар киирдилэр. Хопто ырааһыйаны эргийэ сүүрэн иһэн төннөн, иччитин түөһүгэр ыстаҥалаан тымныы муннун иэдэһигэр даҕайан ылла. Хайа бу тугуй? Кыыс соһуйбута буолан чиҥэс гынна. Хопто кыбыстыбыттыы умса көрдө. Ээ, таптыыргын этэҕин дуо? Чаара хопто төбөтүн имэрийдэ. Чэ, таптыыртан кыбыстыбат баҕайы диэтэ кини бу дьыалаҕа сүр үөрүйэхтээх киһи быһыытынан такайардыы. Киһи мөкү суолтан кыбыстыахтаах, оттон таптал саамай-саамай чэ быһата саамай үчүгэй суол. Онтон тоҕо кыбыстаҕын? Көр, бу мин эйигин эмиэ, итиэннэ умса түһэн ытын сүүһүттэн сыллаан ылла. Чэ, таптаһан бүттүбүт, аны үлэлиэххэ наада. Эн бу хаҥас диэки көр, мин үрэҕи өҥөйө тас сылдьыам. Хопто иччитэ далайбыт сирин диэки быыратта турда. Чаара толоон иһин өссө биирдэ кичэйэн одууласта. Суох, харах ыларынан сүөһү турара көстүбэт. Тыа быыһыгар саһыан сөп, кумаартан, күрэнэн үрэххэ киирэн турара дуу. Уулуон эмиэ наада ээ. Чаара моонньуттан чап-чараас ньалака солко былаатынан хойдон кэлбит кумаардары кыйдаан далбаатаата. Һуу, эчи куйааһын! Кыыс алын уоһун сөртөтөн көлөһүн бачыгыраабыт сүүһүн диэки өрө үрэн кэбистэ. Аҕыйахта хардыылаат Чаара соһуйан охто аһыста. Субу аттыттан толоон кытыытынааҕы дулҕа быыһыттан икки көҕөн сүр тыастаахтык сапсынан лаһыгырайан ыадастан тахсан маатыргыы-маатыргыы үрэххэ киирдилэр. Тэйиччи хопто тохтоон эргиллэн кустар көппүттэрин, иччитигэр туох да куттал суоһаабатын көрөн баран тугу эрэ сытырҕаан суоллаан тиҥсирийэ турда. Чаара үрэх хааһын диэки барда. Дьэҥкир маҥан эмпэрэ кумах сыырдаах, онон-манан хараара чөҥөрүйэр дириҥ чүөмпэлэрдээх, уутун түгэҕэр эгэлгэ дьүһүннээх таастар угуйа тырымныы сытар буолаллар. Кытыйа оҕолоро урут манна таас хомуйа кэлэр үгэстээхтэрэ. Кыыс үрэх сүнньүн өҥөс гынан көрдө, ынах биллибэт. Анараатах арыы сырыынньа кытыллаах өттүн көрүөххэ дуу, Чаара уоһун иһигэр ыллаан кигинэйэ-кигинэйэ үрэх сыырын үрдүнэн хааман истэ. Үрэх сүнньэ соҕуруу ханарыйан баран тус арҕаа тосту өҕүллэр сиригэр быһа түһэн, сыыр чабырҕайыгар чугаһаан иһэн кыыс уу чалымныыр тыаһын иһиттэ. Эриэнчик сылдьар дуу тугуй, иһирдьэ киирэн аллара көрдө, туох да баара биллибэт, били көҕөннөрө эмиэ көтөн тахсыбыттарын истибит эбитэ дуу. Маатырҕаспатахтара дии, кинилэр обургулар биһиги көттүбүт диэн этэн барыахтара эбитэ ини. Кыыс үрэх анараа сүнньүн көрөрүн мэһэйдиир бөлкөй талахтар кэннилэринэн хааман иһэн сэбирдэхтэр быыстарынан иһирдьэ туох эрэ улахан хамсыырыгар хараҕа иҥиннэ. Эриэнчик маннык туруору сыырдаах сиринэн киириэ суоҕа. Аны эһэ буолаарай, тайах киириэн киирэн турара дуу, Чаара дьиксинэн сүрэҕэ биллигирэччи тэбиэлээн кэллэ. Ол иккэрдигэр эһэтэ Дархан оҕонньор «Тоойуом, кыылтан куттаммат буол, кыыл сойуолаһар киһини кытта эрэ боотурҕаһар» диэбитэ өйүгэр охсуллан ааста. Эс, эһэттэн атыҥҥа дылы. Тугуй, тугуй ити? Чаара оргууй аҕай үктэнэн талахтартан бултас гынна, өссө иһирдьэ атыллаата уонна адьас субу анныгар үрэх кытыытыгар эһэни да, тайаҕы да буолбатах киһини көрдө. Киһи. Көрдө итиэннэ сүрдээҕин дьиктиргээтэ. Итиннэ аллараа халыҥ тайҕа ханнык баҕарар кыылы көрбүтэ буоллар маннык дьиктиргиэ суох этэ. Бу иччитэх үрэх баһа сиргэ киһини көрсөр. Ол баар дьиҥнээх дьикти. Бороҥ ырбаахылаах үрдүк хатыҥыр киһи ыстаанын тобугар диэри тиэринэн кэһэн киирэн кылгас соҕус ураҕаһынан ууну булкуйа турар. Тугу гынар ити кини Күөгүлүүр дуу тугуй? Туох киһиний? Булан-булан манна кэлэн күөгүлүү турдаҕай? Баҕар, кистээн соҕотох сылдьан көмүһү сууйар тус бэйэтигэр эрэ дьолу көрдүүр дьоннортон эбитэ дуу? Көмүс сууйар дьүһүнэ буолуо дуо ити? Онтон ыраах хам түм куугунаан ылар тыаһы өйдөөн кэллэ. Били харгы көмүсчүттэриттэн эбитэ дуу? Хойут кини эмчит буолан үлэлии кэлэр дьэҥкирин тутар-айар көмүсчүттэртэн? Итинник санаан кыыс арыый холкутуу быһыытыйда. Чаара бастаан утаа хараҕын муҥунан көрөн, одууласпахтаан баран талах күлүгүттэн тахсан аһаҕас сыыр үрдүгэр турарын өйдүү түстэ. Кини сыбдыйан талаҕын кэннигэр түһэргэ сананан, ойоҕоһунан сыҕарыйан атыллаан иһэн түбэспитэ да баар ээ, мутугу тосту үктээн тас гыннарда. Ууга киирэн турар киһи соһуйан ураҕаһын мүччү туппутунан тыас хоту эргиллэ биэрдэ. Итиэннэ аллараа үрэх кытыытынааҕы киһи уонна сыыр үрдүнээҕи кыыс балачча өр саҥата суох утарыта көрсөн турдулар. Максим ити кини этэ, соһуйбута арыый уҕарыйыыта хараҕар көрбүтүн итэҕэйбэккэ чыпчылыйан, симмэхтээн ылла уонна эмиэ көрдө: син биир баар, турар. Турар остуоруйаларга эрэ кэпсэнэр от-мас иччитинии нарын да нарын кыыс оҕо. Сибилигин салгыны кытта салгын буолан, кылбары халлааҥҥа кыырайа көтө туруохха биитэр ити тулалыыр отун-маһын быыһыгар киирэн симэлийэн сүтэн хаалыахха айылаах. Киһи манныгы арай түһээн түүлүгэр эрэ көрүөн сөп да, суох кини түһээбэт ээ, илэ-чахчы көрөр. Ол турар дии, турар. Бу чыпчылҕаҥҥа Чаара туох баар чувстволарын куттаммытын, соһуйбутун соҕотох чувство баһыйда. Үөрүү! Даа, даа, үөрүү! Кини бар түүнэн саба үүммүт барчыстаҕас хара сирэйдээх барыны барытын өһүөннээн, күрдьүөттээбиттии одуулуур дьэбидийбит ыарахан харахтаах тугунан тосхойуоҕа биллибэт киһини көрүөм диэн дьиксинэ күүппүтэ. Көмүсчүттэр тустарынан кини аахпыт омук да, нуучча да суруйааччыларын кинигэлэригэр наар оннук дуу, оннукка маарынныыр дуу дьүһүннээх киһи ойууланара. Онтуката баара сымыыт уоһаҕыныы сап-саһархай баттахтаах, ып-ыраас сып-сырдык сирэйдээх үчүгэйкээн уолчаан нуучча былииналарыгар кэпсэнэр Алеша Попович дуу, Добрыня Никитич дуу кини иннигэр турара. Тугун дьиктитэй, дьэҥкир хара тыатын ортотугар Алеша Попович «Здравствуй!» Максим кэмниэ кэнэҕэс өй ылан, дорооболоһон уҥа ытыһын өрө уунна. «Дорообо!» Чаара ботугураата. Кыыс санаатыгар кини саҥатынааҕар хата сүрэҕэ доҕуурга иҥнибит туллуктуу мөхсөрө уолга ордук иһиллиэн сөпкө айылаах. Чаара үктэнэн турар мутугуттан атаҕын сыҕарытта. «Тохтоо, барыма, көрдөһөбүн, баһаалыста, барыма». Уол көөрөттөн тохтор кумах сыырга сыыһа-халты үктэнэн бүдүрүйэ-бүдүрүйэ үөһэ сүүрэн таҕыста уонна хаҥас илиитин тарбахтарынан ырбаахтын түөһүн тимэхтии сатаан убахтана-убахтана чугаһаан илиитин биэрдэ. «Максим!» Кыыс хардары илиитин уунна. Чаара. Илиилэрин тиксиһиннэрээт ыһыктыһан, былыр үйэтээҕи тэ сүтэрсэн баран булсубут дьон кэриэтэ хардары-таары мичээрдэһэн турдулар. «Эн хантан кэллиҥ?» Уол оргууй ыйытта. Онтон кыыс кэннин ойуур диэки садьыс гынна. Онтон хантан? Дьэҥкиртэн. Дьэҥкир бу баар дии, уол аллараа үрэх диэки кыҥнах гынна. Онно эмиэ баар, кыыс ытыһын хаптаҕайынан итииргээбит сүүһүн даҕайан ылла. Чэ, оччоҕо кытыйа алаастан. Ол тугуй кытыйа алаас? Маннык чаара илиитин даллата төгүрүк хонуу Дэриэбинэ? Дэриэбинэ буолбатах. Дэриэбинэ буолбатах, оччоҕо билэбин тугун. Ырай! Олох уол тиһэх тылын дорҕооннорун арааран эттэ. Чаара күллэ. Кырдьык, сиргэ ырай баар буоллаҕына, ырай. Ыраах дуу мантан ол ырай? Ну, 2-3 километр кыыс ити кэпсэтэрин тухары умса туттан турбут бэйэтэ уолу кылап гына көрдө. Эн атын Ханнаный? Ханнык ат? Ну, Алеша Попович аттаах буолуохтаах уонна үҥүүлээх. Максим бастаан кыыс тугу этэрин өйдөөбөккө турбахтаан баран күллэ. Хомойуох иһин мин Алеша Попович буолбатахпын. Атым да, үҥүүм да суох. Мин Максим Беловпун. Биһиги харгыга уол хантанын ситэри этиэн иннинэ эмискэ үлүгэр күтүр киҥнээхтик баргыйбытынан сирдьигинии быыраттан ыккардыларыгар хопто баар буола түстэ. Уоллаах кыыс соһуйан чинэрис гыннылар. Хопто иччитин чаараны хаххалыы тураат суоһурҕанан, арҕаһын түүтүн адаарытан, аһыыларын кирэтэн ырдьыгынаата уонна ону ситэтэ суох буолсу дии санаатаҕа дуу уолу өрө көрөн үрэн доргутта. «Хоптоо, тохтоо, уоскуй!» Чаара ытын кэтэҕиттэн имэрийдэ. «Хоптоо!» Ыт эмиэ биирдэ арыый сэниэтэ суох соҕустук үрдэ. «Хопто, кэбис! Ити үчүгэй киһи!» Чаара ытын моонньуттан кууста. «Хата билсиһэн кэбис, чэ, атаххын биэр!» Максим тобугар чохчойдо. «Аатын кимий?» «Хопто!» Чаара ытын оннугар хардарда: «Мин Максиммын. Чэ, Хопто, аҕал атаххын». Хопто туора ойдо. Тэйиччи туран өрө хантайан уоллаах кыыс сирэйдэрин олбу-солбу көрүтэлээтэ уонна саҥа киһи хас хамсанарын кыраҕатык кэтэһэн одуулаһан ханнык баҕарар түгэҥҥэ быыппастан ойон турарга бэлэм буолан күөх окко сытта. «Хантаммын диэтиҥ?» «Харгыттан», уол арҕаа диэки ыйда, «онно көмүс сууйабыт». Харгы эмиэ ырай дуу? Ырай чугаһа. Чаара дойдутун хайҕатан сэргэхсийэ быһыытыйда. Кырдьыгыҥ? Кырдьыгым, Максим ытыһын хаҥас түөһүн таарыйда. Баһыыба, Чаара ботугураата. Миэхэ туох иһин? Эйиэхэ баһыыба, бу сир эдэр хаһаайкатыгар иһит эрэ Чаара. Чараа. Чараа буолбатах, кыыс мичээрдээтэ. Чаара. Чаара. Вот-вот ситинник Чаара. Чаара, чаара, чаара. Уол уоһун иһигэр үрүт үрдүгэр сибигинэйдэ. Иһит эрэ чаара. Эйиэхэ бу бу сир хаһаайкатыгар бу ырай дойдутугар сырытыннарарыҥ иһин махталым бэлиэтин мин биир дьикти да дьикти суолу бэлэхтиэм. Баһаалыста үрэххэ киириэх. Кыыс кыратык саараҥныы түһэн баран сыыр чабырҕайын диэки хардыылаабытыгар хопто ойон туран аттыларыгар баар буола түстэ уонна иччитин көҥөнөн эмиэ арҕаһын түүтүн адаарытан уолу күөйэ турунна. «Хоптоо бу тугуй? Мин эйиэхэ эппитим буолбат дуо?» Чаара ытын эргилиннэрэ тардан толоон диэки ыйда. «Эн бар!» Толоон кырыытынан эриэнчиги көрдө. «Эриэнчиги, өйдөөтүҥ дуо? Чэ бар!» Хопто сыыр саамай чабырҕайыгар сытынан кэбистэ. «Аай-ай, Хопто, чаара бэркиһээбиттии төбөтүн илгиһиннэ. Эн тоҕо киһи тылын истибэккиний?» Хопто иччитэ соруйарын истибэтэ куһаҕанын өйдөөн ол гынан баран мантан атыннык хайыыр да кыаҕа суоҕуттан кыбыстан буруйданан ааттаһардыы көрдө. «Баһаалыста, Чаара!» Максим аллараа диэки далайда. Чаара оһуордаах сарыы түүппүлэтинэн сиргэ тиийэр-тиийбэт кэриэтэ дугуммахтаан туруору сыыс сырайынан иһирдьэ аллараа түстэ. Чэпчэки-чэпчэки атахтара дугунан ааһалларыгар биир да кыырпах кумах ибир гыммакка айылаах. Итини дьиктиргии сөҕө көрө-көрө Максим сыыр сырайын тоҕута үктээн түсүһэн истэ. Мин бэлэҕим ол сытар үрэх кытыытыгар киирэн Максим уу түгэҕин ыйда. Көрөҕүн дуо, ол үс өҥнөөх таас кылабачыйа сытарын? Антах буолбатах, суу бэттэх көрдүҥ дуо? Сити биир өттө күп-күөх, биир өттө кып-кыһыл, ортото хаар маҥан. Ювелир анаан оҥорбутун курдук. Мааҕын анаатах иһирдьэ сытар этэ. Мин бэттэх тарыйбытым. Сибилигин ылыахпыт. Максим хаппыт үөт салаатын тосту тардан ылан ууну кэһэн киирэн син балачча бодьуустаһан тааһы кытыыгар хаһыйда уонна ситэ кураанахха таһаарбакка эрэ илиитин санныгар диэри ууга батара баттаан харбаан ылла. Ылан хаҥас сиэҕэр сотто мунаарбыттуу уутун түгэҕин диэки көрбөхтөөтө уонна кыыска уунан иһэн ботугураата. Уу түгэҕэр сыттаҕына чаҕылыйан үчүгэй баҕайы этэ ээ. Билигин да үчүгэй, махтал. Кыыс тааһы ытыһыгар төкүнүҥнэтэ-төкүнүҥнэтэ уолга тоҥхос гынна. Оттон мин эйиэхэ тугу бэлэхтиибин? Тохтоон чочумча толкуйдуу түстэ. Мин эйиэхэ бу сири, бу күөх ойууру, бу үрэҕи, оол адаарыспыт хайалары, бу үрдүбүтүгэр көҕөрө мэндээрийэ халлааны бэлэхтиибин. Ылаҕын дуо? Мин бэлэхпин. Ылан-ылан, ол гынан баран хайдах? Маныаха диэри уоллаах кыыс хас хамсаныыларын кэтэһэ сыппыт хопто дьонноро адьас эйэ дэмнээхтик кэпсэтэллэрин көрөн аа-дьуо турда, илин-кэлин атахтарыгар тирэнэн тыыллаҥнаата уонна өссө биирдэ эргиллэн көрөн баран толоон диэки бэдьэйдэ. Ну, ылан, конечно, сиэпкэр уктубаккын, хараххар, сүрэххэр иҥэринэҕин. Мин харахпар, сүрэхпэр иҥэринэн сылдьарым курдук. Баһыыба. Эс, ол эрээри ити олус абстрактная бэрт. Көрөҕүн дуо, ол сибэккини? Чаара үрэх уҥуоргу сыырын үрдүгэр үүммүт тэтэркэ сибэккини ыйда. Ити баар эйиэхэ мин бэлэҕим. Максим бачча дириҥ сиринэн үрэҕи туоруур кутталлааҕын итиэннэ дьиҥэ сибэккини уол кыыска бэлэхтиэҕин сөбүн туһунан этиэн иннинэ Чаара уҥа диэки чугас үрэх саамай синньиир сиригэр туора түһэн сытар үөккэ сүүрдэ, тиийэн түүппүлэлэрин сулбурута тэбээт хотоҥнос үөт устун икки илиитинэн даллатан, сүүрэн тыбыгырайан уҥуор баар буола оҕуста уонна сыыр үрдүттэн тэтэркэй сибэккини туппутунан сиидэ сырбааҕытын тэллэҕэ тэлээрэн аллара түһэн, эмиэ кыра оҕону да уйуо суох хайалаах синньигэс үөтүн кэдэҥнэппитинэн бэтэрээ сүүрэн тахсан кыратык нөрүс гынан бэлэҕин уолга уунна. Дьэҥкир эбэ хотун аатыттан кинини үчүгэй хараххынан көрөрүҥ иһин. Һуу, куттаатыҥ даҕаны, махтанарын оннугар Максим хойутаан да буоллар өрө уһуутаан кэбистэ. Туохтан куттанныҥ? Арай үөтүҥ тосту ыстаммыт буоллун, арай бэйэҥ мүччү арай аахсыллыбат. Бу кэмҥэ ыраах толоон хоту өттүн диэки ыт үрдэ. Чаара иһиллээн чөрбөс гына түстэ. Ыт тохтообокко баргыйда. Хопто ыҥырар. Кыыс атаҕын түүппүлэлэригэр батарыта баттаата. Бардым. Арай туох эмэ кыылга түбэспит буоллун? Уол ньыппарыммыт ыстаанын сототун түһэрэн бачыыҥкатын кэт-кэтэ саарбахтыыр соҕустук ыйытта. Буоллун, хопто ыҥырар. Мин эмиэ. Максим сыыр быарыгар ыстанан чаараҕа илиитин уунна, сиэттиспитин өрө сүүрэн тахсан толоон саҕатын кыйа уҥуоргу диэки тэбиннилэр. Ыт саҥата субу баргыар сиригэр тиийэн Максим бытаарда. Чаара эн манна тохтуу түс, мин чугаһаан көрүүм. Баҕар кырдьык эһэҕэ эҥин да түбэһиэн сөп. Эс хопто миигин кутталлаах суолга аҕала сатаабат. Мин хайаан да кэлэрим наада буолан ыҥырар. Төһөтүн да иһин, Чаара уолу ситэ истэ барбата, иккиэн ыкка чугаһаатылар, хопто биир сиргэ туран үрэр. Аан бастаан Максим мас быыһынан туох эрэ улахан хара хамсыырын көрдө уонна кыыс иннин бүөйэ түстэ. Чаара чугаһаама туох эрэ баар, улахан хара эһэ быһыылаах. Ханна? Ол мас быыһынан ыйа-ыйа Максим сибигинэйэн тэйэн биэриэх. Чаара Атаҕын тумсугар туран өндөйө-өндөйө кыҥастаста, онтон икки ытыһын тэһэргэппитинэн хаһыытыы түстэ: «Эриэнчик дии, эриэнчик, эриэнчик!» Кыыс иннин диэки ыстанна, ыта кини саҥатын истэн утары сүүрэн кэлэн түөһүгэр ойуоккалаата. «Хопто маладьыас, хайа тугуй, көтөрөөбүт дуо?» Үһүөн тэлгэһэҕэ Тэлгэһэ саҕа ырааһыйаҕа киирдилэр Салдьыр муостаах хара эриэн ынах кумаарданан дуу, дьон кэлбиттэрин сөбүлээбэккэ дуу кутуругунан охсуулана-охсуулана тэпсэҥэлиир, аттыгар хап-хара өҥнөөх ньирэй дьарамай баҕайы атахтарыгар нэһиилэ уйуттан салҕаластыы турар. «Оо, Эриэнчик саҥа оҕоҕунаан!» Чаара саҥа аллайа түстэ. Эриэнчик эҕэрдэни соччо ылымматах быһыынан төбөтүн хойуоллаҥнатан кэбистэ. «Эриэнчик, кыбыстыбаккын даҕаны тоҕо дьиэҕиттэн куоттуҥ? Эн оҕоҕун ким туора көрүүһүк?» Чаара ынахха чугаһаан моонньуттан таптайда уонна кинини туох эмэ кутталга түбэстэҕинэ быыһаары хаамыы да хаалбакка батыһа сылдьар Максимҥа хайыста. «Биһиги Хоптолуун бу эриэнчиги көрдүү сылдьабыт ээ. Хопто ньирэйи тула көтө сылдьан сытырҕалаата уонна улаханнык сөбүлээбэтин бэлиэтэ быһыылаах муннуттан салаан ылла сөбүлээбитин бэлиэтэ быһыылаах муннуттан салаан ылла. Чэ, Эриэнчик, туруохпут да барыаҕыҥ, эһэлээх эбэбит күүтэн иэдэйдэхтэрэ. Чаара ынаҕын төбөтүн илин дьиэтин диэки хадьыччы анньа-анньа ытыһынан тап-тап гына охсуталаата. Эриэнчик оннуттан хамсыах чинчитэ биллибэтэ, өссө оҕотуттан көҥөнөн хоптону муоһунан сиэлийиэх курдук хамсанна. Оо, Эриэнчик акаарычаан, эйиэхэ үтүөнү баҕарар дьону өйдөөбөтүҥ тугун бэрдэй. Дьэ бу курдук туруохпут дуу, кыыс ааттара саҥатыгар уйадыйбыт чинчиһилиннэ. Ынах кини илиититтэн моонньун төлө охсон, ньирэйин көхсүн салаамахтаата, оҕоҕуттан арахсыаххын баҕарбаккын дуо? Ким арааран эрэр эйигин? Бары бииргэ барабыт ээ. Ньирэйгин иттэххэ барыаҥ дуу? Чэ сөп, оҕоҥ бастаатын, Максим ньирэйи хаамтар. Уол бастаан моонньуттан кууһан Состо ньирэйэ хамсаабата, өчөһөн сип-синньигэс атахтарыгар дьирэччи тэбинэн турда. Уол икки илин атахтарын өрө тарта, ньирэйэ эмиэ сыҕарыйбата. Онтон кэнниттэн үтүрүйдэ. Ньирэй кичэриһэн турбахтаан баран бастаан аҥар атаҕын халбарытта, онтон иккиһин устунан хороҥ от умнаһа атахтарын дьирэлдьиччи уурталаан хааман барда. Эриэнчик ыгынаммытынан оҕотун батыста. Хопто Ынахтаах ньирэй туора бараары гыннахтарына үрэн маргыйа-маргыйа илин-кэлин түһэн истэ. Эбэлээх эһэм төһө эрэ үөрэллэр, Чаара дьонун үөрдэриттэн бэйэтэ ордук үөрэн мичилийдэ. Оттон ийэҥ аҕаҥ, ийэлээх аҕам ырыых дэриэбинэҕэ олороллор. Мин манна күүлэйдии кэлэ сылдьабын, сотору дьиэбэр төннүөхтээхпин. Тоҕо? Дьокуускайдыам, университекка экзамен туттара. Ханнык факультекка? Медицинскэйгэ. Врач буоллахпына манна букатын төннүөм. Саманна дуо? Саманна, дьэҥкиргэ, эһэлээх эбэҕин эрэ эмтиэҥ дуо? Суох манна аҕыйах сылынан сопхуос улахан отделениета бириискэ тутуллуо, үнүрүүн райсовет председателэ уонна биһи паркоммут секретара инньэ диэбиттэрэ. Хаһааҥҥыта эрэ сүөһү элбэхтэ тиэстибит билигин отунан саба үүнэн биллэр-биллибэт ыллык устун субурустулар. Максим иннигэр Москва зоопаркатыгар көрбүт эдэрчээн кубатыныы уһун көбүс-көнө моонньоох кынтайан күн уотугар Толбоннура оонньуур синньигэс биилин ааһа түһэр хап-хара өрүүлээх суһуохтара охсуоланан чаара тыаһа суох дыгыйбахтаан иһэрин биһириир хараҕынан одуулаан батыһан истэ. Кыыс көхсүгэр дириҥ уобуллаҕастаах, сиэҕэ суох күөх сибэкки ойуулаах кубарыйбыт сиидэ сылбылааччылаах имигэс чэпчэки бэйэтэ сиргэ дугуммакка салгыҥҥа дайан иһэргэ дылы. Кини ааспыт сиринэн бэл күөх от өҕүллүбэккэ айылаах. Бириискэ тутуллуо, кыыс көтөҕүллэ эппит ити тылларын Максим бастаан соһуйа, онтон курутуйа соҕус иһиттэ. Чаара үөрээхтиир, кини билбэт муҥа дуо, бириискэ диэн тугун? Максим бу билигин киһиттэн үргүбүт көтөрдөөх сүүрэрдээх үргүбэт көтөрдөөх сүүрэрдээх, тыытыллыбатах оттоох-мастаах, тимир тиһиликтээх массыыналар ньиччиритэ үктэнэн тиһили тибилийбэтэх кырыстаах бензин чаана тунайбатах чэлгиэн салгыннаах дойдуга кэлэн долгуйа долгуйа сылдьар. Бириискэ үөскээтэҕинэ ити барыта суох буолар кутталлаах эбээт. Ити кинилэр үлэлиир полигоннарын ылан көр, урут от бөҕө үүнэр сирэ быһыылаах, билигин хара буорунан көрөн турар. Рекультивация туһунан аахпыттааҕа Максим манна кэлиэн аҕай иннинэ Москваҕа туһалаах металл хостонор сириттэн от-мас үүнэр кырсын хастаан ылан Туспа өрөһөлөөн баран хостоон бүттэххэ ол кырсы оннугар төттөрү тарҕатан дэхсилээн кэбиһиллиэхтээх диэн этэ онно. Харгыга Максим оннук кырыс туспа өрөһөлөммүтүн көрө сатаабыта да булбатаҕа, биир кэм таастаах буор чохчолоно сытара. Үнүрүүн ити туһунан биригэдьиир Журбааттан ыйыппытыгар анарааҥыта саҥата суох сапсыйан эрэ кэбиспитэ. Ити аата билигин кинилэр үлэлиир толоонноругар аны күөх диэн төрүт бытыгырыа суоҕа, мэлдьитин күрэҥ буорунан өрүкүйэ сытыаҕа. Билэр дуону чаара, чэ кэбис, билбэтэ ордук. Кыыс эргиллэ биэрдэ, түөһүгэр түспүт биир суһуоҕун уһуга өһүллүбүтүн быыкайкаан тарбахтарынан түргэн-түргэнник көрөн ибигирэтээт кэннигэр элиттэ уонна уол тугу этэрин күүтэн кип-киэҥ ып-ыраас харахтара хап-хара харастыы чаҕылыһа сандаарыҥнастылар. Максим тугу эрэ этиэх курдук гынан иһэн ах барда. Санаан испит санаата салгыы булумахтаста. Билбэтэ ордук. Итинник күрэҥ Таастаах буорунан көрө сытар сиргэ туох киһитэ сүөһүтэ олохсуйуой, иччитэх сир буолуо. Бэйэ эрэ ону кырдьыга Максим хантан билэр. Үйэтигэр көрбүт биир кыракый полигонунан дьүүллээхтиир. Дьиҥнээх бириискэлэргэ баҕар букатын атын буолуо. Государство бириискэлэригэр үлэлээбит сирдэрин барытын уруккутун курдук чөлүгэр түһэрэн иһэллэрэ буолуо. Ону барытын билэр киһиэхэ дылы олохтоох дьонтон ордон хойут хайдах буолуоҕун эрдэттэн сэрэйэн билгэлии иһэр кини өссө. Чаара, эн үтүөкэн врач буолуоҥ, бар дьон махталын ылыаҥ. Баһыыба, Максим, оттон эн мэлдьи көмүсчүт буолуоҥ дуу? Суох, мин МГУ-га үөрэнэбин, география факультетыгар аан дойдуну кэрийэн үөрэтиэхпин баҕарабын. Ол аан дойдугун дьэҥкиртэн саҕалаатыҥ, диэн иһэн Чаара тэйиччи хопто үрэрин истэн өрүкүйэ түстэ. Эриэнчиктээхпит? Уоллаах кыыс кэпсээннэригэр аралдьыйан бытааран аргыстарыттан хаалбыттар кинилэр хапсабар сэргэстэһэн ойуур быыһынан сырыстылар. Сиппиттэрэ ньирэй дырайбыт атахтарын хомуна тардынан сытар, аттыгар ийэтэ кэбинэн ньэччэҥнэтэ турар. Хопто кинилэри тула көтө сылдьан үрэр. Иччитэ кэлбитигэр өссө эбии маргыйда уонна үрэбин да истибэттэр диэн үҥсэргээбиттии көрдө. Чааралаан ньирэйи туруора сатаатылар да турбат, атаҕар уйутта түстэҕинэ даҕаны сонно төттөрү сытан кэбиһэр. Ийэтин батыһаарай диэн эриэнчигэ үүрэллэр да анараалара анарааҥылара кинилэри чыпчахайдарын баардылаабат, сылайбыт быһыылаах сыттын, диэтэ Чаара. Киэһэ эбэбинээн кэлиэхпит. Тоҕо киэһэ? Билигин илдьиэх ээ. Сытыры хайда илдьиэхпитий? Максим ньирии икки илиитин көтөҕөн ылан түөһүгэр тутта. Бардыбыт за мной! Хопто суол ыйардыы инники ойдо. Аргыый-аргыый, эриэнчик аргыый, Чаара оҕотуттан көҥөнөн дьалкыһыйаары гыммыт ынаҕы лабаанан дугдуруйда. Оҕотун бэйэтэ илдьибэт уонна өссө кыыһырар, сүгүн буол. Ньирэй үрүҥ туоһахталаах хара төбөтүн Максим хаҥас санныгар ууран мэндээриччи көрөн иһэр. Көтөхтөрбүтүн бэркэ сөбүлээбит быһыылаах. Нууччаларга сүрэхтээбит аҕа диэн баар буолбат дуо? Чаара сэргэстэһэн иһэн ыйытта. Баар. Сахаларга эмиэ Максим эн бу ньирэй сүрэхтээбит аҕата буол. Сүөһү сүрэхтээбит аҕалаах үһү, сүрэхтээбит аҕалаах үһү дуо? Максим күллэ. Буолаары буолан киһи. Суох да буоллун буол ээ, эн бастаан буллуҥ. Эн бастаан көтөхтүҥ. Буол-буол, сөп да? Чэ сөп. Дьэ билигин ньирэйгэр аатта бул. Сүрэхтээбит аҕа аат биэриэхтээх үгэс оннук. Нууччаларга эмиэ оннук ини. Оннук ини билбэтим. Оннук-оннук ким диэн ааттыыгын? Максим саҥата суох испэхтээт, тохтоото. Чернушка диэтэхпитинэ, хара дии, туһахтатыттан уратыта. Чернушка саамай сөп үчүгэй аат. Чаара дьиэрэҥкэйдээн ылла уонна өрдөөҕүтэ начальнай оскуолаҕа үөрэнэр эрдэҕинэ аҕата ыт оҕотун ааттаабытын өйдөөн ньирэй кулгааҕар сыста түһэн үрүт үрдүгэр хаһыытаата: «Чернушка! Чернушка!» Чернушка бүттэ. Эриэнчик оҕоҥ аата Чернушка. Чугаһаатыбыт. Сэттэҕэ малааһын. Максим эмискэ эргиллэ биэрдэ. Хас диэтиҥ? Хас чааһый? Чаара уол ыгылыйбыт сирэйин соһуйа көрдө, чаһылаах харатын уунна. Алтаны 15 мүнүүтэ ааста. Максим сэттэҕэ үлэҕэ тахсыахтаах. Дьиҥэ смената саҕаланыан 15 мүнүүтэ иннинэ үлэлиир миэстэтигэр баар буолуохтаах. Биир да мүнүүтэни хойутуур сатаммат. Кинилэргэ бэрээдэк кытаанах, хара бастакыттан ол курдук үлэлэспиттэрэ үлэспиттэрэ. Ону бэл кыҥнары хортуус кытаанахтык тутуһар. Төһө да ардыгар сөбүлээбэккэ уоһун иһигэр үөхсэн бордурҕаатар. Максим ньирэйин сиргэ түһэрдэ. Чара бырастыы гын, бырастыы гын, сэттэ чааска сменам саҕаланар. Уол суол ортотугар хааллартыырыттан кыбыстан мап-маҥан сирэйэ кулгаахтыын чох кытаран турда. Хойутуурун букатын сатаммат. Оччоҕо тоҕо тураҕыный, тэбиний? Чаара уоллааҕар ордук ыксы быһыытыйан тиэтэттэ. Тиийиэххит дуо эһиги бэйэҕит? Тиийиминэ, мантан чугас Чернушка сынньаннаҕа буолуо, бэйэтэ хаамыа. Хаампатаҕына эһэбиниин кэлэн ылыахпыт. Максим тиэтэйиий, хойутуоҥ ээ. Максим барыахча барымына күп-күөх харахтарынан кыыһы сып-сымнаҕаһынан уйадыйа көрдө. Чаара, Чаара. Кыыс түүппүлэтин тумсунан хаппыт сэбирдэҕэ силэйбитэ буола турда. Чаара, сарсын көрсөбүт дуо? Суох, сарсын өйүүн эһэбиниин. Өйүүн эмиэ? Максим хомойдо. Үс хонугунан. Үс хонугунан дуо? Кыыс уолу утары көрдө. Үс хонугунан син. Үс хонук. Уол үөһэ тыынна. Ырааҕыан! Түргэнник ааһыа. Эриэнчиги булбут сирбитигэр сөп дуо? Үс чаас эргин. Сөп дуо, Чаара? Сөп. Умнуом суоҕа. Суох, Чаара ытыгар үс өҥнөөх тааһы көрдөрдө. Бу өйдөтүө. Максим ырбаахытын сиэбиттэн ньирэйи көтөҕөрүгэр имиллибит сибэккини ылла. Миэхэ бу. Аттыларыгар сүүрэкэлии сылдьыбыт хопто Максим иннигэр олоро биэрдэ уонна тугу эрэ этиэхтии ыйылыы-ыйылыы уҥа атаҕынан уол тобугун тарбаата. Тугуй, хопто, тугуй? Ээй, илиигин биэрэҕин дуо? Максим ньохчойон ыт атаҕын ыга тутта. Доҕордуу буолар иһин, сөп дуо? Хопто эйэргээн иһиллэ-иһиллибэттик ньах диэтэ. Тиара өрүкүнүйэ түстэ. Хайа тиэтэйиий, Максим? Максим өс киирбэх чиккэс гынаат эмискэ сулбу ыстанна, мастар быыстарынан сүүрэн элэгэлдьийэн иһэн эргиллэ биэрдэ. Чаара, көрсүөххэ диэри. Өссө сүүрбэхтээн баран ыраахтан ойуур үөһүттэн хаһыытаата. Чаарык Чаара көрсүөххэ диэри үс хонугунан кыыс уол барбыт сирин одуулаан саҥата суох турбахтаан баран ытыстарын уоһугар үмүрүччү тутта «Максим! Үс хонугунан Максим!» Онуоха хардаран уол хаһыытаата халыҥ ойуур улаҕатыттан сири-халлааны бүтүннүүтүн эймэһитэн дуораһыйа турда «Чаара! Чаара! Чаара!» 11 Кэрэмээһэп райкомун промышленноска отделын сэбиэдиссэйиниин авторемонтнай мастерскойу улаатыннаран, авторемонтнай заводка уларытан тэрийэр боппуруоһу бэлэмнии, мастерскойга сылдьан кэлэн кабинетыгар субу аҕай киирэн кириэһилэтигэр олороору гынан эрдэҕинэ аан тэлэллэ түстэ. Бар, есть! Комбинат директора Зорин бэйэтин сааһыгар да, көрүҥэр да дьүөрэтэ суох сылбырҕатык, лоскуй кумааҕыны өрө ууммутунан хос ортотугар тэлэкэччийдэ. Есть! Победа! Кэрэмээс сабыллыбакка тиэрэ баран истиэнэҕэ охсуллубут халҕаны сүрэҕэлдьээбиттии аа-дьуо хамсанар мөдөөт Зорин бу курдук кыыла турбутун аан бастаан көрөн соһуйан кириэһилэтигэр ситэ олорбокко өкчөйбүтэ өкчөйбүтүнэн туран хаалла. Кыайыы! Кыайыы! Михаил Яковлевич бэйэтэ да күлтэгэр хараҕа субу-сулбу ыстанан тахсыахтыы эбии күлтэйэн эриллиҥнээтэ. Бу, көр! Директор секретарь остуолугар кумааҕытын уурда. Ол кумааҕыны көрүөн инниттэн туох эрэ үөрүүлээх суол тахсыбытын, ол көмүскэ сыһыаннааҕын сэрэйэн Кэрэмээһэп сүрэҕэ күүскэ тэбиэлээтэ. Көр, Көр бу! Зорин кумааҕыта суруллубут кумааҕыга суруллубут сыыппаралары табахтан саһарбыт тыҥырахтаах суп-суон сөмүйэтин тобулута баттаталаата. Графигы ситтибит, дьэҥкирбит абыраата, күүппүт курдук баһырхай көмүстээх эбит. Көр эрэ бу Харгылар көмүстэрэ бу туруйалаахтар сууйбут көмүстэрин бэҕэһээ вертолет аҕалтаабыта киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Итинник сир көстүбэтэҕэ уонча сыл буолла. Ой, дьэҥкир барахсан! Зорин кириэһилэҕэ тимиччи түһэн тиэтэлигэр буолан бөппүрүөскэтин табахтаах өттүнэн уобан тибиирэ-тибиирэ испиискэтин маһын таба туппакка хачыгыратан уматтан буруотун өрө үрэн уһуутаата. Кэрэмээһэп кэккэлэспит сыыппаралары хос-хос ааҕан истэҕин аайы кыаһаан сирэйэ эбии кытаран кэтирээн барарга дылы буолла. Кини хаҥас ытыһынан тарбахтарын адаарытан өрүкүйбүт хойуу баттаҕын үрүт үрдүгэр өрүтэ анньыталаата уонна ыалдьытыгар илиитин уунна. «Эҕэрдэлиибин, Михаил Яковлевич!» Анарааҥҥыта өгдөс гынаат өс киирбэх илиитин уунан иһэн тохтоото. «Тоҕо миигин? Эйигин эҕэрдэлиибин, Мэндэ Семенович, эн идиэйэҥ. Чэ, үллэстэх айыы сатаамыах, Директордаах секретарь кытаанахтык илии тутустулар. Ити сыыппаралары көрөөт, маҥнай кырдьыгы баара итэҕэйбэтим. Кылаабынай инженербинэн бэрэбиэркэлэттим. Киһим итинник диир бэрт холкутук. Дьэ, бу эдэр дьон холкуларын сөҕөбүн. Кинилэр туохтан да бу биһи курдук ууга-уокка түспэттэр, диэн кэпсии олордо Зорин. Сонно эйиэхэ телефоннаары гынан баран маннык сонуну ол-бу техникаҕа итэҕэйбэккэ сирэй бэйэбинэн иһитиннэрэр ордук дии санаатым уонна уол оҕо курдук торҕо сэлиинэн кэллим манна. Ким эмэ бука таба көрөн күллэҕэ буолуо. Зорин райкомҥа быыгаба быыгабар ыла сүүрдэ диэн. Чэ, бакаа күлэн эрдиннэр. Маннык буоллаҕына орден да ыла сүүрэр ырааҕа суох. Кэрэ Кэрэмээһэп кириэһилэтигэр тулуйан тэһиэн олорбото, туран кабинетын иһигэр хаамыталаата, оҕонньор барахсан үөрэхтээбит даҕаны үөрүмүнэ, чүөмпэҕэ тимирэн иһэн устугас маһы таба харбаан үөһэ дагдас гыммыт кэриэтэ буоллаҕа дии. Мэндэ Семенович эмиэ бүтүн бэйэтин бүтүннүүтүн кууспут үөрүү долгунун уҕарыта сатаан, кабинетын иһигэр төттөрү-таары суксулдьуйда. Онтон улам бытааран Зорин утары тохтоото. Михаил Яковлевич үчүгэйин үчүгэй сонун да айхалланан түөспүтүн тоҥсунуохпутун өссө эрдэ, билиҥҥитэ биир эрэ ый былаана туолуон сөп. Кылаабынайа кэлэр ыйдардааҕы былааннар былааннарыҥ бааллар. Хайа уонна ыам ыйынааҕы иэспит, итиэннэ дьэҥкириҥ көмүһэ кэлин хайдах буолуоҕа эмиэ биллибэт. Быһата билиҥҥи түмүк тугу да быһаарбат, онон уордьан көрдүү сүүрэргин уталытаргар тиийэҕин. Мэндэ Семенович, Нина Павловна саҥата иһилиннэ, телефоҥҥа Платон Остапович Кэрэмээһэп трубканы ылла. Истэбин, баарбын. Билигин дуо? Баһаалыста, Зорин үөрбүччэ оонньуу-күлэ таарыйа эппитин секретаря сэҥээрбэтэҕиттэн хом түһэ санаата, итиэннэ бэйэтин мөҕүтүннэ, эдэр киһиэхэ дылы халлаан хабарҕатынан буолан райкомҥа сүүрэн эппэҥнээн кэллэҕэ үһү. Кырдьаҕас киһи быһыытынан арыый тус-бэс түс-бас соҕустук да туттуохха баар эбит дьэ бу быдан балыс киһи сэмэлиир хабааннаах тылларын истэ олордоҕо. Михаил Яковлевич бөппүрүөскэтин төрдүгэһин умулларбакка да эрэ пепельницаҕа бырахта уонна онон манан хара чуоҕурдардаах быллартаҕа сирэйигэр өрө хонтойон тахсан баран таҥнары субуруйбут муннун тордуоҕун бэйэтэ да уһуну уһата сатаабыттыы таҥнары сыыйбахтаата. Кини дьэҥкир Кинини эрэ буолбатах, бу райком секретарын эмиэ комбинаты, оройуону бүтүннүүтүн быыһаабыт дьэҥкир, атаҕастаммытын курдук санаан кэллэ. Кини үтүө мөкүнэн төлөнөрүн үйэтин тухары үгүстүк көрсүбүтэ. Үгүстүк көрүстэр да таҥараҕа махтал, кини онуоха үөрэммэтэҕэ, үөрэниэ да суоҕа. Чэ, эн баҕар үөрүмэ, мин үөрэбин диэтэ Зорин өһөстүк кириэһилэтигэр дьиппинийэн олоро-олоро уонна хатылаан кытаанахтык эттэ: «Мин үөрэбин». Мэнди Семенович кириэһилэтигэр төннөн били Зорин биэрбит лииһин уоһун биллэ-биллибэттик кибирдэтэн, эмиэ хос ааҕа олорон киһитин саҥатыттан чөрбөс гына түстэ, оҕонньор биллэ боруорбут сирэйин соһуйа көрдө. Ити миигиттэн быһыылаах дии санаата. Кырдьык даҕаны, итиччэ үөрүүлээх сонуннаах кэлбит киһини хомотуо суохха баар эбит. Кэлэр ыйар ыйдардааҕы былааннар ааспыт ый иэһэ толоруллуохтаахтарын туһунан куолулаата дии. Ону барытын билбэт киһилии кэпсэтэргэ дылы. Оо, Михаил Яковлевич барахсан, билэриҥ буоллар дуу, тылым эрэ итиннигин дьиҥэр испэр эйигиннээҕэр өссө ордук үөрэн чэпчээн олорорбун. Мин эмиэ үөрэбин, Кэрэмэһэп күллэ. Ол гынан баран туох да ол гынан баран сох, Зорин секретарын ситэ саҥардыбата. Харгылар, туруйалаахтар иккиэн баһаам көмүһү суйбуттар. Ол аата Дьэҥкиргэ өлгөм көмүс киэҥ сиринэн тайаан сытар. Ол аата геологтар сабаҕалааһыннара кырдьыгар тахсар, сабаҕалааһыннара. Ону ааһан кинилэр өссө тардына соҕус эппиттэр ол курдук. Эн көҥүлүҥ саарбаҕалаа саараҥнаа, оттон мин көмүһү сууйуу сыллааҕы былааны туолбутун туһунан арааппары сиэппэр уктан олорор кэриэтэ сананабын. Зорин ытыһынан бинсээгин хаҥас түөһүн таптайан кэбистэ. Мэнди Семенович ойон турда остуолун эргийэ хааман кэлэн Зорины көхсүттэн куустум. «Кыыһырыма, Михаил Яковлевич! Кэһэйбитим бэрт. Чагдаттан эмиэ үгүһү күүппүппүт. Онтубут ханна баарый?» Чагда туһа туспа, чагда саппааһа хара маҥнайгыттан түөрэккэй соҕус этэ. Дьэҥкири итэҕэйиэххэ наада. Итэҕэйэбин, Михаил Яковлевич, дьэҥкирдээҕэр эйигин ордук итэҕэйэбин. О, эн тылгын, эн эрэлгин. Баһыыба, Зорин сымнаабыт куолаһынан оргууй хардарда. Кэрэмээһэп Зорин олорор кириэһилэтин эргитэ тарта. Аҕал илиигин, аны күһүн кыайыылаах арааппары суруйар илиигин. Илии тутуһан эрэргэ дылы этибит дии, Зорин мичээрдээтэ. Хос-хос тутустахха сымсыа суоҕа дуо? Сымсаабат. Кэбис төһө да ардыгар хом санаан ыллар Зорин Мэндэ Семеновыһы сөбүлүүр, улаханнык сөбүлүүр диэххэ сөп. Ити тараахха да, тарбахха да бас бэриммэккэ өрүкүйэ сылдьар баттаҕар тиийэ. Тиийэ буолбатах, саҕалаан диир ордук хата. Киһи майгыта хайдах баттахтааҕыттан тутулуктанара кэлиэ дуо? Да Михаил Яковлевич биир да баттаҕы ордук хоһу түһэрбэккэ ынах салаабытыныы ньалбаарычча тарааммыт дьоҥҥо кэтэҕимэҕэйдик сыһыаннаһар. Оннук тарааммыт дьон кини өйдүүрүнэн Кэм туох эмэ кыыбаҕалаах буолааччылар. Мэнди Семенович тугу эмэ дьиктиргээтэҕинэ мырчыста долгуннурар үрдүк сүүһэ, кылдьыылаах арилкай хараҕа, суптугур сэҥийэтэ ити өрүкүйбүт баттаҕын ситэрэн биэрэргэ дылылар. Итилэргэ барытыгар кини ол-бу киитэрэйдээһини, албыны-түөкэйи билбэт аһаҕас дууһата ырылыччы көстө сылдьарга айылаах. Боростуойа, судургута диибин диэн, кини иннинээҕи бастакы секретарь уҥуоҕунан намыһах буолан хоноччу туттан үрдүү сатаабыт быһыылыын-таһаалыын тору томтоҕор дьон дорооболостохторуна бэрт эрэйинэн нэһиилэ моонньун токурутан хардарар тойон хаан киһи этэ. Ол секретарга приемҥа киирэргэ уочараттаан муҥ-таҥ бөҕө этэ. Кэрэмээһэп бастакы секретаринэн үлэҕэ таҕыстаҕына маҥнайгы күнүгэр Зорин эмиэ приемҥа кэлбитэ. Приемнай тобус-толору киһи этэ Нина Павловна ким тоҕо күүтэрин испииһэк оҥорон киллэрбитигэр Кэрэмээһэп бэйэтэ кэлэн кабинетын аанын тэлэйбитэ. Табаарыстар, бу эһиги бары үлэлиир үлэҕит суох дуу, манна мустан олороҕут диэн соһуйбуттуу саҥаллайбыта. Чэ, бука бары киириҥ, быһаарсыаҕыҥ. Киллэртээн сорох наадатын тута быһаара охсон телефоннаан, сороҕу атын тэрилтэлэргэ ыытан, сороҕу төрүт да кэлбэт гына сэмэлээн, сүүрбэччэ-отучча мүнүүтэ иһигэр дьону барытын тарҕаталаан кэбиспитэ уонна дьэ истиэнэ аттынааҕы олоппоско олорор Зориҥҥа хайыспыта. Михаил Яковлевич эн хаһан да күүтэн олорбот Кэллэргин эрэ быһа ааһар буол, эн биһикки бэйэ-бэйэбитин күүтүһэн бириэмэни ыыта сатыыр солобут суох, киэбирэрэ тойомсуйара эбэтэр салайааччытын биллэрэн ньимиликээн буолара кэлиэ дуо, ол оннугар хата бастакы секретара музыка дэгэтигэр сөп түбэһиннэрэн төбөтүн хамсаттаҕына хараара долгуннурар баттаҕа үрэллэҥнээн, сэҥийэтин өрө анньан, кылдьыылаах сандаарыҥнас харахтаҕын хараҕынан тугу эрэ ырааҕы одуулаан ыллаан дьиэрэһитэ турарын элбэхтэ көрбүтэ. Ол ахсын кини бу чылбыан курдук быһыылаах уолга улам ылларан иһэр. Дьиктитэ баара, Мэнди Семенович сааһынан Михаил Яковлевич оҕотун Воронежка олорор уолун кытта араа-бараа да кинини оннук улахан балыс курдук төрүт санаабат. Бэйэтин бараллаата дуу, ардыгар өссө сабарыйар саастаах дуу курдук саныыр. Дьэ дьикти, дуоһунаһыттан тута тутулуктаах буолуо дуу ол Эс урукку секретарга кыыһыран арыт молоккосуос диэн кистээн уоһун иһигэр бордургуура эмиэ баара дии. Ол киһи бу Керемясовтан быдан аҕа этэ ээ, оччоҕо туохтан? Бэйи-бэйи. Мэнде Семенович ол гынан баран суох диибин да баар эбит. Биригээдэлэр састааптара мөлтөх. Сай үгэнигэр өссө итиччэ көстүбүттэригэр баһыыба. Ыһыллан хаалыахтара диэн куттанабын. Журба баарын тухары харгыларга эрэниэххэ сөп, туруйалаахтар саарбахтар. Ыһыллыахтара суоҕа диэтэ Кэрэмээһэп бигэтик. Көмүс өлгөмнүк көстөрүн тухары ити дьон психологиялара биллэр. Көмүс күүстээх, кими да бэйэтиттэн ыытыа суоҕа. Оннугун оннук да. Зорин саҥаран истэҕинэ аан аһылынна. Син дуо? Баһаалыста Платон Остапович, Кэрэмээһэп райисполком председателин ыҥыран илиитин таллатта. Эҕэрдэлиибин эйигин. Тугунан? Бэс ыйдааҕы графигын ситтибит, онон, диэтэ Кэрэмээһэп луоһу икки окумалыттан ыга тута-тута. Хайаан ситистигит ону кистэл буолбатах буоллаҕына, эйигиттэн туох кистэлэ кэлиэй, дьэҥкир абыраата, Кэрэмээһэп Зорин биэрбит кумааҕытын остуолтан ылан Лоська уунна. Лось аахтар да кыратык да үөрбүт чинчитэ сирэйигэр биллибэтэ, кумааҕыны саҥата суох остуолга төттөрү уурда. Зориннаах Кэрэмээһэп үлэспит курдук сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр, иһигэр туох үлүгэр былас муостааҕа киирэн кэллэ диэн муодаргыы санаата Кэрэмээһэп. Райсоветыгар дэлби кыйаха хаатахтара дуу, ону манна көрдөрө сатыа суох эбит. Лось балтыһах остуолу эргийэн кириэһилэҕэ көбүс-көнөтүк дьомдойдо. Хайа доҕоор, киһибит официальнайа бөҕөтө киирэн кэлбит буолбат дуо диэн Кэрэмээһэп иһигэр сонньуйда да, чочумча турбахтыы түһэн баран, оннугар тиийэн олордо уонна луос диэки ыйытардыы көрдө. Мердэ Семенович, мин барыым дуу, ити кумааҕы эйиэхэ хааллын. Зорин остуолтан хаалаа бөппүрүөскэтин ылла. Михаил Яковлевич кыратык тохтуу түстэргин луос нөрүс гынна. Кэрэмээһэп мичээрдээтэ. Бай доҕоор, аны киһим мин кабинеппар ким баар буолуохтааҕын кытта быһаарар. Баһаалыста, Зорин хараҕа төгүрүйдэ. Мэнде Семенович миэхэ билигин Черканов телефоннаата, диэтэ Платон Остапович көхсүн этитэн баран оргууй. Эйиэхэ хаста да звон звоноктаабыт да таба ылбатах үһү. Мин билигин аҕай кэллим. Туохха оччо үлүгэр наадыйбыт киһинэн тиэтэллик илдьиттиир гына дьэҥкир туһунан кэпсэтээри. Дьэҥкир тугун туһунан? Дьэҥкиргэ көмүһү сууйуу туһунан. Туох да, секретарь соһуйан саҥаллайда. Дьэҥкиргэ көмүһү сууйары тохтотор туһунан кэпсэтээри. Онно кини тугун дьыалатай? Кэрэмээһэп кыйахана быһыытыйан тарбаҕын быыһыгар биэрэҥнэтэ олорбут харандааһын остуолга бырахта. Хайдах тугун? Сирдэрин-уоттарын туһугар дойдулаах дьон кыһаллыбат буоллахтарына ким кыһаллыай? Лось саҥатыгар өһөс дорҕооннор билиннилэр. Истиэххин баҕардаххына ити райсовет эмиэ тус эппиэттээх дьыалата. Исполком дьэҥкиртэн сири комбинакка биэрэ илик. Онон ким да онно көмүһэ сууйар бырааба суох. Итиэннэ Мэнди Семенович баара-суоҕа икки ыйдааҕыта бюроҕа кэпсэппиппит дии, дьэҥкир кэскиллээх. Телефоҥҥа Аартык селекторга Нина Павловна саҥата иһилиннэ. Кэрэмээһэп трубканы ылла. Мэнди Семенович миэхэ Кэрэмээһэби телефоҥҥа киһи саҥата баһыгыраата. Мэндэ, Мэндэ, истэҕин дуо? Тиит саҥарабын, Чааркаанап. Истэбин, Кэрэмээһэп тоҥуй соҕустук хардарда. Дорообо, Тиит Турантаевич. Дорообо, дорообо. Мэндэ Семенович аартыктан Чааркаанап саҥарарын истимэхтээн баран сымнаҕастык эйэ дэмнээхтик эттэ. Итини барытын райком билэр, бэркэ билэр. Уонна уонна тоҕо буойбат? Остуол нөҥүө олорор луостаах Зориҥҥа иһиллэр улаханнык соһуйбут саҥа туруупкаттан дуорайда. Тоҕо Зорины сэмэлээбэт райком? Райком эһигини итиниэхэ орооспоккутугар сүбэлиир. Кэрэмээһэп кыра оҕону өйдөтө сатыырдыы аа-дьуо хас тылын арааран эттэ. Онто суох бэйэҕит кыайтарбатах үлэҕит хамнаскыт элбэх. Анарааҥы киһи ити сүбэни ылыммата быһыылаах, долгуйбут, күүркэйбит саҥаттан телефон трубката биир кэм хап-хабырҕас буолла. Кэрэмээһэп ол саҥаны быһа түстэ. «Кимнээх? Ким инньэ диир?» истэн олорбохтоот тииһин быыһынан сыыйда. «Партийнай тэрилтэни райкомҥа утары туруораары гынаҕын дуо, эн?» Баһыгырас саҥа ити саанар Ухханнаахтык этиллибит тыллартан да тохтообото, хата эбии улаатан уорааннанан барда: «Чэ сөп, мин бүгүн эһиэхэ тахсыам, онно кэпсэтиэхпит». Кэрэмээһэп трубкатын тыастаахтык бырахта. Чочумча үһүөн саҥата суох олордулар. «Ити иһин ымыттыбат дьэбир буолбут эбиккин дии», Кэрэмээһэп луос диэки сөбүлээбэтэхтик көрөн ылла. «Кырдьыкпын эттэхпинэ, Платон Остапович ол-бу бытархай суол аайыттан өйдөһүөхпүт суоҕа дии санаабат этим. Лось дьүккүс гынан секретарь остуолугар быардыы түстэ. Мэнди Семенович, ити бытархай суол буолбатах. Ону эн бэйэҥ да бэркэ өйдөөн олороҕун. Михаил Яковлевич ити эгэ өйдөөбөтө кэлиэ дуо? Ити туһунан Черканов миэхэ бүгүн эрэ эппит буолбатах. Үнүрүүн аартыктарга тахса сырыттахпына ити туһунан эмиэ кэпсэтии буолбута. Уонна ити соҕотох Черканов тыла дии санаамаҥ, совхозка үгүс кырдьаҕастар дьиксинэллэрин эппиттэрэ. Ону мин быйыл манна көмүс сууйуллубатах быстах разведкаҕа анаан эрэ торфа ыраастаммыт диэн уоскуппутум баара. Сөпкө эппиккин, быстах разведка кэриэтэ сууйуу. Оннук буолбат дуо, Михаил Яковлевич? Бу тухары биир да тылы ыһыктыбакка олорбут Зорин биллэ-биллибэттик кэҕис гынна. «Сымыйалаамаҥ, сибилигин миэхэ эттигит дии, дьэҥкир быыһаата» диэн. Инникитин да дьэҥкиргэ быыһаттараары олороҕут. Кэрэмээһэп турда, Зориннаах Лось эмиэ турдулар. Секретарь били сыыппаралардаах лоскуй кумааҕыны ылан чочумча тугу эрэ толкуйдаан турбахтаат остуолун дьааһыгар хатаата. Ити курдук итиннээҕэр өссө тэтимнээхтик үлэлии туруҥ, Михаил Яковлевич көрсүөххэ диэрим. Кэрэмээһэп Зориҥҥа илиитин уунна, ити курдук итиннээҕэр өссө тэтимнээхтик диэн тылларга Зорин аата ааттамматар да дьэҥкир туһунан этиллэрин өйдөөтө. Секретарь комбинат директорын илиитин хаһааҥҥытааҕар да кытаанахтык ыалдьыар диэри ыга тутта, директор эмиэ онтон хаалсыбакка кыһанна. Итиннэ кинилэр кытаанах быһаарыныылаахтарын бэйэ-бэйэлэригэр биллэрбит курдук сананнылар. Ол да буоллар Зорин бу сырыыга киирбитинээҕэр биллэн үксүйэн аан диэки барда. «Мин аарыктаһабын», диэтэ лось секретарь илиитин ууммутугар. «Тоҕо?» Саҥаран эрэ баран Кэрэмээһэп ыйытыыта олуонатын өйдөөтө. Сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар райсовет председатель совхозка хайдах туох эмэ дьыалата суох буолуой. «Наада, миигин массыынаҕар илдьэ тахсар инигин, үлэбэр баар буолуом». Кэрэмээһэптээх лось эбиэт кэнниттэн райком УАЗигынан аартыктаатылар. Суоллара 87 километр, Магаданныыр трассанан сыыйыллар, онтон уҥа диэки туораан 14 километры оҥоһуллубатах суолунан барыахтаахтар. Саамай күчүмэҕэйдэрэ ол 14 километр. Диана Ниловнаттан эҕэрдэ, диэтэ үөрэ-көтө лось конторатыттан тахсан массыына кэлин аанынан киирэн иһэн. Эйиэхэ Сахаайаттан диэн инники олохтон эргиллэн эгэ-дьэгэ соҕустук хардарда Кэрэмээһэп. Сахаайа биһигини кытта аартыктаһаарыс сайыһа хаалла, оскуола өрөмүөнүн билсиэм этэ диир, ону ылбатым. Ылыахха да баар эбит, бачча холку массыынаҕа бэйэтэ ол хаһан аргыс булан тахсыаҕын. Райком секретарын ойоҕо буолан тахсыбатын. Бэйэтэ тустаах үлэһит быһыытынан тиийдин. Эмиэ да сөп, райком секретарын кэргэнэ буолар да эрэй эбит. Атын киһини ылыаҥ этэ. Оннук да. Кэрэмээһэп кэргэнин ылбатаҕын кэмсинэ санаан дуу, саҥата суох олорбохтоото, кини төһө да дьэҥкиргэ, кытыйа алааска үөскээтэр, билигин онно бөһүөлэк эстэн төрөөбүт сиринэн аартык ааттанар. Мэндэ ийэтэ-аҕата суох гынан баран ийэтинэн да аҕатынан да халыҥ соҕус аймахтаах, бииргэ төрөөбүт уоллаах кыыс бааллара дойдуларыгар суохтар. Убайа Якутскайга тутууга столярдыыр, столярдыыр, балта Аммаҕа биэлсэрдиир. Аартыктааҕы аймахтарын, абаҕаларын, таайдарын, эдьиийдэрин, олор оҕолорун кэргэннэрин Мэндэ Семенович кырдьыгынан эттэххэ олус улаханнык аймаҕырҕаабат. Сэттис кылааһы бүтэрэрин саҕана төрөппүттэрэ ыйынан эрэ быысаһан өлөннөр төгүрүк тулаайах хаалбытыгар көмөлөһөн, салгыы үөрэттэриэх, чугас уруу да суох курдук буолбута. Үөрэннэҕин айыы муҥун баҕардар да үлэлээн харчы мунньунан эһиил учуутал училищетыгар барарга сананан балыксыттар биригээдэлэрин кытта муора кумаҕар киирсибитэ. Инньэ дьэҥкир түгэҕэр олорон Дархан оҕонньор ийэтин улахан убайа Ону истэн сай ортото барытын бары быраҕан туран быдан дойдуга суоллаан киирэн үлтү мөҕөн саҕатыттан тараччы тутан таһааран интернакка олохтоон орто оскуоланы бүтэртэрбитэ Якутскай университетын горнай факультетыгар киирэригэр бэйэтэ икки сыл экспедицияларга илии-атах үлэҕэ сылдьыһан уурунуу харчылаах этэ уонна ол кэмҥэ убайа Якутскайга дьиэлэммитэ-уоттаммыта. Таайа Дархан оҕонньор салгыы үөрэттэрбэтэҕэ буоллар Мэндэ сол курдук сэттис кылааһынан хаалыах этэ. Ол дьыл балыксыттар бултуйбакка үптэниэхтээҕэр ытыстарын соттон иэс барбыт сурахтаахтара. Таайа ол төттөрү үүрэн таһаарарыгар мөҕөрүн быһа биир этэ. Эһиил барардаах ээ, эһиил баран бэрт баччаҕыттан үбү эккирэтэ үөрэммит бэдик хата аргыһыт буолуоҥ. Үөрэхтэн киһи арда аттар эрэ атан барар. Эйигиннээҕэр буолуохтар салҕаабатахтара. Сайын биһиэхэ олорон үлэлээ, кыһын интернакка киирэн үөрэн, тугунан куһаҕаный, ол-бу буолума, киһи буол, үөрэхтээх үчүгэй киһи буол, ийэҕин ааттат, аҕаҕын ааттат. Дархан оҕонньор барахсан кэмдэ эстибит дьэҥкиригэр олорор. Мэндэ райком секретарынан быыбарданан кэлээт анаан тахсан көрсүбүттээҕэ. Онон Аартыкка төрдү-ууһу ааҕыстахха үгүс аймахтаах курдук да буоллар, дьиҥэ, чахчы чугастык саныыр уруута соччо суох этэ. Ол иһин эбитэ дуу, Кэрэмээһэ баччааҥҥа диэри Сахаайатын таһааран дьонун-сэргэтин кытта билиһиннэрэ илик. Хайа уонна ол кэргэн билиһиннэрэн күүлэйдиир солото да суох, арай биирдэ эмэ командировкаҕа сылдьа таарыйа тахсыахтара эбитэ дуу, холобура бүгүн. Чэ ол эрээри Сахаайа үгэстэрин үгүстэрин кытта хайы-үйэҕэ билсэн турар. Кини кэлбитин кэннэ Мэндэлээххэ аартыктан үгүс киһи сылдьан, сорохторо хонон-өрөөн маанылаттылар. Сахаайа барахсан ыалдьытымсаҕа диэн сүрдээх быдан үөтээҕиттэн күүппүт дьонноро кэлбиттэрин кэриэтэ үөрэ-көтө көрсөр. Мэндэлээҕи билигин аймахтарын биитэр биир дойдулаахтарын аанньа ахтыбыт ахтыбаттар диэн ама хайа акаары айахтатыай. Чэ, кэлин, Кэрэмээһэп уоһун иһигэр саҥарда. УАЗик бөһүөлэктэн тахсан гравийдаах суол устун куугунаата, шофердара аллараа тиийэн өрө кэдэрийэн тахсыбыт сынтаҕар муруннаах, ахсаана биллибэт үгүс саһархай туочукалардаах, болтоҕор сирэйдээх, сүүрбэччэлээх нуучча уола массыынатын дьааһыгыттан бөппүрүөскэтин хостоон иһэн секретарь да председатель табахтаабаттарын өйдөөн төттөрү аста. «Тарта, түннүгүн аһаҕас дии» диэтэ Кэрэмээһэп. «Эс баҕарбаппын». Массыына тосту өҕүллэн үрдүк таас хайа сырайын кыйа барда. Лось суолу одуулаан олорор Кэрэмээһэп диэки төҥкөйдө. Мэндэ Семенович мааҕын эппитим курдук, дьэҥкир туһунан боппуруос бытархай суол буолбатах. Бу боппуруоска дьиҥ партийнайдык, принципиальнайдык сыһыаннаһыахха наада. Ол аата Черканов саамай сөпкө туруорсар, дьэҥкиргэ көмүс сууйуутун тохтото охсуохха наада. Платон Остапович диэтэ Кэрэмээһэп оргууй кэпсэтэр киһитин диэки кыратык да хайыспакка көхсүнэн олорон. Санааҕын мааҕын эппитиҥ, ону биһиги өйдөөбүппүт. Бүттэҕэ ол. Бүппэт. Платоша, доҕоччуок, көрдөһөбүн Кэрэмээһэп кыратык эргиллэн ойоҕоһунан буолан ааттаһардыы унаарытта. Сатаатар суолга мөккүспэккэ сүгүн айанныах. Лось сөпкө этэрин дакаастаһыах, мөккүһүөх санаалаах олорон киһитин саҥатыгар чугас доҕордуу ааттаһар дорҕоону истэн ах барда. Секретардаах председатель кырдьык табаарыстыы эрэ буолбакка доҕордуу даҕаны этилэр диэххэ сөп. Инньэ Москваҕа үрдүкү партийнай оскуолаҕа бииргэ үөрэниэхтэриттэн. Мэндэлээх Сахаайа да холбоһууларыгар лось кырата суох, оруоллаах буолуохтаах итиэннэ лось билиҥҥи балаһыанньата да Мэндэттэн быһаччы тутулуктаах буолуон сөп. Үөрэҕин биир сыл эрэ эрдэ бүтэрэн кэлэн сэргэ райкомҥа идеологияҕа секретардыы сырыттаҕына Кэрэмээһэп туруорсан манна председателинэн аҕалан турар. Баччааҥҥа диэри кинилэр биир да боччумнаах боппуруоска санаалара арахса илигэ, доҕордуу дьон быһыытынан күлэ-үөрэ этэргэ дылы ыллыы-туойа иккиэн ыллыыларын сөбүлүүллэр. Сүбэлэнэн сүбэнэн-аманан үлэлииллэрэ. Бэйи эрэ мааҕын кини наһаалаабата ини Мааҕын, дьэҥкир туһунан боппуруос принципиальнайын өйдөөтүннэр, хара маҥнайгыттан көргө-нарга кубулутан кэбиспэтиннэр диэн этэр курдук эрдэттэн суос бэринэн боччумуран тиийбитэ райкомҥа. Бэндэ Семенович сөбүлээбэтэх суолун көрдөөх кэпсээҥҥэ эргитэн ону эппит киһини этиэҕинээҕэр эппэтэҕэ курдук оҥорон кэбиһэр идэлээҕин кини бэркэ билэр, ол Ол иһин, ону баара киһитэ ити туһунан төрүт кэпсэтиэн да баҕарбат дии. Платон Остапович хата суол сэһэни сэһэнинэ кэпсээ, диэтэ Кэрэмээһэп хайы-үйэ шофера Эдиктин табахтаан бусхаарда-бусхаарда, күлүүгэ-оонньууга умсугуйбута сирэйигэр букатын биллибэккэ хата хайдах эрэ боруоран, тугу эрэ ырааҕы отуулуурдуу хараҕын симириктэтэн дьиппиэрэн олорон Дьэҥкир туһунан букатын өйүгэр оҕустарбакка айан көрдөөх сэһэнигэр эрэ наадыйан иһэр курдук саҥардар да киһитэ дьиҥэ дьэҥкириттэн арахсыбакка бэрт иирбэ-таарба санааларга ылларан иһэрин луос сэрэйдэ. Ити бөппүрүөскэни да мээнэҕэ тардыбат. Дьэҥкир туһунан боппуруос. Адьас дьэҥкэ боппуруос ээ. Киһи мунаарыаҕа итиннэ туох да суох. Ону тоҕо өйдүөн баҕарбатый кини? Туох да кыһалҕата суох киһилии тутта сатыыр да суох биллэ мунчаарбыт көрүҥнээх, аартыкка тиийэн туох диэн кэпсэтиэҕин саныыра буолуо дуо Лось автомашина түннүгүнэн таһырдьаны одууласта. Кини төрөөбүт Полесиетыттан сирдиин-уоттуун, оттуун-мастыын бэл халлаанын ураты дойду. Припять кытылыгар дууптар уонна кленнар маҥа мэҥэ халлааҥҥа кыырайан ситэн силигилээн кынтаһан ахан турдахтара. Бу дойду тииттэрэ холуодьас туруйатын эрэ саҕа үүнэн наҥнастахтара. Ирбэт тоҥ буортан хата итиччэ үүнэллэрин киһи бэккиһиир. Айылҕа ийэ сорохтору наһаа да маанылыыр, сорохтору наһаа да атаҕастыыр эбит диэн дьиктиргиэх санаан кэлэр ардыгар соҕуруу дойду дьоно сылы быһа наар күөх уйгуга күөлэһийиэхтэрэ ини, хотугу сир дьоно буоллаҕына уон ыйы быһа тоҥ муус дэлбэритэ ыстанар тымтар тымныытыныын күрэстэһэн муҥнаныахтара ини. Ичигэс сир, Син хаардаах эрээри кылгас сымнаҕас кыһыннаах даҕаны сир дьоно бэйэлэрэ тоҥон-хатан эрэйдэммэтэхтэринэ, бу чэҥ муус сиргэ биир ытыс туораах бурдук, киилэ эт, ыстакаан үүт, биир күндү түүлээх кыыл тириитэ, грамм көмүс, караат алмаас төһөлөөх үлүгэр эрэйинэн сыранан булулларын толору өйдүүллэрэ күчүмэҕэй. Онуоха кинилэри омнуолуур да кэрэгэй. Билбэт, биитэр күдээринэ үрдүттэн эрэ истэр суолларын хайдах ситэри үчүгэйдик өйдүөхтэрэ. Сир шаарыгар киһи олороругар мантан ордук кытаанах усулуобуйалаах сир баара биллибэт. Ол гынан баран дьиктитэ баар. Бу дьэбир дойду киһи сүрэҕин-быарын, киһи кутун-сүрүн, магнит кэриэтэ бэйэтигэр тардар, бэйэтин умсугутар, бэйэтин таптатар сүдү күүстээх. Төрүт олохтоохтор дойдуларын таптыахтара суоҕа дуо, таптаамыналар, онно киһи дьиктиргиэҕэ туох да суох. Хайа хамсыыр харамай үөскээбит уйатын сирбитэ баарай, лось курдук атын халлаан анныттан быдан ордук услуобуйалаах дойдуттан кэлбит дьон аны арахсыспат гына ыллараллара баар дьиктитэ. Хотунан ыалдьыбыт диэн тыллар дьоҕойон этиллэр тыллар буолбатахтар эбит. Платон Остапович үнүрүүн Дьэҥкиргэ Дархан оҕонньордооххо хоммут киэһэтигэр кута-сүрэ үөрэ долгуйбутун санаан кэллэ. Онно уйуһуйбут санаатын долгуна сүрэҕэр эмиэ биллэргэ дылы гынна. Хотугу сири умсугутар күүһэ туохханый? Халыҥ хаары, лиҥкинэс тайҕаны, үрдүк хайаны киһи ханна баҕарар булуон сөп. Мэндээрэр күөллэрдээх, лыбырас үрүйэлэрдээх, өрүскэннээх өрүстэрдээх сирдэр үгүстэр. Этэ эгэ киллэм сыһыыта киэнинэн туруулаһан туруулаһыа баара дуо, баар дуо, ирбэт тоҥ буорга, чысхаан тымныыга, ытыллар буурҕаҕа киһи ымсыырыаҕа эмиэ мэлигир. Ол иһин лось биир бигэ түмүккэ кэлэн сылдьар. Хоту дойду кэрэтэ дьонугар. Үгүс үйэлэр усталарыгар күчүмэҕэй айылҕалыын күрэстэһэн буспут-хаппыт, бэйэлэрэ этэллэринии муну муҥу муннунан тыырбыт, эрэйи эҥэринэн тэлбит күүстээх үлэҕэ эриллибит дьонугар. Оҕолуу ыраас сүрэхтээх, сырдык санаалаах, түргэнник үөрүмтүө, түргэнник хомойумтуо, албын түөкэй диэни билбэт, эппитин толорумтуо, тылыгар турумтуо дьонугар Сир ахсын үчүгэй дьон элбэхтэр диэхтэрэ, ол сөп. Мөкү дьонноох-сэргэлээх дойду диэн, куһаҕан норуот диэн ханна да суох. Ол да, ол гынан баран хоту дойду дьоно ураты дьон. Сэмэйдэрэ диибин диэн. Этэр курдук сэмэй киһи ханнык баҕарар норуокка элбэх, оттон манна сэмэй быһыы биир эмэ киһи ураты хаачыстыбата буолбатах. Бүтүн норуот хаачыстыбата, бүтүн норуот үгэһэ. Сахаттан туох кэпсээннээххин диэн ыйыттахха төһө да сонун бөҕөҕө тиирэ тэптэрэн олордор бастаан суох диэхтээх. Төһө бултуйдугуҥ диэн интириэһиргээтэххэ кинини төһө да өлгөмнүк бултуйбутун иһин ханнык эмэ диэн хардарыахтаах. Ити чабыламмат быһыы бэйэ киэнин бэйэ ситиһиитин мэлдьи намтатан, кыччатан көрдөрө сатаан былыр-былыргыттан олохсуйбут үгэс. Ону кэһии улаханнык сэмэлэнэр, сириллэр. Тоҕо саҥата-иҥэтэ суох бардыҥ Платон Остапович? Кэрэмээһэп аргыһыгар эргилиннэ. Лось саһархай уһун баттаҕа сүүһүгэр түспүтүн өрө анньынна. Эн дойдуҥ, эн дьонуҥ тустарынан саныыбын. Ол кимнээх тустарынан? Сахалар тустарынан. Аа, ээ, Кэрэмээһэп бэркэ ырааттаҕына райком үлэһиттэрин тустарынан эрэ этээри гыннаҕа дуу диэн эргиллэн бүк түһэн иһэн көҥдөй соҕустук сэҥээрдэ уонна олоҕор көннө. Дьэ тугу саныыр буолаҕын сахалар тустарынан? Хайгыыбын, үлэһиттэрин, көнөлөрүн, чиэһинэйдэрин, сэмэйдэрин. Доҕоор, эн миэхэ норуоттар доҕордоһууларын туһунан лекция ааҕаары тэриммэт инигин? Луос киһитэ сэҥээрбэттик, ону ааһан эҕэлээхтик саҥарбытыттан ах барда. Кэнники нөрүс гынан иһэн аргыһа антах хайыспытыгар олоҕун өйөнөрүгэр тиэрэ түстэ. Итиэннэ утары субуллан массыына анныгар симиллэргэ дылы суолу одууласпахтаан баран үөһэ тыынна. Кырдьыга баара, кини иллэҥ кэм түбэспиччэ саха норуотун историятын сорох чыпчаалларын бэлиэ дьоннорун тустарынан сэһэргэһиэх, ситэри өйдөөбөт, мунаарар түгэннэрин ыйыталаһыах санаалааҕа. Онтуката киһитэ ити туһунан кэпсэтиэн ити туһунан кэпсэтиэн да баҕарбат быһыылаах дии. Чочумча ким да тугу да саҥарбата, суол очура-чочура аҥхайа тосту өҕүллэрэ сүтэн, харах ыларын тухары көбүс-көнөтүк сыыйылынна. Мотуор биир кэмник дыыгыныыра эрэ иһилиннэ. Массыына иһигэр киһи өр тулуйуо суох чиккэччи тардыбыкка дылы чуумпута чуҥкунаата. Бөлүүн мин Диана балыыһаттан дьуһуурустубатылаан кэлэрин күүтэ сытан Алексей Кулаковскайы аахтым, нууччалыы тылбааһын, диэтэ Платон Остапович тохтуу түһэн баран хайдах эрэ сэрэммиттик оргууй аҕай кэпсиир быһыынан. Сырыы ахсын адьас саҥа арыйбыт кэриэтэ ааҕабын, тыла-өһө иччилээҕин, уобарастара баһырхайдарын, ойуулааһыннара дьиктилэрин, ис хоһооно дириҥин. Ол барыта бөөлүүн миэхэ хайдах эрэ ураты күүстээхтик тиийдэ. Этим сааһа бүтүннүүтэ арылларга, өйүм-мэйиим быыппастарга дылы гынна. Өрүс бэлэхтэрин ааҕан баран тулуйан-тэһийэн сыппакка ойон туран таһырдьа таҕыстым. Этэргэ дылы ким тугунан ыалдьарынан, Кэрэмээһэп икки илиитин өрө уунан тыыллаҥнаан ылла. Сорох былаан тохтоору куттанан утуйбат, сорох Кулаковскай хоһоонуттан. Мэндээ, эн тоҕо тугу да өйдөөбөтөҕө билбэтэҕэ буола сатыыгын. Эн бэркэ диэн билэҕин бу сылларга Кулаковскай туһунан бэчээттэммит. Билбэппин, билиэхпин да баҕарбаппын. Бэркэ диэн билэҕин. Мин ол историкпын дуу, литературоведпын дуу? Ким да эйигиттэн литературовед курдук үөрэт чинчий диэн модьуйбат эбээт кэрэхсээ, сүрэххэр чугастык ылынан ыарый диэн этиллэр. Ыарый. Эн төбөҕүн онон-манан сынньыбакка былаан туһугар ыарый. Элбэх көмүһү сууйан государственнай былааны толорор туһугар. Ол ордук буолуо. Лось уоска бэрдэрбит курдук чинэс гынна уонна ойоҕос түннүгүнэн сүнньүн сүтэрэн сүүрдэр сүүрдүбэт иккэрдинэн тыккырыыр үрүйэни, ол үрүйэ уҥуор-маҥаар өттүгэр онон-манан көһөҥө таас булгунньахтардаах күрэҥ буорунан көрөн сытар толоону одуулаһардыы туттан саҥата суох олордо. Итииттэн эбитэ дуу, уйуһуйбутуттан эбитэ дуу, маҥан сирэйэ кытаран хаалла. Суол Сыарҕа ылаҕыныы иэҕиллэн сүдү бэйэлээх таас хайа быарынан үөһэ субулунна, аллара син балачча кэҥэс, биэрэстэ аҥара кэриҥэ туоралаах толоон кэлэн хайаҕа анньыллан бүтэйэр. Ол толоон кытыытыгар үүммүт бэстэр, талахтар нэһиилэ бытыгыраһан көстөллөр, манна айанньыттары аллараа диэки өҥөлдьүйбэккэ сүбэлииллэр. Таҥнары көрдөххө киһи мэйиитэ эргийэр. Эдик массыынатын хайа таас эркинигэр адьас ыкса ойоҕолотон кыккыратан истэ эчи дьулаана да бэрт, сэрэҕэ суохтук айаннаан Киһи хараҕа нэһиилэ ылар аҥхайыгар түһэн суорума суруктаммыт суоппардар обелистаах уҥуохтара хам-түм көрсүһэллэр. Ол суоппардары тыыннаахтары сэрэтэ сыттыннар диэн суол кытыытынан көмпүттэр быһыылаах. Хайа да бэйэлээх ырыа-тойук аргыстаах айанньыттар манна кэлэн ах баран хас хардыы сири эт атахтарынан дабайан дьүккүйэн иһэр кэриэтэ уу чуумпутук айаннааччылар. Эдик хайаны дабайан бүтэн, кууркатын сиэҕинэн сүүһүн туора соттон кэбистэ уонна чыпчаал үрдүгэр тахсан суолтан туораан, элбэх сүөһүлээх-астаах ыал тэлгэһэтин саҕа балачча кэҥэс ырааһыйаҕа массыынатын салайан иһэн секретарын диэки ыйытардыы көрдө. «Суох-суох», диэтэ Кэрэмээһэп хас сабар, «ааһыаҕыҥ, тиэтэйэбит». «Тохтуоҕуҥ, тохтуоҕуҥ, доҕоттор!» луось бинсээгин тимэхтэннэ. Аҕыйах мүнүүтэттэн улахан иэдээн алдьархай тахсыа суоҕа. Эдик хайыырын билбэккэ пассажирдарын олбу-солбу көрүтэлээн иккэрдигэр луось массыына аанын тэлэйэ биэрдэ. Тохтоотулар, Кэрэмээһэп чочумча олорбохтуу түһэн баран эмиэ массыынаттан таҕыста. Луось икки илиитин быластыы уунан далайбахтаата уонна үрүт үрдүлэригэр харталаспыт хайалар арҕастарыттан көҕөрүмтүйэ тумарыктыйар халлааҥҥа өрө кыырайан тахсан сайыҥҥы күн уотугар кылбаа маҥан мууһунан күлүмүрдүү оонньуур өргөс хайаттан хараҕын араарбакка турда. Хаста-хаста көрдө кини ити хайаны, ол да буоллар сырыы ахсын сабыс-саҥа көрөр курдук, «Оо, ити чыпчаалга ытта сылдьыбыт киһи баар ини, хайаан да туох эрэ дьиктититтэн дьикти баар буолуохтаах итиннэ. Бу айанньыттар тохтообут сирдэрин аартык арҕаһа нууччалыы Арктикский перевал диэн ааттыыллар. Ханнык да уоттаах куйаас түспүт кэмигэр манна мэлдьи сөрүүн буолар, мэлдьитин тула өттүттэн курас салгын сайа охсор. Чугас эргиҥҥэ бу саамай үрдүк сир. Мантан илин арҕаа, хоту соҕуруу харах ыларын тухары киэҥ дуол нэлэһийэ аһыллар. Саҕах ырааттар ыраатан, хайалар арҕастарын халлааны кытта силбэһиннэрэн, күөх тумарык буолан симэлийэр. Ыраайа сыбыс-сыгынньах арай хабыллар хаба ортотугар намыһах, иинэҕэс эрээри арааһа бэрт элбэх дьыл хаарын-самыырын туораабыт, сорох аллараа лабаалара куура быһыытыйбыт бэс турар. Бу сымара таас хайалар быардарынан эриллэр кутталлаах суолунан айанньыттар сырыыларын күннэри-түүннэри араҥаччылаан турарга дылы хоройбут соҕотох бэһи дьон-сэргэ олус ытыктыыр. Бэс хайдах манна кыһыннары-сайыннары курас тыал сирилэччи үрэр сиригэр үөрүттэн быстан, соҕотоҕун кэлэн үүммүтэ дьиибэ. Урут элбэх бэс баарыттан ордон хаалбыт диэҕи чугас эргин төҥүргэс да баара көстүбэт. Бэс ойуур баҕас манна үүммэтэҕэ чахчы. Бэл, сылааска тымныыга букатын талымаһа суох арҕас эниэлэригэр дэлэйдик тэлгэнэ үүнэр кытыан бу ырааһыйаҕа көстүбэт. Бэс тэйиччиттэн симэниэҕиттэн симэммит саҥа дьыллаҕа елкаҕа маарынныырга дылы мас лабаалара үөһэттэн алларааҥҥыга диэри эгэлгэ өҥнөөх таҥас кырадаһынынан айанньыт сиэбигэр суоппар массыынатын дьааһыгар баар буолуон сөптөөх араас бытархайынан ким эрэ ымыы оҥостон быалаан моонньугар кэтэ сылдьыбыт үрүҥ көмүс манньыатыттан толору сигареталаах умуктуу суруктаах килэбэчигэс хоруопкаҕа тиийэ бэлэх-туһах арааһынан киэргэтиллибиттэр. Итинник киэргэллээх бэһи, тиити, хатыҥы, луось бу дойдуга элбэхтик көрдө. Маҥнай утаа кини итини итэҕэлгэ сыһыанныы саныыра. Онтуката букатын сыыһа эбит. Иитиллэн олорор ийэ сиргэ таптал, күчүмэҕэйдэри этэҥҥэ туораабытын, үөрүү инникитин да үчүгэйдик сылдьарга эрэл этиллэр эбит итинник бэлэххэ-туһахха. Итиэннэ саамай кылаабынайа махтал. Тыыннаах буолан бу күндүл халлаан анныгар сир барахсан сымнаҕас сылаас түөһүгэр күөлэһийэн чэлгиэн салгынынан тыынан бысхалдьыйар быйаҥыттан үссэнэн сылдьар иһин айылҕа ийэҕэ махтал. Ол иһин лось хаһан да маннык сирдэри быһа ааспат идэлээх. Бу да сырыыга кини бэс лабаатыгар тугу эмэ иилэн хааллараары сиэбин хастаталаата да тугу да булбата. Массыына диэки эргиллибитэ Эдик кыһыл таҥаһы хайы тарда сатыы турар эбит. «Эдик, миэхэ эмиэ лоскуйда аҕал» диэтэ Лось. «Мэнди Семенович эйиэхэ эмиэ дуо?» Эдик соччо бигэтэ суох соҕустук ыйытта. Кэрэмээһэп хардарбакка эрэ киэр хаамта. Лосьтаах Эдик кыһыл таҥастарын сыыһын бэс лабаатыгар баайан кэлбиттэригэр массыынатыгар олорон иһэн Кэрэмээһэп сэмэлиирдии ботугураата: «Бу да дьон, үөрэҕэ суох дьоҥҥо дылы». Мантан ыла хайаны таҥнары түһүү саҕаланна, аллара түһэр үөһэ ыттардааҕар өссө ордук эндирдээх, субу-субу тосту өҕүллэтэлиир икки массыына нэһиилэ аасыһар суолунан Эдик эмиэ бэрт сэрэхтээхтик айаннаата, таҥнары түстэхтэрин ахсын массыына түннүгүнэн киирэр салгын биллэ сылыйан барда. Кэрэмээһэп элэккэй муҥутаан өр сэһэргэспэккэ айанныылларын тулуйбата быһыылаах урут тыл бырахсыбытына бырахсыбыты букатын умнубут быһыынан кыратык сонньуйбута буола-буола кэннин диэки иэҕэс гынна. Итиэннэ туох кэпсээннээххин Платон? Итиэннэ дуо, сиргитин-дойдугутун күндүтүк санааҥ, харыстааҥ диэм этэ, лось массыына түннүгүн диэки нөрүс гынна. Мэндэ көрөрө таһырдьаны киэр хайыһыма, көр-көр, бүтүн чааһы быһа бу үрэх толоонун кыйа айаннаан иһэбит. Эн биһикки остуол анныгар сырса сырыттахпытына сууйан ааспыттар манна көмүһү, Көр-көр, ити хаһааҥҥыта эрэ күөҕүнэн чэлгийэр толоон 40 сыл устата кырса суох сыгынньах буорунан хараара сытар. Оттон ол онно манна тиийэн быһытталанан, сүнньүн сүтэрэн, быыс-хайаҕас көрдүү сатаан, сүүрдэн сыккырыыр үрэххэ эмиэ оччоттон баччааҥҥа диэри балык диэн мэлигир, инникитин да манна күөх от бытыгырыа, көмүс хатырыктаах үөскүө суоҕа, быһата хаһан да тиллибэт гына өлбүт сир, өлбүт үрэх. Дьон кэпсээнинэн былыр манна от бөҕөнү оттууллара үһү. Билигин манна чороҥ соҕотох ынаҕы да иитэр оту булуоҥ суоҕа. Ол иһин билигин партия, правительство сири инники кэскили кэскилин көрөн харыстабыллаахтык туһанар уонна туһаныллыбытын кэннэ тута чөлүгэр түһэрэр соругу туруорар. Оннук кыһамньылаах хаһаайынныы сыһыан баар буолуохтаах сиргэ барытыгар, ол иһигэр дьэҥкиргэ. Ити ааттан Кэрэмээһэп дьик гынан гынна уонна быһа түһэн саннын нөҥүө эмискэ төлө биэрдэ. «Тохтоо, түксү!» «Даа» диэтэ лось саҥата суох олорбохтоон баран, бэркиһээбиттии итиэннэ хаалтыһын моонньугар ыга тардынан бинсээгин тимэхтэннэ. «Түксү буоллаҕына түксү, тохтуохха» Кэрэмээһэп мэниктээбит оҕону мөҕөн буойар курдук өссө күргүйдүү былаан саҥарбытын саҥаран бүтэн эрэр баран өйдөөтө. Сити иннинэ аҕай итинник хабааннаахтык саҥарыахха диэн санаа да суоҕа ээ. Доҕордоспуттарын тухары син ол-бу боппуруоска мөккүһүтэлээн ылбыттара буолуо да, урут хаһан да маннык кэпсэтэ иликтэрэ. Платон соһуйдаҕа буолуо бука, соһуйуо эрэ дуо өһүргэннэҕэ. Өһүргэнэминэ Кэрэмээһэп кэмсинэ санаан кэллэ, ол эрээри сыыһа саҥарбыппын диэҕин тоҕо эрэ тутунна. Арай арыый алы гынаары кыратык кэннин диэки хайыһан адьас атын сымнаҕас куолаһынан эттэ: «Платон, хайдах эн бүгүн хохочуол төрдө буолан хааллыҥ, нууччалар этэллэринэн хаҥас атаххынан үктэнэн турбут бэйэҥ дуу?» Лось тугу да хардарбата. Кэрэмээһэп киһитэ тугу саҥарарын көһүппэхтээн баран бинсээгин нэлэккэйдэнэ: «Чэ, хата ыллыах» Итиэннэ олоҕор тиэрэ түһэн суптуур сэҥийэтин өрө анньан эҥээркэй куолаһынан тардан кэбистэ: «Үүрүҥэ арҕаһыыны, үллэр бааллаах хоту байҕал, кытылыгар айар ыллыыр Сахам сирэ барахсан». Урут ырыа маҥнайгы дэгэттэрэ дьиэрэйдэллэр эрэ хос түсүһэ түсүһэр бэйэтэ лось бу сырыыга истибэтэх курдук таһырдьаны көрбүтүн кубулуппата. Кини сахалыы ырыа диэн да иҥнэн турааччыта суох этэ. Сахалыы соччо билбэтэр да хата тыллары бэрт минньигэстик этитэлээн сөҥ соҕус баархаттыҥы куолаһынан сыыйара. Кэрэмээһэп аргыһым хос түһүспэт диэн итэҕэстийбэккэ ырыатын ситэри ыллаата уонна иҥнэх гынна. Үчүгэй дуо, Эдик? Үчүгэй, суоппар чахчы хайхаа мичээрдиэҕин мичээрин саҥаллайда, мичээрин саҥаллайда. Чэ, оччоҕо өссө иһит. Белоруссия моя. Бу сыгынньах арҕастаах таас хайалартан былыргы көс дьонун ураһаларыныы урут Үрүт өттө суптугур хайыр таас булгунньахтардаах, тыал үрдэҕинэ күрэҥ буорунан өрүкүйэр толооннордоох омос көрдөххө киһи кута-сүрэ тохтуо суох хайалаах, хотугу сиртэн кый ыраах лиҥкинэс дууптар хойуу сэбирдэхтэринэн суугунуур баай хара тыалаах, харах ыларын тухары сибэкки эгэлгэтинэн суһумнуур киллэм хонуулардаах кытылын таһынан бысхалдьыйар өлгөм уулаах өрүстэрдээх итиэннэ кылаабынайа ийэ сир дьолун-соргутун туһугар тыынын да биэрэрин кэрэйбэтэх үлэ күчүмэҕэйэ, ыарахана диэн да иҥнэн-толлон турбатах хоһуун үлэһит дьоннордоох, сааскы күөх халлаанныы сандаархай харахтаах, көмүстүү саарымтыйар уу долгун суһуохтаах кыргыттардаах, этиэхтэн дьикти, кэпсиэхтэн кэрэмэс дойдуну айхаллыыр ырыа эйээрдэ. Лось хараҕын түннүктэн арааран арааһа тугу барытын умнан ырыа абыгар эрэ ыллартаран иһэр аргыһын төбөтө дорҕоон төбөтө дорҕооннор дэгэттэрин батыһа иэҕэҥниирин көрдө. Кини истэн истэҕин ахсын улам-улам хайдах эрэ ис-иһиттэн сымнаан сылаанньыйан барда. Санаатыгар бу ырыа киһи сүрэҕин быарынан Сүрэҕин быарын ортотунан сайа киирэр иһирэх дорҕоонноро тулалыыр эйгэни киэр силэйэн кэбиһэн баран, ол кэрэ дойдуну дойду суугунас тыаларын дьиримнэс сыһыыларын, өҥ өрүстэрин саманна субу кинилэр харахтарын иннигэр аҕалбытын курдук буолла. Белоруссия моя Кэрэмээһэп унаархай дорҕооннору илиитинэн сыыйан таһаарардыы, ытыһын нэлэччи тутан оргууй өрө астар анньан иһэн эмискэ аллараа садьыйда. Лось ону батыһан төбөтүн күүскэ кэҕис гыммытын билбэккэ хаалла, онтуттан бэйэтэ да кыбыһынна, Мэндэ диэки көрдө. Анарааҥыта кини кэҕиҥниир эрэ хайыыр, онуоха эрэ кыһаллыбакка олорор быһыылаах. Кэрэмээһэп кыратык тыын ыла тохтуу түһээт эмиэ илиитин садьыс гынна. «Не суди ила ты мне доля, быть той речкой меж горами. Лось инники кириэһилэлэр өйөннөрөрдөрүн харбаан чинэс гынаат белорустуу хос түһүстэ. Уя кояна бывочки на паранку умывала. Ол курдук икки эрчимнээх сүүрүк биир көҥүскэ кутуллан устан доллоһуйан бардылар. Массыына ыстаал мотуор күүһүгэр буолбатах, ол доллоһуйар дорҕооннорго көтөхтөрөн иһэргэ дылы буолла. Массыыналара трассаттан туораан ойоҕос суолунан айаннаан икки өттүгэр илгиэлээмэхтээн иһэн лик гына түстэ. Кэрэмээһэптээх луос төбөлөрүнэн үөһээҥҥи туорай тимирдэргэ кэтиллэн баран, биирдэстэрэ сүүһүнэн инники тааска иккиһэ түөһүнэн кириэһилэ өйөннөрүгэр охсулуннулар, ырыа быстан хаалла. Эдик буруйдаммыт быһыынан секретарын диэки кылап гына көрдө, умуллубут мотуорун собуоттаан массыынатын иннин-кэннин диэки кириэхтэтэ сатаата. «Туораан бараҥҥын сэрэнэн айанныа эбиккин» диэтэ Кэрэмээһэп суоппарга сэмэлиирдии. «Биитэр биһиги ыллаан айааран аралдьытан кэбистибит дуу? Үнүрүүн маны бэркэ туораабытым ээ» Эдик уоһун иһигэр ботугураат, аанын аһан, быһаҕаһа быган массыынатын аннын өҥөйтөлөөн көрдө. Батыллыбыппыт. Чэ, оччоҕо саппыкыларгын аҕалтыы оҕус, Кэрэмээһэ батылла үөрүйэх киһи быһыытынан үгүс тыла суох бачыыҥкаларын турута тэбитэлээтэ, тайах бухатыыр баар, начаас хостуохпут. Мантан ыла Кэрэмээһэптээх луос массыыналарыгар ахсааннаахтык олордулар, бинсээктэрин, хаалтыстарын устан, бириһиэн соннору, эрэһиинэ саппыкылары кэтитэлээн, итиннэ кэлэн Батыллар манна кэлэн түөһүттэн ыйанан хаалар массыыналарын хостуур, көтөҕөр аакка сырыттылар. Хата эдэр эрчимнээх буоланнар өр гымматтар, субу-субу ньылбы собон соһон таһаараллар. Ол барыта көр-нар, оонньуу-күлүү аргыстанан эргиирдээх да судургуга, ыарахан да чэпчэкигэ дылы буолла. Инньэ гынан балтараа көс кэриҥэ бырыы да бадараан суолу чаас эрэ кэриҥэ айаннаатылар. Чэ, олоруҥ мантан антах суола үчүгэй диэтэ Эдик улахан алаас уҥуоругар аартык дэриэбинэтин ыалларын буруолара хороспуттарыгар. Олордон абырыыгын доо, хата от эн уруулгар хатаастан куоска оҕотун курдук ыпыраас иһэр эбиккин дии, диэтэ Кэрэмээһэп күлэ-күлэ. Бу дьүһүммүтүнэн хайдах дьоҥҥо көстүөхпүтүй? Барыах Платон ол ууга сырайбытын сырдатына түһүөх. Төннүбүттэрэ Эдиктэрэ массыынатын кылбаччы сууйан кэбиспит, суунан-тараанан атахтарын таҥаһын уларыттан, хаалтыстарын, бинсээктэрин кэтэн хаһан да бадарааҥҥа батылла сылдьыбатах дьон курдук дэриэбинэҕэ дьэргэһитэн киирдилэр. Сопхуос хонтуоратын дьиэтин аттыгар айанньыттары ыраахтан көрөн, көһүтэн, дьон мустан турар эбиттэр. Массыына тохтообутугар аанын аһан Түһүөхчэ гынан иһэн Кэрэмээһэп лоська эргилиннэ: «Платон Остапович көрдөһөбүн, манна дьэҥкир туһунан кэпсэтиигэ бука диэн кыттыма, эн биһикки кэлин бэйэбит быһаарсыахпыт, көрдөһөбүн». Лось тугу эмэ этиэн иккэрдигэр Кэрэмээһэп дорооболоһоору илиитин ууммутунан бөлүөхсэн турар дьон диэки барда. 12. Сопхуос директорын кэҥэс кэбиниэтигэр киһи лыык курдук мустан барбытын Кэрэмээһэп сөбүлүү санаабата. Кини дьиҥэр директорын парткому, профкому кытта бүөмнүү соҕус кэпсэтэр баҕалааҕа. Муҥар, мааҕын ону чопчу эппэтэх. Мустубут дьону билигин хайдах тарҕатыаххыный, онуоха эбии барыларын кэриэтэ билэр дьоно. Ордук аҕа саастаахтарын уонна үөлээннээхтэрин билигин ол-бу мунньахха, лекцияҕа дьон илдьит ыҥырыы бөҕө күүһүнэн кэлээччилэр. Бүгүн дьон симсэ симсэ киирэн олорбуттарыттан Кэрэмээһэп хайдах эрэ ытырыктатыах санаата кэллэ. Чэ-чэ, саҕалааҥ, кини чааркаанабы тиэтэттэ. Кырдьык, күн-дьыл ыраатта, парком секретара түгэх муннукка ботугураһан кэпсэтэ олорор луостаах директор диэки хайыста. Эһиги чэ, кэлин сэһэргэһээриҥ. Бырастыы гыныҥ, луось ботугураан баран туохха эрэ сөбүлэһэн быһыылаах директорын харытыттан харбаан бобо тута-тута хаста да тоҥхох гынна. Чэ-чэ, Кэрэмээһэп эмиэ тиэтэттэ. Бэйэ эрэ доҕоттоор, мунньахпытын хайдах ааттыыбытый? Дирекция киэнэ дуу, парком киэнэ дуу? Чааркаанап директор туорай остуолугар уһугар олорон кэтэҕин тарбанна. Дирекциялар да, паркомнар да үгүстэрэ бааллар. Хайалара да куорумнаахтар. Бу мунньах буолбатах, сэһэргэһии, сүбэлэһии эрэ диэтэ Кэрэмээһэп кытаанахтык. Чэ, оччоҕо Чаарканов директорга хайыста. Гаврил Тикиянович, эн дьаһай. Суох, эн бэйэҥ, барытын көрбүт-истибит киһи. Директор быар куустан баран олоппоһун өссө муннук диэки чинэриттэ. Гаврил Тикиянович Жорохов үрдүк үөрэхтээх зоотехник хаһан да ыраах командировкаҕа да сырыттар хаалтыһын хабарҕатыттан араарбат интеллигентнэй көрүҥнээх, аҕыйах саҥалаах сэмэй сирэйдээх-харахтаах, саһарымтыйар баттахтаах кубаҕай түөрт уончалаах киһи киин оройуонтан кэлэн үлэлээбитэ үс сыл кэриҥэ буолла. Кини билиҥҥитэ сопхуоһун үлэтин кыайа тутар директор быһыытынан биллэр. Үөһэттэн кэлэр ыйааҕы төттөрүлүспэккэ эрэ ылынааччы. Онон туох да сэмэтэ-суҥхата суох. Ол гынан баран, Аартык сопхуоһу аҕынналлар эрэ наар Чааркаанап аата ааттанар, үчүгэй да куһаҕан да өттүнэн. Жирохов аата наар Жирохов аата официальнай дакылааттарга, уураахтарга эрэ иһиллэр. Наар Аартыктар Чааркаанаптаах диэн буолар. Аартыктар ааттарыттан тумуһурдаан Чаркаанап тылга-өскө тииһэриттэн буолуо дуо? Бу да сырыыга дьэҥкир туһунан саҥа-иҥэ үөскээһинэ парком секретарыттан төрүттээх быһыылаах. Эн бэйэҥ диэтэ дии, директор. Барыта көрбүт-истибит киһи. Оҕоҕо дылы найылаһа олоруохпут дуо, мин да буолуум, Чааркаанап директор миэстэтигэр олордо. Мунньах буолбатах, сүбэлэһии диэтибит дии. Дьэ, доҕоттоор, биһиги манна дьэҥкир туһунан сүбэлэһээри муһуннубут. Ким саҕалыыр? Мэнди Семенович бастыҥ дуу? Саҥа-иҥэ элбэх диэбитиҥ дии Тиит Турантаевич Кэрэмээһэп хос иһин эргиччи көрдө. Мин ону истээри кэлэн олоробун. Чэ сөп, истээри кэлбит буоллаххына иһит, Чааркаана булгуннук сөбүлэстэ. Чэ, доҕоттоор, ким тыл көрдүүр? Ким да саҥарбата, арай итиннэ-манна сөтөллөр, көхсү этитэр дорҕооннор иһилиннилэр. Бай, доҕоттоор, тоҕо тылгытыттан маттыгыт? Чааркаанап соһуйбуттуу өрө көрө түстэ. Биирдиилээн кэпсэтиигэ куолугут сүрдээх этэ дии. Салайааччылар саҕалыылларын рыгар үөрэнэн хааллахпыт эбээт, инники соҕус олоро күлтэччи кыргыылаах, мөп-мөкүнүк төбөлөөх, салгын сиэн саһара хараарбыт сирэйдээх бөҕө киппэ көрүҥнээх киһи унаарытта. Бэйэҕит үөрэппит үгэскит дии. Ити сопхуос бастыҥа бастыҥ сылгыһыта Степан Дураев. Кэрэмээһэп өйдүөҕүттэн кини ситинник элэйбит, эмэҕирбит удьурхай курдук. Күн-дьыл киниэхэ сыһыана суоҕар дылы. Арай Арыый нүксүйбүтэ эбитэ дуу, дьэ оччоҕо мин саҕалыым. Чаарканов туран лоп-бааччы саас-сааһынан саҥаран барда. Бастаан сохуоһун инники кэскилин туһунан сэһэргээтэ, ол кэскилбит былаанын манна мустан олорооччулар бары дьүүллэспиккит диэн буолла. Бэйэҕит билэргит курдук ити былаан олоххо киириитэ дьэҥкир сирин-дойдутун туһаҕа таһаарыыны кытта ыкса сибээстээх. Быһаччы эттэххэ, дьэҥкир киэҥ дэлэй сирин-уотун саныырбыт хоту өйдөөхтүк туһаан туһаннахпытына эрэ биһиги сүөһүнү-аһы хас эмэ бүк элбэтэн иитэр саханы саха оҥорбут эти-үүтү үксэтэр кыахтаныахпыт. Оччоҕо эрэ манна бу Аартык сопхуоска биһиги бэйэбит даҕаны, биһиги оҕолорбут, сиэннэрбит даҕаны торҕо буруну унаарытан олорор үтүө дьылҕаланыахтара. Инньэ гымматахпытына, баччааҥҥа диэри Чааркаанап этэрин саҥата суох истэн олорбут Кэрэмээһэп тулуйбата. Тиит Турантаевич, бүгүн биһиги манна сопхуос кэскиллээх былаанын дьүүллэспэппит эбээт. Чааркаанап репликаны букатын да истибэтэх курдук салгыы саҥара турда. Инньэ гымматахпытына, сопхуоспут сайдар кэскилэ сарбыллар, сарбылларын ааһан тиһэҕэр тиийэн Ким сарбыйан эрэрий, ол эһиги кэскилгитин? Парком секретара эрээригин туох да оруна суох тыллары эппиэтэ суохтук саҥаран эрэҕин, табаарыс Чааркаанап. Эһиги саҥаҕытын истэ кэллим диэбитиҥ дии, Мэндэ Семенович, тулуйан истэ түһүөххүн. Тиит Турантаевич эттин-эттин, истиэҕиҥ-истиэҕиҥ. Кэрэмээһэп тоҕо эрэ бинсээгин сиэптэрин хастыммахтаата, ону көрөн директор Жирохов сигарета пачкатын ууммутун ылыах быһыынан дук гынан иһэн илиитин таһынан киэр хаһыйда. Чааркаанап уҥа илиитин тарбахтарын адаарытан, хойуу хара баттаҕын өрө анньынан кэбистэ. Чэ, инньэ гымматахпытына хайдах буолуохпутун сорохтор истиэхтэрин баҕарбаттар быһыылаах. Ону миигинэ суох бэйэҕит да бэркэ диэн сэрэйэн олордоххут. Тиит Турантаевич тохтуу түстэ, көхсүн этиттэ. Дьэ, бу дьэҥкирбитигэр өлгөм көмүс көһүннэ диэн буолла. Көстүбүт көмүс хостонуохтаах, дойдуга валюта наада, ону биһиги билэбит. Дьэҥкир көмүһүн саппааһа төһө элбэҕэ, ханна ханнык сирдэринэн тайаан сытара чопчу быһаарылла илик, көмүстээх сирдэр комбинакка туттарылла иликтэр. Оннук буолбат дуо, Платон Остапович? Оннук, луос кэҕис гынна. Ол иһин Сопхуос салалтата Дьэҥкири аан бастакыттан бары өттүн барытын сиһилии толкуйдаан, тыа хаһаайыстыбатын уонна промышленность сайдыыларын дьүөрэлээн, өйдөөхтүк хаһаайынныы туһанар туһунан комбинакка да, райкомҥа, райисполкомҥа да этии киллэрэн турар. Дьэҥкиргэ көмүһү сууйуу, саппааһы чуолкайданнаҕына, бигэргэтилиннэҕинэ, кэлэр пятилеткаҕа саҕаланыа диэн сабаҕаламмыта. Онтукайбыт паара комбинаттарбыт тахсаннар Туруйалаахха, Харгыга Хайыы үйэ көмүһү сууйан эрэллэр. Дьэҥкиргэ хара ааныттан торфа ыраастанар сириттэн от-мас үүнэр кырсын анаан хоруйан ылан туспа ууран баран көмүһэ сууйуллубутун кэннэ төттөрү саптаран кэбиһэр санаалаах этибит. Правительство уурааҕа модьуйарын толорторон, ону инньэ гыныыһыктар дуо, син биир уруккуларын курдук аҥар кырыытыттан таастары, кумахтары, кырыстары холбуу күртэрбиттэр, төһө да сопхуос Аатырбыппыт иһин биһиги син сирдээх дойдулаах дьон буоллахпыт дии. Инньэ дии санаан муҥ сатаатар куолутугар ыйытар да суох биһигиттэн буолар буолан бүппүтүн кэннэ көрөн соһуйан эрэ хаалабыт. Дьэ бу тугуй, Мэндэ Семенович? Утарыта хапсан хардарсар ночооттоох буолуоҕун өйдөөн Кэрэмээһэп бүтэһиккэ этэргэ быһаарынан олордо. Этэн ис, Тиит Турантаевич, этэн ис. Мин кэлин. Мин этэн бүттүм, Чааркаанап олордо, бэйэтэ эппититтэн бэйэтэ тэптэн, кыыһыран быһыытыйан саҥата дуорааннанна. Мааҕын төлөпүөнүнэн ыйыппытым, билигин утары көрөн олорон ыйытабын. Тугуй бу? Уоскуй Тиит Турантаевич, наһаа ыккайыма ээ, Кэрэмээһэп кыра оҕону алы гына сатыырдыы сонньуйда. Тулуйа түс, ыйытыыгар эппиэттиэҕим. Ити мин эрэ ыйытыым буолбатах, аартык дьонун барыбыт ыйытыыбыт. Ээ, бу Тиит Олустуугун, диэн тииһэ суох айаҕынан саҥаран сыыбырҕаата Буккуйар Ньукулай диэн сиидэс былааты сулардыы бааммыт оҕонньор аан таһыттан. Кини букатын сыһыана суох да эрээри холдьохпот эрэ буоллахтарына ханнык да мунньахтан матааччыта суох уонна хайаан да этиллибиккэ утары этэн булкууру мөккүөрү үөскэтэн баран бэйэтэ ньимирикээн буолан хаалааччы. Бука ол иһин буолуо кинини эдэр эрдэҕиттэн Буккуйар Ньукулай диэн ааттыыллар. Ол бириискэ дьоно тахсан сүргэйбиттэригэр бу мэндэ оҕо буруйдааҕар дылы төрөөбүт сирин-уотун харыстаан кимнээҕэр да ордук хата кини иһигэр аймана олорор ини дьон кистээн күлүстүлэр. Ньукулай оҕонньор тыл этээри гынаҕын дуо Чааркаана пөндөс гынна. Эс суох оҕонньор сэҥийэтин өрө анньан былаатын лаппыйан чиҥэтэн баайда. Ити гынан баран төһө да кэскиллээх былаан той диэтэргэ көмүс көһүннэ да сууйалларыгар тиийэр буоллаҕа дии. Былыргы дьон барахсаттар көмүс иэдээҥҥэ көстөр диэхтииллэр. Ол иһин көстүбүт көмүһү икки харахтаахха көрдөрбөккө төттөрү көмөн кистээн кэбиһэллэрэ. Аныгы үйэҕэ дьон айдаара түстүлэр. Бу оҕонньор эмиэ хойбоһон туойан барда. Ньукулай кырдьаҕас булкуйара киирдэ. Чэ, буккуйбат дьон бэйэҕит кэпсэтин. Ньукулай оҕонньор өһүргэммитэ буолан атаҕын хомуна тарта, үөдэттэр кырдьаҕаһы хааһахха сүгэ сылдьан сүбэлэт диэни истибэтэх бэйэҕит дуу. Кырдьаҕаас, дьэ ол эн туох диэн сүбэлээтиҥ? Ким эрэ дьон ортотуттан эҕэлээхтик ыйытта. Мин оттон туох диэтим дии, туох? Дьон күлсүбүттэригэр оҕонньор эмиэ тэҥҥэ күлсэн тииһэ суох сыгынньах миилэтэ кытарда. Күлсээхтиибит ээ, уҥа диэки истиэнэни сырыһыннара ыскамыайкаттан ньолбуһах уҥуох сирэйдээх хатыҥыр, үрдүк киһи ботугуруу былаан саҥарбытыгар көрдөөх күйгүөн быһаҕаһынан быһа баттаабыт быһаҕынан быһа баттаабыкка дылы мэлис гына түстэ. Киһи соччо үөрүө суох суолун истэбинэ мин. Дьон мэниктээбитэ тутуллубут оҕолуу ах бардылар. Хатыҥыр киһи куолаһыгар хайдах эрэ ис-иһиттэн дьиппиэннээх дорҕоон иһилиннэ. Хос иһэ уу чуумпу буола түстэ. Кэрэмээһэп ол чуумпуттан тоҕо эрэ дьааххана быһыытыйда. Кини саҥа Иччитин аргыый эдэрси эрдэҕинэ эмиэ да нэһилиэгин сэбиэтин председателлээн, эмиэ да холхуоһугар биригэдьиирдээн сылдьыбыт, билигин ынах сүөһү ферматыгар бостууктуур, манна ааттыылларынан Хонооһойу, сурукка сурулларынан Афанасий Григорьевич Третьякову бэркэ билэр, ытыктыыр уонна тоҕо эрэ дьулайа көрөр. Кыра оҕо эрдэҕинэ дьулайа саныыра иҥэн хаалбыта эбитэ дуу, Хонооһой былыргыттан быйылгыга диэри кими эмэ мөҕөн-этэн кирдиэлэппитэ иһиллибэт, ыйан-кэрдэн, такайан үөрэтэн саҥара-иҥэрэ сылдьарын эмиэ көрбөккүн, ол да буоллар киһи эрэ барыта оҕотуттан оҕонньоругар тиийэ Хонооһой инньэ диэбит, Хонооһой оннук эппит, Хонооһой сирбит, Хонооһой хайҕаабыт диэн саамай сөптөөх, саамай бүтэһиктээх дьүүл курдук этээччилэр. Кэрэмээһэп Хонооһой уоһун иһигэр ботугураабыт аҕыйах тылыттан дьиксинэн блокнотун арыйбахтаабыта буолла. Истэбит, истэбит Охонооһой Киргиэлэйэбис, Чааркаанап ытыһын кулгааҕар кэккэлэччи туттубутунан нөрүс гынна, этэн ис. Эттим дии, киһи үөрбэт суола диэн, Третьяков төҥкөччү туттан, үрүт уоһунааҕы тор курдук хойуу хара бытыгын сөмүйэлээх тойон эрбэҕинэн имэрийдэ уонна көнөн дьон диэки көрөн баран үөһэ тыынан кэбистэ. Көмүс. Көмүс кэскили кэҕиннэриэхтээҕэр хата дьон-сэргэ олоҕун тупсарарга көмөлөһүөхтээх буоллаҕа дии. Вот-вот вопрос ис дьиҥэ ситиниэхэ сытар. Биһиги туох туһугар көмүһү сууйабытый диэҥҥэ. Афанасий Григорьевич саамай сөпкө этэр. Дьон олоҕун үчүгэй оҥороору көмүһү сууйуллар. Ол эрэ туһугар. Оттон биһиэхэ хайдаҕый? Сопхуос кылаабынай бэтэринээрнэй бырааһа, сытыы-хотуу сирэйдээх-харахтаах лары-лыхсаҕар намыһах уол Павел Заболоцкай эмискэ дьон ортотуттан ойон туран, сиэҕин тоҕоноҕор диэри тиэриммит уҥа харытынан садьыйбахтаан, көбдьүөркэй соҕустук саҥаран иһэн, көҥүллэппэккэ эрэ тыл этэн эрэрин өйдөөн бөтө бэрдэрбиттии тохтуу түстэ уонна симиттибит быһыытынан ыйытта: «Мин этэбин дуо?» Этэн ортолостуҥ быһыылаах буолбат дуо, Чааркаана мүчүк гынна. Тоҕо тохтоотуҥ? Саҥар-саҥар, саҥараары мустубуппут манна. Вот-вот, биһиэхэ хайдаҕый? Көмүс көһүннэ да, ол сир дьонун олоҕо хайдах буолуоҕун туһунан санаабаппыт. Көмүс сууйуллубутун кэннэ ол сири чөлүгэр түһэрэр туһугар ким да кыһаллыбат. Тоҕо манныгый? Туһаныллыбыт сири рекультивизациялыыр туһунан анал правительственнай сокуон баар буолбат дуо? Ону толорору тоҕо модьуйбаппытый? Көмүс сууйуллубут сирдэрин баран көрүтэлээҥ, онно бүтүннүүлэригэр аны хаһан да тиллибэт өлбүт сир харааран сытар, көрдөххө киһи этэ салаһар. Павел омунугар тыын быһаҕаһынан тыынан, төлүтэ биэртэлээн саҥарда, сирэйигэр үтэн тахсыбыт көлөһүнүн хаҥас харытынан туора соттон кэбистэ. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн сэрии иннинэ Дьорҕонтойго, Дьарҕалаахха, Хатыҥнаахха саҥа олох, Кыһыл Ынахсыт, Сайдыы диэн колхуостар сүөһү-ас иитэн, бултаан-алтаан олорбуттара үһү. Билигин онно имириир тыыннааҕы тыыннааҕа мэлигир, ибис иччитэх хара буор. Дьэҥкири Эмиэ оннук дьылҕалаары гынан эрэллэр, ону эрдэтинэ өрүһүйэн быыһыахха наада. Ветврач уол тарбаҕын быыһыгар баар буола түспүт авторучкатын иннин хоту салгыны тобулу анньан баран турбутун курдук эмискэ олорунан кэбистэ. Байбал оҕо сөпкө этэр, директор остуолун уһугар тайанан саҥата суох оло олорбут этэр эрдэҕинэ аатырбыт ыанньыксыт кэлин фермалар кыргыттарыгар сүбэһитинэн үлэлиир Кэтириис эмээхсин сымнаҕас-сымнаҕастык саҥаран унаарытта. Биһиги билигин төһө да аартыктар аатырдарбыт төрүппүт дьарҕаалаахтан ээ, барахсан үтүө дойду этэ. Чааркаанап эргиллэн түннүгүнэн күн арҕаа тыа кэрискэтин таарыйа-таарыйымына санньыйбытын көрөн ылла уонна көхсүгэр тыкпыт күн сылааһыттан күрэнэн хаҥас диэки сыҕарыс гынна. Чэ, биһиги түксүлүөҕүн дуу, доҕоттоор, күн да киэһэрдэ, санаабытын да сөбүн эттибит диэххэ сөп. Билигин Мэндэ Семеновиһы истиэҕин. Мунньах буолбатах, сүбэлэһии диэбиппит дии. Онон Мэндэ Семенович турбакка эрэ олорон эрэн да саҥар ээ, эчи кыбычана, кыбычаана да бэрт. Лаппаччы олорон эрэн сүбэлэһэр баҕайылара буолбат дуо? Кэрэмээйэп парком секретарын тылын истибэтэ, олоппоһун нэһиилэ сыҕарытан туорай остуолтан турда, кини кыра эрдэҕиттэн дьон иннигэр киирдэҕинэ атаҕар туран тура үөрэнэн хаалбыт. Убайым Тиит Турантаевич бэйэ икки ардыгар табаарыстыы эттэххэ кыратык омуннуур идэлээх, мааҕын хос иһигэр эйэҕэс күлсүү иллээх саҥа иҥэ күөдьүйдэ. Чэ ол баҕас баар, төбөҕүн илгистимэ Тиит, мэлдьэһимэ. Турантаайабыс омуна мэлдьи олохтоох буолар, хаһан да сымыйа буолааччыта суох. Дьиҥэ, омуннааһын да аатырыа дуо, кини «Тохтоон-тохтоон, доҕоттоор, Чааркаанап харандааһынан остуолу табыгыратта. Миигин кэлин талкыйаарыҥ, Мэндэ Семеновы истиэҕиҥ билигин». Мааҕыын Кэрэмээһэп Чааркаанапка хайыһан эйэ дэмнээхтик мичик гынна. Тиит Турантаевич миигин түлүпүөнүнэн улаханнык соһуппута, аартык дьоно бүтүннүү айманан айдааран эрэллэр диэн. Эс инньэ диэбэтэҕим Чааркаанап тыл кыбытта. Баҕар үкчү инньэ диэбэтэҕим буолуо да, мин оннук өйдөөбүтүм. Ол иһин бу Платон Остаповичтыын үгүс ыксал наадалаах үлэбитин быраҕан, тылбытын туора уобан бу эһиэхэ кэлэн турабыт. Онтукабыт дьиҥэр туох да күүтээн Күүгээн айдаан суох эбит, суох да буолумна, айдаарыан баҕалаах да киһи айдаарарыгар дьоһуннаах төрүт суох. Оттон дьэҥкир, дьон ортотуттан ким эрэ симиктик ыйытта. Мин манна мин эһиги манна кэпсэппиккитин бэркэ сөбүлүү иһиттим, Кэрэмээһэп салгыы саҥара турда. Эһиги сопхуоскут кэлэр кэскилин туһугар кыһалларгыт улахан хайҕаллаах суол, ол эрээри ким эрэ ити кэскили сарбыйарга сананарын курдук саҥараргыт адьас сыыһа. Эһиги сопхуоскут кэскиллээх былаана оройуон салайар тэрилтэлэригэр сүнньүнэн биһирэнэн турар диэххэ сөп. Ити былаан өссө сиһилии үөрэтиллэн, ситэриллэн баран республика салалтатыгар тиэрдиллиэҕэ. Ону эһиги бэйэҕит да бэркэ билэр буолуохтааххыт. Билигин партия райкома, райсовет исполкома урукку өртүгэр хаһаайыстыбалары кииннээһинин кииннээһининэн сибээстээн быраҕыллыбыт сирдэри чинчийэн туһаҕа таһаарар дьаһаллары ылан эрэллэр. Сопхуостар дирекциялара, паркомнара бу эһиги бука барыгыт ол дьаһаллары олоххо киллэрэргэ күүс-көмө буолуохтааххыт. Буолуоххут да диэн эрэнэбит. Кэрэмээһэп көрдөһөр быһыынан хос иһигэр мустан олорор дьону кэриччи көрөн кэбистэ. Оттон дьэҥкир туһунан этэр буоллахха, Дьэҥкиргэ туох эрэ улахан иэдээн алдьархай тахсан эрэрин курдук саҥарар-иҥэрэр букатын сыыһа. Итинник саҥа-иҥэ сопхуос салалтатын чуолаан парком секретара табаарыс Чааркаанап өттүттэн тахсарыттан мин улаханнык хомойобун. Чааркаанап соһуйан хантас гына түстэ. Дьэҥкиргэ көмүһү суйбаттар дуо оччоҕо? Сууйаллар, диэтэ Кэрэмээһэп холкутук уонна чочумча тохтуу түһэн баран иккиһин эттэ. Сууйаллар. Ол эрээри ити сууйуу эһиги сопхуоскут кэскилигэр кыратык да сабыдыаллаабат, сабыдыаллыыр кыаҕа да суох. Көмүһү Туруйалаахы уонна Харгы, Харгыга ытыс саҕа сирдэргэ сууйаллар. Уонна бука баһаалыста өйдөөн кэбиһин. Ити көмүһү киэҥ далааһыннаахтык сууйар үлэ саҕаланыыта буолбатах. Манна сорох табаарыстар этэллэрин, этэллэрин курдук, ити көмүс саппааһын чопчу бигэтик быһаарар үлэ. Кырдьыгы кистээбэккэ эттэххэ, Чагда бириискэтигэр быйыл көмүс көһүппүтүнээҕэр быдан аҕыйах буолан иэдэттэ. Дьэҥкир саппааһын саарабыла суох билиэххэ наада. Ким билэр доҕоор, Чааркаанап төбөтүн хамсатта. Көмүс саппааһын ити курдук быһааралларын аан бастаан көрөбүн. Тит Нурантаевич саппааһы ханнык ньыманан быһаарыы специалистар дьыалалара. Кэрэмээһэп ручкатын болокунуотун сиэбигэр угунна. Дьэҥкэри өрүһүйэ охсуохха наада диэтилэр сорохтор манна. Кимтэн өрүһүйэҕит? диэн мин ыйытабын. Көмүсчүттэртэн дуо? Көмүс промышленнай сууйута онно саҕалана илик диибин ээ мин. Оччоҕо кимтэн өрүһүйэҕит? Миигиттэн дуо? Дьэҥкири хайгыыгыт, сирбит-дойдубут дэһэҕит. Мин сирин эрэбин дуо? Биитэр мин төрөөбүт-үөскээбит сирим дойдум буолбатах дуо? Хайа доҕор, Чаакаана бэркиһээн чыпчырынан кэбистэ. Этэр эттэҕинэ эриэккэс да буолар эбит. Аны уопсайынан көмүс туһунан. Көмүһү сууйууну, аһы-үөлү дэлэтии соруктарыгар утары туруоран өйдүүр букатын сыыһа. Ынаҕы, сылгыны күндү кылааннаах түүлээҕи тэҥэ көмүс биһиги күндү баайбыт буолар. Этинэн, үүтүнэн, сүөгэйинэн, сүнньүнэн бэйэбит оройуоммут нэһилиэнньэтин хааччыйар буоллахпытына, көмүһү биһиги Советскай Союз бүтүннүүтүн валютнай фондатыгар киллэрэбит. Онон Ийэ дойдубут модун күүһүн кыаҕын бөҕөргөтүһэбит. Көмүспүт биһиги барыбыт киэн туттуубут буолар. Бүтэрбэр мин дьэҥкэрэ көмүс сууйуутун туһунан ол-бу кыҥ-хаҥ саҥаны тохтоторго, инньэ диэн сопхуос дьонугар барыларыгар тиэрдэргэ көрдөһүөм этэ эһигиттэн. Уонна туох эмэ ыйытардааххыт дуо миигиттэн? Суох, суох, дэстилэр онтон-мантан. Бэйэ эрэ Мэндэ, бу дойду аатырбыт кырдьаҕас булчута Хинни Кэрэмээһэп аҕатын үөлээннээҕэ Сааба оҕонньор уҥа муннуктан орҕостон турда. Били Эмиэрикэлэрбит сэбилэниллэрин тохтоппоттор дуу? Тохтотуох чинчилэрэ биллибэт, Кэрэмээһэп өндөс гынан эйэҕэстик хардарда. Сааба оҕонньор быйыл бултаатыҥ дуо? Ээ, кыраны ханныга эмэни, оҕонньор төттөрү олорон иһэн ботугураата. Үөдэттэр аны сэриилээн иэдээни тардыахтара. Биһиги күүстээх буоллахпытына сэриилиэхтэрэ суоҕа, куттаныахтара. Дьэ ол иһин элбэх көмүһү, түүлээҕи биэрэн дойдубут күүһүн-уоҕун хаҥатыаҕын диибин ээ мин. Кырдьыга баара Чааркаанап кэпсэтии маннык түмүктэниэ диэн күүппэтэҕэ. Кини сопхуос дьонун дьиксинэр, сэмэлиир тыллара оройуон салалтатын дьэҥкиргэ көмүһү сокуоннайа суох сууйууну тохтоторго дьаһал ыларга күһэйиэҕэ дии санаабыта. Туруйалаахха уонна Харгыга саҕаламмыт үлэ саппааһы чуолкайдыырга ыытылларын кини билигин да бэркэ саарбаҕалыыр. Кэрэмээһэп специалист буолбатаххын диир да, итини ыйдаҥардан өйдүүргэ специалист да буолар соччо наадата суох ини. Оттон сокуоннайа суоҕа баҕас чахчы. Бэйи Платон Остапович тоҕо саҥарбатый? Үнүрүүн дьэҥкиргэ сылдьан бу сокуоннайа суох быһыы диэн букатын саарабыла суох эппит ээ. Муҥар, Чааркаанап мунньах иннинэ быыс булан кэпсэппэккэ хаалла. Бүгүн Кэрэмээһэби кытта сүбэлэсиһэн тахсан олороро буолуо дуу. Сатаатар бэттэх диэки хайыспат тобугар тоҕоноҕун тайанан, сэҥийэтин ытыһыгар өйөөн, муостаны көрөн олорор. Бу курдук ылбат-биэрбэт иккэрдинэн кэпсэтиһэн тарҕаһыах бэйэбит. Оттон Туруйалаахха уонна Харгыга промприбордар үлэлээн ньиргийэ туруох бэйэлэрэ дуу, өссө ити сирдэринэн муҥурданыа суохтара баар ээ. Мэндэ Семенович дьэ соһутта доҕор, кини тоҕо ити көстөн турар сымыйаны сымыйаны этэрий? Эбиитин дьэҥкиртэн төрүттээҕинэн куоһурдаабыт буола-буола, ама кини бу кэлин тугунан туолуйан тахсыаҕын өйдөөбөт үлүгэрэ дуу, эс, хайа муҥун, оннооҕор биһигинньиктэр өйдүүбүт дуу, дьэ оччоҕо тоҕо Дойдуга көмүс наадатын биһиги билэбит, саппаас чуолкайданыахтааҕын эмиэ өйдүүбүт, Чаарканап түмсүүнү түмүктүүр быһыынан остуолтан тайанан иннигэр олорор Кэрэмээһэп диэки нөрүс гына-гына хас биирдии тылларын арааран саҥарда. Туох да диэн этэ сатааҥ. Дьэҥкир төһө көмүстээҕин быһаараары промприбордары үлэлэтэбит диэн мин букатын итэҕэйбэппин. Бырастыы гын, Мэндэ Семенович, бу сырыыга мин эйигин итэҕэйбэппин. Кэрэмээһэп сирэйэ кытаран харахтара кырыыланан иэдэстэрин быччыҥнара биллэ-биллибэттик күүркэйэн бардылар. Табаарыс Чааркаанап хаһан ханна тугу саҥараргын саҥарыаҥ иннинэ толкуйдуур буоларгар сүбэлиибин. Кыырыма табаарыс Кэрэмээһэп, сүбэҕин кыайан туһаммат киһибин. Бириэмэтиттэн, миэстэтиттэн көрөн, талан саҥарары сааһым тухары сатаабатах баҕайым. Итиэннэ кырдьыкпын эттэхпинэ сатыахпын да баҕарбаппын. Сатаатаххына сатанара буолуо, Кэрэмээһэп дьэбирдик саҥарда. Баҕар буолуо, диэтэ Чааркаанап мөккүһэн баҕарбатахтыы, сэниэтэ суохтук уонна олоппоһугар төттөрү олорон баран дьоҥҥо хайыста: «Доҕоттоор, бүгүҥҥү кэпсэтиибит көннөрү салгыны сатарытыы буолбакка туох эмэ түмүктээх буоллар үчүгэй этэ, ол иһин райкоммут бастакы сэкирэтээриттэн мин манныгы ыйытаары гынабын. Инньэ гынан дьэҥкиргэ көмүһү сууйуу тохтуур дуу, суох дуу?» «Суох», диэтэ Кэрэмээһэп быһабааччы. «Но!» диэн дьон ортотуттан ким эрэ соһуйан тыл ыһыгынна. «Тоҕо?» Чаарканап эмиэ киһитин диэки нөрүс гынна. «Тоҕотун мин быһаарбат курдук саныыбын. Оттон ону мин табаарыстар мин кыратык да тыл эттэхпинэ табыллыыһы диэн саҥара-саҥара илиитин ууммутунан хараара көҕүрүмтүйэр шерсть көстүүмнээх хаалтыстаах кыаһаан сирэйдээх ачыкы халыҥ тааһын нөҥүө улаатан дьэргэйбит харахтаах кыырыктыйбыт баттахтаах үскэл Дэлэгэр киһи олохтоох орто оскуола директора Алексей Анисимович Кривогорницын кэпсэтии бүппүтүн дуу, бүппэтэҕин дуу чопчу өйдөөбөккө тарҕаһыахча тарҕаһымна өгдөҥнүү олорор дьону силэйэн балтыһах остуол диэки дьулуруйда. Кэрэмээһэп туруочча буолан иһэн олоппоһугар төттөрү түстэ. Кини Кривогорницыны сураҕынан эрэ билэр диэххэ сөп биир оройуоҥҥа үөскээбит дьоннор ааттаахтар да айах атан оччо-бачча сэһэргэһэ иликтэр. Аҕыйахта дьон ортотугар көрсүбүттэригэр илии тутуһартан дорооболоһон эҕэрдэлэһэртэн ырааппыттара суох. Сураҕынан буоллаҕына Кэрэмээһэп ити остуолга чугаһаан иһэр киһини эрэ билэр буолбатах, кини төрүттэрин-уустарын кытары билэр. Бу дойду дьонуттан Кривогорницыннары билбэтэх-истибэтэх киһи бука суох буолуо. Сахалыы ааттыылларынан Курубугуоссуннар былыр бу улууһу систээбит удьуор баай, халыҥ аймах дьон эбиттэрэ үһү. Революция, гражданскай сэрии кэнникинээҥҥи да дьэбир кэмнэр өрө-таҥнары ытыйан, ол халыҥ аймахтан билигин ити урут дьоҥҥо биллэринэн анньыыһын Өлүөскэтэ эрэ ордон хаалбыт дииллэр. Кэрэмээһин Кэрэмээһэп ону маны өйдүүр буоларын Оскуолаҕа үөрэнэрин саҕана кини манна суоҕа, онон кинини кэлин бу секретарь буолан кэлэн баран эрэ көрдө. Дьон кэпсииллэринэн сэрии иннинэ үөрэҕи бүтэрэн дойдутугар кэлэн саҥардыы учууталлаан эрэр эппит тыыммыт комсомолец уолу сис баай ыаматаҕын диэн комсомолуттан устан үлэтиттэн үүрэн кэбиспиттэрэ үһү. Онтукалар түөрт уонча сыл Тэҥкэлиттэн тэлэһийэ сылдьан баран бу аҕыйах сыллааҕыта партияланан республика үтүөлээх учуутала аатыран тиийэн кэлбит. Ону ытыс үрдүгэр түһэрэн маннааҕы орто оскуола директорынан анаабыттар. Урут иирсээн этиһии уйатыгар кубулуйан ыһыллан таҥнары баран испит оскуола саҥа директора үлэлиэҕиттэн өрүттэн сүнньүн булан үчүгэй үлэлээх оскуолалар ахсааннарыгар киирсэн эрэр дииллэр. Оннук да быһыылаах быһаас бу оскуола икки үөрэнээччитэ Якутскайга химия олимпиадатыгар кыайан кэлбиттэрэ. Табаарыстар диэн баран Кривогорницын тоҕо эрэ икки сиэҕин запонкаларын хардары-таары туппахтаан көрдө, көхсүнэн титтэ. Табаарыстар, маннык кэпсэтиини истэ олорон мин парком чилиэнэ буоларым быһыытынан саҥарбакка хааларым сатаммат. Тоҕо диэтэххэ сорох төрдүттэн сыыһа этиилэргэ сөптөөх политическай сыанабыл бэриллибэккэ хаалла. Тугу-тугу диирий диэн дьиибэргээн Кэрэмээһэп чөрбөс гына түстэ. Арааһа паркомун секретарын диэки буолан мин этиим сыыһатын арыйан политическай сыанабыл биэрээри гынар дуу тугуй? Мэндэ Семенович луос диэки хайыста. Эмиэ дьиктиргээн сүүһүн тириитин өрө сыҕайан дьүккүччү көрбүт бай доҕор Чааркаана букатын сэҥээрбэттик туттан бинсээгин сиэбиттэн үгүс баҕайы бөх-тах тутуллубут эргэ кумааҕылары бобо харбаан таһааран кэрийэ бэрийэ олорор. Кырдьыга бүгүн мин билиҥҥи тыҥааһыннаах быһыыны-майгыны мин аан дойду балаһыанньатын туһунан этэбин. Ситэри үчүгэйдик өйдөөбөттөн төрүттээх тылы-өһү сүрдээҕин кыбыста иһиттим. Көмүс диэн тугуй табаарыстар? Көмүс диэн дьиҥэ ити дьахталлар киэргэнэн кэтэр ытарҕалара бэһэлэхтэрэ, браслеттара буолбатах. Көмүс биһиги советскай дойдубут хомуллубут хомуллубат халыҥ куйаҕа, өстөөҕү чаҕытар модун күүһэ. Ону баран ханнык эмэ центнер дуу, тонна дуу эти, үүтү кытта дьүөрэлии тутуоха хайдах да сатаммат. Көмүс хостооһунугар туох да мэһэй суох буолуохтаах, биир да буоллаҕына суох оҥоһуллуохтаах. Кривогорницын ыга туппут хаҥас сутуругун остуол кытыытыгар күүскэ баттаата. Онон сири-дойдуну харыстаабыта буолан көмүс сууйуутун элбэтиини харгыстаһар тылы-өһү букатыннаахтык ууратыллыах тустаах. Ханнык эмэ сиргэ-дойдуга ким кэм ким эрэ төрүүр, үлэлиир, олорор. Ол дьон бары бу мин дойдубун тыытымаҥ диир буоллахтарына санаан көрүҥ хайдах сатаныаҕай? Бу туох акаары этэл этэллэрин курдук алаасный патриотизмай. Биһиги советскай дьоннор тугу барытын государственнай хараҕынан көрөр буола үөрэнэрбит наада. Чааркаанап кумааҕыларын баччыктаан ылан бинсээгин сиэбигэр анньан кэбистэ уонна тыл этээччигэ хайыста. Оттон ол алааһыҥ эмиэ советскай сир буолбатах дуо? Со советскай сир, конечно, сэлиик ат сиэлэн иһэн очурга халты үктэнэн бүдүрүйэригэр дылы Кривоконицын тэптэн саҥаран иһэн иҥнэн ылла. Ол советскай сири таптыыр, харыстыыр, онуоха эмиэ государственнай сыһыаннаһар тоҕо сатамматый? Государственнайдык сыһыаннаһар тоҕо сатамматый? Кривогорницын аллараа муннугар сыҕарыйар түспүт ачыкытын сөмүйэтинэн өрө аста. Табаарыс Чааркаанап мин эн тыл этэргин мэһэйдээбэтэҕим. Чоччоҕо кытаат Чааркаанап сапсыйан кэбистэ. Кривогорницын Чааркаанап сапсыйбытын улаханнык өһүргэнэ көрдө, сылдьыахтаах сиригэр сылдьар ачыкытын үрүт үрдүгэр баттаа да баттаа буолла. Табаарыс Чааркаанап эн Мэндэ Семенович сүбэтин толордоххуна сатанара буолуо. Ол мин тус бэйэм дьыалам. Эн санааҕын ситэри саҥар. Мин бүттүм. Кривогорницын парком секретарын диэки көрөн саҥата суох турбахтаат эмискэ төлө биэрдэ уонна Кэрэмээһэпкэ дьэбэлэйдээтэ. Мэнди Семенович эн барытын иһиттиҥ. Уһуннук этиэх курдук саҕалаабытыҥ дии, түмүктээтэҕиҥ тугун түргэнэй дии хаалла Чааркаанап оскуола директора кыыһыран иннигэр ким хайдах олорорун дьүүллээн-дьаабылаан көрбөккө итиннэ-манна иҥнэн умса-төннө түһэн оннугар барбытыгар. Бэйэ эрэ, доҕоттоор, инньэ гынан сүбэбитин туох диэн түмүктүүбүт? Тиит, туохпут эмиэ түмүгэй, тоҕо түмүгүнэн эҥин наһаа кириэтиигин? Сааба оҕонньор кураанах хамсатын соппойо сатаан баран инники олоппос өйөнөрүгэр тоҥсуйан тэбээтэ. Оҕобут Мэндэ саамай сөбүн көрөн дьаһайыа буоллаҕа дии. Эһиги иккиэн даҕаны баартыйа дьоно буолбаккыт дуо? Табата буолаарай диэн талан сөптөөҕө буолаарай диэн сүбэлэһэн, иккиэн төбөҕүтүн холбоон үлэлээҥ ээ. Эһиэхэ эрэммэтэхпитинэ кимиэхэ эрэниэхпитий? Сөп-сөп, оннук, оннук буолумна, Сааба оҕонньор саамай сөпкө эттэ. Дьин олохторуттан туран адаарыҥнастылар. Дьон Трактор арыалдьыттанан бадарааннаах сирдэри соччо эрэйэ суох ааһыталаан Кэрэмээһэп шоферунуун луос өссө наадалаахпын диэн хонон хаалла. Түүн үөһүн саҕана дьиэтигэр төннөр трасса устун сыыйылыннаран истэ. Суол икки өттүнэн сэлэлиир тыа хайа толоон күнүскүлэринээҕэр хайдах эрэ уларыйан түүлгэ көстө сир-дойду кэриэтэ үрүҥ тумарык уҥуор ууннаҥнаһарга дылыллар. Аартыкка кэпсэтиһии кини баҕарарын хоту түмүктэммит кэриэтэ буоллар да, Кэрэмээһэп тоҕо эрэ ис-иһиттэн астымматах санаалаах иһэр. Тоҕо туохтан астымматаҕын дьиибэргиэн иһин бэйэтэ да чопчу билбэт. Кини мааҕын Чааркаанапка кыыһыра быһыытыйан телефон трубкатын быраҕыаҕыттан тахсан тылын ылыннарартан киириэҕин саарбаҕалаабат этэ. Күүппүтүн курдук буолла дии, оччоҕо тугу кини сөбүлээбэтэ. Чааркаанаптаах ветврач эппиттэрин дуо, улахан эбит кэпсэтии итиннээҕэр өссө ыдьахтаһыылаах буолуон да сөп этэ. Ол икки-үс киһи саҥата диэн. Мэнди Семенович ити икки-үс диэтэр да, дьиҥэр, дьэҥкиргэ көмүһү сууйартан үгүс киһи дьиксиммит буолуохтааҕын өйдүүрэ. Хата төттөрүтүн үөрүөххэ баар этэ, дьон-сэргэ итинник бигэ итэҕэлиттэн оҕобут Мэндэ сөбүн көрөн дьаһайыа диэтилэр дии. Оо, дьоннорум бараххаттар итинник истиҥ эрэ эрэлгитин хаһан да албыннаабатах киһи баар ини. Бу үгүс күн-дьыл устатыгар сүрэҕин сылааһынан угуттуу сылдьыахха айылаах өйөбүл да кэрэмээһэ уоскуппата. Бэйэ эрэ, кырдьыга, кини тугу хом санаан сөбүй? Директордаах райсовет председателэ киниэхэ көмө-тирэх буолбатахтарын дуо? Луоһу бэйэтэ саҥарыма диэн көрдөспүтэ дии. Оттон Жирохов арааһа паркомун өйүүр бадахтаах, райком секретарын утары этиэн тардыннаҕа. Кини уопсайынан даҕаны салайааччыны сирэйигэр утары саҥарбытын Кэрэмээһэп өссө истэ илик, сөбүлэһиспэтэх түгэннэрэ аҕыйаҕа суох да буолаллар Жирохов кэмчи тыллааҕар балыйтаран үгүс мөккүөрдээх суолларга саҥарбакка хаалар идэлээх. Ол гынан баран сөп диэбитин тылынан өрөлөһөн айдаарбакка эрэ саҥата суох олорон кэбиһээччи. Бу да сырыыга Кэрэмээһэптиин сөпсөспөтүн таһыгар таһаарбата. Чэ, Чааркаанабы Жироховы кытта кэлин биирдии-биирдии бүөмнээн кэпсэтиллиэ. Хайа итиэннэ дьэҥкиргэ көмүһү бу сууйууну наһаа кэҥэтиллиэ суоҕа, сөбүн көрөн тохтотуллуо, оччоҕо бэйэлэрэ да хам барыахтара, барыта үчүгэй ээ. Кэлин улахан ыар баттык буолбут сүгэһэр түһэргэ дылы гынна. Былааны толорор быыс хайаҕас көһүннэ диэххэ сөп, дьэҥкиргэ көмүс сууйуутун утарааччылар да намырыахтара. Дьэ уонна туга тутахсыйан соҥуоран иһэр кини бу түксү Кэрэмээһэп олоҕор көнөн дьондос гынна. Кини сотору дьиэтигэр тиийиэ, Сахаайатыгар, көмүһүн сыыһа кинини күүтэн сыппакка тугу эмэ сууйан-сотон түбүгүрэ сылдьар да буоллаҕына көҥүлэ. Хайыы, чаас ырааппыт 12 аҥаар буолбут. Эдик, арыый түргэтиэҥ дуу, кэбис, манна эргиирэ элбэҕэ бэрт. Көнө суолга таҕыстахпытына. Кэрэмээһэп массыына хачайдыырыгар сөп түбэһиннэрэн уоһун иһигэр ыллаан киҥинэйэн кэҕиҥниистэ, устунан ырыатын дорҕооно улам мөлтөөн, сүтэн барда. Эдик секретарын уктаабытын көрөн суол нэксиэтин кыччатаары массыынатын хата өссө бытаарта. Менди Семенович балачча нуктаан иэҕэҥнээн иһэн хараҕын аһа биэрдэ, хап-сабар кабина иннинээҕи тутуһартан халаптан ылла уонна атын киһи баар дуу диэбиттии кэннин хайыһан көрөн баран сонньуйда. Сибилигин аҕай Кривогорницын дьонуҥ буортулаах тылларын соруйан кистии сатыыгын, кытаанах политическай түмүгү оҥорбоккун, мин бэйэҥ сирэйгин сарылыам диэн баран өргөс курдук уһуктаах, уп-уһун тыҥырахтаах сөмүйэтинэн кини сирэйин тобулу анньан эрэрэ. Кэрэмээп үөһэ тыынна. Кини оскуола директорын дьүһүнүн-бодотун эппит Хас тылын санаан кэллэ, кэпсэтэһиигэ тыл эппит дьон оттон кинини Кривогорницын эрэ быһа-бааччы өйөөтө буолбатты. Ити эрээри тоҕо эрэ киниэхэ махтанар санаа сибикитэ да мэлигир. Билигин эрэ буолбатах, антах мунньахтыы олорон эмиэ. Оскуола директора бырастыылаһан илии тутуһарыгар арааһа хайҕал тыл күүтэн илиитин өр араарбакка турбута да, Кэрэмээһэп киэр биир биһириир тылы ыһыктыбатаҕа. Тоҕо оннуга эбитэ буолла? Төрдүн санаан дуо? Эс, ол киһи уола ити дьоннор сыдьааннара эҥин диэн Ким эмэ хайдаҕын-туоҕун биологическай өттүнэн көрөн быһаарар кини төрүт сөбүлээбэт. Ол гынан баран кини тус бэйэтэ дьүүллэһиллэр боппуруоска бигэ көрүүтэ суох эрээри, ону ааһан адьас утары санаалаах эрээри бу түгэҥҥэ бу курдук саҥардахпына барыстаах буолуо диэн тылбай-өспөй буолар киһиттэн кимтэн да буоллун адьас сиргэнэр. Оскуола директора арааһа оннук дьон кэккэлэриттэн быһыылаах. Чахчы-чахчы Кривогорницын киниэхэ райком секретарыгар сөбүлэтээри итинник саҥарбыта. Райком бастакы секретарыгар хайҕаттаҕына, ол сопхуос дьонноро сирэллэрэ талаллара киниэхэ туох буолуой, кэрэмээһэ бу билигин итинник чопчутук дьүүллүүр-дьүһүннүүр. Тугун кистэлэй? Мааҕын онно бастаан утаа өссө биһириэх курдук санаа кылам гыммыта баара. Кэлин анараа киһи оҥор киирэн барбытыгар дьэ кэлин анараа киһи өҥөр киирэн барбытыгар дьэ тугун ханныгын өйдөөбүтэ. Үксүгэр ити Кривогорницын курдук төрүттэригэр дуу, биографияларыгар дуу дьиэктээх дьон үчүгэй буолан көстө сатаан наһаа түһэр үгэстээхтэр. Этэр курдук, кыһыллааҕар ордук кыһыл буола сатааччылар уонна оннук көстөр туһунан тугу да оҥороллорун кэрэйээччилэрэ суох. Долгуннаах кэмнэргэ итинник дьоннор улахан алдьархайы аҕалыахтарын сөп. Оннук быһыыланан бэйэлэрин дьиэктэрин саптыныахтарын баҕарар баҕалара дуу. Бэйи-бэйи Кривогорницыны биирдэ истээт арааска барытыгар күтүрээн бардым дии. Өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө кини эппитигэр туох да сыыһа суох ээ, баҕар кини дьиҥ-чахчы итинник саныыра буолуо. Ону этиэ суоҕа дуо? Чэ, бэйи көрөн иһиллиэ, һы-һы. Бүгүн аартыктан биир союзниктанан иһэбин. Кривогорницын даа, кырдьык киһи оччо үөрүө суох суола итинтэн хом түһэн Испит бэйэм дуу, ээ чэ, хата ыллыахха. Чоххо түүммүт уһунуун, Эдик ыллаһыаҥ дуо, чэ чоҕо атыны. Ой, ты ночка, ночка темная, тоҕо ыллаабаккын Эдик, тылын билбэккин, сөп-сөп, дьүөрэтэ да суох, биһиги түүммүт да чох хара буолбатах. Эдик массыынанан иһэ наһаа итийдэ, инники тааскын кыратык Аппаппаккын ээ, сөп субу курдук, чэ ыллыах, кыайбыттар ырыаларын «Смело, смелого пуля боится, смелого штык не берет» Кэрэмээһэп хойуу хара баттаҕа тыыллаҥнас тыалтан бураллан сирэлийэн өрүкүйэ истэ. 13. Максим полигон диэкиттэн лэҥкэйбит төбө мастар быыстарынан элэҥнээн иһэрин көрдө. Дядя Филипп хас чааһый? Үс ааһан эрэр. Максим бүтэһик хортуускатын хаҕылаан түргэн-түргэнник элитэлээт ойон турда. Дядя Филипп, мин бардым. Тохтоо, чууп чугаһаан кэлэн тараҕай төбөтүн имэриннэ. Оттон Маһы мастаатым, ууну бастым, чэй оргуттум, картошканы хаҕылаатым, Максим суорутта. Картошкабын эрэ сууйа иликпин. Титиэриннээх балааккаларыгар бааллар. Ой, лентяйдар, ой, лентяйдар, чууп сэмэлээн ботугураата. Утуйаллар дуу, тугуй ол? Билигин ас бустаҕына, хата ким хайа иннинэ ойон тахсыахтара. Дядя Филипп, мин барабын дуо? Ханна? Тыаҕа. Барарым барда аһаабаккын дуо? Кэллэхпинэ, кэлин. Максим балааккатыгар сылбас гынаат тута ойон тахсан толоон саҕатынан элэстэнэн хаалла. Уол чууп эбиэт өрө тахсарыгар нэһиилэ тиийдэ. Кини бэҕэһээ киэһээҥиттэн наар чаара туһунан санаа санаанан кынаттанан сылдьар. Кынаттанан, кынаттанан бөөлүҥҥү түүлэ даҕаны Түһээтэҕинэ Чааралыын эмиэ да бэйэлэрэ бэйэлэринэн эмиэ да били зоопаркаҕа көрөр кылбаа маҥан кубаларыгар дылы буолан кынаттарын уһугунан даҕаһан сиэттиспитинэн көтөн тэлээрэн иһэллэрэ. Бэҕэһээттэн ыла бу сир, бу халлаан өссө ордук кэрэтийбиккэ дылы, бэл айдаардаах кыҥнара хортуу суруккуларынааҕар тупсубут курдуктар. Максим сылбах лааҥкылары үрдүлэринэн ойуолаан, быллаартан, дулҕаттан өрүтэ тэйиэккэлээн кыырайан истэ, тиэтэйбитэ сүрдээх, кинилэр үс хонугунан көрсүөх буолан үлэспиттэрэ да уол санаатыгар чаара били үлэхтээх сиригэр хайы-үйэ кэлэн көһүтэ олоруон сөп. Кыыс эһэтиниин ханна эрэ барыах курдук саҥарбыта, тугун-ханныгын ыйан хайан үчүгэйдик ыйыталаһыах баар эбит, ханнык эмэ биричиинэнэн онно барыа суохтарын эмиэ сөп ээ. Оччоҕо Чаара Хайаан да кэлбит буолуохтаах, хайаан да. Төһө да тиэтэйдэр Максим мантан ордук эрдэлиир кыаҕа суоҕа, айдаардаах кыҥнары хортуус ууга-уокка аһы-үөлү бэлэмнииргэ кыһаллаллара буоллар, эрдэлиэххэ сөп да да син этэ. Онон арааҥҥыларыҥ, хата, тарбанан бэрт, журба буоллаҕына мааҕын күнүс хараҕын хайа тардаат протез тииһин уктан, мүлүк-халык ыстаан аһаабыта буолан полигоҥҥа тиэтэйбитэ. Никодим Егорович утуйарыттан ураты кэмигэр бүтүннүүтүгэр промприбор аттыгар сылдьар, инньэ гынан икки да буолбатар балтараа симиэнэҕэ баҕас үлэлиир. Чугаһыгар кини баар буоллаҕына Максим букатын атыннык эрэллээхтик сананар. Ханнык эмэ харгыс тахсаары гыннар эрэ Никодим Егорович туох да ыһыыта-хаһыыта суох сыбдырдаан кэлэн сүбэлээн-амалаан көмөлөһөн барар. Кини баарына кыҥнары хортуус да күлэрэ-элэктиирэ, мөҕөрө-этэрэ аргыый уҕарыыр. Оҕонньор үнүрүүн үс күн букатын чугаһаабатаҕа ээ, аны санаатахха соруйан гыммыт эбит. Уон уол туох ханнык кэһиитин билээри итиэннэ киһи көмөтүгэр эрэнэ үөрэммэтин диэн. Оо, Чаара, барыма даа, көһүт, Максим ойуур түгэҕэр киирэн икки илиитин муннуктуу тутан, иннигэр анньан титирик ыркыйы силэйбэхтээтэ, бэҕэһээ маннык сиринэн сылдьыбатаҕа ээҕэ. Ээ, ол бэҕэһээ туохха маннык тиэтэйиэҕэй, аҥхайы аппаны, лааҥкыны, сылбаҕы тумнан сырыттаҕа дии. Өтөр буолаат уол үрэх тардыытыгар таҕыста, сөп-сөп эбит. Максим тыын ылан харытынан сирэйин көлөһүнүн туора хаһыйан кэбистэ. Ыгылыйдахха сир да син ыраатар эбит, билигин да кэм тэйиччи субу баран иһэр киһини тохтотуох, төнүннэриэх айылаахтык Максим сүүрэн иһэн хаһыытаан сатарытта. «Чаараа, барыма, мин кэлэн иһэбин, Чаарау!» Ханна эрэ ыраах тыа түгэҕэр «аа-аа» диэн хаһыы баарга дылы да, Максим ону тохтоон иһиллээн тугун-ханныгын быһаара барбата, иннин хоту сүүрэн иһэрин кубулуппата. Сотору толоон сэндэҥэрэн көһүннэ, били кинилэр эриэнчиги булбут толоонноро эбит. Уол иһирдьэ киирэн толоону кыйа хаҥас ырааһыйа диэки тэбиннэ. Үлэхтээх сиригэр чугаһаатаҕын ахсын кыыс онно хайаан да баарыгар эрэлэ улаатан истэ. «Чаараа!» Максим ырааһыйа кытытыгар хорус гынан эргиччи көрдө. «Чаараа!» харда иһиллибэтэ. Уол Ырааһыйа саҕатынан эргийэ сүүрдэ, бөлөх хатыҥнар иирэлэр кэтэхтэригэр киирэн өҥөлдьүйбэхтээтэ, ханна да кыыс кэлэ сылдьыбыт сибикитэ биллибэт. Уол дьүөгэлэриттэн арахсан ыраас хонууга өйдөм ойдом үүнэн лаглайбыт хатыҥҥа көхсүнэн өйөнөн хом түһэн турда. Кэлбэтэх, букатын кэлбэтэх. Максим хараҕын симнэ, соннон Нуоҕалдьыгас илиилэринэн аҕыйахтык сапсынна да, сиртэн-буортан тэйэн кылбары халлааҥҥа кыырайа көтө туруох хайылаах нарын да нарын, намчы да намчы кыыс көстө түстэ. Тугун үлүгэр тупсаҕайай, тугун үлүгэр кэрэтэй Бэйэ эрэ, кини чахчы көрсүбүтэ дуо ити кыыһы? Чахчы баара дуо ити кэрэмэс бэйэлээх? Максим хараҕын аһа биэрдэ, тулатын көрүннэ, кэбис, кэбис, ол түүл буолбатах чахчы баара кини, чахчы кинилиин манна сылдьыбыта, бу хатыҥнар ол тииттэр туоһулуохтарын сөп этэ ону. Баара, ала чахчы баара да, кэлбэтэх. Кэлбэтэх буолумна, Кэлиэх буолбатаҕа ээ кини бүгүн үс хонугунан диэн үлэспиттэрэ дии ити санаатыттан уол уоскуйда. Бэҕэһээ кинилэр мантан тус илин барбыттара. Эриэнчиктээх Чернушканы илдьэ, мантан икки-үс биэрэстэлээх сиргэ тиийэн арахсыбыттара. Онтон дьиэм чугас диэх курдук этэн эрэрэ Чаара ол диэки чугаһаан сырыттахха, баҕар, Максим үөһэ хантайан күн диэки көрдө. Сырылатан куйааһа сүрдээх, билигин да эрдэ быһыылаах балааккатыттан турбута бэркэ гыннаҕына чаас кэриҥэ эрэ буол буолан эрэр ини. Суһал хаамыынан мастар быыстарынан элэгэлдьийдэ, толоон уҥуоргу өттүгэр тахсан лиҥкинэс тиит мастаах ойуур иһигэр киирдэ. Дыргыйан эчи мутукча сыта Сымара үчүгэйиин, уол түөһүн муҥунан салгыны эҕирийбэхтээтэ, кини бачча сааһыгар диэри маннык туймалдьыгас кэрэ сыттаах ойуурга сылдьа илик. Маннааҕар ордук байым, эгэлгэ күөх тыаҕа элбэхтик сылдьыбыта, оттон маннык киһи этин сааһын ааҕа сүүрүгүрэн киирэргэ дылы дьикти сыттаах сымардаах тыаҕа суох сылдьа илик. Уол факультет Физкультура уруогар үөрэтэллэринии икки илиитин өрө уунан быластаан үөһэ-аллараа тыынан иһэн титириктэр быыстарыгар туох эрэ хараарыс гыммытын көрдө. Көрдө да соччо аахайбата, ойуурга көтөр-сүүрэр кэмэ суох үгүс, ону хаһын одуулаһа туруоҕай, онтон өссө тиэтэйиэх быһыынан хаамыытын түргэтитэн титириктэр чугастарынан ааһан эрдэҕинэ иннигэр субутуох эрэ улахан хара мөкүдүйэн тахсан хорос гына олоро биэрдэ. Максим бастаан утаа соһуйбата даҕаны, соччо куттаммата даҕаны. Онтон эмискэ сүрэҕэ күөмэйигэр тахсан кэтиллиэр дылы гынна, сибилигин аҕай итииргээн сып-сылаанан көбүөхтүү испит көхсүгэр тыбыс-тымныы көлөһүнүн үтэн таҕыста ээ эһэ атаҕа үктэнэн турар сиригэр хам силимнэнэн хаалбыт курдук буолан хамсаабакка турда эһэтэ суоһурҕанар быһыыта биллибэтэ хата бэркэ кэрэхсээбиттии кыҥнах-иҥнэх гына-гына көрбөлөөтө уол өйдөнөн түргэн үлүгэрдик суон тиит күлүгэр түстэ Тииккэ хаххаланан туран арыый тыын ылла, холкутаата, эһэтэ буоллаҕына төбөтүн өссө кыҥнатан тиит кэтэҕин өҥөҥнүү сатаата. Максим лаппа уоскуйан эһэтин одууласта, үүт-үкчү детскай мииргэ атыылыыр плюшевай мишкаларын курдук, бору бойбоҕор, мөп-мөкүнүк, моонньо суох, тура сылдьар кулгаахтаах, саһархай харахтаах, хап-хара муруннаах, төбөтө быһа санныттан үүнэн тахсыбыт. Хайыы, хайдах хайдаҕый? Эһэ диэн кинигэҕэ суруйалларынан хара тыа суостаах хаһаайына күтүр улахан аарыма кыыл буолуохтаах этэ дии. Оттон бу оҕолор оонньуур мишкаларыттан эрэ обургу. Эһэ бэйэтэ буолбатах, эһэ оҕото эбит дии. Инньэ дии санаат Максим куттаммыта төрүт күлэн буолан көтөн хаалла. Кини тиитин кэнниттэн тахсан ыҥыран быһыынан ытыһын нэлэҥнэттэ, ыҥырар быһыынан. Онуоха эһэтин оҕото оргууй аҕай бойбордоон кэлэн өрө көрдө, оо, ол көрбүтүн, соҕотохсуйуу муҥун эрэйэ быыкайкаан да саарабыла суох итэҕэл аһынарга, хараһыйарга, харайарга ааттабыл баара ол санаарҕабыллаах мунчаарбыт харахтарга. Уол чохчойо түһэн, эһэ оҕотун моонньуттан кууһан, харбаата, анарааҥҥыта атыҥыраан туора ойбото, төттөрүтүн амарах быһыы аһыныгас сүрэҕэ уйулҕатын уйулҕатынан билэн төбөтүн уол сылаас хоонньугар аста. Мишенька, Мишутка, Максим эһэ оҕотун ыга тардан бобута кууспахтыы-кууспахтыы сибигинэйдэ. Оо, кырачаан барахсан, Мишутка, Эһэ оҕото сып-сымнаҕас муннунан сытыргыы-сытыргыы уол сирэйигэр анньылынна, онтон иэдэһиттэн сып-сылаас тылынан салаан ылла. Максим кычыгыланан сирэйин куоттаран баран ытыһын эһэ оҕотун муннугар саба уурда, онуоха анарааҥҥыта айаҕынан сөмүйэтинэн хабан ылла, эмиэ суубурҕатта. Ол эрэ ол эмэрэ киниэхэ туох да сүрдээх умсугутуулаах быһыылаах. Мэктиэтигэр хараҕын симэн ылбахтыыр. Максим ыалдьыбытыгар туртайбыт тарбаҕын сулбу тардан эрэ уунна. Эһэ оҕото ону батыһан өрө хантайан, икки кэлин атаҕар тирэнэ сатаата. Үүтэ суох ээ, эмиий буолбатах, тарбах ээ, уол буруйдаммыттыы ботугураата. Ийэҥ ханнаный, аҕаҥ? Субу түгэҥҥэ эрэ Максим эһэ оҕото төрөппүттэрдээх буолуохтааҕын, онтукалара оҕолорун көмүскэһэн ойон кэлэн кинини үлтү сабаан кэбиһиэхтэрин сөбүн дьэ өйдөөн куттанан ойон турда, хараҕа ыларын тухары тула өттүн көрүммэхтээтэ, кулгааҕын Чөрбөтүөҕүнэн чөрбөтөн иһиллээтэ, көтөр бииһэ эҥин эгэлгэ саҥаттан тыа баһа биллэ-биллибэттик куугунууруттан ураты туора дорҕоон суохха дылы. Максим онтон эмиэ уоскуйа быһыытыйда да бу сиртэн хайа кыалларынан түргэнник дьалты буоларга быһаарынна. Бачча кыра эһэ оҕото ийэтиттэн соччо ырааппатах буолуохтаах, оҕотун сүтүктээн аарыма кыыл дуу, кыыллар дуу субу сотору тиийэн кэлиэхтэрэ. кэлиэхтэрин сөптөөҕө. Уол күн диэки хайыста, ити ардыгар күнэ төһө эмэ арҕаалаабыт, Максим кэлбит суолунан төттөрү сүүрдэ, сүүрэн иһэн тэйиччи кэннигэр мутук лабаа тоһуттаталарын тоһутталанар тыаһын иһиттэ. Сирэйэ эмиэ ити гынан муҥ кыраайынан түһээри быыппастан иһэн хараҕын кырыытынан кэннин көрдө, ыраах туох эрэ мөкүнүҥнүүр, иккиэлэр дуу, соҕотох дуу, ээ, хайыа, эһэтин оҕото соҕотох иһээхтиир дии. Бу эрэйдээх кинини сайыһан эккирэтээхтиир. Максим тохтуу биэрдэ. Соҕотох чахчы соҕотох. Барахсан сыысчаанын Да, уол утары сүүрдэ тобуктуу түһэн кууһан ылла. Мишутката муҥнаах махтаммыттыы кинини иэдэһиттэн салаа да салаа буолла. Ол кууспахтыы сылдьан уол эһэтин оҕотун иһин таарыйда, итэҕэйбэтэхтии өҥөс гынна. Төрүт хары хапсыгыр дии, өтөрүнэн хас да хонуктааҕыттан бэттэх тугу да аһаабатах быһыылаах, ити аата ийэтиттэн арахсыбыта ыраатта, ырааттаҕа, аччыктаан иэдэйээхтээбит, иһэ харбыйан адьас көхсүгэр сыстара буолбут дии. Мишутка мин тугум да суох ээ, эһэтин оҕото эккэлээн Курдьугунуу-курдьугунуу төбөтүнэн уол түөһүгэр суунаҕалаа да суунаҕалаа буолла. «Суох ээ» Максим турда. «Мишутка, чэ бу курдук сүбэлэһиэх. Эн манна күһүт көһүт сөп диэ. Мин мин балааккабар сүүрэн баран кэлиэм. Ээх туо, эн манна олор, мин бардым» Уол атаҕын иккэрдигэр сөрүөстэр эһэ оҕотун хаалларан толооҥҥо киирдэ. Толоону кыйан уҥуоргу ойуурга тиийэн хайыспыта, били эрэйдээҕэ кинини батыһан хонуу саҕатынан мороохтоон иһэр. Уол түөһүн иһэ хайдах эрэ дьиктик сылаанньыйан, ууллан хаалбыкка дылы буолла, эмискэ куура бүтэйэ түспүт күөмэйин чөллөрүтүөхтүү кураанаҕынан ыйыстыммахтаата. Сотору эһэ оҕото аҕылаан-мэҥилээн кэлэн эмиэ муннунан уол атаҕар анньылла-анньылла хоргуппут оҕолуу курдьугунаата. Максим тулуйбата, тобуктуу түһэн төҥкөйөн төбөтүн эһэ оҕотун төбөтүгэр сыһыара аста. Онтон ытыһынан иэдэһэн туттубутунан көнө охсоот эмискэ сүрэҕэ аһый гынна. Эһэ оҕото кини диэки ааттаһардыы көрбүт ып-ыраас, сып-сырдык хараҕыттан дьэҥкир таммах төкүнүйэн түстэ. Уол кычыгыланан кэлбит муннун өрө сыҥсыйбахтаата. «Чэ, барыах» диэн сибигинэйдэ кини кулгаахха. Иккиэн субуруһан тыа иһигэр киирдилэр. Толоон кытыытынааҕы хатыҥ чараҥы, иирэни, лиҥкинэс хара тыа солбуйда, отон уктаах дьогдьоот соҕус сиринэн аҕыйахта хардыылаат уол санааҕа түспүт быһыынан тарбахтарын уһуктарынан сүүһүн суураламмытынан тохтоото. Мишутка Максим чохчойон эһэ оҕотун атаҕын ытыһыгар ылан буоба тутта. Мишутка ээ, биһи иккиэн балааккаҕа тиийэрбит сатаммат, биһигини онно кыайан өйдүөхтэрэ суоҕа. Эн манна хаалбытын оҥордук, сөп дуо? Эһэ оҕото айаҕын хамсата-хамсата курдьугунаата. Мин билигин тэбинэн тиийэн эйиэхэ аас аҕалыам, өйдөөтүҥ буолбат дуо? Чэ, эн манна хаал, сөп дуо? Инньэ диэт уол ытыһын хаптаҕайынан оргууй баттаан эһэ оҕотун отон угу угун үрдүгэр сытыаран, тылын ылыннарбыкка сананна уонна бэйэтэ туран сиэлэ хаама былаастаан тус арҕаа түстэ. Уонча хаамыны тэйэ тамынньыар тыаһаабытыгар эргиллибитэ эһэтин оҕото муҥнаах субу мэппэрийэн иһэр. «Мишутка, эн көһүтэн сытыах буолтуҥ буолбат дуо?» Максим сэмэлээбиттии унаарытта. «Эн барсарыҥ букатын сатаммат. Чэ хайдах гынабыт?» Иккиэн саҥата суох турбахтаатылар. «Чэ субу курдук», диэтэ уол быһаарыммыт быһыынан кытаанахтык эн киһи тылын истибэккин, онон мин эйигин бу титириккэ баайан кэбиһиэм, кэлиэхпэр диэри, сөп дуо? Максим бүрүкэтин курунан эһэ оҕотун сонос соҕус титириккэ иҥиннэрэн кэбистэ. Бу эн көҥүлгүн хааччахтаан буолбатах, бэйэҥ туһаҕар, сөп дуо? Итиэннэ тус арҕаа диэки тохтообокко эргиллибэккэ эрэ тэбинэ турда. Хайа бу туох буоллун? Максим тыын быһаҕаһынан тыынан балааккатыгар тиийбитин иһит сууйа сылдьар чуп соһуйа көрдө. Туохтан буруйа ыгылыйдын? Туохтан да ыгылыйбатым, көннөрү бэйэм, диэтэ уол быһаарыта суох тугуонна чөкөнчөктөргө саайыллыбыт хаптаһын остуолга барда. Бу мин аһылыгым дуо, дядя Филипп, эйиэнэ Аһаабыт иһиттэргин бэйэҥ сууйаар. Максим хортуускалаах миини тэриэлкэттэн ыймахтаан куруппалаах тушенкалаах миискэни туппутунан тиийэн күөс иһитин өҥөс гынна. Дядя Филипп бу куруппа тобоҕун ылабын дуо? Уонна бу сытар куһуок килиэби. Ылымынаҕын бары аһаабыттара, кытаат, тот киһи сылайа охсооччута суох. Уол толору хааһылаах тушенкалаах миискэтин килиэп куһуоҕун харбаабытынан элэс гынна. «Ханна бардыҥ?» Хардата суох хаһыытаан эрэ хаалла чууп. Максим Сүүрбүтүн кубулуппакка төннөн кэлбитэ эһэтин оҕото баайан хаалларбыт сиригэр баар эбит. Икки илин атаҕынан тэбинэн ырычаахтаһа-ырычаахтаһа куру дэлби салбаан балачча кэбийбит, уол тиийбитигэр үөрэн өрүтэ көтүөккэлии түстэ. Акаарычаан букатын быраҕан барда дии санаабытыҥ дуо? Максим курус үөрдэ. Эһэ оҕото төлөрүйэт ас сытын билэн миискэҕэ ыстанна. Тохтоо, тохтоо, тоҕо баттаама. Максим эһэ оҕото аҥара атаҕынан иҥнэри баттаан турар улахан баласкаат миискэтин көннөрбүтүгэр анарааҥҥыта суоһурҕаан, арҕаһын түүтүн адаарытан ырдьыгынаата: «Уу, сааппаккын даҕаны миэхэ боотургуугун дуо, итини мин эйиэхэ аҕаллым буолбат дуо?» Эһэ оҕотойо хааны харса суох маҕыйан баран хойуурҕатта быһыылаах хаста да кэҕэртэ, уол куруускатын аҕалбатаҕын кэмсиннэ, туран эмэҕирбит хатыҥ охто сытар сытарыттан туоһун хастыы тарта уонна онтукатын үрэ тэбии түһэн баран миискэ аттыгар уурда. Итиэннэ арыый өллөнөн холкутуйа быһыытыйбыт Мишутката тыын ылаары тохтообутугар хааһыны ол хатыҥ туоһугар таҥнары тутта. Анарааҥҥыта миискэни сабыта баттаһыах курдук гынан иһэн туостаах хааһы үрдүгэр түстэ. Максим аҕыйах хаамыылаах үрэхтэн уу баһан таһаарда. Эһэ оҕото ону иһэн чаллырҕатта. Эмиий эмиэ үөрэммит сордоох сатаан ыйырбахтаан испэт, эмэн эрэр кэриэтэ суубурҕатар. Инньэ да гыннар төһө да тохтор-хордор утаҕын син ханнарда. «Оо, лентяй, утаппыт бөҕө эбиккин дии», Максим сэмэлиирдии тарбаҕын чөчөҥнөттө. «Ууну баҕас күөлгэ дуу, үрэххэ дуу киирэн иһиэххин». «Уу, уу, акаарычаан». Эһэ оҕото кини сэмэлииригэр соччо-бачча кыһаллыбакка, топпут быһыынан хааһытын аат харата салаамахтыы турда. «Мишутка, биһиги өссө килиэптээхпит ээ». Эһэ оҕото Максим үҥүлүппүт килиэбин соччо ахсарбатахтык тула өттүттэн сытырҕалаан баран аҕыйахтык уобан көрөөт илгистэн кэбистэ уонна тэйэ хаамыахтыы атыллаан иһэн илин-кэлин атахтарын дьирэччи тэбинэтэлээн тыыллаҥнаата, үстэ-түөртэ астына тыыллаҥнаат сыҥааҕын илин атаҕар ууран сытта уонна хараҕын симнэ. «Тоттуҥ дуо, Мишутка, утуйуоххун баҕардыҥ?» «Сөп-сөп, сыт. Сыт да манна олус аһаҕаһа бэрт дии». Максим хаамыталаата, чугас үмүөрүһэ үүммүт үс күтүр улахан тиити булан иккирдилэрин абырҕалынан абырҕалынан хатырыгынан симэн өрүттээн тыал-куус киирбэт гына уйа тутта. Көтөҕөнү хомуйан аҕалан адьас бэриини кэриэтэ кутаҥнас сып-сымнаҕас гына тэлгээтэ. Итиэннэ кэм да хараҕын симэн сытар эһэтин оҕотун көтөҕөн кыраҕы да Кыраҕа дылы эрээри көтөҕүө диэтэххэ ыарахана сүр эбит. Маадьалдьыччы хааман туппут уйатыгар илдьэн сытыарда. Анарааҥҥыта хаана ханна туохха аҕалла диэбиттии хараҕын аһан уйатын иһин көрдө итиэннэ сөбүлээтэ быһыылаах эмиэ хараҕын симэн төбөтүн ньолбоччу аста. Килиэби хаатын Килиэбин, хааһытын тобоҕун аҕалан уйа аттыгар ууран баран Максим эһэ оҕотун төбөтүн имэрийэ-имэрийэ сибигинэйдэ: «Эн манна сыт, утуй, сөп да Мишутка, киэһэ хааһын тобоҕун, килиэпкин сиэр, уу иһиэххин баҕардаххына оол үрэххэ киир, сөп дуо? Уонна ханна да барыма, мин сарсын кэлиэм, сөп дуо?» Өйүүнүгэр Максим бэркэ тиэтэйэн тилигирээн иһэн, эһэтин оҕотун уйатын аттыгар хааһылаан миискэтин, килиэбин куһугун уураат иһирдьэ өҥөс гынна, көтөҕө эрэ саһаран сытар. Эргим-ургум көрдө да биллибэт, чэ ырааппата ини, бэҕэһээ эмиэ чугас тииттэргэ тарбачыһан оонньуу сылдьара. Максим үлэхтээх сиригэр тэбиннэ. Билигин да болдьохтоох кэмнэрэ илик да сүрэҕэ батарбакка эрдэ туран ас астаһар үлэтин бүтэрэ охсон мэҥийэн иһэр. Үс-түөрт чаас утуйан ылла дуу, суох дуу. Мааҕыҥҥаттан журбаалаах балааккаларыгар баар будильнигы тиэтэтэн ахан биэрдэ. Кыыта баар стрелкалар хамсаабат гына хам сыстан хаалбыт курдуктар. Толооҥҥо киирэн Максим ойуур саҕатынан сүүрдэ тумустуу үүммүт тыаны быһа түһэн, оту-маһы тостурута үктээн субу чугаһаан эрдэҕинэ ырааһыйаҕа ыгылыйбыт хаһыы туорайда: «Максим, кэлимэ, Максим чугаһаама, төттөрү бар! Куот, куот!» Чаара саҥата. Максим сүрэҕэ толугуруу мөхсө түстэ: «Чаара дии, Чаара, Чаара! Туох буолла ити кини алдьархайга түбэстэҕэ дуу, алдьархайга Чаара! Кэлимэ, Максим, кэлимэ, куот, кэлимэ!» Инньэ диэн хаһы таппытынан сиртэн мутук тоһоҕотун харбаан ылан өрө туппутунан Максим ырааһыйаҕа ортотугар баар буола түстэ. «Чаара!» уол тула холоруктаата. «Тоҕо кэллиҥ, Максим, куота оҕус!» Уол хаһыы дуорайа сиригэр ыстанна. «Манна кэлимэ даа, Максим, ааттаһабын!» «Хайдах-хайдаҕый? Хаһыы үөһэттэн иһиллэр дии!» Уол хантайан эргичиҥнээтэ. «Чаара!» Максим! кыыс оргууй саҥарда. Уол дьэ таба көрдө. Кыыс үөһээ аллараттан ыла сараадыйан тахсыбыт аарыма харыйа мутугар олорор эбит. Туох буолла Чаара? Максим чугаһаата. Тоҕо итиннэ сытын ытынныҥ? Сибилигин кэлиэ, түргэнник ытта оҕус манна, аллараа итиннэ. Ким кэлэр? диэн ыйытан иһэн Максим аллара харыйа мутугар хатааста сатаан хачыгырыыр эһэ оҕотун көрдө. Хайа, манна кэлэн сылдьар эбиккин дуу? Чаара эн киниттэн куттанныҥ дуо? Ити Мишутка дии. Ханнык Мишутка? Ну, оттон эһэ оҕото, кини биһикки билсибиппит икки хонно. Ийэтэ? Суох, Максим ытыһын нэлэс гынна. Хайдах суох буолуой, баар буолуохтаах, Чаара арыый уоскуйан баттаҕа сирэйигэр түспүтүн өрө анньынна. Оҕотун көмүскүүр эһэ адьырҕатааҕар да кутталлаах дииллэр. Тугу барытын өлөрөр, алдьатар, үлтү сынньар үһү. Уонна өһүөнньүт. Оҕотун өлөрдөххүнэ ханна да куот, син биир булан иэстэһэр үһү. Миигиттэн тугу иэстэһиэй, мин өлөрбөппүн. Ону быһаарса барыа үһү дуо, кэллэ да үлтү кумалаан кэбиһиэ. Бэйэ эрэ, кыыс тохтоон кулгааҕын чөрбөтөн олоро түстэ. Иһит эрэ туоха эмэ тыас иһиллэр дуо, кулгааҕын бэйэтэ куугунуур дуу, истэҕин дуо? Туораны тугу да истибэппин. Ийэтэ кэлиэ суоҕа дуо? Кэлиэ суоҕа, диэтэ Максим бигэтик уонна тутан турар мутугун тоһоҕоһун ыраах элиттэ. Эһэ оҕото сүүрэн бойборуйан кэлэн муннунан Максим атаҕар анньылынна уонна атаахтаан ойоҕоһунан аалынна. Уол чохчойон эһэ оҕотун моонньуттан кууста, төбөтүн бобо тутан үөһэ хайыһыннарда. Мишутка көр эрэ, көр эрэ ол чаара, көрдүҥ дуо? Чаара, өйдөөтүҥ да? Максим эһэ оҕотун аҥар атаҕын өрө көтөхтө. Чаара, көр эрэ бу Мишутка эйигин эҕэрдэлиир. Чаара хараҕын чыпчылыҥнатта. Киһи көрбүтүн итэҕэйиэ суоҕун курдук. Ону-маны өйдүүр буолуоҕуттан аатын да истэн дьулайа, куттана улааппыт баччааҥҥа диэри кинигэҕэ, киинэҕэ, телевизорга эрэ көрбүт суостаах кыыла төһө да оҕо буоллар эчи тугун сымнаҕаһай, эчи тугун эккэлэһэй. Өссө эҕэрдэлиир ээ. Уой, куттанным даҕаны. Куттанымна. Чаара хата биһиэхэ түс, хоптон ханнаный? Хопто эһэбин кытта сүөһү манаһа барбыта, кэлсибэтэҕэ да ордук эбит. Уой, өссө да мутукпуттан арахсыахпын баҕарбаппын. Арай, чэ, оччоҕо мин ыттыам, диэтэ Максим түргэн үлүгэрдик хачыгырайан тахсан, харыйа атын өттүнээҕи мутукка олордо. Дорообо, Чаара, дорооболоһо иликпит буолбат дуо? Суох быһыылаах, кыыс харыйа кэннинэн илиитин уунна дорообо. Уол кыыс илиитин хабан ылан бобо тутта уонна ыһыктыбата. Ол курдук харыйа кэннинэн илии илиилэриттэн тутуспутунан олордулар. «Эн ханна Мишутканы көрүстүҥ?» Максим ыйытта. «Манна кэлбит дуо?» «Суох, антах. Арыый эрдэ кэлэммин эйигин көрсөөрү утары барбытым ээ. Ол диэки. Онуоха тиит кэнниттэн бу утары сүүрэн таҕыста. Мин куот, эһэм оҕото хаалбат, кэннибиттэн сүүрэн батыһан иһэр. Ийэтэ ситиннэ баар буолуо дии санаатым, ыксаатым. Улахан эһэ миигин Куоттара оонньууһук дуо, начаас ситэ баттаан кум-хам тутан кэбиһиэ буоллаҕа дии, ол иһин тутуу былдьаһан бу харыйаҕа ыстанным. Итиэннэ эйигин эрдэттэн хаһыытаан сэрэтэр санаалаахпын. Билбэккэ киирэн биэриэ диэн куттанабын. Миигин быыһыыгын, уол махтаммыт быһыынан кыыс илиитин ыга тутта. Оттон бэйэҥ, бэйэҥ бу курдук олоруоҥ этэ дуу? Олорумна, эһэ оҕотун буоллаҕына барыа этэ. Эһэ оҕотун буллаҕына барыа этэ, миигин кэтээн туруо дуо? Оттон мин, мин хайыам этэй Максим харыйа бэтэрээ өттүнэн кыыс диэки нөрүс гынна. Мин хайыахтаах этибиний эн санааҕар? Мин хаһыыбын истэн, куотан халыахтаах этим. Эйигин алдьархайга хаалларан, да? Уол өссө нөрүс гынна. Чаара мух-мах буолла. Оччоҕо эн миигин куотуоҕун сөптөөх киһи дии саныыр буоллаҕыҥ, уол саҥатыгар хомойбут чиччи иһилиннэ. Оччоҕо эн миигин куттамсах, ону ааһан Суох-суох, мин инньэ дии санаабатаҕым. Чиэһинэй комсомольскай тылым, Чаара өрүкүнүйэ түстэ. Мин эйигин быыһыахпын эрэ баҕарбытым ээ. Итинник сыананан кэбиэс инньэ диэмэ кыыс утары көрдө. Туох да туһата суох хаадьырҕа айаҕар киирэн биэрэр тоҕо нааданый? Тоҕото тоҕо туһата суохха эйигин көмүскүүр туһаҕа ааҕыллыбат дуо? Чаара олорор мутугуттан өндөс гынна. Ол тоҕос мутуккунан дуо? Итинэн адьырҕаны дьулатыам этэ дии саныыгын дуо? Оччоҕо куоппутум ордук дуо? Ордук буолумуна уонна куотуоҥ эрэ дуо, баран саалаах-сэптээх кэлиэххин, дьону ыҥырыаххын эмиэ сөп, арай оннук буоллаҕына. Кыыстаах уол сөбүлэһиспит сөбүлэһиспит быһыынан өссө да ыһыктыһа илик илиилэрин ыгыта тутустулар. Аллараа туох эрэ лүс гынна, иккиэн төҥкөйө түстүлэр кэпсэтэллэригэр аралдьыйан аахайбатах мишуткалара харыйа анныгар тиэрэ таралыйа сытар. Үөһэ ыттаары тарбачыһан иһэн мүччү туттан сууллубут быһыылаах. Ийэтэ ханна буолуой, чаара кэм да сэрэхэдийэн ыйытта. Икки хонно суох. Уол саннын хамсатан кэбистэ. Туох эрэ алдьархайга түбэстэҕэ. Тыыннааҕа буоллар оҕотун суоллаан хайаан да булуох этэ. Олохтоох булчуттартан сайын ким да бултаһыан сатаммат. Буолаары буолан оҕолооҕу, баҕар атын киһи, биитэр өссө ордук күүстээх адьырҕа түбэспитэ дуу. Чэ ону ким да билбэт. Чаара түһүөх, мин эйигин Мишутканы кытта билиһиннэриим. Бастаа. Кэбис эн бастаа, төһөтүн да иһин кыыл буоллаҕа дии. Баҕар атыҥыраан боотургуоҕа. Чаара дьиксинэрэ өссө да ааспакка эргим-ургум көрдө. Максим, аллараа түһэ охсубут уол илиитинэн далбаатаата. Чаара, Мишуткалыын күүтэбит. Чаара харыйаттан түстэ. Мишутка, Кавалер киһи буоллаҕыҥ дии, билсиһэргэр барышняҕа диигин биэр, эһэ оҕото Максим өрө көтөхпүт атаҕын суоһурҕанан хордьугунуу түһэн баран сулбу тардан ылла. Мишутка туох буоллуҥ? Чаара дии, бу чаара, уол эһэ оҕотун кулгааҕар сыста түһэн саҥарда. Ай-яй-яй, бу туох быһыытай сааппаккын даҕаны Мишутка. Чаара кэм да чугаһаабакка турда. Дьэ дьиибэ, рюкзаккар уган Москваҕа зоопарка Зоопаркатыттан аҕалбатах буоллаххына хайа кэрдигэр бачча үлүгэр уу тэстибэт буола бодоруһа оҕустубут хара тыа кыылыныын. Кыыс саҥаран эрэ баран өйдөөтө, сити курдук кимиэхэ да сыһыаннаан этиэххэ эмиэ сөптөөҕүн. Кини да Максимы үс хонуктааҕыта биирдэ эрэ көрбүтэ дии, итиэннэ билигин быдан үйэтээҕиттэн билэр киһитин кэриэтэ саныыр. Киһини кытта доҕордоһор төһө өр бодоруспуккуттан тутулуга суох быһыылаах. Чаара кылааһыгар уонча сыл бииргэ үөрэммит оҕолоро үгүстэр, олортон сорохторун кини кытта кини букатын да доҕордоспотоҕо ээ, оттон Максимныын көрдө көрсөөт даҕаны ити эһэ оҕото уолга убана охсубут дии, үчүгэй киһини ким баҕарар, киһи да, сүөһү да эндэппэккэ билэн эрдэҕэ. Үчүгэй киһи магнит кэриэтэ тугу барытын бэйэтигэр тардар көстүбэт күүстээх буоллаҕа. Хара тыа кыылыныын диэтэ дии, оччоҕо Кини туһунан хара тыа кыыһыныын диэхтэрин сөп. Кини Максимы хара тыа үөһэттэн тахсан көрсүбүтэ буолбат дуо? Мишутка кыыл үһү дуо? Оҕо дии. Кыыл буоларын өссө билинэ илик быыкайкаан оҕо. Чэ аҕал илиигин. Максим кыыска илиитин уунна. Куттаныма, куттаныма. Бэттэх кэл, аҕал. Көр бу курдук. Мишутка маладьыас. Көр эрэ бу чаара эйигин имэрийэр, эйигин таптыыр. Уол бэйэтин ытыгар кыыс ытыгын эпсэри тутан, эһэ оҕотун кэтэҕин имэрийэ туран иһин өҥөс гынна: «Мишутка, адьас аччык эбиккин дии, мин хааһы килиэп аҕаллым, баран аһыыбыт дуо? Таарыччы чаараҕа уйабытын көрдөрүөхпүт сөп дуо, Чаара?» Максим эһэ оҕотун көтөхтө, анарааҥҥыта махтаммыт курдук тылын, тылынан уол сирэйин сал, салбаата. «Сэрэниий, кыыл, кыыла өтөөрөй, сирэйгин Өппөт, оннук буолбат дуо, Мишутка? Ыарахан буолуо. Ничего, дьиэбит мантан чугас. Чэ, тохтоо, тохтоо, Мишутка олус ньылаҥнаама сөп-сөп. Мишутка, эн Чернушка диэн балтылааххын ээ, тетя Чара балтыбы хайдах сылдьар? Олус үчүгэйдик. Эбэм туоһунан томторук тикпитэ, онон ийэтин кытта хонууга барсар. Томторук диэн тугуй? Оттон маннык, Чаара икки тыһынан айаҕын тула иилии тутта, ийэтин эмпэк гына. Аа, үс тиит иккэрдилэринээҕи уйаларыгар кэллилэр. Максим Мишуткатын хааһыны туоска сүөкээн аһатарын, миискэтигэр үрэхтэн уу элээрдэн таһааран иһэрдэрин кыыс биһирээбит хараҕынан одууласта. Онтон уол эһэтин оҕотун топпутун кэннэ көтөҕөн ылан уйатыгар сытыаран кэбистэ. Мишутка оҕо-оҕо курдук аһаан баран утуйааччы. Чернушка Чернушка күнүүлүүһүк Мишуткаҕа тоҕо иккиэннэрин сүрэхтээбит аҕалара буоллаҕым дии Максим мичээрдээтэ уоллаах кыыстаахпын итиэннэ мичээрдээбитин кубулуппакка кыыска хайыста ол курдук саҥата суох чочумча мичээрдэһэ турдулар мин бэҕэһээ иллэрээ күн эмиэ кэлэ сылдьыталаабытым ырааһыйаҕа уол ботугураата солом суоҕа эһэм оннугар сүөһү көрбүтүм диэтэ Чаара эмиэ оргууй уонна кэлбэтэҕим эрээри бу үс хонугу быһа мин эйигиттэн букатын арахсыбатым Күнүс санаабар, түүн түүлбэр дии санаатым. Максим кэтит ытыһын нэлэтэн уунна, Чаара онуоха быыкаайык ытыһын саһыарда, сыһыарда, ону уол холбуу тутта. Биэс хонуктааҕыта ойуурга биир билбэт нууччаҥ уолун көрсүөҥ, ону кытта доҕордоһуҥ диэбиттэрэ буоллар, Чаара адьас итэҕэйиэ суох этэ. Тарбах-тарбахтарыттан тутуспутунан ойуур устун хаамтылар. Кэпсээ эрэ бэйэҥ тускунан Чаара көрдөһөн ботугураата. Мин дуо? Мин оттон Максим бэйэтин туһунан туох диэн кэпсиэҕин билбэккэ булкуллуммахтаата. Ну, оттон аҕам москвич баар дии. Аҕам москвич автомашиналары оҥорор заводка инженер, ийэм библиотекарь оскуолаҕа. Бэйэм оттон бу. Биир сарсыарда турдуҥ да кэллиҥ дуу манна? Оох-оох. Максим сэргэхсийэ тыла-өһө өһүллэ түстэ. Кини курсун оҕолоро альпинист, учуутал салайааччылаах Кавказ ханнык эрэ үрдүк хайатыгар ытта барарга тэринэллэр эбит. Максим буоллаҕына альпинизмы төрүт ахсарбат күүһү-сэниэни туһата суох ороскуоттааһынынан ааҕар үһү. Географ ханнык баҕарар сиргэ иҥнибэккэ сылдьар хайаҕа да сатаан ыттар буолуохтааҕын төһө да өйдөөтөр, онуоха эбии Кавказка урут сылдьыбыт буолан саҥа сири көрүөн баҕаран Саха сирин хоту өттүгэр кэлэргэ быһаарыммыт, ону билэн курсугар улахан айдаан турбут, уолу өссө дьиссипилиинэни кэһээччинэн ааҕан комсомольскай комитекка дьүүллүү эҥин сыспыттар. Кэмсиммэккин дуо кэлбиккин? Оо, суох-суох, Максим кыыска хайыста. Соҕотох эйигин көрсөр туһугар да мин манна кэлиэм этэ. Сымыйаҥ, кыыс хараҕар тэбэнэттээх кыымнар ыстаҥаластылар. Тоҕо? Уол соһуйан кэлэҕэйдээн ылла. Кыыс күллэ. Мин бу күн анныгар баарбын да билбэт эрээри, хайдах миигин көрсө кэлиэҥ этэй? Оннугун оннук да. Уол тохтоон кыыс хараҕын утары көрдө уонна аа-дьуо эттэ. Ол да буоллар син биир кырдьыгым. Сымы кыыс ситэ саҥарбакка умса көрдө. Эмиэ чөчүмчэйим турбахтаатылар. Аны эн, диэтэ уол оргууй хаамсыбыттарыгар. Мин эппитим дии, аҕам ийэм манна олорботтор, эһэлээх эбэм аахха күүлэйдии кэлэ сылдьабын диэн. Ол гынан баран бу дьэҥкир мин төрөөбүт сирим, кыыс эргиччи көрөн кэбистэ. Онно бөһүөлэккэ 10 кылааһы бүтэрдим, сотору Дьокуускайдыам. Хайаан да Дьокуускайга эрэ бараҕын дуу? Тоҕо Москвалаабаккын? Москва медицинскэй институтугар. Москва? Чаара чуолайбыттыы төбөтүн илгиһиннэ. Тоҕо? Дьиэҕиттэн барар буоллуҥ да, Дьокуускайга да, Москваҕа да үөрэнэриҥ син биир буолбат дуо? Дьокуускайга урууларбыт бааллар. Урууларыҥ эн оннугар экзамен туттарыахтара дуо? Москваҕа мин эйиэхэ көмөлөһүөм этэ. Кэбиис, ийэм ыытыа суоҕа. Тииттэр чыпчаалларын таарыйыахча айылаахтык ыаһыйа санньылыспыт былыттартан бөдөҥ таммахтар хаппыт сэбирдэхтэргэ түһэн табыгырастылар. Өр-өтөр буолбата уоллаах кыыс аҕыйахта хардыылааттарын кытта ардах күүһүрдэр күүһүрэн биир кэлим сүүрүк буолан ыаҕастаах уунан кутан барда. Хорҕойуох! Максим кыыһы илиититтэн состо. Бай, лабаалаах тиит анныгар киирдилэр. Аҕыйах чыпчылҕаны иккэрдигэр ардахха баттаппыттарыгар ньылбы сытыйа охсубуттар таҥастара эттэригэр сыстыбыт кыыс өрүүлээх суоҕун устун таммахтар кылабачыйа субуһаллар. Тоҥмоккун дуу, Чаара? Суох. Ардахтара аҕырымныахтааҕар эбии дохсуннуран истэ, эмискэ субу иннилэригэр аҕай харахтарын саатырдан чаҕылҕан сандаарыс гынаат тоһутталанна, ону даҕаспытынан эмиэ адьас аттыларыгар этиҥ түһэн дэлби ыстанан барчаланна, сир-дойду бүтүннүүтэ куталдьыгас гынан куталдьыс гынан баран халбас харатыныы мөхсүмэхтээн дьигиһийэн ыларга дылы буолла. «Уай, Чаара кэннинэн тэйдэ. Куттаныма, Чаара», Максим илиитин кыыс санныгар уурда. «Биһиэхэ кырдьаҕастар тииккэ хорҕойор боболлор ээ. Чаҕылхан тииккэ ордук түһүмтүө үһү. Кырдьык этиҥ түспүт хатыҥын биирдэ да көр биирдэ да көрбөтөҕүм. Биһиги тииппитигэр этиҥ түһүө суоҕа», диэтэ Максим эрэллээхтик. «Тоҕо? Эн да мин да олохпут дьолбут иннибитигэр ол иһин. Ону чаҕылҕан хайдах билиэҕэй? Билиэхтээх. Айылҕа барыны барытын билиэхтээх. Айылҕа саҥардыы бэйэтэ айбытын суох оҥоруон сатаммат. Итэҕэйбэтэрбин да, итэҕэйиэхпин баҕарабын. Итэҕэй, уол сибигинэйдэ. Этиҥ тулаларыгар эмиэ хаста да саалынна. Аҕырымы Аҕырымныа суох, Чаара дьигиһийэн ылла, өссө ыаһырбыкка, хараҥарбыкка дылы буолбут халлааны көрөн баран, алта аҥаар чугаһаан эрэр, эн сэттэттэн үлэлиигин дии, дьиэлэрбитигэр тарҕаһыах. Мин эйигин атаарыым. Бэрт кыратык. Иккиэн эмиэ илии илиилэриттэн тутуспутунан биир кэм сирилии суккуллар ардаҕы ортотунан сырыстылар. Толоону туораан уҥуоргу тыа иһигэр киирэн Чаара тохтуу түстэ. Максим, эн дьиэлээ. Өссө кыратык атаара түһүм. Кэбис, кэмиҥ кэллэ ээ, кыыс чаһылаах харытын уунна. Мин туспуттан мөҕүллүөххүн, мөҕүллүөххүн баҕарбаппын. Өссө бэрт кыратык. Суох, диэтэ Чаара эрчимнээхтик хамсанан, икки суон суоҕун кэннин диэки илгэн баран кытаанахтык. Туох ханнык иннинэ үлэ, үлэҕэ хойутуур сатаммат. Сүүр, мин көрөн турдахпына. Сүүрдүм. Хаһан көрсөбүт Чаара? Күн көрдөҕүнэ. Оттон бу киэһэ көрдүн? Бу киэһэ көрбөт. Арай сарсын, сарсын буоллаҕына аһарсын. Арай төрүт көрбөтүн, оччоҕо көрсүбэппит. Күн суох буоллаҕына, күн баар, күн көрүө, көрүө. Максим мастар быыстарынан элэгэлдьийэн иһэн хаһыытаата. Көрсүөххэ диэри, күн көрүөр диэри. Чаара илиитин уунан далбаатаата уонна сүүрэн ойуур иһигэр аҕыйахта кылбаҥнаан хаалла. 14. Икки түүннээх күнү быһа ардах тохтообокко түстэ. Самыыр таммахтара сыыйа кыччаан, буорах курдугунан ибирдээн аҕырымыахча быһыытыйар да, өр буолбат күүһүн мунньуммуттуу эбии дохсуннук курулатан барар. Былыттар аҕыйах да чарааһыах да чинчилэрэ биллибэт. Халлааны биир кэм саба хаппахтаан тураллар. Сир сиигирдэ тотто, тоторун ааһан кыайан иҥэриммэккэ таһынан бычалыҥнатта. Балаакка таһынааҕы муохтаах сиргэ үктэннэххэ салгына тахсар мээчик кэриэтэ хоос гынан баран уунан эрэ ыһыахтанар. Халыҥ бириһиэн балааккалар син тулуспахтаатылар да кэлин хоттордулар, онон-манан тобулута таммалаатылар. Киһи таҥас куурдунан да туһаммат, ардахха түбэспэтэх да таҥас тутан көрдөххө син биир ибис-инчэҕэй. Таҥас-сап эрэ да буолуо дуо, бу үлүгэрдээх сиик тыынар салгына салгынын кытта киирэн эти-сиини эмиэ уу ньамаан оҥоруох хайылаах. Бастаан таастаахтан хомунан туралларыгар саһархайдыҥы өҥнөөх капюшоннаах дарбайа сылдьар сон биэрбиттэрин Максим таһаҕас үрдүгэр таһаҕас диэн абааһы көрө-көрө үрүксээгэр уктубута. Онтуката абыраата. Кинини билигин капюшонун өрө тардынан кэбистин да ханнык да бэйэлээх ардахтан кыһаллыбат, уу хоппот таҥаһа эбит. Итиэннэ эрэһиинэ саппыкы баар эбит, үтүө таҥас. Ууну-хаары ортотунан тоҕо кэһэн сылдьаҕын. Бу күннэргэ Максим Айдаардын улаханнык бодоруста. Билистэххэ үчүгэй уол эбит, адьас аҕыйах саҥалаах, күҥҥэ муҥутаан уонча тылы ыган таһаарар быһыылаах. Максим маҥнай утаа нууччалыы үчүгэйдик билбэтиттэн саҥарбат дуу диирэ алҕас эбит. Биирдэ кыҥнары хортуус туохха эрэ иэмэ-дьаама суох барбытыгар Айдаар өһүргэнэн адьас акцена суох нууччалыы саҥарбыттааҕа. Айдаар наһаа сытыары сымнаҕас майгылаах. Кимиэхэ да хаһан да утарбат, наар ээх хоту сылдьар, онтуката ардыгар кинини оҥоруо да суоҕун оҥорторор быһыылаах. Арый ыкса бодоруһуохтарыттан ыла Максимҥа туох эмэ кыһалҕа тирээтэр эрэ Айдаар хайдах эрэ сэрэйэн туох да ыҥыртарыыта да суох даадаҥнаан кэлэн биир да тылы саҥарбакка эрэ көмөлөспүтүнэн барар. Маннык үлэҕэ үөрүйэх буолан сатыыра, биэскитин билэрэ да бэрт. Туохха да ибир гыныа суох хайалаах сымара тааһын кини кэтэҕин тарбана-тарбана өҥөлдьүйдэ да биир-икки оду олууртан сыҕарыҥнаабытан барар. Онтун улахан дьаалыга уурбат быһыылаах, баһыыбалаатахха хайыспат даҕаны. Максимнаах Айдаар ардыгар үлэлиир сирдэрин атастасыһаллар. Атастасыһаллар. Үөһэ головкаҕа турар оператор скруберга батыа суох көһөҥө таастары транспортертан сууллары тардан сиргэ түһэрэрин транспортер скрубер стакер колодка уонна ууну хачайдыыр носуус хайдах үлэлииллэрин кэтээн көрөрүн таһынан мотуордар арыыларын баттааһынын, таһымын, ууларын температуратын сөп буола-буола бэрэбиэркэлиир. Онон ити үлэ быччыҥ өттүнэн олус илистиитэ суохха дылы эрээри улахан эппиэттээх. Ханна эмэ уларыйыы тахсыбытын кэмигэр көрөн тута дьаһал ылбатаххына туох эмэ алдьанан промприбор үлэтэ бүтүннүү тохтоон хаалыан сөп. Ол иһин операторынан анал үөрэхтээх разрядтаах эрэ киһи үлэлиирэ көҥүллэнэр. Дьиҥэр, бункеровщигынан да разрядтаах киһи үлэлиэхтээх. Ону бу сөптөөх киһи суох уонна ыксал-тиэтэл да буолан Максимынан солбуйбуттара. Бункеровщик идэтигэр кинини Никодим Егорович бэйэтэ үөрэппитэ. Оттон Айдар бу кэлин хас да күн смена иннинэ биитэр кэннинэ батыһыннара сылдьан оператор үлэтин кытта билиһиннэрдэ. Билиһиннэриитэ да диэн бэрт быһаччы соҕус. Арыы таһыма баттааһына, уу температурата төһө буолуохтааҕын, алдьанан-алдьанан туора-маары үүммүт тыҥырахтардаах хап-хара сөмүйэтинэн ыйыталыыр, ыйыталыыр уонна үөһэ-аллара көрдөртөөт кнопкалары баттаабыта буолан дугдуруҥнуур. Ол аата маннык буоллаҕына үчүгэй мантан үөһэ эбэтэр аллараа буоллаҕына мотуордара ары тохтот диэн үөрэтэр дьүһүнэ. Итинник үөрэх кэнниттэн Айдаар Максимы сөп бэлэмнээх дии санаата быһыылаах, наһаа илистибитин көрдөҕүнэ аллараа түһэн солбуйан уолу бэйэтин оннугар туруорар. Түүн үөһэ лаппа ааста. Урут баччаларга соччо хараҥарбат, көннөрү үдүк-бадык соҕус эрэ буолара. Ардыаҕыттан түүн биллэ хараҥарда. Ол Никодим Егорович бульдозера барбах барыгылдьыйар эрэ. Бу билигин Максим эмиэ Айдаары солбуйан турар. Бастакы күннэригэр холоотоххо кини улаханнык хатарҕаата. Наһаа илистэрэ, этэ-сиинэ ыалдьара ааста, ол эрээри билигин да улаханнык сылайар. 12 чаас устата аһыырга эрэ тохтуу-тохтуу быыстала суох үлэлиир манан суол буолбатах. Төһө да ыарахан буолар кини билигин бигэтик билэр. Кини саамай күчүмэҕэйин ааста. Кини тулуйда уонна өссө да тулуйар кыахтаах. Максим капюшонугар ардах эмиэ табыгыраата. Уол халлаан диэки хайыста биир да сулус көстүбэт. Халлааҥҥа уу кэмэ кэрдиитэ суох үгүс да эбит. Үһүс күнүн түһэр да ахсаан көрбөт. Итиэннэ өтөрүнэн астар да чинчитэ суох. Күн көрдөҕүнэ, сол киэһэ буолбатаҕына, сарсыныгар баҕас ардах ааһыан курдук санаабыта ээ, кини онно. Күн көрүө, онтуката хайа бары баарый, бэҕэһээ бүгүн нэһиилэ быыс булан мишуткатыгар ас илдьэ сырытта. Ардахтан хорҕойон уйатыттан тахсыбакка буккуруу ыһытар. Уол санаата батарбакка ырааһыйатыгар тиийтэлээтэ да чаарата суох. Кини күн көрөрүн көһүтэн хам-бааччы олороро буолуо дуо, биитэр букатын да умнан кэбиспитэ дуу ырааһыйаҕа кэлиэхтээҕин. Эс умнубат. Умнуон хайдах да сатаммат Чаара, баҕар күн көрөрүн Максимнааҕар ордук тэһийбэккэ көһүтэрэ буолуо. Оо, оннук буоллар. Бульдозердар ньирилии лаһыгырыылларын промприбор быстыбакка лүһүгүрүүрүн быыһыгар куп-курулас тыас иһилиннэ. Максим чөрбөйдө. Уол били аан бастаан көрөрүгэр далаһаҕа быраҕан уҥуор туоруохха сөптөөх үрэҕэ инньэ бэҕэһээ хаа атыттан быдан тахсан киэҥ сиринэн нэлэһийбит этэ. Онтукабыт билигин промприборга адьас чугаһаабыт. Борукка-хорукка тэйиччиттэн сүүрүгэ үчүгэйдик көстүбэтэр да долгуну сүрдэммит быһыылаах. Уу үрдэ биир кэм үллэҥэлээн олорор, туох эрэ дьикти улахан кыыл көхсө түллэҥнии сытарыгар дылы. Айдаар бункерынан улахан тааһы аһарбат, онон транспортерга киһи ырычаахтаһан аллара түһэр сатыыра да кэлбэт. Прибордары эрэ көрөттүүр үлэлээх буолан Максим биллэ тыын ылла, быраабыланы тутуһар буоллахха Айдаар киниэхэ бэйэтин солбуйтарара сатаммат. Араас күүтүллүбэтэх түгэни үөскүөн үөрүйэҕэ суох киһи кэмигэр дьаһал ылбакка хаалыан сөп. Кини Максимы үөрэтээри солбуйсар курдук туттар да дьиҥэ сынньата түһээри гынар быһыылаах. Ону уол сэрэйэр уонна иһигэр махтана саныыр. Кыҥнары хортуус хаһан эмэ бульдозерын тохтотон Айдаардыын табахтаһа кэллэҕинэ биригэдьииргэ этиэх буолан саанар да тоҕо эрэ эппэт. Көннөрү куттаан тыллаһар ини. Никодим Егорович билбэтэх-көрбөтөх курдук туттуннар да төһө да тэйиччи сырыттар бэйэтэ да көрөрө буолуо ээ. Максим икки илиитин өрө уунан быластаан сииктээх салгыны эҕирийдэ, сылайбыта ааспыт, кэбис түһэн айдаары солбуйуохха аллараа сүүрэн тиийбитигэр анарааҥыта ыйытардыы көрдө, суох-суох барыта үчүгэй, баһыыба Айдаар. Айдаар саҥата суох кэҕис гынан кэбистэ уонна шлангатын уунан баран үөһэ ыттан көхсөөн үксүлдьүйдэ, эмиэ дьэ көһөҥө таастары кытта мадьыктаһыы мүччү туттара сатыырдыы тиргиллэр уулаах шланганы кытта өрө тустуу саҕаланна. Самыыр сэтэрэн кэлэ-кэлэ тохтоло суох сукулла турда. Ол ахсын сир-дойду тустаах сурааһыннарын сүтэрэн биир күдьүс тумарык буолан истэ. Максим бу бункер аттыгар хара бастаан туруоҕуттан эриэн үөн кэриэтэ түүрүллэҥнээн сыра-сылба бөҕөтүн ылбыт мэлдьитин тиргиллэ сылдьар шлангата эмискэ күүһэ эстибиттии налыс гына түстэ. Уол туох ханнык буолбутун өйдөөбөккө бункер айаҕар кутуллубут кумаҕы саба ыстарыахтыы шлангатын өссө аллараа туһулаата, онтугата кураанаҕынан аҥайан турбахтаата биирдэ эрэ убаҕаһынан өҕүйдэ уонна тыынын былдьаһардыы хардьыгынаан барда. Ханна эрэ хаайтарбыт ууну таһаарыан баҕарбыта дуу Максим шлангатын илгиэлээмэхтээн ылла. «Айдаар!» Максим хаһыытаатын кытта лаампа сандаарыс гынна. «Ити мотуору тохтот» диэн сигнал. Уол кунуопкатын баттаата, үөһэҥҥи мотуор эмиэ тохтообут эбит. Тигинии, ньирилии, лаһыгырыы, лүһүгүрүү турбут промприборга уу чуумпу буола түстэ. Хаһааҥҥытааҕар да сыыдамсыйбыт Айдаар тохтообокко да, биир тылы саҥарбакка да, таҥнары сүүрэн сирдьигинэтин ааста. Максим тугу быһаара тугу да быһааран өйдөөбөккө турбахтаат уол кэнниттэн сүүрдэ. Айдаары уу кытыытыгар ситтэ, анарааҥыта тохтуу түһээт ууга бар гынна. Максим дьиктиргээн турда. Хайа иккэрдигэр уулара манна кэлэ охсубутай, маһын букатын ыраах этэ дии. Оттон носуостара «Журбаны!» Уу үөһүттэн айдаар саҥата иһилиннэ. Максим итинтэн-мантан иҥнэн умса төннө-төннө түһэ-түһэ анараа тыа саҕатыгар иккис бульдозер тибигириир сиригэр тэбиннэ. Тиийэн иннигэр күрдьэҕинэн муҥунан тааһы кумаҕы үтэн иһэр кэннигэр инчэҕэй буорунан ыһыахтанар массыынаны ойоҕолуу сүүрдэ. Никодим Никодим Егорович Журба былтас гынна. Тугуй? Онтон эмискэ ыгылыйбыт куолаһын ыйытта: «Тоҕо кэллиҥ? Айдаар ыҥыртарар. Тоҕо? Носуос!» Журба бульдозерын умулуннаран сиргэ түстэ, чөрбөйөн турда. «Промприбор тоҕо үлэлээбэтий?» «Уу!» Максим итинтэн атын тугу да быһааран эппэтэ. Журба да дапсыйан ыйыталаһа барбата, инчэҕэйгэ сыыһа-халты үктэнэ-үктэнэ сотөллөн, хахсайа-хахсайа сулбу-салбы хаамта. Уу кытыытыгар тиийэн тохтоотулар. «Айдаар!» Журба ыҥырда. Айдаар иһирдьэ ууга төҥкөҥнүү сылдьар. Тугу гынаҕын итиннэ Айдаар? Журба эмискэ эргичиҥнии түстэ. Айдаар, носуоспут ханнаный? Бу-бу! Ууттан бобуллаҕас саҥа иһилиннэ. Журба ууга хардыылаата Максим кинини батыста. Бастаан сотолорун ортотунан кэстилэр, онтон эмискэ курданалларыгар диэри түстүлэр. Максим кумуччу туттан дьигиһийэн ылла, уу тымныыта сүрдээх эбит, бастаан саппыкытын иһигэр тыбыс-тымныынан дьаралытан кутулунна, онтон муус ытарча илиитинэн, илиитинэн бобо тутан үөһэ дабайдар дабайан барда. «Хайдах көрбөтөххүнүй?» Журба оргууйдук онон ордук суостаахтык ыйытта: «Тэйиччи этэ ээ, Айдаар буруйданан нэһиилэ ыган саҥарда. Соторутааҕыта саҕарыппыппыт, ол иккэрдигэр. Уу бачча кэлэ турдаҕына сэрэниэххэ баар эбит Журба ботугураата, бэйэм даҕаны кэлэ сылдьыбаккабын». Айдаар буруйдаах киһи быһыытынан биир кэм носуос аннын харбыалаһан букунаһа сырытта. Максим хам-бааччы көрөн турарыттан кыбыһынна, тугу гыныаҕын соччо быһааран билбэтэр да эмиэ умса түһэн уу аннынан харбыаласта. Туоҕун туоҕун араарбытыҥ ини Журба ыйытта. Арааран, Айдаар тоҥон, тииһэ биллэ-биллибэттик лыһыгыраата. Үһүөн кыайан таһаарыахпыт дуо? Эдэр дьон сэниэлээх инигит уолаттар саҥарбатылар. Моонньуларыгар диэри ууга киирэн аллараттан көтөҕөөрү үнүөхтэһэн көрө сатаатылар да киһи илиитинэн харбыах тутуура суох буолан мүччү-хаччы харбаан өндөппөтүлэр даҕаны. Хата, бастарыттан атахтарыгар диэри ытыйдылар. Максим титиэрини ыҥыр, Журба ыбылы тоҕон кэлэҕэйдээтэ. Түргэнник бульдозерын аҕаллын. Максим бульдозерын тохтотон табахтаан бусхаарда сыта титиэриҥэ сыҥааҕа титирэстиирин туттуна сатыы-сатыы хаһыраата. Журба ыҥыртарар носуос, носуоска! Титиэри массыынаттан өҥөс гынна. Носуоска, мин онно дьыалам суох, носуоһу мин үлэлэппэппин. Түргэнник диир, бульдозерын аҕаллын диир. Титиэрин бөппүрүөскэтин тобоҕун сиргэ бырахта, бульдозер аадьы хоҥнон аҥхай сиргэ сирдэргэ иҥнэл-таҥнал түһэн барда. Максим инники сүүрдэ. Журбаалаах Айдаар кытыыга тахсан тураллар эбит. Титиэрин бульдозерыттан кэлэн кинилэрдиин сэргэстэстэ уонна хортуоһун адьас кулгааҕыттан эрэ иҥнэр гына кыҥнары анньан баран иһиирэн кэбистэ. «Иһиирэ турума, туруостааххын дуо?» Журба дьаһайда. «Туруоһунан состорон таарыахха». Титиэрин массыынаттан туруоһу аҕалан Журбаалаах атахтарыгар атахтарын аттыгар бырахта. Айдаар хапсабар ону ылан ууга киирдэ. Аллараанан куустар, Журба сүбэлээтэ. Айдаар ууга өр букунаста. Чэ-чэ, баайан бүтэрдэ быһыылаах, кэлэҕэйдээтэ. Үөһэ өттүн соҕотоҕун кыайан тутуоҥ дуо, Журба ыйытта. Тутар инибин, титиэрин кытаатан аргыый состор, диэтэ Журба тааска эҥин иҥиннэрэн тоҕо тартаран кэбиһиэҥ. Бульдозер соһон кэннинэн сыҕарыйан барда. «Ох!» Айдаар хаһыырда. «Тохтоо, тохтоо, черт, тетеря!» Журба угастанна, носуос букатын көстүбэт буолбут. Манна, манна Айдаар бөҕүөрэн нэһиилэ саҥарар. Үһүөн муус тымныы ууга умса түһэн, мадьыктаһан носуостарын син туруордулар. Тарбахтара сыспат да, токуруйбат да гына адаарыччы тоҥмутторун хоннохторун анныгар астылар. «Чэ, состор!» Журба хардьыгынаата. Бульдозер эмиэ состо журбалаах үһүөн носуоһу кэнниттэн өйүү тутан истилэр. Тохтоо, тохтоо! Носуостарын эмиэ көмөлөөн уу кытыытыгар туруордулар. Дамба Журба чарапчыланан көрө сатаата. Дамба тю-тю тэтиэрин иһиирэн кэбистэ. Сүүрүк былыр үйэҕэ ньылбы соппут, арҕаһа да көстүбэт. Хахахайдаах Журба эһирдьэ сүүрүөх быһыынан үнүөх гынан иһэн тохтоото. Көрбөккүн дуо, бу ууҥ үрэҕи кытта силлиһэн олорор. Кирдээх, ыраас билигин бииргэлэр. Оо, дьэ, эрдэттэн Журба титирээн дьигиһийбэхтээтэ. Эрдэттэн да көрөн бу дьүһүлэммит үрэҕи бопсуоҥ дуо? Чэ, оҕолоор, эһиги түргэнник балааккаларгытыгар сүүрүҥ, чууп киирэ оҕустун, бэйэҕит куурдунуҥ, сүүрүҥ, эн титиэрин манна хаал чуптуун носуоһу ыраастаан үлэлэтиҥ. Чууп бэйэтэ оҥордун ээ, Титирин бордурҕаата. Мин тоҕо көмөлөс Журба эмискэ тоҕо барда. Онно бүтэр. Айдаардаах Максим балааккаларыгар сүүрэн тахсан чуубу уһугуннардылар, киниэхэ туох ханнык буолбутун быһыта-орута быһаардылар. Чууп хомунан барбытын кэннэ кутаа оттоору мас көтөҕөн иһэн Айдаар онтукатын илгэн кэбистэ уонна «Журба!» диэбитинэн толоон диэки ыстанна. Уол тоҕо барбытын өйдөөн Максим эмиэ кини кэнниттэн түһүстэ. Уолаттар аара полигон ортотун диэки журбалаах чуубу көрдүлэр. Никодим Егорович хортуос Калаах куулга маарынныыр улахан тааска тайанан олорор тохтоло суох кураанаҕынан хөтөллөн, иэрийэрин быыһыгар аҕылыы-аҕылыы тугу эрэ өсүһэн саҥарар. Чууба буоллаҕына хам-түм сэниэтэ суохтук тыл кыбытар. Ол ахсын киһитэ иэрийэрэ ордук бэргииргэ дылы. «Бар диибин дии өйдөөтүҥ Буолбат дуо, бар! Уолаттар чугаһаан кэлэн Журбаа кыйахаммыт бысталас саҥатын иһиттилэр. Тугу көрөн тураҕын? Билигин хас мүнүүтэ күндү. Николай Егорович бастаан мин илдьиим. Кими? Журба өтөллөн иэрийэн умса түһэн иһэн эмискэ тоҕо барда. Бар, носуоһу үлэлэтэ оҕус. Чууп Журбааны күүһүнэн хонноҕун анныттан ылыах курдук гынан иһэн субу сасыстан кэлбит уолаттары көрдө уонна балаакатыгар илдьэ охсуҥ диэн Журбаа көхсүн ыйан кэбистэ. Никодим Егорович кыһаллыма носуос үлэлиэ. Айдаар туох да саҥата суох Журбаа хаҥас илиитин моонньугар бырахта итиэннэ өрө тардан синньигэс биириттэн кууһан дьөгдьөрүппүтүнэн барда. Максим кэннилэриттэн батыста. Ойуур саҕатыгар тиийэн иһэн Журбаа илиитин сулбу тардан ылаат түүрүллэ түстэ уонна дьэ иһин Түгэҕиттэн тартаран иэрийэн тыынын ыла сатаан үнүөхтээтэ. Максим хайдах да гынан көмөлөһүөн булбакка Никодим Егоровичтыын тэбис-тэҥҥэ хөтөллөн муҥнанар кэриэтэ илиистэ тэпсэҥэлии турда. Оҕонньор сөтөллөрүн мэлдьи өһөтөллөрө да мааҕыҥҥы диэри маннык иэрийбэккэ дылы этэ. Тымныы ууга киирэн иэдэйдэҕэ, кырыыстаах тымныы ити иккэрдигэр тыын сиригэр тиийэ охсубутун, ити эрээри бэл кинилэр эдэр дьон уҥуохтарыгар уҥуохтарын силиитигэр тиийэ ыбылы тоҥнулар дии. Оо дьэ, оҕонньору киллэриэ суохха баар эбит тымныы ууга. Журба тыынын ылан кыракый иинэҕэ ситириктэн тайанан көнө түстэ кэпсэтэ испитин салгыыр курдук биллэ-биллибэттик хардьыгынаан кылгастык күлэн кэбистэ уонна аргыһын санныга тап гыннаран баран эйэҕэстик көрдөөхтүк эттэ: «Айдаар, эн үчүгэй уолгун» үөһэ тыынна. «Титиэриҥҥэ олус бас бэриммэтэргин, итиэннэ ити аһыы ууну Айдаар эмиэ туох да саҥата суох оҕонньор илиитин моонньугар бырахта, аҕыйахта хардыылаат уол ыллыгы туора эргэ куруҥах сытарыттан иҥнэн умса баран түһэ сыста. «Тохтоо, тохтоо, Журба аҕалыы-аҕалыы турда, кыратык тымныы ууну кэспиккэ тугун үлүгэрэй доҕор, оннооҕор буолуох муустаах ууга сөтүөлэниллэрэ Киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук, сэниэлээх курдук сананарым да букатын дуона суохтан иҥнэн сылдьыбыт эбиппин. Уоккутун отто илик эбиккит дуу, көстүбэт дии, тымныыгыт искитигэр охсоорой, тиэтэйиэххит этэ, миигин кытта соскойдоһоҥҥут. Аптечкаҕа испиир баар, утуйаргытыгар. Уолаттар көрүөх бэтэрээ иккэрдинэ күтүр бэйэлээх кутааны оттон күүдэпчилэттилэр, улахан солуурга уу оргута уурдулар уонна инчэҕэй таҥастарын устан куурдайаатылар. Ардах Чэ, эһигини сөбүн кэһэттим диэбиттии, сэллээн, сэниэтэ суоҕунан ибир-сибир түһэ турда. Уолаттар кураанах таҥас уларыттаары балааккаларыгар киирээттэрин кытта Чиладзе көтөн түстэ. «Ким ууга киллэрдэ Никодим Егоровиһы?» диэн бардьыгынаабытынан айдаарга ынан тиийдэ. Анарааҥыта дулҕа сиэлин курдук бурҕалла сылдьар баттахтаах төбөтүн булкуйан эрэ кэбистэ. «Ким диибин дии? Ким да буолбатах» диэтэ Максим кытаанахтык. Кини кими да онно суох бардьыганылыы бардьыгыныылларын тулуйан истээччитэ суох. Бэйэтэ бэйэтэ Чиладзе ситэ саҥарпакка эргиллэн субу Максим үрдүгэр түһүөхтүү кыпдьырынна. Носуоһу уу ылан эрэрин тоҕо көрбөтүгүт? Эбэтэр ону миэхэ миэхэ тоҕо тугу тута эппэтигит? Киниэхэ эттигит сэрэниҥ хас таах турбут чааспыт иһин ыстараап төлүөххүт. Оттон Никодим Егорович эҥин дьүһүн буолуо, оччоҕо Чиладзе оччоҕо уолаттары хайдах буруйдуон кыайан булан эппэккэ сапсыйан кэбистэ уонна ыстаанын сиэбиттэн быһаҕаһын кыайбат убаҕастаах бытыылканы сиргэ уурда. Никодим Егорович ыытта, чэ билигин тахсан чэйдэ оргута охсун. Тахсыбыттара халлаан улаханнык сырдаабыт, адьас күнүскү курдук буолбут, күн көстүбэтэр даҕаны былыт кэтэҕэр Тахса ойдоҕо. Ардах аста быһыытыйан ойуур быыһыгар чыычаахтар имик-самык чыыбыгыраһан эрэллэр. Мин бардым, Айдаар сибис гынна. Ханна? Максим уол саҥатыгар дьиксиммит сибикини истэн ыйытта. Чэй оргуппаппыт дуо? Промприборга. Уу олус элбэхтик кэлэн эрэр. Тахсан иһэн көрдөхпүнэ буочукаларга чугаһаабыт этэ. Айдаар сибигинэйдэ. Эн хаал, чэйгин оргут. Кутаа үөһүгэр ыйаабыт солуурдара начаас иккэрдигэр оргуйан биллигирээтэ Максим ыстаҥалас ууга чиэппэр чэй чиэппэрин кэриҥин тоҕута тутан бырахта уонна солуурун көхөттөн устан кутаа кытыытыгар уурда. Чэй оргуйда диэтэ кини бэтэрээ балаакканы өҥөйөн. Чэйин Элбэхтик кут диэтэ Журба саҥата сөтөллөрүн быыһыгар кытаатан итии чэй иһиҥ, ийэ хара көлөһүҥҥүт тахсар гына. Максим оҕонньор өссө тугу этэр оҕонньор тугу өссө этэрин истэ барбата, Айдаарыгар көмөлөһөөрү промприборга тэбиннэ. Айдаар эмиэ ибили сытыйан баран үрэх кытыытыгар титирии турар эбит. Айдаар, тоҕо? Уол тугу да хардарбакка тииһэ лаһыгырата. Айдаар тахсан итии уонна Итин уонна итии чэйдэйис барыах тымныйаҥ, уол абатыйбыт быһыынан үрэх диэки садьыйан кэбистэ. Ити Максим уол илиитэ садьыйбыт сирин диэки көрбүтэ, сүүрүк аныттан эмиэ да харааран, эмиэ да саһаран кэлэр хойуу баҕас будулуйан тахсан, тарҕанан уу кырсын бүтүннүүтүн үрүмэ курдугунан бүрүйэн таҥнары уста турар эбит. Тугуй ити? Максим дьиибэргээн ыйытта. Солярка. Тоҕо итиннэ киирдэ? Айдаар сири ыйда, буочука турбут кумах сирэ ууга сиҥнэн түспүт эбит. Киирэн таһаардахха барыта тохто илигинэ, чууптааҕы ыҥырыахха көмөлөөн. Максим промприбор анараа өттүн чөмөх таас кэтэҕин диэки көрдө. Кэбис! Айдаар тыастаахтык өрө сыҥна. Мин киирэн көрө сырыттым, Витя аспыт буочуката, солярката тохтон бүппүт. Ити тобоҕо, хата ити буочукалары Уолаттар ууттан чугас уонча буочука турарын тэйиччи хонуу диэки үҥкүрүттүлэр. Журбаҕа тимэ Айдар балааккаҕа сүүрэн тахсан иһэн көрдөстө. Максимнаах Айдар тиийэллэригэр балааккаларыттан Журбаалаах Чиладзе таҕыстылар. «Ханна сырыттыгыт?» Журба дьиктиргээн ыйытта. «Мин эһигини чэй иһэн сыыйа олордохторо диибин». «Ээ, чугас» Айдар быһаарыта суохтук хардарда. «Чэйдээн баран киирэн сытаар, эмкин иһээр, мин бардым» Чиладзе эргиллэн иһэн тохтоото. «Дьоммун уһугуннартыым дуу?» «Кэбис», Журба сапсыйан кэбистэ. «Утуйдуннар. Носуоскутун үлэлэттэххитинэ биирдэ. Кирдээх ууну тохторор сири бакаа бэттэх оҥостуҥ. Антах уу түстэҕинэ капитальнайдык тэриниэхпит. Ханнык да уу ылбат гына даамбатын үрдэтэн. Чиладзе саараҥнаан өссө бириэйдэнэ илик сэҥийэтин туппахтанаан дьирэлдьийэ турда. Максим кини ханнык да киэҥ таҥаска кистэммит чылбыан быһыытын иҥсэрэ көрө хаалла. Соҕурууҥҥу Чинара диэн маһы ойуулуулларыныы уҥуоҕа төрүт көбүс-көнө, хаамара да ураты, хардыылаатаҕын аайы эрчимнээх пружинаҕа үктэнэн иһэргэ дылы чиккэҥнэс. Журба итии чэйи испитигэр сөтөлө арыы уҕарыырга дылы буолла, түөһэҕэр уурбут улахан сотторунан төтөлө суох көлөһүнүн устар сирэйин суураланар аакка олордо. Айдар сыгынньах атаҕынан эрэһиинэ саппыкыларын осторугар үктэнэн көхсүнэн буолан куруускалаах чэйи сойута үрэн иһэ кутааҕа сыралла турда. Кытаатыҥ чэйэ чэйи иһэн иһиҥ, көлөһүҥҥүтүн кытта искититтэн тымныйбыккытын ыган таһаарыа. Журба уҥуох сирэйэ хаһааҥҥытааҕар да өссө ордук кырыыламмыкка дылы буолан куруускатыгар умса түһэн ыймахтаан баран Максимҥа хайыста. Көмүс үлүскэнигэр солобут суох буолан бэйэ-бэйэбитин да үчүгэйдик билсибэппит. Максим тукаам бэйэҥ тускунан кэпсээбэккин ээ, анкетаҕа суруллары буолбатах, ону билэбин. Оттон Максим анкетаҕа суруллартан атын тугу кэпсиэн булбакка ботугураата. Оттон мин аҕаҥ ийэҥ туох үлэһиттэрий? Журба мичик гынан баран оргууй ыйытта. Аҕалаах ийэттэн төрөөтүҥ ини, атын дьон курдук. Максим төрөппүттэрин оскуолаҕа үөрэммит сылларын туһунан быһыта-орута ахтан, университетыгар кэлэн айаҕа дьэ арыый аһыллан кэпсээри гынан эрдэҕинэ эмискэ аттыларыгар Чилааза тиргиллэ түстэ. Титиэриҥ кэллэ дуо? Чууптуун носуос оҥорор буолуохтаахтар, Журба холкутук хардарда. Онно суох буолан ыйытабын. Мин онтон кэллим. Чууп. Ынчыктас саҥаҕа эргиллэ биэрбиттэрэ Максимнаах уһук балааккаларыттан мүччү туттан дуу, халтарыйан дуу титиэрин түөрт атах буолан тахсан эрэр эбит. Кини хаһан кэлэн балааккаҕа киирбитин ким да өйдөөн көрбөккө хаалбыт. Гурамушка миигин көрдүгүн дуо? Кэм дэлиитигэр тайана сылдьан титиэрин сылаанньыйбыт куолаһынан ыйытта. Ол иһин да, ааттаах аллара атаһым миигинэ суох сатаммат буоллаҕын Гурамушка. Чиладзе тиигир курдук сүр чэпчэкитик ыстынан тиийэн титиэрини уолугуттан ылан туруору тарта. Гурамушка уураһабыт дуо? Итирик! Чиладзе титиэрини киэр садьыйан баран балааккаттан кураанах бытыылкатын тутан таҕыста. Испиккит дуо эһиги? Эһиэхэ биэртим буолбат дуо мин? Гурамушка, эн биэртиҥ дуо? Титиэрин охтубут сириттэн оронон туран бигэ тирэхтэрэ суох атахтарынан Чиладзаҕа утары хардыылаата. «Эн дуо? Спасибо, Гурамушка. Ону баара мин ким бу тыыннаах испииринэн күндүлүүрүй диэн мунаахсыйабын ээ. Оо, ол иһин аллара таһым спасибо, кэл уураан ылыым. Мин ууруурум көмүстээҕэр күндү титиэрин таптаабат киһитин уураабат». Чиладзе киһитэ ынан иһэриттэн куотан кэннинэн хардыылыахча буолаат, тохтуу биэрдэ уонна көрүөх бэтэрээ иккиринэн далайа түһэн баран сырбатта. Титиэрин түөрт лабаата аарыйбытынан ыраах абырҕал үрдүгэр түстэ. Журба ойон туран Чиладзе харытын хабан ылла. Туох буоллуҥ бу? Сүөһүгэ сүөһүлүү, Чиладзе уоһа ибирдээтэ. Син биир сатаммат. Кимҥиний эн, надзирательгин дуо? Чиладзе илиитин төлө охсон ылла уонна мастар быыстарынан полигон диэки суксулдьуйа турда. Айдаар табаарыһын аһыннаах буолуо тиийэн икки хонноон аныттан ылан көтөхтө, киһитэ сүһүөҕэр тураат Айдаары хабарҕатыттан харбаата. «Чиладзе, сволочь, мин эйигин!» Айдаар киһитин илиитин араара сатыы-сатыы ааттаста. «Витя, Витя, тохтоо, Витя!» Титиэрин онно эрэ киһитин өйдөөн көрдө быһыылаах илиитин ыһыктан нукус гынан тобуктуу түстэ. «Эй, эн эбиккин дуу?» Айдаар Титиэрини синньигэс бириттэн кууһан балааккатын диэки сыһаҕастаста. Анарааҥыта Челадзаны үөхсэн ботугуруу-ботугуруу куул курдук соһуллан истэ. Журба өтөллөн иэрийэн умса түһэн көхсө биир кэм дьигиҥнии олордо. «Мин киирэн сытыым, эн иһиккин хомуйан баран эмиэ утуйаар», диэтэ Журба сөтөлө арыы ахсаабытыгар уонна турарыгар көмөлөһөн Максим оҥкумалыттан ылбытын төлө садьыйда. Мин бэйэм бэйэм. Итиэннэ арыы куруубай соҕустук туттубутун алы гынаары буолуо хайыһан симиктик мичээрдээтэ. Имбэлиит оҕонньор буолбатахпын, көмүсчүппүн. Оннук буолбат дуо, Максим? Максим Журбаҕа хардаран эгэ-дьэгэ буола сатаан мичээрдээтэ. Оҕонньор хаһааҥҥыта эрэ үрдүк бэйэтэ токуруйан намтаан, модьу-таҕа бэйэтэ уҥуох-тирии эрэ хаалан таҥаһа ыйыыр маска иирбиттии кураанаҕынан харбыҥнаан оргууй хааман иһэрин батыһа көрөн аһынан уол сүрэҕэ нүөлүйэргэ дылы гынна. Итиччэ буола-буола кини тоҕо бу эмэ-томо Сылаас дьиэтэ-уота суох хара тыаҕа кэлэ турара буолуой, бу күн анныгар киһи тута быһаарбат, ардыгар букатын да кыайан өйдөөбөт түгэннэрэ үгүстэр быһыылаах. Олоххо үрүҥнээх хараттан ураты атын өҥ-дьүһүн муҥура суох элбэх буоллаҕа. Холобура ити айдаардаҕаны үгүстүк айах атан ирэ-хоро кэпсэппит суох эрээри, көрөрүттэн-истэриттэн төлө ыһыктыбыт аҕыйах тылыттан, дьоҥҥо сыһыаныттан, тиһэҕэр үлэлиириттэн да сылыктаатахха бэрт өйдөөх, үтүө майгылаах, сатабыллаах үлэһит уол быһыылаах. Итиэннэ тоҕо үрүҥү-хараны аттаран өйдөөбөт тулаайах оҕо курдук сылдьарый? Итинник муна-тэнэ саныы-саныы Максим балааккаҕа киирбитэ, айдаардаах чэчиэрин хайы-үйэ утуйан муннулара хаһыҥыраабыт. Максим эмиэ сытта уонна эмискэ күөгэҥнэс долгун үөһүгэр түстэ. «Тур, тур эрэ, уһугун эрэ!» Максим бала утуйан суорҕанын хастыы тардыбыттарын былдьасыһа-былдьасыһа улаҕа диэки эргийэн иһэн моонньуттан ылан олордубуттарыгар эрэ уһугунна. Хараҕын аспыта иннигэр ыгылыйбыт көрүҥнээх Чиладзе турар. «Тура оҕус!» диэтэ кини дьарыйардык уонна уола сулбу ыстанан турбутугар куолаһын намтатан оргууй эттэ. Никодим Егорович куһаҕан, тыынара олус мөлтөх, бэйэтэ да бүппүт тыҥа уруккуттан тымныйа сылдьарын дэмнээтэ быһыылаах, температуратын кэмнээтим 41, саамай кутталлааҕа өйүн сүтэрэргэ дылы, кэпсэтэ сытан эмискэ истибэт да саҥарбат да буолан хаалар, ол сытан тыынара чэ быһата эҥин-дьүһүн буолуон сөп, биһиги үлэлээн эрэбит, эн тахсан кини аттыттан арахсыбакка олор сотору-сотору итии чэйдэһэр, дүлүҥҥэ таблетка баар, Чиладзе харытын чаһытын көрдө, аны биир чааһынан икки таблетката биэрээр. Балааккаттан таҕыстылар. Ардах уурайан былыттар онон-манан чарааһаан уҥуоргу күөх халлаан ыйдаҥаран көстөр буолла. Никодим Егорович арай үтүө буолбатын Максим дьиксинэн ыйытта. Хайдах ити курдук сытыай? Куттаныма, рациянан кэпсэттим. Киэһэлик врачтаах вертолет кэлиэҕэ. Чиладзе уоскутар быһыынан ытыһын уол санныгар уурда уонна эйэҕэстик таптайда. Туох эмэ буоллаҕына миигин ыҥыраар. Максим сэргэ балааккаҕа чаҕыйа саныы-саныы киирбитэ, хата Никодим Егорович көрдөөхтүк мичээрдии туһуйда. Таһырдьа ити Чиладзелыын тугу ботугурастыгыт, миигин көр-иһит диэн киллэрдэ дуо? Манна эйигин, Максим кэҕис гынна. Уолдьааным куттаныма. Журба оҕонньор өлөн-охтон биэриэ суоҕа. Оннооҕор буолуох күчүмэҕэй суллартан тыыннаах тахсыллара. Ол кыратык тымныйбыт диэн. Аҕыйах таблетканы истэххэ ааһыаҕа. Нухарыйан бара турабын. Сөтөлүм мэһэйдээбэтэр утуйуо эбиппин. Утуйбут киһи абыраныа этэ, диэн аҕылыы-аҕылыы саҥаран иһэн оҕонньор иэрийэн түүрүллэн барда. Ол быыһыгар өһөспүттүү иһиллэр-иһиллибэттик хардьыгынаата. Мин сууйуохтаах көмүһүм бу дойду кумаҕын тааһын анныгар өссө да элбэх сытара буолуо. Максим тиэтэлинэн термостан куруускаҕа итии чэйи кутан оҕонньорго үҥүлүттэ, ону анарааҥыта киэр далайан кэбистэ. Атынынан тугунан оҕонньорун муҥун чэпчэтиэҕин билбэккэ уол биир сиргэ тэпсэҥэлээтэ. Ол туран эмиэ дьиибэргии да сөҕө да санаата. Бу кый ыраах иччитэх сиргэ маннык ыарахан үлэҕэ туох кыһалҕатыгар кэлэрэ буолуой Никодим Егорович аһыыр, таҥнар туһа буолла батаҕа биллэр. Туох күүс аҕалара буолуой кинини манна. Журба тэллэҕэр тиэрэ түстэ уонна хараҕын симэн тыын быһаҕаһынан тыына сытта. «Тоҕо тураҕын? Тахсыбат буоллаххына олор» оҕонньор нукаай курдук илиитинэн аттынааҕы дүлүҥ диэки ибир гынна уонна хараҕын аһан Максимҥа сонньуйда. «Бу бэйэтэ киһиргии сытар диэбэт инигин, үлэлээн испитим ээ, эдэр эрдэҕинээҕим курдук, эдэр эрдэххэ күнү-күннүктээн муустаах ууну кэһэҕин, атаҕын кытары сатаан Кытара сатаан-сатаан баран кубарыйан хаалар, кыайан көммөт буолан такыччы тардар. Кутаа оттон итинник да тымныйан ыалдьыаҥ баара дуу, туран сүүрэн хаалаҕын. Ол бэйэм билигин боо дьэ кэһэйбэтим, сэрэммэтим бэрт. Туох эмэ кыһалҕа тирээтин да, ыалдьарбын дьукку умнан кээһэн иэдэйэбин. Тиһэҕэр тиийэн оннуга да ордукка дылы барытын бары сэрэнэн куттанан тыыны кэтэнэ сылдьыахтааҕар оҕонньор биллэ-биллибэттик төбөтүн өндөттө. Кыратык итии киллэриэххэ дуу. Максим сойбут чэйи балаакка аанынан таһырдьа истэ итиэннэ термостан кутан биэрдэ. Итиини иһэн баран Журба эмиэ хараҕын симэн сытта. Онтон инньэ түөһүн түгэҕэр туох эрэ хардьыгыныырга дылы этэ, онтуката улам улааттар улаатан бэттэх күөмэйин төрдүгэр кэлэн бүөлүү туран кэбиспиттии эҥин араастык хардьыгыраат. халдьыгыраата. Оҕонньор уҥуох сүүһүгэр, чанчыгар, иэдэһигэр бүтүннүүтүгэр көлөһүн таммахтара бытыгыраан таҕыстылар. Тыынара кылгаатар кылгаан, хабарҕатынан кыайан ааспакка эрэйдиир курдук буолла. Сонно тута күүстээх сөтөл оҕонньору дьигиһитэн барда. Ааһан бүтэн быстыбат сындалҕаннаах иэрийии муҥар тумнаста сыһа-сыһа кэмниэ кэнэҕэс дьэ күөмэйиттэн хоҥнубут убаҕаһы консерва иһитигэр силлээтэ. Итиэннэ арыы холкутуйан салгыны үрүт үрдүгэр эҕэрийдэ. Өр дуо оҕонньор сөтөллөрүгэр быыппастыбыт этин-сиинин ыһыктан сыттыгар налыс гынна. Туох утуйдум дуо? Суох буолан ыларга дылы гынным ээ. Ээ, суох, кыратык таблеткаларгын иһэр кэмиҥ буолла. Эмтэрин истилэр, Журба уҥуох-тирии ытыһын уол ытыһын көхсүгэр уурда. Уолчааным, эн олоҕун бүтүннүү иннигэр. Төһө да букатын быыһа-хайаҕаһа суохха дылы муҥур балаһыанньаҕа түбэспитиҥ иһин хаһан да санааҕын түһэрбэт буол. Бу күн анныгар адьас быыһа-хайаҕаһа мэлигир балаһыанньа диэн суох, хорсун сүрэх мэлдьи кыайыы кыайыылаах тахсааччы, олох хорсуннары сөбүлүүр, хоргустары үлтү мэлийэр. Хорсун эрэ бу дойдуга үүнэр өрөгөйдүүр аналлаах. Онно соҕуруу ичигэс сиргэ ханнык баҕарар бөөхүллэ, ол-бу албынынан көлдьүнүнэн күннүөн сөп. Оттон манна суох, манна киһи кимэ-туга тута биллэр. Манна сыыҥ-сыраан киһи, түөкэй киһи өр үйэлэммэт. Ол иһин мин хотуну сөбүлүүбүн. Мин Манна ааста олоҕум бүтүннүү кэриэтэ, уолан уол сылдьан кэлбитим мин манна. Кэллэҕим утаа сэрии буолбута, мин фроҥҥа тыллана сатаан баран материкка күрүүргэ тэриммитим. Ол сырыттахпына политотдел начальнига Хасан сэриитигэр Кыһыл Знамя орденын ылбыт киһи ыҥыртарда, барыта барытын билэр эбит. Сарсын күрүүгүн дуу диир, мин соһуйан хааллым, сарсын диэн ботугуруубун. Оттон мин Мин эмиэ сэриилэһиэхпин баҕарабын, диир. Барыах диибин, симмэр түһэммин. Эн бар, мин барыым, атыттар бардыннар, оччоҕо манна ким хаалан көмүһү сууйар диир. Өйдүүгүн дуо, хоҥ мэйии биир да кыырпах буораҕа, биир да грамм сибиниэһи капиталистар босхо биэрбэттэр, көмүскэ эрэ атыылыыллар. Ыраас көмүскэ. Биһиги бары мантан күрээн хааллахпытына дойдубутун Дойдубут көмүһүн хантан ылар, өйдүүгүн дуо ону? Эн сэриилэһэр фронуҥ манна, мин фронум манна. Күрүөҥ, тутан трибуналынан сууттуохпут. Окуопатын бырахпыт саллаат кэриэтэ. Кругом бүттэҕэ ол. Бастаан бирикээскэ бас бэринэн хаалбыт курдук этим да, дьиҥэ сүрэхпинэн убаммытым бу дойдуга. Сэрии кэнниттэн эмээхсимминиин Россияҕа бара сылдьыбыппыт да нэһиилэ биир кыһын буолбуппут, төттөрү кэлбиппит. Билигин испэр арыт киһиргэнэ саныыбын. Дойдубут фашистары кыайарыгар, модун күүстэнэригэр мин сууйбут көмүһүм кыырпах саҕа да буоллар көмөлөстөҕө диэн. Ол иһин дьолум, ол мин олоҕум. Ол мин дьолум, ол мин олоҕум. Сэрии бүппүтэ ыраатар да, мин сибилигиҥҥэ диэри инники кирбиигэ сылдьар курдук сананабын. Оҕонньор өр саҥаран илгистэн тыынара эмиэ кылгаан барда. Максим өрүсүһэн итии чэй иһэрдэргэ сананан куруускатын уунна. Онон нарааҥыта эмиэ киэр сапсыйан кэбистэ. Уур-уур кэлин, эн иһит, кэлин Маннык түгэн баҕар көстүө суоҕа, иһит, эн ыарахан диэн куттаммаккын, күчүмэҕэй диэн чаҕыйбаккын, ити үчүгэй, хойут да итинник буол, эн чиэһинэйгин, ырааскын, онтукаҕын мэлдьитин харыстаа, олох төһө да албыдыйан кубулҕатырбытын иһин чиэһинэйгин ыһыктыма, төһө да дириҥ, дьуоҕа дьэбэрэҕэ бырахпытын иһин ырааскын сүтэримэ, бу күн сиригэр туох Саамай күндүттэн күндүнү көмүс дии саныыгын дуо? Журба оҕонньор үгүс көмүһү булан байаары өлөрүн-тиллэрин кэрэйбэккэ умса төннө түһэр дии саныыгын дуо? Сымыйа уолчааным, сымыйа. Пу! Биир киилэ көмүс биир таммах харах уутугар остуойута суох. Бу дойдуга саамай күндүттэн күндү киһи. Киһи. Журба эмиэ түөһүн түгэҕиттэн сөтөл мунньуллан иһэрин билэн тэллэҕэр умса түстэ уонна тыынын былдьаһан аҕалыы-аҕалыы уҥа тобугун хапсыгыр иһигэр эпсэри тарда-тарда туох баар сэниэтинэн уол илиитинэн ыга тутта «Уолчааным» диэн бобулла-бобулла сибигинэйдэ. «Дьоҥҥо наар үтүөнү баҕаран, наар үчүгэйи санаан, дьон туһугар олор, дьон дьолун туһугар, онтон ордук үрдүк суол суох. Инньэ гыммат буоллахха, олорботох ордук. Соһуччу төбөтүн өндөтөн утары көрөөт, умса түһэн иһэн иһиллэр-иһиллибэттик ботугураата. Эн манна айдаары Журба уол илиитин ыһыктыбакка ыарыылаахтык да ыарыылаахтык ыга туппутунан иэрийэ-иэрийэ тэллэҕэр түүрүллэ мөҥүстэ, онтон уһуутаат налыс гынан хараҕын симэн сытта. Өтөр буолаат икки дьабадьытынан кыһыл симэһин субуруйда. Максим ону дьиксинэ көрөн олорбохтоот оҕонньор ытыһыттан илиитин араарда уонна умса түһэн бастаан сибигинэйэн, онтон улам дорҕоонноохтук ыҥырда. Никодим Егорович, табаас Журба, «Аа, Никодим Егорович! Никодим Егорович!» Оҕонньор сиригэр биир да тымыр дьигис гыммата. Максим дүлүгүн түҥнэри көппүтүнэн ойон туран таһырдьа тахсан толоон диэки сүүрдэ. «Чиладзе! Гурам Георгиевич Чиладзе!» Киэһэлик борук-сорук буолуута вертолет кэлэн өйүкү-төйүкү Журба оҕонньору оройуон киинигэр балыыһаҕа илдьэ барда.